Үтүө эрэ баар буолбатах. Онно үтүө эрэ баар буолбатах. Онно сүрдээх элбэх киһи хомолтото, бааһа-үүтэ ис эйгэҕэ сылдьар. Ол иһин ити бэйэ Хаҥалас сиригэр бара сылдьан дьону эргэни кытта кэпсэтэрбитигэр Америкаларга тиийэн хаалбыппыт. Буоллаҕына буоллаҕына дьон ыйыталлар. Америка дьоно хайдахтарый диэн. Үрдээх букатын ураты дьоннор дьонтон. Атын дьонтон эдэр үрдээх ураты. Тоҕо диэтэххэ, ис эйгэҕэ киириэхтэрин ула баҕарбаттар. Аһынан олороллорун сөбүлүүр дьон тас эйгэни. Американская улыбка диэн нуччалыы эттэххэ оттон ону үгүстэр билэҕит. Иһиилээн иҥиннээн диэн буолбатах. Кинилэр бэйэлэрэ оннук олоҕу талбыттар. Оннук сылдьар ордук эбит диэбиттэр. Ону дьэ бэйэбит уратыбытын кытта тэҥнээн көрдөххө, саха киһитэ бэйэтин ис эйгэтигэр сылдьарын сөбүлүүр. Наһаа таска таххан өрүкүйэн хааларын тас олоҕунан бардаҕына Киһи ылайар киһитэ дииллэр. Айка-айка, киһи ылайар киһитэ. Наһаа элбэх аҥалаах, наһаа элбэх айдааннаах. Туох да киһини уйгуурдан биһэр. Ол сахалыы буолбатах, туох эрэ итальянец туох курдук. Ийэ оннугу хайдах эрэ оччо ылыммаппыт. Биһи эйгэбит арыый атын. Сорохтор сөбүлээбэттэр. Классный менталитет деген диэн ааттыыллар. Ол гынан баран ити биһи айылҕабыт уратыта, сирбит дойдубут уратыта. Онноор манна кэлэн үс түөрт көлүөнэ олорбут нууччаларбы кытта уларыйан, эттэрэ-иһиннэрэ кытта уларыйар. Атахтара кылгыыр, систэрэ уһуур. Сахалыы көрүлэнэллэр. Ол аата биһи айылҕабыт оннук саха сирэ баламаастаах, көмүстээх, ирбэт тоҥноох, бытархан тымныылаах. Ураты дойдубут аһаҕас халлааннаах, ураты дойдубут дьону-сэргэни уларытар. Оннук улахан күүстээх. Мин элбэх эрэ кэрийдим, элбэх эрэнэ сырыттым. Ол гынан баран бу саха эрин курдук күүстээх тыыннаах Биллэн туран тоһорохтор этиэххит баҕар хас биирдии чөкчөҥө ол бэйэтин бадараанын хайгыыр диэн нуучча өһүн хоһооно баар. Баҕар өйдөөн кэлиэххит. Ол гынан баран ис эйгэ дьиҥнээх итэҕэл тыынын туттахха ол эйгэни үчүгэйдик өйдөөтөххө чахчы даҕаны биһи ирбит-уоппут, бэйэбит дойдубут анаан-минээн өркөн өй арылыннын диэн уһун кыһыннаах, киһи тулуурдаах буоллун диэн бытархан тымныылаах, өһөс буоллун диэн Киһи уйар буоллун диэн, бустун-хаттын диэн куйаас сайыннаах, хаанай баран хаалбатын диэн үрдэ элбэх бырдахтаах, кумаардаах, үөннээх-өйүүрдээх айыҥҥа өттүгэр. Үрдэ ураты ылбычча киһи кыайан тулуйбат айылҕата. Ону били тоорохтор этэллэр ити дьон бөҕө көһөн эрэллэр, саха дьоно эмиэ көһөллөр диэн долгуйаллар. Барааччы да хайыа барыаҕа, төннөн кэлээччи даҕаны элбэх буолуоҕа. Тоҕо диэтэххэ, атын дойду тыына диэн атын дойду тыына ыллын даҕаны онно эн анаабытын хоту киирэн хаалбаккын. Ото тас эйгэнэн олорор буоллаххына эн ханна баҕара олоруоххун сөп. Ханна баҕара тиийэҥҥин, тас эйгэҕэ сыста түһэҥҥин онно сылдьыаххын сөп. Ол гынан баран киһи сааһыран истэҕин аайы иһин биир ис эйгэ тарыллан оҕо сааһын саныыра, өйдүүрэ ордук чуолкайданан Или саҕаламмытыгар иһин бит төннөн кэлэр оннук аналлаах эбит. Ол иһин буоллаҕына киһи түрдэнүгэр букатын атын туойар. Онтон биэһэнигэр тиийэн баран букатын атыннык көрөр олоҕу алта уоннаах киһи улаатыннык анаарар, сэттэ уоннаах киһи буката атыны сылыктыыр, аҕыс уоннаах киһи букатын букатын атыннык сиппит-хоппут буоллаҕына. Иннэ сааһы ситиһии диэн өйдөбүл бар. Сааһы ситиһэн иһиэхтээхпит. Сороҕор алта уоннаах киһи алталаах оҕо курдук майгылааҕа баар буолар. Аҕа киһитэ ону ылыммат. Аҕа киһитэ дьиҥнээх сахалыы тыыннаах киһи киһитин көрөр. Дьоҕурун иһин көрбөт улаханнык. Дьоҕур диэн оттон бэриллэр айылҕанан, сыаналанар биллэн туран. Гынан баран хаама өһүрүнэ киһилии тыына диэн. Киһи быһыытынан хайдаҕай бу киһибит. Ол аата ити ыйытыыбытыгар олоҕу төһөйдөөбүтүй диэн курдук өйдөбүл олоссо сылдьар бэйэтэ. Олоҕу төһө өйдөөбүтүй, төһө ылыммыт киһини бэйэтэ оройунан көрөн сылдьар дуу, баһа батаранан баран иһэр киһи дуу диэн курдук. Өйдө киһини сыһытар. Хайа да бэйэлэ өрө көрбүтү оройго охсон, эмиһэҕэ тэбэн, кэтэхтэн Ону өһөс киһи өһөс киһи бэйэтигэр куһаҕан оҥостор. Төһө баҕарар өссөйүөххэ сөп, төһө баҕарар өс тутан баран, ону өрө тутан сылдьыахха сөп. Ол гынан баран киһи эн биир бэйэтин олоҕун сыаналыахтаах. Күн ырдыа күндү. Мин көрдөхпүнэ оннооҕор аҕа уонна тоҕу уоннаах киһи орто дойдуттан арахсаары гыннаҕына Аатар биир күн олорбут киһи, өссө аҕыйах күн барбыт киһи диэн эн биир олоххо тардыһар онно күүс баар испитигэр. Ол да гыннар оттон орто дойдуга төрөөн күөх окко былыргынан эттэххэ оройбутунан түспүт оҕо буолан аналбытын тутан ананан кэлбит дьон син биир төннөр оҥоһуулаахпыт. Мин биир төһө да чопчааран ким депутат буоллун, ким Ил Дархан буоллун, ким баҕар бүтүн Россия президенэ буоллун, ким баҕар бүтүн аан дойдуга биллэр-көстөр киһи буоллун. Эн биир оттон олох диэн бүтэр уһуктаах, киһи төннөр аналлаах. Былыр өбүгэлэрбит ини наһаа үчүгэйдик өйдүүллэр эбит. Ол иһин мутугунан быраҕар муҥур үйэ диэн түннүгүнэн кэлэн быка ол хаха дьиэтин түннүгүнэн кэлэн элэс гынан ааһар чыычаах өстөрүн курдук быкаатык кэлэн күлүмнээн ааһар олохпутугар. Эйдэмнээхтик олорор, олоҕу үчүгэйдик билэн хаалар, астынар, дуоһуйар, кыһарҕаннаах кэмҥэ, ыгыылаах, түүрүүлээх кэмҥэ холку киэҥ буолар диэн оннук өйдөбүлүнэн халайыттаран олорон кэллэхтэр. Ол иһин олоххо тардыһыылаах ити мааҕын эппитим курдук Сирбит дойдубут даҕаны бэйэтэ үөрэтэр. Иккиһинэн буоллаҕына тоон бэйэбит уратыбыт, ис айылҕабыт эмиэ онно холбоһон бүтүн киһи буоламмыт дьэ бу олохпутун олоробут. Киһи дьарын тухары билиэн-көрүөн баҕарар. Киһи дьарын тухары туора хаҥанар ыйыан. Уонна оттон бу олоххо баарын тухары олоҕун оҥостор. Ким даҕаны бачча ким хаалла, бачча кэм билигин иннибэр кэтэһэн турар диэн билбэт. Ол иһин олоҕу оҥостуу диэн Айбал, баргын дуу? Барбын. Аа, сөп. Аны бу сүүһүнэн тохтоон хаалла дии. Атын Zoom Zoom оннук кэлин оннук буолбут этэ. Хуох манна не диэ хуата манна сүүстэн тахха киһи буолуо быдан элбэх. Ол иһин маны улаатыннаран биэрэр кыахтааххын да. Тон үлэни олоробун. Кытаатыр дьэ. Бэрт буолуо. Ухула ухула олоробун. Сөп аһа. Ютубка таһаарыахпыт онтон дьон истиэ буолла. Аннук. Ону тус-туһунан устаталаан, билин кэпсиир дьон хаҕалаан киирэн бардахтарына тус-туһунан устуталаан, тус-туһунан усталыырбыт ордук буола биир кэлим буолбакка. Оннук кыаллар эбитэ дуу, эбэтэр кэнники угарбытыгар араарарбыт. Дьону быһаарсыахпыт. А, угарбытыгар араарыахпыт. А, сөп. Эбэт. Сөп, уонна дьон киирэрэ буоллар ордук буолуо этэ. Билин даҕаны кэлэн анньыһа турар дьон элбэх буолуохтаах. Ити курдук. Манан буолла мин тоҕо не кэпсиибиний диэ. Биллэн туран, ити биллэр өйдөбүллэр. Миигиннэр хаастаах дьон бааргыт буолуо манна олоҕу эккитинэн-хааҥҥытынан билбит дьон эдэр да буолан баран сүрдээх эриллэҕэс толкуйдаах, оҕуруктаах өйдөөх, эргитиилээх көрүүлээх, хахалыы санаалаах дьон бааргыт буолуо. Онон бу кэпсиир үгүс дьоҥҥо саҥа буолбатах биллэн туран. Ол гынан баран этэ санатабын. Ол ата бэлэмнээһин диэн буолар. Бу киириигэ киһи өйү-санаатын күннээҕи олоххо өрүкүйэн хаалбыт ыксаллаах өйдөбүлүн. Биһи билигин архаалыы тыыннанан хааллыбыт, ол иһин чэ да чэ диэн буолар. Регламент диэн буолар 2 мүнүүтэ, 3 мүнүүтэ, 4 мүнүүтэ. Ол иһин киһи мунньахтарга киирэн кытыннаҕына, туора ат сүүрдүүтэ сылдьан кэлбит киһи курдук буолар. Хороҕор Бу дьоннор ыксыы тураннар эппит тыыннарын киһи иҥэринэн кэбиһэн баран, ук ол кэриэтэ маны көрбөтөҕүм эбитэ буоллар диэн, маны истибэтэҕим эбитэ буоллар. Наҕылыччы олорон былыргы өбүгэлэрбит курдук чэй иһэ ырааҕыттан чугастан саҕалаан ырааҕынан эргийэн үчүгэйдик хоммут ууһу хоннорон, өрөөбүт ууһу өһүлээн Ол иһин кэпсиир дьон эмиэ билигин киирбит буоллаххытына, олох ыксаабакка наҕылыччы бэриллибит бириэмэҕэ бэриллибит бириэмэҕэ хайдах эрэ киэҥник, куоҥнуу көрөн, истэн таһаарыахха наада. Ону буоллаҕына бу маннык тас эйгэ туохтара мэһэйдэрэ Ол мэһэйдээбэттэрин курдук гына бэйэ-бэйэни ытыктаһан, бэйэ-бэйэни хайдара ылынсан. Итэҕэл диэн, итэҕэл үөрэҕэ диэн куруук. Мин элбэх эрдэргэ сырыттым. Анаан-минээн буддизм да буоллун, христианство да буоллун, ислам да буоллун, онно киирэн туом ыытар кэмнэригэр, үөрэх ыытар кэмнэригэр хайдах буолар эбитий диэн. Бу дьон хайдах дьаһаналлар эбитий, туох үчүгэйдээх эбитий, туох итэҕэстээх эбитий диэн анаан-минээн үөрэппитим элбэх. Атын бу аймахтыы чугас ити Тыванаан, Алтайынан, Хакасиянан, түүр омуктар Бүрээтийэнэн, Монголиянан эмиэ ыытар туомнарыгар игин элбэхтик сылдьан, көрөн-истэн. Ону биир сүрүннүүр баар. Бу үөрэх ыытыллар кэмигэр үөрэх ыытар киһиэхэ ытыктабыл диэн. Бу киһини бүтүннүү ылыныы диэн. Үгүс Үгүс традицияларга, үгэстэргэ ити Тибетинэн игин ордук ити барбыт, ол гынан баран ислам дьиҥнээх били бэйэтин көрүҥүн сүтэрбэккэ сылдьар сирдэригэр эмиэ баар. Христианство эмиэ бу киһилии политика аһыстыбакка киһилии киһи аймах олоҕор ананан Барар сиригэр онон эмиэ баар. Ытыктабыл диэн. Бу мин ылынабын, бу киһи үөрэҕиттэн тугу эрэ туһаныахтаахпын. Онтон бу киһи үөрэҕин мин тургута кэлбит буоллахпына, Өп, бу киһи үөрэҕин дьэ мин төһө биллэрин дуу, билбэтин дуу сымыйа үөрэтэ кэлбит буоллахпына, манан ночооттоох мин бэйэм буолабын. Ол диэтэххэ, оҕустарыыта бэйэбэр буолар. Ити биһи алгыспытыгар эҥин эмиэ сыһыаннаах. Сорох дьон били чаптара улахан буолан алгыска эҥин киирэн баран, ээ ити киһи алгыһа диэн мин кинитээр күүстээхпин, мин төрдүлэрим кинитээр улахаттар игин диэн курдук санананнар оҕустаран кэбиһэллэрэ баар буолар. Күрэстэһии диэн уох буолуохтаах. Төрүт киһи ыраас санаанан, аһаҕас дууһанан, аһаҕас сүрэҕинэн онно киириэхтээх. Өп. Ол иһин буоллаҕына дьэ үчүгэйдик бэлэмнэнэн, күннээҕи олоххо-дьаһахха ыгыллыбакка Уонна киһи икки туруктаах. Тас өй туруга диэн. Уонна ис бэйэн туругун диэн. Аны бу үөрэх кэмигэр ис туруккар киириэххин наада. Өйгүнэн иһиттэххинэ, бу тоҥ өйгүнэн иһиттэххинэ академическай билии диэн аныгылыы эттэххэ. Ол аата эн ол билиини-көрүүнү дьэ конспектээн, игиннээн, сурунан, хайаан, кэнники хатылаан, тоҥ билии буолан хаалар. Онтон үрэххинэн истэр буоллаххына, куккуна үргүнэ ылынар буоллаххына, бүтүннүү арыллан, оҕо курдук эн бу экран нөҥүө көрөн олороргун кытта умнан, ол айаххын атан кэбиһэн баран, иһирдьэ киирэн, үс бүтүннүү онно дьэ, ону этэбин курдук диэн. Ити аата барытын сөбүлэнэн иһии диэн буолбатах, эптэ. Аһаҕастык киллэрии диэн. Онно буоллаҕына бэйэн искэр онно сүүмэрдээччи, талааччы бэйэтэ баар. Эйиэхэ сөп түбэспэт иһин биир иһин ылыныа суоҕа. Ону бу өй фильтрынан туһаммакка, бу өй фильтрынан туһаммакка. Өй фильтрынан туһанар буоллум, төнүүччүлүү дэтэрбин ити. Алыгынан оннук гыннахпына ордук буолуо аныгы дьоҥҥо. Бу өйүнэн аны сыымайдыы сатаабакка иһирдьэ киллэрэҥҥин уонна ыксаабат баҕайыт истэр кэмҥэ. Дьиҥ хахалыы кэпсээн диэн бытаан оҕус буолар. Уллугуратан кутан кэбиһии буолбатах. Ото хороҕор оннук баар буолар эмиэ үчүгэй этитии кэллэҕинэ, киһи үчүгэйдик турукка киирдэҕинэ, дьон үчүгэйдик ылынар буоллаҕына, ол гынан баран буоллаҕына, олох ис-искиттэн иэйэн-куойан, иэйэхситтээх тыыҥҥын чугаһатан, онтон астынан дуоһуйан, айыһыккын аҕалан, дьэ, айылҕан туруга киирэн, эн-мин дэһэн кэпсэтэн киирэн барар буоллаххына, онно олох букатын үчүгэй күүстээх арыллыы буолар. Уонна наҕылыччы буолар. Онон дьэ билигин аргыый аҕайдык Байбал эн этэрдээххин да туох эмит Мин кылгастык этиэм. Онтон Кулан Хаан сүрүннүүн сүрүннээҥҥин салгыы барыппыт буолла. Үтүө күнүнэн сахам дьоно. Биһиги бу ааспыттааҥҥы түмүктүүр, бу сыллааҕы түмүктүүр мунньахпытыгар сөбүлэспит туохпутунан, этиибитинэн үөрэхтэри аҕалаатыбыт. Биллэрин курдук, итэҕэл сүбэтэ тэриллэн, билигин хамсааһын хас биирдии хайысха эмиэ кыттыһан, саха дьоно эрэллээх буоларын, итэҕэллээх буоларын туһугар үлэ бара турар. Быйыл бары көрбүккүт буолуо, Ил Дархан Ил Түмэҥҥэ анал туһаайылаах этиитигэр биһиги кулан хааммыт бу атын итэҕэллэри кытта тэҥҥэ олорон иһиттэ, көрдө уонна саха дьоно уонна даҕаны былаас араас таһымнаах таһымнара бары көрдүлэр. Саха итэҕэлэ бу сылтан саҕалаан улахан ил этиилэригэр, улахан мунньахтарга тэҥҥэ кыттыһар буолла диэннэр үөрүүлээх түгэннэр үөскээн эрэллэр. Онон бүгүҥҥү үөрэҕи ылыныҥ, истиҥ. Биһиги бу итэҕэл сүбэтигэр сүрүн сорукпут диэн итэҕэл хайысхалара сиэрдээх уонна бэйэ-бэйэлэригэр эрэллээх, эйэҕэс сыһыаннарын ситиһэ сатыыбыт. Хас биирдии хайысха. Сорох дьон бу саха итэҕэллэрэ олус элбэхтэр дуу, хайдахтар дуу, тоҕо бу хас даҕаны хайысха баарый диэннэр буккуллуу биир төрдө дуу диэн саныыллар. Дьиҥэр биһиги көрөрбүтүнэн хас биирдии хайысха үтүө соругу толоро сылдьар саха эйгэтин, саха тылын-өһүн, саха төрүт итэҕэллэрин, итэҕэлин тарҕата сылдьар буолаллар. Онон бэйэ-бэйэбитин кытта ытыктаһан, өйөһөн уонна инникибитин түстээн үлэлээтэхпитинэ дьоммутугар эргэбитигэр улахан үтүөнү аҕалыппыт диэммит биһиги эрэнэ саныыбыт. Онон бу өрөбүл күн, кэрдиис өрөбүл күнүгэр соло булаҥҥыт холбонон кыттыһаргытыгар, үөрэххэ кыттаргытыгар барыгытыгар барҕа махтал буоллун. Бу Zoom хомойуох иһин билигин 100 киһини киллэрэн олорор. Мин былаана Ютубка Ютубка запись уһула олоробут. Онон мунньах бүппүтүн кэнниттэн барытын сааһылааммыт Ютуб каналга таһаарыммыт дьоҥҥо эргээ тарҕатыахпыт. Этэҥҥэ. Кулан хаан. Ини буоллаҕына хайдара гынан бу хааччаҕы улаатыннарыахха баар этэ, тоҕо диэтэххэ мин маннык үлэлэргэ син биир туох диэммин көрөбүн. Бу туох баар бэлиэ бит диэххэ дуу көрдөрүү быһыытынан буолар сөптө. Хас биирдии маннык туох бэлиэ быһыытынан кэлэр. Аны биһи омукпут хааччахтаах билигин. Хааччахпыт буоллаҕына былыргы дэмэн көрүүм бу. Сорохтор баҕар ылыныахха суоҕа гынан баран хааччахпыт буола былыргы ходуһанан мэччирэҥ сиринэн көрөннөр бу саха аймах 10 улуус буоллаҕына 32 тыһыынча киһинэн 300 тыһыынча буолуохтаах диэн. Онтон улаатыы уохтаах, онтон бары уохтаах, онтон бардахпытына бу сирбитигэр уоппута баппакка наар көһөн, наар сир дойду былдьаһан олоруохпут диэн былыр инньэ гынаннар хааччахтаан курдук туохтаан биспиттэр эбит. Күрүөлээн биспиттэр эбит. Аны билигин эмиэ бурдук сүүһүнэн хааччахтанан хааллахпытына бу инники таххарбытыгар кэҥиирбитигэр уһуурбутугар эмиэ харгыста баар буолуохтарын сөп. Ол иһин буоллаҕына маны хайдах гынан көннөрбүт киһи тугун техникатын быһаарсан ити инньэ диэн көрүүлээхпин. Ол этэ 100 диэн буоллах кыра билигин манна дьиҥинэн үс сүүстэ таха киһи буолуохтаах этэ наһаныахпар. Ону запись диэн запись, тыыннаах диэн тыыннаах, билигин мин бу хаҥара олорорбун, мин, мин эйгэбэр киирии диэн букатын атын. Холобура атын киһи кэпсээн киирэн бардаҕына уонна ону истэр дьон ситимнэһиибит диэн атын. Ол биирдиилээн одоҥ-додоҥ көрүү диэн эмиэ букатын атын буолар. Онтон бу биһи итэҕэлбит үөрэҕин хаамай түмэр сыала-соруга сорохтор ыйыппыттара тоҕо биир күн буоларый диэн. Тоҕо мин холобура биир киһини истиэхпин баҕарабын, атын киһиэхэ наадыйбаппын диэн оннук курдук өйдөбүллэр бааллар этэ. Ону буоллаҕына биһи бу түмүүбүт хаама сүрүн сүнньэ диэн буоллаҕына хаама улахан ыала-хоруга биир кэмҥэ элбэх киһи мустан тыын үөскэтэн диэн тыын үөскэтиэхтээх. Запиһи көрүү диэн букатын атын олох. Ол букатын атын тыыннаах. Онтон биир кэмҥэ билигин ким эрэ ханна эрэ олорон Бу харгыстар бааллара көстөр. Холобура, Илин эҥэргэ уоп барбыта эмиэ эмиэ бэлиэ буолар. Ол аата биһиэхэ мэһэйдэр бааллар. Инникибитигэр түмсэрбитигэр мэһэйдэр, харгыстар бааллар. Барыта үчүгэй да үчүгэй диэммит биһи оннук этэн кэбистэхпитинэ эмиэ табыллыбат. Ону биһи бу эйгэ өттүнэн диэн, тыын өттүнэн. Тоҕо дьон атын омуктар ити куораттарга дьиэлэрин-уоттарын туталларый, итэҕэл дьиэтин уотун. Тоҕо онно түмсэллэрий? Тоҕо этэ билигин биһи сылдьар ити Пирогова уулуссабытыгар иннэ атын тыын үөскээн иһэрий? Өптө. Ону өйдөөн көрүҥэ. Элбэх киһи мустан, тэбис-тэҥэ мустан, элбэх киһини мунньа сатыыллар. Ити ол иһин эр дьону мунньаллар ордук. Эр дьон киһи тыына туруору буолар, ситимэ күүстээх буолар. Ол дьону тэбис-тэҥҥэ мунньаннар, бу биһи билиэн сүрдээх улахан кыахпыт этэ дьиҥинэ. Кыахпыт, тоҕо диэтэххэ, элбэх улууһунан түмсэммит, бу били мин билэбин Дьааҥыттан кэлэн холбоммут буолуохтаахтар, Мииринэйтэн холбоммут буолуохтаахтар, эптэ. Онно барыта түмсэммит, барыта холбоном, ону ким эрэ киирбэккэ хаалыан сөп билигин. Бу хааччахтанан хааламмыт. Ол иһин буоллаҕына, бу дьон бары киирэннэр тыын үөскэтиэхтээх, бүтүн саха сирин тыына диэн. Хамсааһын буолуохтаах. Дьон биир кэмҥэ биир өйүнэ санаанан толкуйдуур кэмнэригэр эйгэ хамсыыр. Дьэ ол иһин ити дьиэ тутаннар, онно элбэх дьону мустаннар эгрегор диэн үөскэтэллэр. Биллэн туран ол айылҕа тыыныттан атын. Ол гынан баран киһи үөскэппит тыына. Онто биһи буоллаҕына бу айылҕабыт тыынынан бары бэйэбит алаастарбытынан олорон, сыһыыларбытыгар буолан, үрэхтэрбитинэн, манна эрэ таас хайа тэллэҕэр саха сирэ сүрдээх киэҥ, билигин анааран көрүҥ эрэ, сүрдээх киэҥ эйгэҕэ олоробут. Ону бу аныгы техника биһиэхэ сүрдээх маннык кыах биэрбитин биһи туһанаммыт Онон бу эйгэбитин кэҥэтэммит, бу тыыны тархатаммыт, үөскэтэммит, биир киһи этэр тыынар кэмигэр кини ситимигэр олоссоммут, ол киһи көтөҕөр кынаттара буоламмыт, кинини кытта тэбис-тэҥҥэ эйгэбитин арыйаммыт, бу кэпсэтии кэнниттэн ычабыт кэҥээн, мутук үрдээн, Билии-көрүү хаҥатыныы диэн буолбатах, букатын атын өйдөбүллээх. Букатын атын өйдөбүллээх, ону буоллаҕына, биллэн туран биһи аныгылыы баран хаалбыт буоламмыт, ити арааран көрбөппүт. Туох эрэ иһин биир ол научнай практическая конференция курдук дуу, эбэтэр туох эрэ сүбэ мунньах дуу курдук санаан кэбистэхпитинэ кыаҕа кыра буолар. Оччо өй таһымыгар хаалан хаалабыт. Ол иһин үөрэх диэн. Ол иһин үөрэх диэн киһи арыллар кэмэ, киһи үчүгэйдик дьиҥнээхтик холбонор кэмэ. Ону дьэ үчүгэйдик ылыныҥ, холкутук тыыныҥ, сымнаан биэриҥ, кэҥээн биэриҥ, тэнийэн биэриҥ. Уонна дьэ бу бытархан тымныылаах Аам-даам туманнаах ахсынньыйбыт атаҕайан тиийэн кэлэн турдаҕына, ортотун ааһа түһэммит, алтан ыйбыт туолан, күммүт кылгаан, ол эрэн эргийэр, эргиир сиэринэн эмиэ уһун күннэр үүнээрилэр, үүнээрилэр Кэрэ кэмнэр кэлээрилэр. Бу харгыһы иннибитиэт турар араастаан арахсар, тус-туһунан тыынар. Хайа эрэ киһиэхэ туһааннаан кыыһыран кыйаханан баран, кини этэрин барытын туора хотор. Оннук айылгыбытын арыйдаҕын уларытан. Бу күннэргэ сыл түмүгэр хамсааһын буолан эйгэҕэ көстөн кэлэр сылбыт биллэн туран кэрэтэ үтүөтэ туох даҕаны үтүмэн үгүс буолуо диэн сырдыга дэлэй буолуо диэн ырыҥалаан баран ол да гыннар орто дойду олоҕун сиэринэн сырдык баар буолла да хараҥалаах буолар үтүө баар буолла даҕаны куһаҕаннаах буолар ону барытын өйдөөн-санаан ону барытын ылынан Дьэ бу арыйдаҕына айдааннаах сыл кэлээри турар. Оннук көстөр. Ону дьэ бу киһи даххаһыйан, ачыһыран ону-маны көрбүтэ буолан. Этэн тыынан эрэр дии санаамаҥ. Көннөрү ылынан кэбиһин. Ол курдук көстөр. Үгэхтээх өйү үлэлэппэккэ, кэтэх өйү киллэрбэккэ, ытыары көнө буолан, көнө сүрүннээн ылан көрдөхпүтүнэ, бу ааспыт дьылларбыт араллааннара, урукку кэмнэрбит утарыта турсуулара эмиэ эргийэн кэллилэр. Эмиэ баалларын биллэрэн ааспат, оспот баас буолан аала сылдьалларын санатан эмиэ көбөн кэлээри гыналлар. Онно Хаха хаханы эһэниирэ, хаха саханы сиэһэрэ ааспыт араллааннаах кэмнэргэ алдьархайдаах, үтүһүүлээх, анньыһыылаах күннэргэ буолан ааспыта. Ол эмиэ күөдьүйэн, көрдүгэннээн таххан кэлээри гынар. Ону дьэ быһаардыахтаахпыт. Аныгылыы эттэххэ амбиция диэн, сахалыы эттэххэ чап диэн. Илиҥҥи үөрэхтэринэн эттэххэ эго диэн. Олус наһаа бараары гыммытын арҕаатын киирэн, ону күөттээн биэрэн, хас биирдиибитин дьэ сүдү киһигин диэн, айылҕалаах киһигин диэн арбаан, хайхаан, өрө анньан, үөһэ таһааран, эн эппитиҥ сүрү сөп диэн, дьон-сэргэ үгүрүйэн, ылынан киирэн бардаҕына, кылгас тыстаах, кырачалаах, намыһах мутуктаах, иэнэ кэдэҥнээн, иһэ аһыйан, кыайан уйбакка, хабах курдук тэстэн хаалан, күдэҥҥэ көтөр, күл көмөр буолар, киигэ кубулуйар буолар эбит. Ол иһин буоллаҕына дьэ бастатан туран киирсэр буоллаххына кими эрэ кытта, үтүһэр анньыһар буоллаххына кими эрэ кытта бастатан тураҥҥын дьэ тус бэйэҕин санааҥҥын олоххун сыаналааҥҥын ыччаттарын оҕолоруҥ инники кэскиллэрин түстээҥҥин иһилии киэптэнэҥҥин ол эрэн сорох дьоҥҥо ити өйдөбүл эттэххэ аны куттаҕас буолан этиэхтээҕин да эппэккэ хаҥарыахтаан да хаҥарбакка балыктааҕар бүтэй эппэт кэлэҕэй буолан Аны били төрүү илигиттэн төттөрү төлкөлөммүт, кэлиэн инниттэн кэскилин харбыйбыт диэбит курдук кэхтэн хаалар аналлаах. Ол эмиэ тохтуохтаах. Орто дойду оҕото ортотун тутан, өйүнэн-санаатынан, киэбинэн буолбатах, Хара күүһүнэн буолбатах. Хас киһини кытта охсуһуоххунуй, хас киһи айаҕын саба тутуоххунуй, хаһы хааччахтыаххыный, хастан харыстаныаххыный? Киһи аймах алыс элбээтэ, былыргы буолбатах. Саха даҕаны билиитэ-көрүүтэ алыс барда, кэҥээтэ. Оҕуруктаах өйө-санаата өссө уһуктанна, киириилээх-таххыылаах кэтэх өйө өссө күүһүрдэ. Ол иһин буоллаҕына инни куттаммат уонна аһары барбат иккардынан. Ол аата бэйэҕин көмүскэнэр кыахтаах, этэр-тыынар, быһаарсар киһилии киэбинэн. Аҥардастыы баттаары гыннахтарына, баргыйан да турдаххына, сэнээн сиэри гыннахтарына, сэриилэһэн да бардаххына диэбит курдук. Ол гынан баран, айылҕатын өйдөөҥҥүн сиэрдээх буоллаххына, ким да эйигин сии сатыы уһуга. Олохтоохтук. Ыксаабакка тиэтэйбэккэ, көтүмэх буолбатах буоллаххына, сыыһаны-халтыны оҥоруоҥ суоҕа. Көтүмэх буолан хааллыбыт кэнники кэмҥэ. Тойонутта аҕалан кыра киһитигэр тиийэ, дьиҥинэн айылҕаҕа кыра улахан диэн суох, ол гынан баран оттон киһилии киэбинэн этэбин ити. Һибилигин быһаара охсубут киһи, һибилин куотуна охсубут киһи диэн тыыҥҥа киирэн хааллыбыт. Ол иһин ис сүрэхтэн дьоҥҥо үтүөнү баҕарар диэн, ис сүрэхтэн дьон-сэргэ тииһиннин диэн, үтүөҕэ-сырдыкка, ис сүрэхтэн дьон туһугар диэн. Галочка диэн тыл билигин элбээтэ. Оҥорорбутугар галочка туруоран бараммыт. Онтон отчуот диэн тыл кэллэ. Отчуотун дирбитэн-дарбытан оҥордохпутуна дьэ онно баҕас уолаттарбыт биһиги, онно баҕас кылааннаах кыргыттарбыт, ону баҕас сатыыр буоллубут. Үс киһини мунньан баран сэһэн оҥордохпутуна, ону иһитэрэн-хоторон, тупсаран биэрдэхпитинэ, аан дойдуга атыыр оҕус курдук айаатыыр, араллааннаах тэрээһини тэрийбит курдук тигинэччи-таҕыначчы кэпсэниэхпит үһү буолла. Ити һымыйа, ити бэйэни албыннааһын диэн. Онтон тахыахтаахпыт биһиги. Инниттэн сылыктаан, көрөн-истэн, барытын чуолкайдаан, уурбут-туппут курдук оҥорон, иннин-кэннин көрүнэн. Галочка уонна отчуот диэн тыллар биһи тылларбыт буолбатахтар. Хахаҕа суох тыллар. Ол иһин итиннэ хаалларан. Отчуот диэн төрүт наадата суох. Оҥордуҥ да бүттээн кэннигин хайыһан көрбөккө баран иһиэхтээх. Дьон бэйэтэ сыаналыы сыаналыыр буоллаҕына, итэҕэл эйгэтэ диэн оннук. Отчуоттанар хайыыр буоллаххына, дьэ ол политика курдук пиарданыы курдук буолуон сөп. Ол төрүт наадата суох. Ол итэҕэл эйгэтэ буолбатах. Бачча киһини эмтээтим, оччо киһини томтоотум, ити киһи миэхэ махтаммыта диэн истиэнэ көстүбэт гына хайхал суругун ыйаан биһэн баран, онон астынар дуоһуйар буоллаххына, айылҕалаах киһи кэлэн көрдөҕүнэ барахханым сыыһа сыһа кылгас да эбит, ычата кыра да эбит диэн кэтэҕин тарбанан кэбиһиэ. Күлэн мүчүҥнээн баран, таххан баран хаалар. Отчуот диэн суох. Хаһан эрээн олорор дьиэҕэр эн билиҥҥи тиэргэҥҥэр өтөх да хаалыа Айылҕа эмиэ барытын дьаһайа орун-оннугар туруортуо, кэм-кэрдии илиитин иһиэ бааргын умнума. Ону сүтэрэн кэбиһимэ. Ол иһин айылҕабытын тутаммыт, айылҕа төрүт өйдөбүллэрин өйдөөммүт, биллэн туран ону араастаан ылынабыт. Ол да гыннар хайдах гыныахпытый? Эн иннибит диэки баран иһэбит. Дьэ онон бу харгыстары туоратан билигин үчүгэйдик холкутук киэҥник тыынан Толкуй эйгэтиттэн таххан, ис, кут-сүр эйгэтигэр киирэн, үчүгэйдик этиһиини һымнатан, бэйэлээ бэйэҥ дьиэҕэр олороҕун, бэйэлээ бэйэҥ сиргэр-уоккар бааргын, бэйэлээ бэйэҥ дойдугар Хахаҥ сиригэр сылдьаҕын. Ханна эрэ Эрмээн дойдутугар дуу, Кыргыз сиригэр дуу тиийэн сылдьар, кыбылла сылдьар киһи буолбатаххын. Ол иһин дьэ бука диэҥҥин кэҥээ, холкутаа, уһуннаахтык тутун, дойдулаах киһи сиэринэн. Уоскуйан биэр, кэҥээн биэр, холкутаан биэр. Ол да гыннар дьиҥ бэйэҥ кыаххын күүскүн сүтэримэ. Тастан киирэр үтүгэ-анньыыга бэринимэ. Ити эппитим, ол саха-саха саханы хаҥарыыта элбиэҕэ диэбитим, ити аата үтүһэ-анньыыһа элбиэҕэ диэммин этэбин. Хайаан да киирсии буолуоҕа диэн буолбатах, ол эйигиттэн бэйэҕиттэн тутулуктаах, хайда ылынаргыттан. Биир да киһини таах хаалларыахтара буола. Һин биир ким эрэ кэлэн үтэн-анньан көрүө, араастаан куорҕаллыа хайыа ити түүйүү диэн буолбатах оннук кэмэ кэллэ оннук күнэ үүннэ ону дьэ айылҕабы бу айылҕа күүһэ дьэ оҕолорум бараххатта хайыыр эбиккитий төһө дьэ бу Дьиэҕитинэн-уоккутунан саптан-хатанан олорбут кэмҥитигэр өйгүтүн-санааҕытын сааһылаабыт эбиккитий диэн. Ыарыы ыаллаһан, дьаҥ-дьукаахтаһан, дьоҥҥуту эһэргэҕэ түһүтэрэн, өссө сылдьыа түһүөх дьону анараа дойдуга таартаан, айманан кутуран, төһө бөҕөргөөбүт эбиккитий диэн тургутар кэмнэрэ кэллэ. Ол кэмҥэ дьэ ким түмсүүлээҕэ эбэтэр хааччахтанан кэбиһэрэ, тус-туһунан дьону-сэргэни чугаһаппакка сиэктэ-сиэктэ курдук арахсан хаалабыт дуу эбэтэр бэйэ-бэйэбит ылынсан дьон этэрин өйдөөн истэн онно көхсүбүтүн кэҥэтэн биэрэн сахалыы тыыммытын ылынан хайа да бэйэлээх халыҥ хаар буоллаҕына онтон ханнан хаалбакка харыыр диэни билбэккэ харгыстары туораан иннибит диэки баран иһэбит дуу. Биир өйдөөн кэбиһиҥ, итэҕэллээх буоллум даҕаны уу нуурал үчүгэй олох кэлиэ диэҥҥин эрэнимэ. Былыр олоҥхоһут киһи оһоҕун иннигэр олорон, атаҕын олооннук кэбиһэн баран, олоҥхолоон киирэн барарыгар аҕыс иилээх аҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх диэн алтан чуораан айаҕынан амалытан саҕалыыр этэ. Былыр-былыргаттан атааннаах мөҥүөннээх, алдьатыылаах кээһэтиилээх, анньыһыылаах өтүһүүлээх, кэлиилээх-барыылаах, үүнүүлээх-айдыылаах, охтон баранар мастаах уолан бүтэр уулаах, уостан хаалар уйгулаах, орто туруу бараан дойду оҕолоро буоллахпыт. Ол иһин оттон буолары холкутук ылынарга билигин бу айылҕабыт үөрэтэр. Бу ыарыыны биһи эмиэ һин балай даҕаны тулуктастыбыт. Һин балай да ылынныбыт. Ол гынан баран сыһыйа иликпит. Билигин даҕаны тулуйа сылдьабыт. Борооску курдук тулуйан баран турабыт. Тулуйар күүспүтүн тургутан көрө сылдьабыт. Ол букатын атын буолар. Ылыныы диэн баар буолар. Чэ хайдах ыныахпыный диэн. Маннык буолар эбит. Ылыммыт киһитин ахсаана аҕыйах. Тулуйа сылдьар киһи туоһулаһар, хаһан бүтэр үһү диэн туоһулаһар киһи ахсаана туох даҕаны үгүс. Оттон олоххо оннук буолуохтааҕа буолуо, бука. Эн биир баһыйар үгүс өттө эйгэни оҥорооччу, хамсатыыны тэрийээччи, хараҥаны түстээччи, анал оннук эйгэни оҥорон биэрээччи буолар. Онтон өйдөөн, үөрэҕин ылынааччыта биллэн туран куруук аҕыйах буолар. Маны биһи кэҥиэхпитин наада, элбиэхпитин наада, түмсүүбүтүн хаҥатыахпытын наада. Дьэ ол иһин билигин үчүгэйдик холкутаан, успуйан олордоххутуна, аха дьоно иһиэринэн аргыый аҕай дьэ аал уоппут диэки көрөн Уот чоҕуран, күл таххан, тойон эһэккэбит эйгэтин арыйан, оҕолорум барахаттар эйэ-дэмнээхтик, иллээхтик-эйэлээхтик сэһэргэстиннэр диэн чуумпуран истэн, тула туох баары барытын уоскутан, бу дьон сэргэ икки аал уотум тойон эһэккэм икки ардыгар олороммун, этэр тылым эгэлгэтин, Саҥарар саҥам сардаҥалааҕын, күүстээҕин-уохтааҕын, үтүөтүн-маанытын эйиэхэ бар дьоммор анааммын, саха дьоно хайдан истиннэр, кыахтара-күүстэрэ киирэн истин, кэҥээн-хаҥаан, туруу дьон буолан туруулаһан, аныгы харгыстары туораан, хайа да бэйэлээх хабыр кэмҥэ ханнан хаалбакка, Хайа да бэйэлээх үтүө кэмнэргэ олус үөһэ ыттан, үрдүктэн сууллубакка. Орто дойду оҕолоро буолан, аал луук мас курдук дириҥ хилистэнэн, өргүү толуу мутуктанан, баараҕай үдү умнастанан, үүнэн-хайдан, кыаҕыран Кэҥээтэр кэҥээн, хаҥаатар хаҥаан, элбээтэр элбээн, төрөөбүт төрүт дойдубутун охтоллоох төһө сүрэхпитинэн таптаан, оҕолорбутун эмиэ оннук иитэн-такайан, сирдээх киһи, дьонноох киһи тутайбат диэн өбүгэ этэн кэбиспитин ылынан, Күлүмүрдүүрү тас солотуулаах кэрэппэккэ ис дьиҥин ылынан Баайга-дуолга баайыллыбакка, баайга баайыллыбакка, баайы-дуолу көҥүл барар дуол оҥостон, киэҥ дуол оҥостон Төрүт өйдөбүллэрбитин өйдөөн, дьэ бүгүн этиэхтээх-тыыныахтаах күндү мааны эр дьоммут этэр-тыынар тылларын ис эйгэбитигэр киллэрэн, бэйэбитин байытан, хаҥатан, үүнэн-үрдэн иһиэхпит диэн эрэнэн, саха дьонун иһиэринэн, арыылаах алаадьынан Анаан-минээн алтан чуораан айахтан тахсар алгыстаах тылбын кытары өйөн эһэттэбэр утары уунан Үөрдэн-көтүтэн, сымнаан-тэнийэн, айылҕабы бараххан тэтимин тутан, дьэ иннибит диэки барыахпыт диэн үрдэ улахан эрэли үөскэтэн, кыымы хаҕан, төлөнүн таһааран, үөрүү-көтүү үксээтин, сырдык дэлэйдин, Онно олорсон иннибит диэки баран иһиэхпит диэн. Эрэллээхтик эттэҕим буоллун, аргылаахтык аҥардаан буоллун. Уонна дьэ үчүгэйдик холкутаан, кэҥээн, билигин анал айах мүнүүтэнэн бу алгыс Уйбаан кэтэһэн олорор. Кэпсэтии тимэҕин төлө тардан, сиэрдээх сэһэн, үтүө-мааны тыл-өс таххан, күүһүрэн-кыаҕыран, үчүгэйи тылыннаран, куһаҕаны өһөрөн, саҥа иҥэ буолан, саҥаны аҕалан, ону эккэ-сииҥҥэ иҥэрэн. Бука барыта дьэ туһаҕа буолла. Ити курдук. Уонна билигин ыксаамаҥ, туруккутун көрүн уоскуйан биэриҥ. Эп. Бу дьиҥинэн сүүс киһи диэн настройканан булуохтаах буолуо. Бэйэ настройкатынан. Иннэ настройка баар буолуохтаах этэ. Барыттан саҥа быраабыла киирбитин. Чэ буоллун, хайдах гыныахпыта билигинтэн ылынарбыта тиийбит. Баран иһэбит. Бүгүҥҥү күҥҥэ оннук. Дьонун Алгыс Уйбаан дьэ аргыый аҕай киирэн аны тылы эйиэхэ биэрэбит уонна кулгаах харах буолан көрөн-истэн дьэ сэргээн үтүө туонаны тэрийдэҕим буолуохтун. Дьэ махтал. Микрофоҥҥа холбоо. Микрофоҥҥун. Не. Микрофон диэн баара буолуох. Выключить звук, включить звук диэн баар. Хаҥас өттүгэр. Аллара хаҥас өттүгэр. Оо, бу кэллэ быһыылаах. Кэллэ да? Аа, кэлэ. Дьэ, дьэ, үчүгэй. Аха. Дьэ, үтүө күнүнэн, Хахабыт дьоно бастатан туран махтал Ойуур Байбалга, Улан Хааҥҥа киһи киһиннэн киһи буолар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Бу сүр ситимин оҥорон ити эйгэтин, дириҥин таһымын бар дьоҥҥо тиэрдэр бу эмиэ мээнэ эйгэттэн кэлбэт. Итини сөпкө ылынан сылдьар ити илгэтин, ити истиҥин, ити үрдүгүн таһымын сөпкө тус бэйэҕэ ылыммыт дьоннор эрэ ити эйгэннэн элбэх дьоҥҥо дьайаллар. Онон ити дьобу дьоммутугар тирэҕирэммит биһи бүгүн дьон бар дьоммутун кыттан санаабытын үллэстэр кэммит кэлэн турар. Онон махтал. Онтон ханнык баҕарар үөрэҕи дуу, тэрээһини дуу, туох эмэ суолталаах дьарык буоларын дуу арыс, араас хайысханнан дьоннор кэлэннэр ылыналлар. Көрө кэлбит киһи көрөр, онтон барар, истэ кэлбит киһи истэр, туһана кэлбит киһи туһанар, үөрэтэ кэлбит киһи үөрэтэр. Ити барыта били ким туох эйгэҕэ сылдьар ис эйгэтэ баҕарарынан итинник. Онтон мин бүгүн хатабыл туһунан кэпсиэм. Ону хантан даҕаны халлаантан ылан буолбакка, киһи бэйэтэ туппутун, бэйэтэ ылыммытын, иҥэриммитин эрэ итэҕэйэр. Ол иһин бэйэм олохпор буола турарынан, бэйэм тугу билбиппинэн, бэйэм тугу сатаабыппынан, ол онтубум бар дьону кытта үллэстиэм. Иһиллэр да үчүгэйдик? Иһиллэр, иһиллэр, үчүгэй. Иһиллэр. Үчүгэй. Этинник. Онон буллаҕына бастаан маннык хартыынаны төбөбүтүгэр оҥорон көрүөххэйиҥ. Үгүс дьоннор бэлэм хааччыллыылаах дьиэҕэ киирэн олоруохтарын баҕараллар. Үгүс элбэх харчытын кэрэйбэккэ, ипотекаҕа киирэн туран, үгүс сылларга олохторун хааччахха киллэрэн туран, бэлэм дьиэҕэ киирэн хаалыахтарын баҕараллар. Эбиитин онтубут буоллаҕына, миэбэллээх буоллаҕына, остуоллаах, оронноох, иһэ барыта толору хааччыллыылаах буоллаҕына, дьоннор онтун ордук үөрэллэр. Ким эрэ итини баҕарбат, ким эрэ бэйэм хатабылбынан диир. Бэйэм хата хатыырбынан, бэйэм баҕабынан, сүрэҕим этэринэн диэн дьэ дьиэтин-уотун араастык оҥостон барар. Бастаан дьиэтэ-уота хайдах эйгэҕэ тутуллан таҕыстаҕына тула эйгэни кытта ситимнэһиэҕин, ону ылынар, сүрэҕэ баҕарар сирин талан-талан ити сирин-уотун булунар, дьиэтин-уотун былааннаан бу маннык буоллаҕына толору кутум-сүрүм дьөһөпкө араҥаччылаах харысхаллаах буолуо диэн дьиэбиттэн диэн бэйэм кутум-сүрүм манна уоскуйуо диэн бу манна олоҕум манна олохсуйан барыа диэн ити курдук олоҕун оҕолоҕурдаары акылаатын түһэрэр, дьиэтин-уотун былаанныыр, тэлгэһэтин киэргэтэр, күрүөтүн-хаһаатын оҥостор, отун-маһын үүннэрэр, сир ийэтин кытта кэпсэтэр. Дьэ уонна оттон бытыына сылдьар тыынынан тула эйгэтин кытта дьоһуннаахтык бэйэтэ астынарынан, айылҕатынан арыллан олорор. Аны итэҕэлбит эмиэ ити курдук хайысханнан баран иһэр. Ким эрэ наар, ким эрэ бэлэмигэр, ким эрэ эппитигэр, ким эрэ үөскэппитинэн, ону ылынан, ону батыһан, онно сөп буолан хаалан олоруохтарын баҕараллар. Оттон ким эрэ барыта бэйэтигэр баарын билинэн, ис иэйиитин ылынан, айылгытын, айымньылаах олоҕун, арыллар олоҕун суолун-ииһин сөпкө ылынан, онтун чөкөттөөн, сир-ийэ олохсутан төгүрдүк олоруон баҕарар. Ол иһин оттон туох барыта төрүөттээх, ситимнээх, айылҕабыт оҥоһуута оннук. Ол иһин хатабыллаах буоларга бастатан туох нааданый диэн, туохха тирэҕириэхтээхпитий диэҥҥэ. Онно санаабытын, болҕомтобутун уураммыт ити эйгэ ис дьиҥин, ис имэҥин, кистэлэҥин, абылаҥын ылардыы үрэххитинэн-быаргытынан арыллан олороргутугар туһаайабын. Ол иһин хатабыллаах буолуу диэн бастатан туран холкутааһын, күрэҕи истии. Өй үлэтэ арыый кэлин барыахтаах. Үрэх иэйии, абылаҥ, ыра баҕа санаа ити бастакы миэстэҕэ туруохтаах. Итинник эрэ буоллаҕына, сүрэҕи өй таба өйдөөтөҕүнэ, эккинэн-сииҥҥинэн тугу тутарыҥ, тугу сааһылыырыҥ, ситимниириҥ, холбууруҥ ити өйдөбүлэ тиийэн кэлэр. Ол иһин маны истэн олорооччу дьонум-сэргэм бастатан туран холкуйатар холкутук олороргутугар, үрэххитин истэргитигэр, кылааскытын ылынаргытыгар, бэйэҕит тус бу бааргытын өйдөөн-дьүүллээн ис мэҥин ыларгытыгар тыынар халгыҥҥытын холкутук тыыныҥ. Бу муннугутунан эҕирийэр халгыҥҥыт оройгутугар быһаччы биэриэхтээх. Оройго ибиэһэй ити чэгиэн турук халгыны кытта кэлэн киирдэҕинэ киһи уу дьулайа бу күннээҕи кыһалҕаттан күөрэччи көтөҕүллэн арыллан кэлэр. Бу арыллыбытынан тыынар салгыҥҥа өссө бу кэтэххитинэн сис мэйиигитинэн бу тыынан иһэр салгыҥҥыт эккитин-сииҥҥитин минньитэн, манньытан, түөскүтүнэн ааһан, искит түгэҕэр кэлиитигэр туох баар эккит-сииҥҥит барыта минньийэн, манньыйан, нүөлүйэн, астынан кэлэр туругун тутуҥ. Ол туппут туруккут ити ис эйгэҕит, ис дьиҥҥит, ис бэйэҕит кыаххытын билиниигитин кытта ситимнээх. Бу тыынар салгыммыт таска да баар, испит иһигэр да баар. Ол аата биһи бу манна айылҕабытыгар кэҥээн эрэ иһэбит, кэҥээн биэрэн иһэбит. Киһи этин-сиинин эрэ иһигэр толугураан сылдьар буоллаҕына, түргэнник тостор. Туох баар кытаанах барыта түргэнник тостор. Сымнаҕас, имиллэҕэс ити хайдах даҕаны түгэннэргэ кини тулуһан хаалан иһэр. Эбиитин олохсуйан чэлгийэн, төрөөн-үөскээн элбээн-тэлэйэн иһэр. Биһи ити туругуланыахтаах. Ол иһин бу тыыммыт салгыҥҥыт оройбут үрдүн чэбдигирдэн, сис мэйиигитинэн кэлэригэр экки-сииҥҥит устун сылаас, илгийэр, минньигэс, үтүө күүс үбээҕититтэн тас эйгэҕэ таххарын итини ылыныҥ. Уонна бу тирэнэн турар тирэххитигэр атаххыт тилэҕинэн уонна бу илиигит сылааһыгар ити истиҥ иэйии туруга биллэн ааһар. Илиигит имэгирэн кэлэр, маны тугу эрэ тутан көрүөххүтүн баҕарар, өбүлүүргүтүн имэрийэн көрүөххүтүн баҕарар. Ити бэйэҕит ис эйгэҕит нөҥүө ылыммыт күүскүт-уоххут тула ханна эрэ итэҕэскэ-быһаҕаска онно сыстан имэҥҥит итини толорон киириэн баҕарар. Ол иһин ити эйгэни сөпкө ылынныгыт даҕаны ити бастакы айылҕабыт биэрэр, айылҕабыт эйгэтин кытта тэбис-тэҥҥэ тыынсар, бу айылҕа тыынын иһигэр баарбыт иһин тыыннаахпытын билинэр, итинтэн кэлэр күүһү-кыаҕы сөптөөх ыра баҕа санаабыт ыллыгар киллэрэр ити төрүт үтүө күүһү испитигэр ити тыынынан ылынабыт. Онтон бу билигин киһи төбөтүнэн толкуйдаан билиммитинэн ити тыыны сөпкө дьүөрэлээн өй-санаата ылыммытынан ити эйгэни үс кут ситимин курдук биһи өйдүүбүт. Бары билэбит биһиги ийэ буор, ийэ кут, салгын санаа, буор кут диэн өйдөбүллэри. Ол иһин итилэр бары бииргэ, биир тэтимҥэ, биир сүрэх баҕатыгар, биир туска туһаайыллан сылдьар буоллахтарына, киһи тугу оҥорбута туппута барыта иччилээх, ону айылҕаттан күүстээх, дьиҥ кырдьыктаах буолар. Биһиги ийэ-аҕа тапталыгар, кинилэр иэйиилэригэр, эттэрин-сииннэрин имэҥигэр ийэ куттарын кытта ситимнэһэммит, бэйэбит ийэ кут буоламмыт кинилэртэн бэриһиннэрэммит, дьэ бу ийэ иһигэр оҕо буолан үөскүүбүт. Онтон бу айылҕа бары тутулун биһирдээҕини эрэ буолбакка, үрдүк мэҥэ халлааннааҕыны, куйаарга баары, барытын ийэ иһигэр имэҥнээхтик ылынан бараммыт, оннооҕор бу билиҥҥи дьон-сэргэ өйө-санаата хайдах туох таһымҥа аныгы техниканы хайдах туһанан олороругар ол эйгэлэригэр барытыгар сөп түбэһэн баран ийэ иһиттэн оҕо буолан тахсабыт. Ким ити истиҥ ийэ кутун иэйиитин, этин-сиинин айылҕаттан кэлэр чэбдигин, сиргэ үөскээн турар дьон өйүн-санаатын тускутун сөпкө тутан сылдьар киһи итинтикэтин төрөппүттэрэ оҕо эрдэхтэринэ ыспатахтарына, араас быстах үөрэхтэринэн үлүһүйтэрбэтэхтэринэ, эбэтэр оҕо бэйэтин ис дьиҥин таптала наһаа күүстээх буоллаҕына, ону тас эйгэҕэ бэриннэрбэтэҕинэ, бу киһи наар бу оҕо наар айымньылаах олоҕу баҕарар буолар. Айар кут, тутар кута сүрэ наһаа күүстээх буолар. Киһи бу киһи оҥорбут өйүгэр-санаатыгар ол хааччаҕар киирбэтин билэр. Бу хаҥарар тылбытыгар эрэ тыл баарын өйдөөбөт. Айылҕа дуораанын дорҕоонун ньиргиэрин, тыаһын-ууһун барытын сөпкө ылынан ол имэҥинэн арыллан хайдар. Сүрэҕин күүһүн сөпкө иһигэр иҥэриммитин кытта ситимнээн тас дьайыыларга ыра баҕа санааҕын санаатын ыллыгын ыытан иһэр буоллаҕына, дьэ олоҕун суола ыллык эрэ буолбат, киниэнэ суол буолар. Олоҕо көннөрү суол эрэ буолбат, айан суола буолар. Сирдээҕи айан суола эрэ буолбат, айылҕа аартыга буолан хаалар. Дьэ итинтин уу дьулайынан, сис мэйиитинэн тирэнэн турар тирэҕэр дылы айылҕатын үтүө күүһүн таҥнарбакка, ол эйгэтин бу тыынар тыынын кытта ситимнээн, ол махталын этигэр-сиинигэр сөпкө иҥэринэн сылдьар буоллаҕына, дьэ бу киһи тугу туппута барыта таһымнаах, таһаалаах, дьайыылаах, күүстээх, кыахтаах буолар. Маннык эрэ киһи бу баарын сөпкө өйдөөн, бу баарбын диэнинэн дьайыылары оҥорон бардаҕына, дьон-сэргэ кинини үчүгэй санааннан ымсыыра одуулуу көрөллөр. Маннык киһини батыһаллар, кини курдук буолуохтарын баҕараллар. Дьоннор үксүн бары итинниктээх кэлэн бараннар, бу дойдуга итинниктэрин ханнык эрэ быстах өй өйдөбүллэригэр муннаран кэбиһэллэр. Ол муннарбыттарын дьэ бу олохторун кыһалҕатыттан кинилэр итини билэллэр, сэрэйэллэр, сүрэхтэрэ иһин биир хаһан эрэ айылҕа тапталыттан иэйиититтэн кэлбитин билэллэр. Ол иһин үчүгэй эмиэ сыстыганна. Ити курдук бэйэтин кутун сүрүн ыстарбакка сылдьыбыт киһиэхэ дьон-сэргэ сүрэҕинэн-быарынан талаһан киирэн барар. Кини эйгэтигэр, кини сылааһыгар, кини дьиҥэр, кини кырдьыгар олонно сыстан бэйэлэрин киэннэрин онно тэтимнэрин, туруктарын сөпкө холбоон айылҕаларын ылынан киирэн бараллар. Ол иһин бу айылҕатын ылыныы диэн, ити эйгэлэрин толору илдьэ сылдьар киһи диэн баарыгар, бу баарыгар, барытыгар айылҕатын күүһүн сөпкө биэрэ иҥэрэ сылдьар киһи диэн. Дьэ бу киһи үрдээх айымньылаах олохтоох буолар. Кини туппута барыта сөп. Биһи билигин ити көрөбүт, үс куппут үксүгэр Үс араас таһымҥа тарҕанан хаалар. Биһиги ийэ куттаахпытын таптыыр кэммитигэр эрэ, туох эрэ быстах иэйии кэлэр кэмигэр эрэ ону билэн ааһабыт. Үксүн буллаҕына өйбүтүнэн-санаабытынан ити оскуолаҕа билбит үөрэхпит, наукабыт ситиһиилэрэ, политическай ити дьайыылар, общество олоҕо ити өйбүтүгэр араас өйдөбүллэри киллэрэн дьиҥнээх ыраас өркөн өйбүтүн болоххо муннаран биһи эмиэ сороҕор сыыһа толкуйдары толкуйдуу сылдьар буолан хаалар. Онтон буор куппут буоллаҕына баар эрээри сороҕор хаҕар сылдьар буолар. Бу бэйэбит манна олоробут, илиибит бассааба хаһа олорор төлөпүөнү, онтон чувствовабыт, ийэ куппут хаһан эрэ уруккуга эбэтэр буола иликкэ ханна эрэ кый ыраах тарҕанар, хахпыт аһыы олорор. Дьэ манна ас хайдах иҥэмтиэлээх киһиэхэ киириэҕэй? Хайдах бу хаҕа эрэ олорор киһи үлэтигэр үлэлии кэлбит үлэтин үлэлиэҕэй? Үлэлээбитин да иһин үлэтэ төһө бэрт хаачыстыбалаах буолуоҕай? Хаҥарар хаҥата даҕаны бу ыһыллаҕас үс аҥыы олорор киһи түҥ-таҥ тыллаһан үһү-бадах курдук этиллэр тылын тула эйгэттэн хомуйа сатыы олорон биир да этиитин сыыһа сөпкө эппэккэ сыыһа-халты хаҥыра сылдьар буолан хаалар. Үс кут ыһыллаҕас буоллаҕына. Бу айаннаан иһэр киһи эмиэ түҥ-таҥ толкуйдаах иһэр буоллаҕына, бэҕэһээҥҥитин саныыр буоллаҕына, инникитигэр тиийиэх куоҕун эрэ толкуйдуу олорор буоллаҕына, уруулга хаҕа олорор буоллаҕына, биллэн турар, уолга оһол-моһол үөскүүр. Ити уолга эрэ буолбакка, киһи олоҕо эмиэ айан уола айылҕатын кытта ситимнээтэххэ, айан аартыга, ол иһин үс кутун муннаран кэбиспит киһи иһигэр эмиэ түҥ-таҥ буолар, абаарыйа таххар. Олоҕор туох эрэ хатаммат буолан киирэн барар, түҥ-таҥҥа түҥ-таҥ тардыллан киирэн барар. Онтон итини хатаан олоҕун хадаачаларын буолар түгэннэри сөпкө ылынан, онтун күүһүрдэн олоҕун уйгутун оҥорботоҕуна маннык киһи ыалдьан киирэн барар. Биһи түҥ-таҥ санаабытыттан ис туруктарбыт түҥ-таҥ үлэлээннэр эппит-сииммит ыһыллыыга тиийэр. Ол иһин ити ис туруктарбытын сөпкө өйдөөтөхпүтүнэ, дьүүллээтэхпитинэ, ылыннахпытына, оччоҕуна эрэ биһиги сөпкө айылҕа тэтиминэн, туругунан, таһымынан, таһаатынан, дириҥинэн, үрдүгүнэн барытынан арыллан иһэбит. Онтон ити үгүс дьоннор тиһэх күннэригэр иһин сылдьыы буолар. Кинилэр санааларын истии буолар. Сороҕор ону билгэлээн билэн бу биһи курдук дьону кытта кэпсэтэ кэлэллэр. Хайдах-туох олоҕу олордум диэн. Дьиҥэ бу аат-суол боҕо, дыбаанньа боҕо, үлэ боҕо, хамнас харчы боҕо далбарыгар. Ол гынан баран олохпун кыайан олорботум, анаам курдук олорботум, дьиэ кэргэммэр илэйэ суох этэ, оҕолорбун кыайан ииппэтим диэн муҥур үһүгэр муҥатыйар тылларын биһиги элбэхтик истэбит. Ол иһин дьэ айылҕатынан ити тиһэх күннэригэр кэлэн бу бэйэлэрин олохторугар хайдах-туох олорбуттарын сыаналааннар бэйэлэрин баҕа санааларын ыччаттарга, оҕолорго кэриэс гынан тиэрдиилэрэ диэн эмиэ бу үрдээх дьиктилэрдээх. Ити дьиҥэ айылҕатынан бары бу иһиргэ кэлэбит барабыт. Ол гынан баран ким хайдах хаачыстыбалаах олоҕу олорбута ол барыта ити үс кутун кытта ситимнээх ыһыллаҕас олорбута дуо хомуллан толору эт бэйэтин сирийэтин киэҥ куйаарын кытта сөпкө ситимнээн сылдьыбыта дуу ол иһин бу дойдуга кэлэрбитигэр барарбытыгар биһиэхэ ити буолбутун иэспитин булларааччы таһымынан үөһэ таххааччы. Ийэ айылҕаҕа тирэҕирэн, ийэ күүскэ айбыт айыылары кытта ситимнэһээччи биһи ийэ куппут эрэ. Ол иһин дьоннор ити тиһэх чаастара чугаһаатаҕына өйдөрө-санаалара ырааһыран хаалар. Ону бу ырааһырда диэн дьоннор билэллэр, чэпчэтинэр. Бу чэпчэтиммитин кэннэ дьон өйүгэр-санаатыгар туох да толкуй суох буолан Киниэ билигин харчы наадата суох, киниэ билигин үлэ наадата суох. Кини онтон таһыччы таһымҥа таххан хаалар. Дьиэ кэргэнин эрэ дьаһайа олорбута бу баран эрдэҕинэ дьиэ кэргэнэ кинитэ да суох олороллорун өйдүүр. Оҕолоро кинитэ да суох олороллоругар бигэтик итэҕэйэр. Бэйэтэ онно-манна барытыгар орооһо сылдьыбытын, бэйэтин эрэ билиитинэн бу дьиэ кэргэнин ыһа-тоҕо сылдьыбытын, кыахтарын күүстэрин аччаппытын ону ылынар. Дьэ ол кэнниттэн туох да бу сирдээҕигэ таласпытын барытын умнан, ийэ өйө эрэ хаалан, ийэ өйө, ийэ кута сир ийэтин кытта илгэтэ, ол манньыйыыта дуоһуйуута хараҕар сырдык мичээри үөскэттэр. Ол мичээри кытта өбүгэлэрин куттара үрдэрэ, кини ийэтин кутун кытта ситимнэһэн, ийэлэрин аҕаларын ити олоро сылдьыбыт дьоннорун куттарыгар олоҕуран бу киһи бу дойдуттан барар. Ити сүрдээх кылгастык киһи олоҕун ис туругун ити эттим. Ата биһиги бу олоххо хаамай буолта биэрэн олорбут үт ханаабыт үрэллэн хааллаҕына эрэ биһи ийэ куппут абылаҥа, астыга киһи дьиҥ өйүн, дьиҥ өркөн өйүн, дьиҥ томоонноох толкуйун, дьиҥ харгылаах санаатын сөпкө салайар. Ол онон туох да быһырдааҕыттан тутулуга суох айылҕа кэрэтин барытын миэнэ уонна биһиэнэ диэн барытынан холбуу ылынан, хантан да маннык бу миэнэ диэн баран тутуспакка, бэйэтин киэнин айылҕаҕа ылса-бэрсэ, дьүөрэлэһэ, дьайсыһа сылдьар киһи, ол киһи бу дойдуга сүрдээх астыктык олорор даҕаны уонна олоҕун оҕолорунан олохсутар даҕаны, көлүөнэ ситимин сөпкө тутар даҕаны, удьуорун күүһүн ийэ кутунан сөпкө бэйэтигэр уһугуннаран хатабыл гынан илдьэ сылдьар, ол онтукатын удьуоругар, ыччатыгар сөпкө тиэрдэр. Ол иһин ити сахалар төбөлөрүн иһин өйдөрүн, өйдөрүгэр олоҕуран хаалбыт сыыһа өйдөбүллэри куруук ыраастыы сылдьаллар. Ийэ куттарынан, ийэ тыыннарынан, ийэ салгыннарынан, чараас эйгэлэринэн. Ол иһин сахалар барахсаттар бу көрсүһүүгэ бастатан туран бэйэ-бэйэлэрин кытта мичээрдээн, мичилиһэн, көстөн баран туох кэпсээннээххин диэн буол. Биирдэрэ һоок диир. Эйиэнэ диэн буол. Миэнэ һоок диир. Ол аата бу сэһэни кэпсээни көҥөнсүү буолбатах. Эбэтэр бассаап онунун кэпсээнтэн кэпсээн диэн баран кири-хоҕу ымыйаны үһүнү-бадаҕы кэпсээн бу киһи ис эйгэтин толоруу буолбатах. Ити барыта бэйэ-бэйэни харыстаһыы. Аата бу икки көрсүбүт айылҕалаах саха дьонноругар төбөлөрүн иһэ ыраас. Кинилэргэ бэҕэһээҥҥи диэн суох. Харсыҥҥы буола илик. Бэйэ-бэйэлэрин көрүстүлэр. Сүрэхтэрэ таайыста. Истиҥник үөрдүлэр. Ол үөрүүлэрэ эрэ баар. Ол үөрүүлэрэ, ол истиҥнэрэ туох диэн оҥорор? Нуль. Итинтэн дьэ улаҕалаах кэпсээн таххар. Бэйэ-бэйэлэрин кытта итинэн дьүөрэлэһэллэр. Киринэн-хоонон толорсубаттар бэйэлэрин истиҥнэригэр, ис сүрэхтэрэ баҕарарыгар онно сөптөөҕү эрэ дьэ талан аҕалан, талбалаан оҥорон, бэйэ-бэйэлэригэр тиэрдэн, сүрдээҕин үргэлэри көтөҕүллэн, күннээҕи кыһалҕаттан күөрэччи буолан, Бу көрсүһүүттэн астынан дуоһуйан, күн курдук күлүмнээн, саха буолан хандааран, салгыы ол кэпсээннэриттэн дуоһуйан бэйэлэрэ кыдьаайан, сир ийэлэрин угуттуу, олохторун олоҕурда, киһи киһиннэн киһи буолар диэбит тылы киһи аймаҕа кытта ситимнэһэ дьиринник салгыы дьэ бараллар. Ол иһин ити уох диэҥҥэ наһаа элбэх баар. Уох диэнтэн хаҕалан барыта. Уох диэн куһаҕан тыл буолбатах. Өйбүтүнэн толкуйдаатахпытына туохпут эрэ уохпут. Онтон ийэ тыыммытынан үс куппутунан ылыннахпытына биһи өйбүт туохха эрэ хатыһан баран ону тутуһа сылдьара уох буолар. Ол уох буоллаҕына биирдэ киһиэхэ сатабыл, киһи ис дьоҕурун арыллыыта, тас эйгэҕэ дьайыыта барыта айылҕатын нөҥүө кэлэр. Ол иһин айыы киһитэ аһаҕас диэн, күн киһитэ көҥдөй диэн итини мээнэҕэ эппэттэр. Айылҕа күүһэ-уоҕа барыта киһи нөҥүө дьайан киирэн барар. Онтон хабыылаах киһиэхэ, бүтэй буолан хаалбыт киһиэхэ, тоҥ хаалбыт өйдөөх киһиэхэ айылҕа сүүрээннэрэ кыайан иҥэн-тоҥон иһирдьэ Ну, киирбэт. я как медик заявляю то, что только вакцинация, только Киһи иэйиитэ илгэтэ кыайан ис-иһигэр уһуктубат, дьонун ночооттоох эрэ буолан тахсар. Итини мин бэйэбинэн билэбин, бэйэбинэн, бэйэм билбиппин бу кэпсии олорор барыта. Ол иһин киһи ханнык кэмҥэ хабыллан бүтэй буолан хааларый, ханнык кэмҥэ кута-сүрэ арыллан айылҕатын кытта тэҥҥэ дьүөрэлээһи сылдьар буолан хааларый, кимиэхэ олохпор кэлэн аастаҕа итинник түгэннэр эмиэ. Ол иһин ханнык түгэннэргэ киһи аһылларый, хабылларый диэн. Оҕурдахха киһи барыта аһаҕас. Оҕо барыта аһаҕас. Ити сэттэ аһаастарыттан, тас үөрэх дьайыытыттан, өйдөрө баһайыытыттан, имэҥнэрэ иэйиилэрэ утуйуутуттан итинтэн тоҥон киирэн баран оҕолор ким эрэ курдук буол дииллэриттэн, ким эрэ үтүктэ сатыылларыттан, ким эрэ өйүн өй гына сатыылларыттан, онтон бэйэлэрин кыахтарын мүччү тутан кэбиһэллэр. Мин ити оскуола эрдэхпинэ, оскуола эрдэҕинэ хааспар итинтибин хата мүччү ыһыктыбакка хороҕор сөбүлүүр да уруоктарбыттан күрээн айылҕаҕа баран иһэн бэйэм чэгиэммин куруук сөпкө ылынар этим. Онтон дьэ миигин мин ити армия тиийэн бараммын хабыллан хаалбытым буолла бүтэйдии. Ону кэнники ити иһин ырытан билбиппэр били хаһан даҕаны нуучалыы саҥарбатах киһи армия тиийэн баран биирдэ биһи нуучалар диэннэр көрөр буолла. Аны ону нуучалыы кыайан саҥарбаппыт. Бастакы истибит тылбыт буоллаҕына маатыра. Барыта маатыраны эҥин араастаан уларытан эһин дьайыылары оҥороллор. Киһи хайдах тугу дьайыахтааҕын, тугу гыныахтааҕын хас маатыраны холбоотохторуна. Онтон хайдах эрэ онно хөп түбэһэн хаалар. Бэйэҥ да билбэккинэн тылгар маатыралар киирэн хаалбыт буолаллар. Ити маатырылыы киирдэ даҕаны эн бэйэҥ сүрэҕиҥ иэйиитигэр сөп түбэспэт тыллары хаҥарар буоллуҥ даҕаны, ол хаҥаҕар мунан хаалар эбиккин. Тугу өйдөөбөккүн хаҥарар буоллуҥ даҕаны, ол дорҕоонноруҥ эткин-сииҥҥин хабан киирэн бараллар эбит. Ол иһин итиннэ этим-сииним хабыллыбыта. Онтон ити армия сырыттахпына биэһэнчэ быйагууга үөрэнэр, үрдүк үөрэххэ үөрэнэ сылдьар уолаттар бартыһаанныы кэлбиттэрэ. Ол кинилэр көҥүл куттарын ылынаммын, кинилэр хаҥаларыгар, кинилэр сыыс маатырыта суох хаҥаларыгар ыллараммын, ийэ куппун нэһиилэ чөлүгэр түһэрбитим. Ити биир киһи мунуутугар. Иккис биирдэ олох хабыллан баран, түҥ хаһах курдук эппинэн-сиинэн халан хаалбытым. Дьэ маннык түгэнтэн буолла. Улахан булду дьиҥэ ис сүрэҕим наһаа ылыммат буолааччы. Кыра булка оҕо эрдэхпиттэн ыстаҕаспын ол абылаҥын олох испэр иҥэрэн сылдьыбытым. Улахан булка олох барааччым суох. Ол гынан баран доҕотторум Атастарым баҕаларынан улахан булка бардым биирдэ. Тайахтыы диэн. Мүрү суҥуор биир нэһилиэккэ икки тайах киирэн дьэ кыстыыр сирдэрин булбуттар диэн. Дьэ мантан куораттан хомуллан таҕыстыбыт онно. Ол тиийиппит буоллаҕына кэтээн, чинчийэн көрүүгэ биир улахан аарыма улахан тайах кэлэн икки тайаҕы күрэтэн улахан киһи хараҕа ылбат, ылар ылбат улахан иэннээх эбэ тула дьэ күрэтэ аҕай сылдьар. Биир олох тохтооботтор. Онтон икки хонугу быһа дьэ эккирэтэ сатаан баран олох хайдах да тохтотор кыаҕа кыах суох. Олох айылҕа бэйэтэ дьаныһан кистии сылдьар, төрүөхтээхтэрин үөскэтээри хараһыйа сылдьар. Анаан аҕалан бу түөлбэҕэ хонноро саһыара, төрөтө үөскэтэ, төлкөлүү, ийэ айылҕаларын кытта ситимнии сылдьаллара. Дьиҥэ испэр куппар сүрбэр сүрдээҕин биллэр этэ. Ол гынан баран эмиэ дьэ хайдах эрэ дьонум-сэргэм баҕаларыгар кыттыһан, өйүм эмиэ онно кыттыһан хаалла. Дьэ көрдөһүөхтээхпин диэн. Дьиҥэ мин хаһан даҕаны айылҕаттан көрдөспөппүн, ханнык да түгэҥҥэ. Байанайтан хаһан да көрдөспөппүн. Дьиҥэ аналлаах баар буоллаҕына эрэ диэн куруук этээччибин. Ол онтон аналлаах баар буолааччы. Ону быһырыыга дьэ көрдөһөөччү буоллум. Бу көҥөнө сылдьарын, куоттара сылдьарын дьэ көрдөһөөччү. Улахан эбэ оттотугар тохтоотубут уонна дьэ ким туоһаастааҕый диэнтэн хаалбыт алаадьылары таһаараммын төгүрүччү ууран бараммын дьэ бу кыһалҕа буолла эт дьону элэйдибит дьонун быһаччы аҕал диэн байан айта көрдүүбүт диэн ону дьоммор дэппэтим бэйэм оннук туора таххан тураммын оннук ботугураатым уонуттан киэһэ хараҥарбытын кэннэ дэриэбинэбитигэр кэллэхпит хасыныгар буоллаҕына дьэ дьонум эргэм эмиэ бу киһи алҕаабыт онон үһүс күммүтүгэр бултуйар инибит диэн ол оннук айаннаан тиийдибит ол онтук буоллаҕына ол алҕаабыт сирбэр олох күөл уҥуоруттан тайахтар барахсаттар упту хааман кэлбиттэр уонна бу алаадьы уурбут сирбэр онно туран хоммуттар ол хонон бараннар бу тыаҕа тахханнар турунан кэбиспиттэр Онуотун бултаатахпыт. Бултаатылар. Хата миэхэ тахсан биэрбэтилэр үүрүү түмүгэр. Уонна хата эрдэттэн олохсуйаары гыммыт атыырдаах тайахтар атын киһи хараҕын баайаннар аты иһиринэн таххан баран хааллылар. Ол аарыма тайах буола түбэстэ. Ол да буоллар ити көрдөһүү кэнниттэн бэйэбин наһаа куһаҕаннык анан. Ону кытта тэҥҥэ хабыллан хааллым олох. Чараас эйгэбин таҥнарбыппыттан, бу олохсуйуохтаахтары үргүппүппүттэн уонна аҥардастыы атаах оҕо курдук көрдөөн ылбыппыттан итинтэ үрдээн хабыллан хааллым. Ол онтон ыла олох чопчу өйдөөбүтүм аҥардас өлөрөр-өһөрөр курдук бултуур алтыыр буоллахха аҥардас таҕыстыҥ да эбэһээт илдьэ кэлиэхтээххин диэн туруорса-туруорса онордоһор буоллахха оччоҕуна эт элээн кэлэр эбит. Итинник таһымҥа кэлбит булчуттар элбэхтик арчыланаллар. Бэйэлэрин эрэ буолбакка, оннооҕор бэдэрдэрин, ыччаттарын сүтэрэн кэбиһэллэр итинниктэргэ. Ол иһин ити эйгэ эмиэ аҥардас бу далбарга айылҕаҕа олохсуйа кэлэн баран бу үөскээн төрөөн сылдьары барыта айылҕа барыта хаһаайыннаах иччилээх ону суох оҥорору ол тыа иччилэрин онордоһору үргүтэри аймыыры кытта хайдах да хаһан даҕаны айымньылаах олох тиийэн кэлбэт эбит. Ону олох чопчу өйдөөбүт. Үһүс түгэҥҥэ ити ийэ кутум хабыллан олом эмиэ бүтэй буолан хаалбыппын эмиэ биир кэмҥэ чувствуйдаабытым. Ити буоллаҕына үөрэхтээҕимсийииттэн. Үөрэхтээҕимсийэммин учуонай буоларга санаммытым. Ити тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар Ксенофонт Дмитриевич Уткинныын үлэлээбиппит биир кафедраҕа. Ол сылдьан Нэһилиэкпит историятын хоруйбуппут. Ксенофонт Дмитриевич буолан, мин аҕам Герасим Иванович мин буоламмын. Онон наһаа үлүһүйбүтүм. Аҥардас өй үлэтэ барбыта. Уонна буоллаҕына педагогическай наукаҕа оҕону иитиигэ үлэ хоруйбутум. Онно подключенная органика диэн олох хаһан даҕаны наукаҕа этиллибэтэх ити киһи ис эйгэтин иэйиитин дакаастааммын үлэ хоруйбутум, монографиябын хоруйбутум. Ол үлэлиир кэммэр били элбэх учуонайдар үлэлэрин хаһыспытым, Москваҕа архыыпка баран үлэлээбитим. Аҥардас өйүм кыайбыт онно, өйүм баһайбытыгар чувство эмиэ утуйан киирэн барбыт. Эмиэ турар бэйэбинэн ытыс тыгынньах хаалан хаалбыт. Ол иһин көмүскэнэ барбатаҕым, испэр ола бигэ санааны ылыммытым бу манна учуонай буолаары, аат ылаары, эбэтэр бу билбиппин кимиэхэ эрэ дакаастаары ол онно дьэтинник өйбүн өрө өрө күүрдэн сылдьар буоллахпына, мин салгыы тараҕай дууһалаахтаах, сибиэ олохтоох киһи буолар эбиппин диэн сүрэҕим эппитэ итиннэ. Ол иһин итинтэн олох төрүччү итирэ саккаастанан кэбиспитэ. Онтон дьэ чөлбөр түһэммин дьэ эмиэ ийэ кутум иэйиитин, өйүм-санаам сөпкө ылан, бу этим-сииним сөпкө саҥа гынан ону таһаардан, бу уонна киһи олоххо сыала-соруга суох олоруохтаах эбит диэн өйдөбүлү олох ис сүрэхпиттэн ылынаммын бу олоробут. Онтубун ити үллэстэбин. Ону сорохтор соһуйуоххут ити ыала-соруга суох хайдах киһи олоруохтааҕый диэн. Дьэ ыала-соруга суох олордоххуна кэлиэхтээх кэлэр эбит. Айылҕатынан. Ол аата ыал-сорук туруоруннуҥ даҕаны өйүҥ эрэ үлэлиир. Өйүҥ ыалгын дьэ олоххо киллэрээри былаан оҥор. Ол былааҥҥын сарсыҥҥыны, өйүүҥҥүнү, сыллааҕыны, олоҕуҥ хаамыытын барытын өйгүнэн оҥорон кэбиһэ. Онтон өйгүнэн сылдьар буоллуҥ даҕаны аата тоҥуй буолан хаалар. Тоҥон киирэн барар. Бу бэтэрээ атаҕыҥ тумсун эрэ көрөр буоллаҕыҥ, онно инникигин, далайгын кыайан өйдөөбөккө хардыылары оҥоро сылдьар буолан хаалаҕын. Ханна хааман иһэргин өссө кыайан өйдөөбөккүн. Аны туох эрэ ситиһии да кэллэҕинэ улахан сылайыы таххар, биир ситиһии кэнниттэн астыныы кыайан кэлбэт, өй-санаа сыала-соруга диэн итинник бииртэн биири оҥоро-оҥоро дьолуоҥ устата ыытан баран ити били бу дойдуттан барар киһи тоҕо мин бэйэм олохпутун кыайан олорботум диэн ити арчылана, ыйыталаһа, бэйэтин өйдүү ылына кэлэрин курдук олоххо тиийэн хаалар өй-санаа ити курдук киһини наар хааччахха киллэрэн иһэр. Онтон иһин биир олоххо ситиһиэхтээххин ситиһиэхтээххин, туохтан баара оҥоруохтааххын, көстүбэти көстөр оҥоруохтааххын, ырааҕы чугас гыныахтааххын. Ону хайдах гынабытый? Итиннэ үрэх баҕарыахтаах. Үрэх баҕата уонна өй-санаа сыала-соруга диэн икки олох атын атыттар, атын атын полюстар курдук. Ол иһин киһи үрэҕэ баҕардаҕына, буолуох миэхэ маннык буолуохтаах, оннунан бүттэ диэтэххинэ, үрэҕиҥ баҕата арсыҥҥы күҥҥүн остуоруйа курдук оҥорон киирэн барар. Киһи хассыныгар хассын чопчу туох буолуохтаахын билбэккин гынан баран, үрэҕиҥ баҕатынан туох эрэ дьиктилэр буолан киирэн барыахтаахтарын, ону сүрэҕиҥ таайар. Ол иһин хас биирдии хамсаныыгар, хас биирдии хаҥарар хаҥаҕар, көрүүгэр, истиигэр, бу бааргар болҕомтоҕун уураҥҥын, ол онтуҥ имэҥинэн хассыҥҥы күннэргэр хардыылары оҥорон иһэр буоллахха, олоххо күүстээх азарт кэлэр. Оҕолор барахсаттар туруктарын тута. Оҕолорго хассыҥҥы диэн ох, бэҕэһээ диэн ох, кинилэргэ бүгүн эрэ диэн бар, билигин эрэ диэн бар, бу буола турар диэн бар, бу буола турар имэҥэ кинилэр инникилэрин барытын оҥор. Билигинте бүгүн буола турар үйэлэргэ бара тур. Үйэлэргэ бара турары бүгүн баар гынан кэбиһэх. Дьэ сүрэх баҕата диэн итинник оҥоһуллар. Ол иэйиитэ сүрэх баҕата киһини наһаа дьиктитэ хамсатар эбит. Өйбүтүнэн наар биһи баартан хомуйаммыт атын баары оҥоро сатыыбыт. От өйбүтүгэр-санаабытыгар туох программа киирбитинэн олохпутугар уһуктан Баар оҥоро сатыыбыт. Но баартан баар буолан иһэр онтон. Онтон сүрэҕинэн баҕардахпына суохтан баар оҥорор. Суохтарга хардыылары оҥорорго киһиэхэ сүрдээх улахан кыах бэриллэн хаалар. Итиннэ куттал диэн суох буолан хаалар. Олоххо маннык тардыһыы таптала, иэйиитэ, куойуута, имэҥэ ол киһини илдьэ барар. Дьэ ол илдьэ барарытыттан киһи ити харса суох буолуута, ырдыгынан сыдьаайыыта, үөрэ мичилийэ сылдьыыта ити барыта киһиэхэ үчүгэйи үтүөнү баар гынан иһэр. Ол иһин ити баар буолуохтаах эбит. Онтон ис иһигэр киирэн итини дьүүллээн көрдөххүнэ, тоҕо итинник буоларый диэн. Киһи итини ханыыр. Тоҕо итинник буоларый? Хайда итинник дьиктилэр буолан баралларый? Хайда мин дьиҥэ түбэм наһаа ырыппатаҕа гынан баран, хаһан эрэ итини дьиҥэ баҕарбытым бу буола турар ээ диэн. Бу буолан хаалла ээ диэн. Дьиҥэ мин итини былырыын баҕаран бараммын, олох тумнан кэбиспитим. Бу баар буолан хаалбыт буолбатта диэн. Итини соһуйаҕын, дьиктиргиибин, дьээбэргиибин. Оннуттан олоҕуҥ өссө онтон дуоһуйар буоллаҕа. Ол иһин ити эйгэтин сөпкө ылынаары били маннык ис иһин сүрэххинэн-быаргынан ырыҥалаан ылыннаххына киһи күннээҕи кыһалҕаттан күөрэччи буолан хааллаҕына оччоҕуна биирдэ таһымыҥ үрдүгүн таһааҥ бу буола турарга дьайан киирэн барар эбит. Били кутуйах хороонугар сылдьан хороон иһинээҕинэ эрэ ырытар. Онтон сиринэн сыыллааччы үөн-көйүүр сир таһымынан эрэ бу олоххо туох баарын дьүөрэлэһэр. Онтон чыычаах көтөр үрдүгүнэн сылдьааччы ити эрэ үрдүк таһымынан сир ийэтин анаар. От-мас бэйэтин лабаатынан, оллаглайытыллыбытынан, көтөҕүллэр күүһүнэн күн уотугар тардыһан, эмиэ ити курдук эйгэлэринэн, айылҕа киэҥин этигэр иҥэринэн ити кытта ситимнэһэн лаглайатыллар. Ол иһин киһи олох күн таһымын ыллаҕына эрэ, олох күөрэччи буоллаҕына эрэ күүһэ-уоҕа хатабыла кэлэр эбит диэн олох испэр итэҕэйэн сылдьабын. Ол аата бу өйбүтүнэн көрсөн олорон мөккүһэртэн, онтон өй-санаа атастаһартан син биир ити утуйах хорооно дуу, үөн-көйүүр сырыыта дуу, эбэтэр өйбүтүнэн наука ситиһиитэ дуу, ити хабааннар, алтыһыылар тахсаллар. Онтон күҥҥэ тиийэ күрэччи көтөҕүллэн хааллахха, бу күн улууһа диэн этиллэр киэҥи, киэҥ көҕүскүнээн, уһун санааҕынан, уйгулаах тыыҥҥынан итини сөпкө ылынан кэбистэххинэ, дьэ киһиэхэ уу дьулайа арыллыыта диэн баар эбит. Дьэ уу дьулай арыллыыта диэн туох да сүрдээх дьикти. Бу ити хаалыныытыгар эппитим курдук, тыынар тыыныҥ минньигэһэ мүөтэ, үчүгэйэ чэгиэнэ чэбдигэ барыта бу айылҕа барыта ийэ кут буолан, тобус толору туолан турара ити тыыныыгынан эн куккар үргэр уу дьулайгынан имэҥирэн куран туран искэр иэйэн-куойан киирэн минньигэһинэн өссө тула эйгэҕэр ити халгын куккар өйгөр санааҕар дьайан тарҕанан киирэн барар. Ол иһин ити мээнэҕэ олох эппэттэр эбит аха буолан сандаарар, күн курдук күлүмнүүр диэн. Ити киһи бу баарыгар баар буолан, бу баарыттан астыйан, астынан, дуоһуйан олорор буоллаҕына, ити дьону болҕойон, куккунан-үргүнэн арыллан көрдөххө, итинник имэҥҥэ сылдьар дьоннор оройун үрдүлэрэ арыллыбыта диэн ити оройдорун үрдүнэн үрдүгүнэн ырдык үөскээн киирэн бар. Ол ырдыктара улаатан бардаҕына киһи бу имэҥэ өйгө бэриммэт буолан хаалар. Ол аата бу киһи өйө диэн көннөрү бэйэтэ дьон киллэрбит программатынан сылдьар. Бу компьютергэ эмиэ Анал программаны киллэрэн кэбистэхтэринэ, кыаҕа күүһэ эмиэ ол программа иһинэн буолар. Онтон көрөҕүт да бу дьэ бу дьиктитик кэпсэтэ олоробут. Компьютербут буолла интернети кытта сибээстэстэ. Бу сибээстэспитинэн биһи дьайыыбыт киһи өйүгэр баппаттык бара турар. Ол иһин уу дьулайа арыллыбыт киһи судургутук дьон өйүгэр тиийдит диэн эттэххэ, интернет курдук буолан хаалар. Киһи хаба сылдьар буолан хаалар. Арааһы, араас эйгэни барытын баҕа санааҕын ону хаба сылдьар буолан хаалар эбит. Ол иһин ити мин манна испинэн, үрэхпинэн олох наһаа дьиктитик ылынабын. Оһуохайдьыт киһи оһуохайа өйүгэр суох, үргэтэ көтөҕүлүннэҕинэ, күрэччи көтөҕүлүннэҕинэ, күн кыһалҕатыттан таҕыстаҕына, ис сүрэҕиттэн хараҕар мичилийэр мичээр кэллэҕинэ, ол онто оройун үрдэ аһылыннаҕына, тыла кэлэ турар. Ол имэҥэр дьон кыттыһаары ити имэҥи бу илбиһи, этитиини, илгэни ылынаары дьоннор итиннэ тардыһан оһуохайдаан барар. Олоҥхо эмиэ кэлэр, киһи үөйбэтэх, ахтыбатах тыллара наһаа сөпкө хааһыланан, араас кэмнэр иэйиилэрэ киһиэхэ эмиэ олоҥхо буолан кэлэн барарын итини эмиэ да үчүгэйдик ылынабын. Ити иэйии кэллэҕинэ киһи эмиэ тыла-өһө сөпкө сааһыланан хаалар. Мин бу тугу хаҥар олорорбор хаһан да хаһан да бэлэмнэммэппин. Наһаа үчүгэйдик барыаҕа эрэ диэн ис сүрэхпэр баҕарабын эрэ. Ол онтум маннык кэнникитэ онну манна хаҥаран баран иһиттэхпинэ эһин былай да сөпкө хаҥарбыт эбиппин батта диэн испэр бэйэбин бэйэм һөҕөр анааларым тиийэн кэлэллэр. Ити имэҥигэр киирэн хааллаххына уу дьулайгынан арыллан ити иэйии кэлбит буоллаҕына аны киһи дьиктитэ диэн киһи сөпкө уһанар буолан хаалар. Мин урут дьэ хаамай кыайбатым хатаабатым диэн уһаныы убайым барытын хатыыр наһаа талааннаах дьиэ кэргэнтэрим эмиэ бары үрдээх дьикти эйгэлээхтэр идэлээхтэр. Мин буллаҕына дьэ олох хатаабатаҕым диэн уһаныы. Дьэ бу киһи үөрэҕинэн барда, тоҥ өйдөннө диэн убайым мөҕүттэҕэй олорор буолааччы ийэбин кытта чэй иһэ-иһэ. Мин санаабын наһаа үчүгэй өйдөөх курдукпун, үрдүк үөрэхтээхпин, иһин учуонай буолаары диэн. Аны дьэ мөҕүттэҕэй олорор буолааччылар диэн тоҥ өйүнэн барда. Оны мин киһини үөхтээхтэри диэн мин испэр өйдөөбөт этим. Онто кэнники дьэ оройбор оҕустарбытым. Мин баҕа санаам диэн бу дьиҥэ дьиэ-уот туттуу, ол дьиэҕэ-уокка оҕолору, уолаттары уһуйуу, оннук буолуонна сөбөбүт диэммин. Дьэ ол имиҥи лааппын кыттааны дьэ уһанар дьоҕур тиийэн кэллик киһиэхэ. Бу 5 сылы быһа дьиэ-уот туттан, тэлгэһэбин оҥостон, күрүөбүн-хаһаабын, дьиктитик урут бэйэм хатаабатахпыт. Дьон, дьон көрөрүгэр оттон боростуой баҕатык уһанарым буолуо гынан баран, бэйэм санаабар олох хаһан да кыайбатахпын кыайан, наһаа имэгирэн, үлэбиттэн сылайан да кэллэхпинэ, бу хара үлэни үлэлээри, үгэбин туттахпына, лаппаахыбын ыллахпына, төгөр оҥордохпуна олох хаҥа күүс кэлэрин билэбин. Олох хаҥа күүс, хаҥа абылаҥ, хаҥа иэйии, хаҥа олох дьоҕур уһуктарын өйдүүбүн. Ол иһин уу дьулайа аһыллыбыт киһи ити курдук эмиэ уус абылаҥа диэн хайдаҕын бу баарга баар буолан хааллаххына тугу оҥоро сылдьарын хайдах барыта суолталааҕын итинник өйдүүр буолан хаалар эбиппин диэммин ити саныыбын. Аны ити уу дьулайа арыллыбыт эрэ дьоннору ити мин кэтээн көрдөхпүнэ араас тэрилтэлэргэ киирэммин ити услуга оҥоро олорор араас үлэһиттэри манна харайхардарын, харахтарын, халгыннарын, оройдорун дьүөрэлээн көрө олорооччубун. Аҕалар уоттааҕар диэн чинчийэммин эбэтэр бу киирэр-таххар кыһалҕалаах дьоннор хайдах энергиялара хайдаҕый, онто сыдьаайан олорор киһи хайдах. Онно биир эмит дьэ ол ис-иһиттэн сыдьаайа олорор, үлэтиттэн астынан мичээрдии олорор наһаа үчүгэй үлэһиттэр баар буолан. Ол үлэһиттэргэ дьэ бу тоҥ өйдөрүнэн кыһалҕаларын быһааттара кэлэн баран бу дьоннор ис туруктарын көрөөт даҕаны бу тоҥ дьоннор кыыһыран иһэннэр ымнаан, дуоһуйан маннык ийэ куттарын имиҥин кинилэри кытта холбоон наһаа үчүгэйдик уоскуйан кэпсэтэ олорор буолан хаалбыттар маннык өйдөөн көрөбүн. Онтон өссө кыһалҕалара диэн олох да кыһалҕа буолбатах хаалбыт. кыһалҕал буолбатаҕын өйдөөн онтон быһааттара ээ ону маннык гыммыттара дуон быһаарсан наһаа үчүгэйдик маннык хитимнэһэн баран таххан баралларын итини наһаа үчүгэйдик өйдүүбүн ылынабын. Ол иһин ол үс куттара холбуу истиҥнэрэ имэҥнэрэ барыта бу баалларыгар баар буолан уу дьулайдарынан сөпкө арыллан олонтуолара сөпкө айылҕаларын ылан харахтара мичээрдээн олорор буоллахтарына ол мичээрдэринэн бу аҥардас киирэн кэлбит киһини көрөр буолбакка кини олоҕун барытын көрүүлэнэн олорон кинини кытта кэпсэтэ олорор буоллахтарына дьиктилэр буолаллар эбит диэн ити өйбүнэ санаабына үрэхпинэн бырбына ылына сылдьабын. Аны киһи кэпсиир кыһалҕатын эн кулгааххынан иһиттэххинэ кини кыһалҕата эйиэхэ эмиэ кыһалҕа буолан дьэ эмиэ кыһалҕаҕын бэйэҥ кыһалҕаҕын санатан эмиэ күөдьүтэн кэбиһэр. Оттон кини этэринэн истибэккин гынан баран иһиллиир буоллаххына, иһиллииргинэн иһиллээн истэр буоллаххына, эн истэ олороруҥ киниэхэ эмиэ дьайыыны оҥорон, кини улахалаах бу тугу этэ сатыырын истэҥҥин төрдүн төрүөтэн туохтан кини мүччүтэ туран олорорун онно сөпкө сыдьаайаҥҥын иһиллииргинэн киниэхэ дьайан кэбистэххинэ дьэ бу киһи эмиэ эн этэргин үрэҕинэн истэр буолан хаалар. Өйүнэн токкуйдуу сатаабат буолар. Үрэҕинэн иһиттэ даҕаны киһи үс эйгэтинэн ылынан эмиэ кыһалҕата эмиэ түргэнник быһаарыллан бу дойдуттан барар. Аны бу кутун-сүрүн уу дьулайынан сөпкө ылынан олорор киһи бу киһини кытта тэбис тэҥҥэ тыынса олорорун ол имэҥин билэр эмиэ. Ол иһин үрдүккүн намыһаххын диэн улахамсыйыы суох буоллаҕына, дуоһунастааххын эбэтэр бэйэн билиҥҥи үйэннэн хамначчыт диэн буолар, хамнаһын эрэ тыһыгар сылдьар хамначчыккын диэбэт буоллаҕына, тэбис тэҥҥэ бу айылҕа тыынын иһигэр иккиэн баарбыт диэн, бу тыынынан тыынсан, дьайсан бардаххына, оннооҕор кинини аҥата да суох көрөн олордоххуна, кини аҥарам иһэн эн хаҥарбаккыттан иһийэн бу айылҕатын тыынын сөпкө ылынан бардаҕына киһи үгүс элбэх тыла да суох бу кыһалҕалаах киһи кыһалҕатын сөпкө өйдүүрүгэр дьайсан киирэн барар. Ол иһин дьэ дьиктилэрдээх, ол иһин уу дьулайа сөпкө арылыннаҕына киһи бу хараҕа мичилийэр, көрүүлэнэр, кулгааҕа иһиллиир. Тыыныҥ бу киһини кытта бэрт биир тыыҥа киирэн дьайсар уолуҥ иһиҥ аартыгыҥ эмиэ итимэ сөп буолан хаалар. Бу хаҥырар хаҥаҥ эмиэ ити курдук. Ол иһин дьэ ити үс кут имэҥинэн, ол ситиминэн уу дьулай арыллыыта ити хайаан даҕаны хас биирдии киһиэхэ олох кэлиэхтээх эбит диэн чопчу олох санааҕа кэлэн сылдьабын. Ол иһин айылҕа барахсан оҕону уу дьулайын аһаҕас төрөтөр. Интернет курдук оҕо туох баар дьайыыта, айылҕатын кытта дьүөрэлэһиитэ, ол тэтимин айылҕатын стихиятын барытын иһигэр уһугуннарыыта, ол онтуката кыах күүс буолан этигэр-сиинигэр олохсуйуута ити барыта уу дьулай арыллыытыттан айылҕаны кытта дьүөрэлэһии бу оҕону кутун-сүрүн улаатыннарар. Ити эрэ дьүөрэлэһии баар буоллаҕына, ити эрэ өйдөбүл айылҕатынан уу дьулай сөпкө, ийэ кут имэҥэ сөпкө арыллан сылдьар буоллаҕына, оччоҕуна эрэ киһи бу дойдуга көрөрө-истэрэ ити туох баар дьайыылара, туттара-хаптара барыта ол орун оннугар, барыта саас-сааһынан буола турар барыта иһит билигин эн искэр буола турара, ол айылҕаны кытта дьүөрэлэһэн кэлэрэ ити улахан күүс-кыах буолар диэн өйдүү саныыр. Дьитинник эбит дьэ бу үс кут итимэ абылаҥа диэн. Бу үс кут абылаҥар биэһэн мүнүүтэ хайдара ис санаабар 5 мүнүүтэ кэпсээбит курдук. Хайдара киһи киирии эрэ оҥоһуллубут курдук. Ол иһин дьэ аны дьэ Хатабыл диэҥҥэ кэлэбит. Ити итэҕэл уонна хатабыл диэни кэпсээри үс кут холбостоҕуна эрэ ити курдук дьиҥнээх итэҕэл киһи айылҕаны кытта дьүөрэлэһэн киһи бэйэтин ис кыаҕын итэҕэйэр итэҕэлэ бэйэтигэр үөскүүрүн туһунан эттибит. Тоҥ өйөрө буоллаҕына ити курдук би дьон-сэргэ куттанар куттала барыта этэ, барыта ыарыы, хатаммат олоҕолоруу, орча кэлиитэ ити барыта ийэ кут киһиттэн тэйэр кэмигэр, өй-санаа күүрдэр кэмигэр. Онтон этинэн эрэ, хиининэн эрэ сырыттахха, өй-санаата суох, эт-сиин эрэ баҕатынан сырыттаххына онтон араас ити ходур барыта кэлэр буоллаҕына, эт-сиин баҕатын батыһан, табаах диэн, арыгы диэн, наркотик диэн, ходур быһыы, сексинэн үлүһүйүү ити барыта ити эт-сиин баҕата. Ол иһин буоллаҕына киһи бу үс кутун сөпкө дьүөрэлээн бу дойдуга айымньылаахтык, айылҕалаахтык аналынан олордун диэн дьэ былыргы сахалар барахсаттар итини сөпкө өйдөөннөр айыылар диэннэри сөпкө өйдөөбүттэр. Онон дьэ билигин биһиги ити хатабылбытыгар биһиэхэ дьайыыны оҥорооччулар ити барыта биһиги айыыларбыт буолаллар. Айыыларбыт буоллаҕына икки өрүттээхтэр. Киһи төбөтүнэн толкуйдаан оҥорбут айыылара эбэтэр кими эрэ үтүктэн хаһан эрэ бэйэтин имэҥигэр, илбиһигэр, идэтигэр сылдьыбыт киһи эппитин-тыыммытын, саҥарбытын билигин ону үөрэх оҥорон баран ол киһи маннык эппитэ, маннык туттубута диэн өй-санаа быһыытынан, культура быһыытынан, искусство быһыытынан ол ону эрэ үтүгүннэххэ батыстаххына ити айылҕа эгрегор диэн буолбут барыта хуруллан хаалар. Ол иһин ити хуруллубут айыылар уобарастара, дьүһүннэрэ, бодолоро өйгөр-санааҕар маннык диэн ити өйдөбүллэр тиийэн кэлэллэр. Ити хитэтэ суох. Мин көрүүбэр ол ити хитэтэ суох. Үөскээбит эрэ иһигэр сырыттахпытына биһиги хаалан хаалабыт. Былыргыны былыт сабан иһэр. Былыр үөскэппит дьон-сэргэ айылҕаны иэйэн-куойан ылан бу бэйэлэри эт бэйэлэринэн ол эйгэҕэ хаалан хаалбыттарын биһиги үтүктээх диэн буоллахпытына ити кыаллыбат билиҥҥи олоххо. Билигин ити чараас эйгэ күүһүрдэ диэн киһи барыта билэр. Бу бэйэни кыаҕын арыныыга ол онно интэриэстээх дьоннор итини барытын билэллэр. Чараас эйгэннэн ити 2012 сылтан квантовый скачок иһин дииллэрин мистер билэр буолуохтааххыт. Быһыр герсата уларыйыыта, күүһүрүүтэ урукку буолбатах. Онон билигин сөҕүмэрдик сир герсата уларыйда, хас эмэ төгүл уларыйда. Ол иһин урукку өйүнэн сылдьыбыт, урукку оҥоһуллан хаалбыт салгыҥҥа хаалбытын батыһа сылдьааччылар, ону идэтийэ сатааччылар наһаа ночоотураллар. Ол урукку эн энергияҕын төттөрү оборон ылар, эн ону бүгүҥҥүттэн кыайан толоруммат буоллаххына, иинэн-хатан, кубарыйан, кутуҥ үрүҥ аччыктаан киирэн барар, дууһаҥ тараҕай буолан киирэн барар. Ол тыыннаах олохтон ситимэ суох үөскүү турааччылар эн нөҥүө тыыннаах олоҕу кытта ситимнээх сатаан киирэн бараллар. Ол иһин итиннэ эмиэ сөптөөх идэлээх, сөптөөх бүгүҥҥү күннэрин, күннэрин уотун, үс куттарын тута сылдьар дьоннор ол анаммыттарынан идэ быһыытынан эрэ дьарыктанар дьоннор ити эйгэни кытта ситимнээх буолаллара табыгастаах. Ол онтон хас биирдии киһи хайдах айыылары ылыныахтааҕый диэҥҥэ дьэ онно биһи кэпсэтиэххэйин. Хайдах бэйэбитигэр баарый ити айылҕаҕа суруллан хаалбыт буолбатах. Хайдах ити бэйэбит иһигэр баарый, ити айыылар кыахтарын хайдах бэйэбитигэр уһугуннарабытый, хатабылга тиэрдэбитий диэммит ити имэҥин кэпсэтиэххэ. Дьэ ити имэҥи ылынарга биһиги бу маннык өйдөбүллэри кытта сөпкө дьүөрэлэһиэххэйиҥ. Айылҕатынан ылыннахха ити айыылар диэн баһахалар биһи бэйэбит уобараспыт эрэ. Нууччалар эмиэ айыылаахтар, кинилэр эмиэ дуухтаахтар, духовностаахтар, дыханиялаахтар. Кинилэр эмиэ көтөҕүлүннэхтэринэ, син биир бу биһи тугу билэрбитин билэллэр. Араас омуктар бары араас айыылаахтар. Ону бу миэнэр өһөп диэбит дьоннор ити ээгэҕэ религиялары ээгэ буолан хаалар. Бу биһиэри билэбит диэнинэн көтөҕүллэн бараннар ханнык эрэ тургутуһуу кэмигэр хам баран хаалаллар. Ол иһин дьиҥнээх итэҕэл диэн эн искэр баар айылҕаттан кэлэ турар киһи тылынан кыайан эппэт иэйиитэ куойуута, таптала, имэҥэ, илбиһэ, кэрэ эйгэтэ. Итини нууччалар чувство диэн биир тылын этэн кэбиһэллэр. Сахаларга наһаа элбэх итини дьүөрэлэһэр тыл баар. Ити дьүөрэлэһэр тыллар барыта хайысхалаахтар, таһымнаахтар, чопчу дьайар ардалаахтар, ырдыктаахтар. Ол иһин судургутук өйдөөтөххө киһиэхэ киһи барыта таптал имэҥин билэр. Уол кыыс сыһыаныгар да буоллар. Таптал кэллэҕинэ киһи кынаттанан хаалар, үөрэн хаала сылдьар буолан хаалаҕын. Ол онтуккунан тугу эрэ таптыыр киһигэр үчүгэйи оҥороору, иэс биэрэр буолбата үчүгэйи эрэ оҥороору, киниттэн тугу да көрдөөбөккө наар үчүгэйи оҥороору киһи кынаттанан хаалар, суохтан баарын оҥорон киирэн баар. Ити таптал иэйиитин киһи барыта билэр. Уол кыыс сыһыаныгар таптал. Онто айылҕаҕа уол кыыс таптала диэн суох. Ити эмиэ быстах таптал буолан хаалар. Айылҕаҕа дьиҥнээх айылҕаны таптыыр таптал диэн баар. Уонна олоххо таптал диэн баар. Уонна бэйэҥ таптал буолан хааларыҥ диэн баар. Бэйэҥ таптал уотун хыдьаайын таһаардыҥ даҕаны хайысха барыта эйиэхэ тардыллан кэлэр. Ити притяжение диэн этэр этиилэрэ барыта итини кытта ситимнээх. Алдьаммыт араадьыйа хаппах буолан хаалар диэн итини кытта ситимнээх. Эн бэйэҥ таптал буолаҥҥын бытыынар салгыҥҥыттан, көрөр хараҕыҥ күндүтүттэн, айылҕаҥ биэрэр истэриҥ эгэлгэтиттэн тыынар ити эйгэҥ барыта дьэ бу таххарыттан дуоһуйан бэйэҥ тапталгын айылҕаҕа аныыр буоллуҥ даҕаны айылҕа махтала таптал буолан эйиэхэ кэлэ турар буолан хаалар. Итиннэ айыы диэн суох. Итиннэ эн уолу кыыһы таптыыргар манна миэхэ бу айыыһытын тиийэн кэллэ, онтон иэйиэхситин этсиин буолан бу таптаан эрэбин диэн өйүҥ үлэлээбэт бот. Барыта итиннэ хайдах баарынан оҥоһуллан киирэн барар. Ол иһин айыы диэн өйдөбүлүннэ суох буолан хаалар. Таҥара бу миэхэ биэрэ турар быһыылаах диэн өйдөбүл суох буолан хаалар. Иннэ нууччалыы эттэххэ азарт баар буолан хаалар олох. Уонна ити дьайсыыларгыттан бэйэҕин бэйэҥ көҕөр-махтайар, онтон үөрэр, онтон кутуҥ улаатар, онтон өссө туох эрэ үчүгэйи оҥорор, оннук дьайыыларыҥ кэлэ турар буолан хаалаллар. Ити дьиктитэ диэн дьэ итинник. Ол иһин манна мин судургутук өйдөөтөхпүнэ, өйдөтөр курдук өйгүтүгэр өйдөбүллэри киллэрэр буоллахпына, ити нууччалыытынан спектр чувств диэн баар. Чувствоҥ наһаа киэҥ таһымы ылыыта ити буолар киһи духуомнаһа диэн. Ити буолар эн айыылар биэрэр араас сүүрээннэрин барытын холбуу эккинэн-сииҥҥинэн эккир-сииҥҥэр дьүөрэлээн ону уһугуннараҥҥын айылҕаҕа баары кытта ситимнээн кэбиһэриҥ. Дьити ситим үөскээтэ даҕаны эн дириҥиҥ, үрдүгүҥ, таһыҥ барыта дьэ итиннэ айар күүс буолан хаал, айар күүс буолан, кут буолан хаал. Наукаҕа резонанс диэн бар. Аллараа частота, үөһэ частотаны кытта дьүөрэлистэҕинэ, холбостоҕуна айылҕаҕа чаҕылхан чаҕылыйар. Ити наука этэринэн герцалар бэйэ-бэйэлэрин кытта ситимнэһэллэригэр чаҕылхан үөскүүр. Онтон таптал үөскүүрүгэр итинник чувстволар киирэллэригэр эмиэ чаҕылхан чаҕылыйарын курдук киһи иһигэр наһаа сырдык эмискэ кутуллан киирэр. Чаҕылхан курдук чаҕылыйан баран бүттэҕинэ, онто хамыыр түстэҕинэ салгыннаһа дьикти кэрэ буолар дии. Ити курдук киһиэхэ эмиэ уу дьулайынан эмискэ кэлэр итинник сырдык сардаҥа, сырдык иэйии, сырдык күүс. Кырдьык маннык эбитээр диир түгэҥҥэр итинник эмискэ киирэр. Ол иһин ити былыргы уонна быйылгы Олох атын атыттар айылҕаны ылыныыга. Билигин чараас эйгэ күүһүрбүтүнэн киһи быһаччы ылыныахтааҕы үөрэҕи уһаппакка кэҥэппэккэ бастакы кылаастан иккис кылааска таххыбакка, иһис иккис кылаастан үһүс кылааска таххыбакка, онус кылааска дылы эрэйи көрбөккө киһи уу дьулайа аһылынна даҕаны билиини-көрүүнү хатабылы эмискэ бэйэтигэр биирдэ баар гынан кэбиһэр. Онно баҕа эрэ наада. Үөрэх баҕата айылҕа кытта дьүөрэлэстэ даҕаны барыта эмискэ баар буолан хаалар. Ити баара кытта баар буоллуҥ даҕаны дьэ айыыларыҥ диэн ити тиийэн кэлэллэр. Эйиэхэ туох баар хатабылгар барытыгар итинник дьайсан киирэн бараллар. Ол иһин ити кэлиэхтээх. Урукку тоҕо билигин хатамматый диэн. Ити дьиктилэрдээх. Урут наар үөрэтэллэр эбит. Үөрэтэллэр, такайаллар. Тоҕо диэтэххэ, айылҕа чараас эйгэтэ арый атын, дьон-сэргэ өйө-санаата олоруута билиҥҥинэн эттэххэ выживание наһаа элбэх, тыыннаах хаалбыт киһи диэн өй-санаа наһаа элбэх. Ол иһин буоллаҕына дьон били үксэ үөрэҕинэн ылынар буолан хаалбыт. Билиини хатабылы. Ол иһинэн өйүнэн дьайыыга те первый класс, иккис класс диэбит курдук. Ити йогалар этэллэринэн аллараа чакра, иккис чакра, үһүс чакра дии-дии кэпсээн үөрэтэ сылдьалларын курдук. Ити просветлениеҕа тиийии диэни йогалар этэллэр эбит. 30 сылы быһа үлүһүйэн туран дьарыктаннаххына биирдэ оройуҥ уота аһыллар диэн. Доччоҕуна дьэ биирдэ бу оройуҥ чакрата аһылыннаҕына эн просвещенный буолаҕын диэн ити этэллэр эбит. Ити билигин үлэлээбэт. Билигин киһи эмискэ просвещенный буолар. Эмискэ кэлэр барыта. Тоҕо диэтэххинэ билигин чараас эйгэ күүһүрдэ. Урут просвещенный сылдьыбыт дьоннор дуухтара тиийбит частотата билигин сиргэ олохсуйан турар. Ол иһинэн баҕарыаҥ эр кэлэр. Билигин дьылбыт оннук, кэммит оннук, чараас эйгэ арыллыыта оннук. Күрэҕиҥ баҕарыан эрэ наада. Айылҕаҥ кытта сөпкө дьүөрэлэһиэххин наада. Өйгүн-санааҕын кэтэх ыытыаххын наада. Бу чувствоҕын имэҥҥин илбискин, кэрэҕин тапталгын урут тутуоххун наада. Айылҕаҥ тыынар тыынын кытта дьүөрэлэһэҥҥин айылҕаҥ кытта дьайса сылдьар буоллуҥ даҕаны ити чаҕылҕан курдук эмискэ чыпчылҕан түгэнэ айылҕа сырдыга эйиэхэ киирэн хаалар. Ол иһин ити эмискэ киирэри биһиги билигин ылыныахтаахпыт. Оннук кэм кэллэ. Уһатар, кэҥэтэр. Дьэ ити киһи дьэ олоҕун тухары итинниккэ тиийбит. Оттон мин бачча сылынан оннукка тиийиэм. Дьэ бүгүн пока дьэ аһыыр аспын аһыам. Эт аспыттан аккаастаммаппын дьэ аныгыскы дьэ ыйынан иҥин диэбит курдук биир ыйынан аныгыскы үөрэххэ өссө тугу эрэ иһиттэхпинэ онтон тугу эрэ ылыннахпына онтон арыллыам иҥин диэн хаһааныы хаһаастаныы билигин суох айылҕаҕа хаһаас диэн суох билигин барыта биирдэ кэлэ турар куруук кэлэ турар буолан хаалар ол иһин итинниккэ киириэхпитин наада ити айан суолугар айан аартыгар киириэхпитин наада айылҕа айанын аартыгар киирдиҥ даҕаны ону кытта тэбис тэҥҥэ айар кут буолаҥҥын бэйэҥ бастан иһэҕин ол иһин олох хассыҥҥыны өйүҥҥүнү хаһан арылларгытын ким эрэ кэпсээниттэн аныгыскы ону иһиттэхпинэ ханна эрэ айаннаан тиийдэхпинэ этим-сииним ол иһиргэ тиийдэҕинэ онтон арыллыам иҥин диэни умнан кэбиһиэххэ наада. Арыллыы диэн бу биир олоппоско олоруу, күрэхтэн иһиллэнии, олоххо наһаа баҕалаах буолуу, уонна айылҕаны кытта дьүөрэлии буолан хаалар. Ол барыта биир олоппоско олороргуттан кэлэр. Ол кэнниттэн төһө да айанна, хайа да иһиргиттии, сир дойду барыта эйигин наһаа күндү ыалдьыт курдук ылыныаҕа. Онтон итинтикэтэ суох бэйэҥ кубус кураанах, тараҕай дууһалаах, хантан эрэ хайа эрэ сиртэн, хайа эрэ өйдөөх киһиттэн өй ылыннахпына, айылҕабын уһугуннардахпына диэн сылдьар буоллаххына, эн бу кытаанах куккун-сүркүн, хатамматах санааларгын, киргин-хоххун, тугу кыдыйбыккын өлөрбүккүн, туох тылы хаҥарбыккын, онтон иэдэйэ сылдьаргын барытын айыл атын айылҕалаах дойдуга эн бэйэҥ илдьэ тиийэҕин. Ол илдьэ тиийдиҥнэ ол дойду эйигин ылыммат. Онно тиийбитиҥ дэһэнэн кыайан арыллыбаккын. Бэйэҥ сүгэһэргэр, бэйэҥ муммуккар мин мунан баран сылдьаҕын. Ол иһин биһи дойдубутугар кэһиилээх тиийэр буоллахпытына, үс алаадьы буолбакка, арыллыбыт куппутун илдьэ тиийиэхтээх. Биһиги төрөөбүт дойдубутугар. Айылҕаҕа ол эрэ наада. Онтон атын туох да наадата суох бу орто дойдуга. Айылҕа төрөппүт айылҕа. Бу эн ийэ куккун тардан ылан киһи оҥорбут айылҕа. Ийэ үүтүнэн имэҥин киллэрбит айылҕа. Тыынар салгынынан эн ис куккун тыыннаабыт айылҕа. Эн кинини кытта дьүөрэлэһэргэр эрэ баҕарар. Ол иһин дьэ айылҕаҕын кытта дьүөрэлэһэриҥ, ити айыыһытыҥ уонна иэйэхситиҥ ситимэ диэн айылҕа өйдөбүлүнэн ити сылдьар. Баарбын Баргын, баргын, истэ олоробут. Аха, бу туора тахан кэллэ ол иһин. Видео көстөр. Итинник буолар. Киһи олоҕун дьэһити ис баҕата диэн, айылҕаны кытта дьүөрэлэһиитэ диэн. Ол иһин олох бу бааргытыгар баар буолан айылҕаҕытынан арыллан баран төрөөбүт дойдугутугар тиийэн көрөөрүҥ эрэ, төрөөбүт дойдугут наһаа дьиктилэри көрдөрүө. Дьикти оло үчүгэй өйгүтүгэр хаһан даҕаны батаран киллэрбэтэх өйдөбүлгүт, өйгүт, санааҕыт, көрүүгүт, истиигит айылҕаны кытта наһаа үчүгэйдик дьүөрэлэһиэҕэ. Ити дьүөрэлэһиини дьөһөгөй күүһэ диэн ааттыыбыт. Ити айымньылаах олоҕу айыыһыт диэтибит диэн. Айымньылааҕы айыыһыт диэтибит. Уйбаан тугун видеон баран хаалла ити хаҥас өттүгэр эмиэ туох баар буолла включить видео диэн көрөрө. Так, обновление диэн бар. Хаҥам иһиллэр дуу? Хаҥаҥ иһиллэр үчүгэй баайдык. Хаҥаҥ иһиллэр. О, кэллэ. Кэллэ, кэллэ. Ол иһин ити айыһыппыт диэн ити уу дьулайбытынан арыллыыны Эмиэ. Хибээһи куһаҕан быһылаах. Сибээс хамсаан киирэн барда дуо? Аа, хибээс хамсаата. Кырдьык кэтэһэ түһүөххэ баар холбонуоҕа. Кэтэһиэххэйин. Да, үчүгэй кэпсээн буола турар. Олус бэрт. Уллан кэлэр. Инникке киһи бириэмэни олох билбэккэ үчүгэйдик сэргээн иһиттэххэ бэйэтэ таххан иһэр. Сөп, кэтэһэбит. Арахсан хаалла. Арахсан хаалла да? Аха. Оо. Халгыы ашекки беребит да? О, тохтоо, билин кыратык бириэмэбитин тутуһуохпут. Аа, сөп, сөп. Баҕар түмүктээн, билин холбонноҕуна түмүктээн этиэҕэ. Билин миэстэ баар. Оннуттан бука диэн ыксаамаан, тиэтэйимээн, бу мунньах буолбатах. Ити этиллибит этиилэри мин билиэм бу олорон эрэммин арый даҕаны ити тэрийээччи туругутта таххаммын уоскуйан, холкутаан, Уйбаан кэпсээн киирэн барбыты кини тэтимигэр киирэммин, истэммин Киһи кини этэрин курдук кырдьык өйүнэн тэрийээччи туругар сырыттаҕына сүрдээх туох буолар. Өйүн иһин биир үлэлии турар. Ол иһин буоллаҕына иннэ киһи уоскуйан холкутаан биэрбэт. Бэйэҥ оттон атын дьон тэрийэн биэрдэхтэринэ бэйэҥ оҥостон олороҥҥун холкутук кэпсээн-ипсээн бардаххына буолааччы баран иһээччи. Оттон манна буоллаҕына букатын атын, тэрийэр буоллаххына. Ону билигин уоскуйан баран өйдөөн көрдөхпүнэ, кырдьык даҕаны бу айылҕа бэйэтэ оҥорор эбит. Хааччахтааһыны кини биһи баҕабыт диэн биир, онтон буоллаҕына маҕан даҕаны инньэ диэммин таайтаран эппитим. Били аргыс баарын өйдөөн көрүҥ диэн, санааҕытын кэҥэтиҥ диэн. Ол аата билигин кэлэр. Маны биһи тоҥ өйүнэн ити сатабылы туһаммакка тоҥ өйүнэн киирэммит Боппуруоһу быһаара сатаатахпытына, биллэн туран, оччоҕуна архаалыы туохха баран хаалабыт, өйдөбүлгэ баран хаалабыт. Ол аата хайдаҕай диэн, ол аата буоллаҕына архаалыы өйдөбүлүҥ диэн түргэнник туора кыһалҕа үөскээтэ, кыһалҕаан быһаара охсоҕун диэн. Көстөһөн ааттаһан дуу, эбэтэр буоллаҕына туохтаан үүт хайаҕас булан дуу, хайаан даҕаны ону ол кыһалҕалаах түгэнтэн таххан. Онтон турук диэн, ити хатабыл диэн, ити Уйбаан этэрэ. Ити аата буоллаҕына ис туруккун сааһылаан айылҕа тэтимигэр киирии диэн. Туруккун сааһыланнын даҕаны айылҕа тэтимигэр киирдин даҕаны айылҕам бэйэтэ хуолгун-иискин арыйан биэрэр. Оттон ыксаан ыгылыйан киирдин, дьэ боппуруоһу быһаара сатаатын, сүүрдүн-көттүҥ, оччотугар буоллаҕына төттөрүтүн хабыллан хаалар. Ол иһин биир маннык өйдөбүл бар. Мин олоххо буолбуттар. Ол ону кэпсээн аһарым. Биир тэрээһин оҥоро сырыттахпытына Швейцария дьахтара баар этэ. Утан сүтэрэн кэбистэ. Ону иһин били семинар кэмигэр, тэрээһин кэмигэр дьон уоскуйар буоллаҕа дии. Онтон тургутуу курдук кэллэ. Туох даҕаны сыаналаах баайы дьэ кэлбитэ ыта сүттэн хаалла. Онно били ис куттала барыта арыллан кэллэ. Ыксаан ыгылыйан киирэн барда. Туох даҕаны көрдөөһүн бөҕөтө буолла, массыынатыы олорон баран дьэ кэлии барыы бөҕөтө, өттөрү-таары сүүрдүү бөҕөтө буолла. Ол сүүрдэр кэмигэр туох туох да суох буоллаҕа дии. Этимэ ыһыллан хаалар. Ол иһин ити кэҥээн биэр диэн бар. Кэҥээн биэр, холкутаан биэр, оччоҕуна орун оннугар түһэн бэйэтэ таххан кэлиэҕэ диэн өйдөбүл бар. Ону дьэ таба өйдөөммүт, биһи эмиэ үчүгэйдик холкутааммыт. Аныгы олох наһаа ыксаллаах. Үлэҕэр да баран иһэн ыксыгын, массыынаҕа олорон баран пробкаҕа хаайтардаххына, аны ыксаатаххына хайаан даҕаны светофор наар кыһыл уот буолар. Онтон дьэ бүтэрэ охсоору ыксаатаххына бүтэн-оһон биэрбэт. Эбэтэр ким эрэ кэпсээн баран бу киһи хаһан бүтэр диэн кэтэстэххинэ, ол киһиҥ олох хаҕылаан баран тохтообот. Наар оннук тургутуу курдук бүтэн анньан көрүү курдук кэлэ турар буолар. Ол иһин эти дьэ сатабыл төрдө төрүөтэ холку турук киэҥ көҕүс диэн. Ити киэҥ көҕүс диэн эмиэ уобарастаан этии буолбатах. Киэҥ көҕүс диэн киһи тыҥатын этэллэр, тыҥата киэҥ буоллаҕына салгын эҕэрийиитэ тыҥата күүрээн хаалар, өрөһөтө өрө анньан кэбиһэр. Өрөһөҥ өрө анньан кэбистэ даҕаны бүттэ дьэ өйүҥ-санааҥ өрүкүйэн хаалар. Оччоҕуна өйгүнэн эрэ быһаара сатыыр. Онно биллэн туран өйө күүстээх киһи үүтэ-хайаҕаһа түргэнник булар. Үүтэ-хайаҕаһа түрдээх түргэнник булар. Ол гынан баран ол үүт хайаҕас булбута наар син биир маннык ыктар-ыган, ыктар-ыган. Биири маннык этэн көрүү. Балар өйдөнүөҕэ. Ньуччалыы иитиилээх оҕолор саха буолан баран ньуччалыы иитиилээх оҕолор төрүттэриттэн тэйэн хаалаллар. Тоҕо диэтэххэ, хата били наука быһаарар нейронная связь диэн бар. Ой нейроннай сибээстэрбит биһиэнэ барыта сахалыы тылынан, сахалыы өйдөбүлүнэн оҥоһулла сылдьаллар. Өбүгэлэрбит ол тылынан саҥарбыт буоланнар, саха тылынан саҥарбыт буоланнар. Ол иһин ол кэһиллэн хааллаҕына, сахалыы оҕо толкуйдаабат, сахалыы көрбөт буоллаҕына, Төрдөнүгэр тиийиитигэр бу киһибит өйө сылайан киирэн барар. Наар өйүнэн олорбут буолан. Өйүнэн быһара сылдьыбыт буолан. Ол иһин бу тэрээһин сүрдээх уһун бүгүҥҥү тэрээһиммит. Ону сорохтор этэллэр чэти тугу оҥоро сылдьаммын истиэм, арчаас астыы астыыбын истиэм, кэлэ бара сылдьаммын истиэм. Оннук буоллаҕына бэйэҕин албыннанаҕын. Эбэтэр чэ билигин хуолтатыар истибитэ буолан бараммын кэнники Ютубка көрүөм игин диир буоллаххына, ол кэриэтэ билин киириэн баҕалаах киһи элбэх, миэстэ таһааран арааран кэбиһиэххин сөп уонна наҕылыччы кэнники Ютубка көрүөххүн сөп. Ол иһин дьэ билигин биһи манна хаама сүрүнэ диэн турукпутун холкутатабыт. Ис турукпут холку буолуохтаах, истэ олороммут. Сиэрдээх сэһэн диэн Киэргээн диэн чахчы оннук буолар. Олорон аттыгар оҕо кэлэн бүтэр анньаар, игинниир оннор алдьыйа олорон игин истэр буоллаххына мэһэй баар буоллун. Мэһэй баар буоллун. Орто дойду олоҕо хаһан даҕаны уоскуйбат им диир. Ону эн көрөҥҥүн ол үтэр анньар кэмнэригэр холкугун үтэр уһуктаах. Аймалхан кэмигэр айдара бэйэн сабыллан хаалыы уһуктаах. Уонна бииртэн биир атын-атын эйгэлээх, атын-атын туруктаах дьон кэлиэхтэрэ. Ону биир маннык өйдөбүл баар. Бу киһини ылыммын, бу киһини буллаҕына ылыммаппын диэн. Эрэ микрофону холбонон баран турар. Айбал көрөр баһал. Сөп. Онно киһи бэйэтин туохтаан алы гынан диэбит курдук тэтиммит сөп түбэспэт. Ону ыча диэн өйдөбүл бар. Ыча. Киһи ычатыгар араас өйдөбүлү барытын киллэриэхтээх. Араас тэтими барытын киллэрэн аһардыахтаах. Былыргы саха ойууттара абытайда элбэх арааһынай турукка киирэн таххаллар. Ытыыллар даҕаны, кутураллар даҕаны, эмискэ алларастаан күлэн киирэн бараллар даҕаны, ол аата туох баар кэлбитин барытын сирбэккэ-талбакка, бу ыарыһах киһи туругун игин барытын бэйэлэринэн аһардаллар. Сострадание диэн билигин этэллэр. Ол эппиттэрин биһи таба өйдөөммүт, араас дьону истэммит, араас эйгэҕэ киирэммит, өскөтүн эн сөбүлээбэт эйгэҕиттэн хааччахтанар буоллаххына бэйэн ычаҕын кыаратан биһэҕин. Ол иһин дьэ мин сорохтор ыйыталлар, тоҕо эн оҕуруу бар да бар буолаҕын диэн эн курдук ыйытыылар килээччилэр араас дойдуларга сылдьаҕын, хаха киһитэ буолан баран хаха сиригэр олорон эрэҥҥин биир олохтоох туругу оҥостоҥҥун аны сылдьыаххын диэн. Онон аныгы олоҕун ирдэбилэнник. Эн араас балаһыанньаҕа киирэҥҥин, тайҕаҕа тиийэҥҥин хас да хонон бараҥҥын тигинии-таҕыныы турар улахан куоракка тиийэҥҥин бэйэҕин сүтэри уһуохтааххын. Эбэтэр аттыгар кэлэн олох өйдөөбөт өйдөбүлгүн киһи кэпсээн киирэн бардаҕына, олоҕу көрүүтэ букатын атын буллаҕына, ол киһин тэйитиэ уһуохтааххын. Чугаһатыы диэн бар. Чугаһатыы диэн бэйэҕэ чугаһатыы киллэрии. Ити айылҕа өйдөбүлэ. Айылҕа тугу даҕаны туора анньыбат, бэйэтигэр киллэрэн баран уларытан иһэр. Бэйэтин туругар киллэрэр, иһирдьэ киллэрэр. Ити дьахтар айылгыта, дьигинэ. Ол гынан баран, дьахтар айылгыта эр киһиэхэ суох буолуохтаах диэн буолбатах. Дьахтар айылгыта эр киһиэхэ эмиэ баар. Эр киһи айылгыта, эр киһи күүһэ дьахтарга эмиэ баар. Ону сөбүнэн көрөн киһи туһанар буолуохтаах. Сөбүнэн көрөн киһи дьэһдьэр буолуохтаах. Онон дьэ араас-араас эйгэлээх дьон бэйэ-бэйэлэрэ холбуйсан киирэн бардахтарына, эн тулуйан-тэһийэн, бэйэҕин иһиллэнэн, ону истэҥҥин, бу ис эйгэҕин кэҥэтэҥҥин, төһөнөн өйдөөбөккүн даҕаны оччонон өйдүү сатаан, төһөнөн ылыммаккын даҕаны оччонон ылына сатаан. Ылыммат ылыныы диэн буоллаҕына, ол аата сөбүлэһии диэн буолбатах, хөп-хөп диэн буолбатах, холкутук ылыныы диэн. Ол аата дьарааһынайдаан этэллэр-тыыналлар, ол кэмҥэ эн холкугун сүтэриһиэхтааххын. Ыгылыйан ыксаан киирэн барыһыахтааххын. Уонна бэйэн көрүүгүн эн холкутук тиэрдэр, бэйэн көрүүгүн эн холкутук этэр кыахтаах буолуохтааххын. Онон билигин салгыы аргыый аайы баран иһиэхпит. Уйбаан араата киирбэтэ билигин манна көрүүм. Байбал эн сааһылыы турар, мин бу Уйбааны кытта кэпсэтиэм билигин сөп. Уйбаан көстүбэт, киирбэтэ. Тохтоо мин билим бу төлөпүөнүнэн эрийэбин киниэхэ. Бириэмэтэ билигин аҕыйах бар, ону түмүктээн кэбиһиэн сөп. Эппит этиитин. Ылбат. Сөп. Чуччутугар хайдах анабытый халгы баран иһэбит да. Ону кынакка. Өп дьэ чона чыат. Чыат Иванов. Баргын да чыат. Ачыаты бисиһиннэрэн кимин тугун этэн ол куолаттар бааллар. Баарбыт аа. Ачат үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Сөп бу бүгүн үтүө күн буолбутунан барыгытыгар эҕэрдэ буоллун. Эбин хаһан даҕаны бу Zoom диэннэригэр киирбэтэх тахпатах киһин баар. Бу көмөлөһөөччүлээх олорон эдэр перспективнай буол барытын билэ наһаа сыһан иһин бардахпына хайыы көмөлөһүө туга диэммин бу аныгылыы зумнарын иһин телефоннарын билбэппин ол иһин ити бу көмөлөһөөччүлээхпин. Бэт бэт. Тэтте мин бэйэм Горнайта сылдьабын. Бу көстүбэт эйгэ итэҕэл иҥин диэнтэн диэнинэн дьарыктаммытымыттан иһин ыраатта. Сахалыыга икки тыһыынча түөттэн туохтаабытым саҕаламмыта диэхпин баҕарабын. Икки тыһыынча түөккэ ол радионан Алексей Иванович Божедонов сырдык биэритин истэн бараммын тыыха да бу киһи тугу тугу кэпсиирэ олох кырдьыгы этэр эбит маннык буолуохтаах испэр илдьэ сылдьарым баар буолла. Бэйэбин эттэхпинэ урукку олохпор билбит билиилэрим бааллар быһылаах. Билиилэртэн билбит билиилэр диэн бааллар быһылаах киһиэхэ. Ону холуур оннук урукку олоҕор бэлэмнээх киһи холуур биир ити Уйбаан этэрин курдук биирдэ иһиттэ даҕаны һуккунан онно киирэн хаалар. Ол оннук буолар этэ. Ол оннук эмиэ миэхэ буолбута ити сырдык биэриитин истэн бараммын. Дьэ бу чахчы сахалар оннук туох да истээх, оннук силистээх-мутуктаах улахан омук буолуохтаахпыт диэн ол ол онтон үөрэн, онтон дьэ саҕыллан саҕаланан дьэ эккирэтэ сылдьан үөрэнэн ити кулаҥҥа куланы кытта билсиһэн барыларын кытта билсэ сатаан алгыска сылдьыһа сатаан ити иккитинчи эттэҕэ Киһилээххэ сылдьыбытым онтон Сатаҕа баран арыллыбытым үчүгэйдик оттон сир-сир атын-атыннык дьайар уонна атын-атын туоҕу киллэрэр билиини-көрүүнү киллэрэр диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна ити ол кэнниттэн бу 16 сыллаахха 16 сыллаахха бу Андрей Ивановичтаах уонна Кузьма Аполлонович лекцияларын истэн бараммын тахсаммын тыыга да бу суруктаах бичиктээх чахчы оннук эбит диэммин эмиэ сонно ойон таххаммын хайа бу ханна сылдьыбыккытын баччааҥҥа дылы тоҕо маны билбэтэхпиний диэммин дьэ хассыҥҥатта үлэлээн барыахха диэн уу-haa буолан дьэ бэйэм оннук туох оҕус киһибин уолҕамдьы оҕус киһибин диэххэ да салгын ордук күүскэ үлэлиэн миэхэ инньэ гынан дьэ үлэлиэх буолан дьэ дьоҥҥо тарҕата сатаан хайаан үлэ аҕаламмыта онтон үөрэнэн дьэ бу уруну урукка үөрэнэн Кузьма Аполлонович үөрэтэр этэ Андрей Иванович үөрэтэр этэ дьэ онно алтыһан бииргэ хайаан бу барытын урукку билиилэрбин барытын сааһылаан бу туох баар икки атахтаах историятын барытын анализтаан көрөн баран ыраахтан көрүүгэ киирэн дьэ туохтаатаҕым арыллыбытым диэххэ наада ол онтугайбын буоллаҕына киэҥ көрүүнү биэрэр бу знаки и символы ханна хайдах уурулла сытара хайдах өйдөнөрө. Барыта системнай билии буолан таххар. Тоҕо диэтэххэ, ол историяны барытын ити Андрей Иванович кинигэлэрин ааҕан маннык ыраахтан көрүүтүн көрөн улахан объемнай көрүүлэринэн көрдөххө, онно чахчы бу үчүгэй баатык бу үс кут үс дойду тоҕус халлаан диэн диэн диэнинэн барыта барара тахсан кэлэр. Чахчы. Олох чахчы чуоккайдык тахсан кэлэр. Уонна билэтэргэ дылы полная картина буолар. Аҥардас ити киһи ийэ кутун эрэ уһугуннарынан буотах, уонна буор кутун эрэ дьарыгынан буотах. Онтун, онтун барытын ыраахтан көрөн, анализтаан, били хахалыы этэргэ дылы ырыҥалаан, туохтаан таһардахха дьэ барыта үчүгэй баадык таххан кэлэр эбит. Ол, ол онно барытыгар ити, ити туох баар ити восточный үөрэх буоллун, православие буоллун, мусульманство буоллун, бу бара турар олохпут тэтимэ буоллун туга ити барыта быһаарыллар. Онно олоҕурар. Онно олоҕурар уонна бу мээнэ эттэн бу туох случайнай буотах, барыта случайнай буотах. Тоҕо диэтэххинэ иһин биир барыта биир таҥыыннан барар. Барытын таҥааччы таҥар, тутааччы тутан турар. Ол барыта үс дойду тоҕос халлаан диэн тугунан барар. Быһаарыытынан барар. Итиннэ даҕатан эттэххэ бу знаки символы дьайыыта туох буолар? Фонема уонна графема диэн баар. Фонема диэн бу дорҕоон дьайыыта. Киһи саҥарар тыла бу айылҕа тыаһа гына барда. Ити буоллаҕына үрдүк намыһах орто диэнинэн иһин биир барар. Иһин биир барыта үс дойду үс куттаах үс дойдулаах. Иһин биир барыта үс куттаах үс дойдулаах. Туох баар барыта. Туох баар барыта тугу баары барытын бу орто дойдуга олорооччу киһи барытын иччилиир. Ол иччилиирэ диэн кини ону сөпкө халайыахтаах, сөпкө олоруохтаах, иһиэринэн барыахтаах бар. Ол иһиэрбит диэн ол көнө тардыы буолар. Уурукка көнө тардыы буолар, көнөтүнэн сылдьаһан диэн. Ол аата үөһэттэн хайдах этиллибитинэн ол оннук барыахтаах. Манна буоллаҕына дорҕооммутугар сэттэ дорҕоон диэн семь звуков ноты диэн баар уонна семь цветов радуги диэн баар. Ити эмиэ барыта биир ити тоҕус тоҕуспутун этэ сылдьар. Ити үрдүгэр көстөрүнэн сэттэ уонна иһиллэринэн сэттэ звук баар диэн. Ачат. Эн тохтум хэп, кып-кыратык бырастыгын хэп. Бу Уйбааны аҕыйах тылынан түмүктэтэн кэбиһиэххэ били хаҕалаабыт кэпсээнин киирдэ. Техникабыт туохтуур буолан. Уйбаан дистэбит эйигин. Түмүк тылгын бука диэн. Наһаа үчүгэйдик эргээн иһиттибит. Уйбаан истэҕин миигин. Уйбаан. Микрофона хаалбата. Уйбаан миин истэҕин? Ээ, дьэ иһиттим аха. Түмүккүн этэн кэбис ити биһи кэтэһэн көрөн бараммыт ачыаты киллэрдибит аны көрдөстүбүт ити тэһэ түһэр гына өрдөөх сэргэх сэһэни иһиттибит уонна туора эмиэ кэлэн туора туран буоллаҕа дьоннук аны ох барыта түмүктээх буолуохтаах дьикти буолааччы маннык били бэйэҕин эк сииннэри быһыытынан ылыммакка маннык айылҕаҕана маннык баран баран хаҥар олордохпуна тиэхиньикэ дьана хаалааччы оннук буолар лампумайар телефон дьанааччы ол иһин ити наһаар ылыннахха киһи дьайан киирэн барар оннукка онон туох эрэ буолла быһыылаах киһи оннук буолар ата худургутук худургутук түмүктүөм мин били айыыларбыт испитигэр ханна баалларый диэнинэ ити быһаарсан испиппит дьөһөгөйбүтүн ити гармония диэн дьүөрэлэһииттэн астыныы туоһуйуу диэн хотойбут буллаан ити резонанска сылдьар били көрүүлэнэриҥ иһиллиириҥ били куккуна үргүнэн көтөҕүлүннүҥ даҕаны төһөннөн үөһэ көтөҕүллэҕин да хире киэҥник көрөҕүн була эн биир дуухпунан көтөҕүлүннүҥ даҕаны били наһаа элбэххэ дьайар буолаҕын Кырааскаһыртаххына киистии буолар, көтөҕүллэн истэҕиҥ аайы дьайыы буолар. Итини хотой диибит, ол иһин наар көтөҕүллүбүт. Аналлаах сылдьыҥ диэн буолар. Улуу сууран буоллаҕына, муудараһын кэлиитэ. Айатынан үчүгэй да суох, куһаҕан да суох, барыта туһалаах эрэ диэн бар. Ол иһин туһалаахха тирэҕирэн, ол киһи олоҕо күөс буһарын курдук буолуо. Ону сөпкө өйдөөн ылынан иһэриҥ, халайынан иһэриҥ ити буолар. Онтон буллаҕына дьэ биир ити сүҥдьааһыммыт дьиктитэ буоллаҕына туох киһи билиһин биир мин арылынным дуу, хайдах дуу, ону кимтэн эрэ дьоннор билэ сатыыллар. Арыллыбыппын да суох дуу диэн. Ону арыллыбыт буоллаххына эйиэхэ кыыл чугаһыыр. Көтөр чугаһыыр. Чыычаах да кэлэн олох аттыгар олорор, иһиллиир буолан хаалар. Кэҕэ кэлэн этэ олорор буолан хаалар. Ол иһин айылҕа эрэ дьүүллүүр эйигин, эн арыллыбыккын, хабыллыбыккын. Ол иһин ити айылҕатынан диэн буоллаҕына, дьэ итинник, дьиҥ кырдьыгыҥ диэн итинник була өттүгүн кытта дьүөрэлээх илдьэр. Ото киһи баҕарар олоҕун олоруохтаах, ол иһин дьылҕаҕын халайыахтааххын. Дьылҕаҕын халайдахха эрэ эн өбүгэлэргин көтөхсөҕүн үөһэ уонна төрүөр ыччаттарга дьайаҕын. Уонна Одун Чыҥыс диэн оттон сир халлаан хитимэ дии. Бу дойдуга киһи ыллаарар олорор. Үөрээр эрэ олоробут бу дойдуга. Үөрбүт эрэ киһи көтөҕүллүбүт күүһэ ити айылҕатынан киэҥинэн дьайар. Ол иһин былыргылар ити ыһыах ыһаллар былаан көтөҕүллэннэр. Ити дьүөрэлэһиини барытын сөпкө ылынаннар ол үөрбүттэрэ ыһыах диэн буолан халлаан айылҕатынан. Ол иһин дьэ тула эйгэҕитигэр барытыгар эһиги үчүгэйдик ис санааҕытынан арыллаҥҥыт, көтөҕүллэҥҥит, дьиҥ кырдьыккытынан, дьиҥ бэйэҕитинэн, дьиҥ истиҥҥитинэн ыһыахха да кэлиҥ, дойдугутугар да тиийиҥ, аан дойдуну да кэрийиҥ, барыта айылҕатынан быраабыла диэн суох буолан хаалар, арыллыбыт киһиэхэ. Бастатан туран ис көҥүл кэлэр, ис көҥүл диэн сиэр майгы диэн. Сиэрдээх майгылаах киһи барыта ис иһиттэн ыраас, чэгиэн, чэбдик, барытын харыстаһар, үүннэрэр, сайыннарар, байытыһар дьол диэн онно бар. Онон мин бириэмэм араһа түмүктэннэ быһыылаах, ол иһин арый түргэнник түмүктээтим. Сөп. Онон истибиттэргэ, көрбүттэргэ барыгытыгар махтал. Эйиэхэ улахан махтал. Алгыс убайга махтал. Махтал, эйиэхэ махтал. Эрийэр уолаттарга. Аартык арыйан, суол тэлэн, бастакы киһинэн хаҕалаан, бу дьэ тэтиммит тэҥнэһэн, суолбут арыллан, бу тэрээһиммит этэҥҥэ барарыгар дьэ олук уурдаҕын буолуохтун уонна оттон эн көмөҥ, эн туругуҥ, эн эппит тыыммыт саҥаҥ эмиэ сахаҥ дьонугар тарханан, ырааҕынан, илиннэн, архаанан, хотунан, соҕуруунан дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийэн эмиэ биир кэрэ сүүрээн буолан кэскили кэҥэттин. Дьэ, барҕа махтал. Махтал. Э. Ити курдук уонна дьэ эмиэ халҕаа истэбит, эргийбит. Ачыата кэтэһэбит. Уйбаан микрофон арааран кэбис. Ачыт. Дэбит эйигин. Биллэн туран Николай. Иллэр да. Үтүө күннэн. Аха. Иһитэрэ. Эн атын содуйдааххын да, атын холбонор ирдааххын да. Аа, иһиллэр да. Кэпсээ иһиллэр. Это видеон холбурун видеон холбурун бэп булута. Видеоны хан Эти уолум такхан бараалла, анан Камера бар, аллара түөр камера юта остановить видео диэн руктаах болону баттаа таххана. Өстөр да. Байбол, телефон. Включить, включить видео, да? Включить видео. О, бу да. Бу кэллэ. Кэллэ да, үчүгэйдик иһиллэр да. Иһиллэр да. Иһиллэр. Дьэ, аҕала, алҕа. Истэбит. Сөп. Дьэ, Алгыс Уйбааҥҥа илэйэ буоллун, үчүгэй кэпсээн буолла, иһиттим. Өйдөөтүм, туохтаатым диэххэ да. Сөп, халгыы бардахха маннык дьэ. Дьэ ити хэттэ өҥмүтүгэр кэллибит. Хэттэ көстөр өҥ уонна хэттэ иһиллэр дорҕоон диэҥҥэ кэллибит. Сөп. Дьэ итиннэ буоллаҕына маннык. Бу кустугуҥа хэттэ буолан көстөрө ити били дифракционная решетка диэн өстүөкүлэ нөҥүө хайаатаххына призма нөҥүө хайаатаххына көстөн кэлэр дии. Ол аата бу көстүбэт маҕан өҥмүт диэн баар буолла. Ол өҥмүт буолла биһиэнэ үөһээ тохсус халлаан өҥө диэн буолар. Хэп бу. Онтон аллараа өҥмүт буолла хара өҥ буолар. Итини холбоотохпуна эмиэ хэттэ буолла. Ээ тоҕус буолла. Хэттэ кини эптэххэ тоҕус буолла. Дорҕооммут эмиэ оннук. Дорҕооммут эмиэ үөһэ иһиллибэт ультразвук уонна аллара аллара өттө туохтан эрэ эбитэ буолла. Эмиэ эмиэ иһиллибэт дорҕоон баар, ол дьайар дорҕоон баар. Эмиэ иһин биир. Ол ону эттэххинэ ити уопсайынан иһин биир тоҕус таххан кэлэр. Тоҕус таххан кэлэр. Сөп. Ити икки уонна сэттэ диэни даҕатан эттэххэ ити Хаҥаласка баар. Алло, иһиллэр да? Иһиллэр, иһиллэр, ачат. Иһиллэр. Хаҥаласка ити улахан аан икки булгунньахтаах икки ардыгар үс тайах уруһуйа баар дии. Ити үс тайах уруһуйугар итиннэ эмиэ үс тайах уруһуйданан турар. Ити үс тайах уруһуйданарыгар буоллаҕына хаҥас өттүгэр тыһы тайах уруһуйданан турар, уҥа өттүгэр улахан лөкөй тайах уруһуйданан турар уонна ортотугар аллараа кыра тайах ыҥаах оҕото уруһуйданан турар. Бу уруһуйга хаҥас тыһы тайах икки ойоҕостоох. Бу икки аллараа халлааны көрдөрөр туох уруһуй буолар. Онтон уҥа өттүгэр буоллаҕына лөкөй тайах турар. Бу лөкөй тайахпыт буоллаҕына сэттэ ойоҕостоох. Була бу аллараа көстүбэт эйгэ бу Айыыһыт уонна Иэйэхсит эйгэлэрэ ити аллараа дойду диэн буолар. Көстүбэт эйгэҕэ киһи оҥоһуллан таххарын көрдөрөр. Онтон онтон үөһэ дьэ сэттэ халлааны дабайаммыт дьэ оччоҕуна биһи айыы киһитэ буолан бэйэбит туспа этэргэ дылы туох айыы киһи бэйэбит күн буолар кыахтаах таһымнаах дьоннорбут. Тоҕо диэтэххэ айыллыбытынан барытынан иһин барыта иһин биир тэҥ. Онон барыта эволюция быһыытынан иһин биир оннук барар. Биир клеткаттан саҕалаан онтон сайдан-сайдан уон оннук туохтаан бара турар. Үүнэн сайдан бара туруохтаах, тохтообот. Ты киһи киэнэ диэн уратыта диэн киһи бу кылгас орто дойду олоҕор ол өбүгэтин ити ийэ кутун иһитин толорон иһиэхтээх, кыра да буоллар эбиэхтээх урукку өбүгэлэрэ оҥорбут кыайбыт сатаабыт сатабылларыттан өссө элбэҕи, өссө үрдүгү, сырдыгы оҥорон кини бу ийэ кутун матрицатыгар туох бэйэтин кылаатын угуохтаах хайаан даҕаны. Ол ону кыайбат буоллаҕына эрдэ эрдэ төннөрөллөр, бу киһи кыайан тохтообото диэн. Уонна аныгыс өссө орто дойдуга кэлиигэр эмиэ дьэ ону күүтэҕин диэн бу. Көстүбэт эйгэҕэ диэн. Уочараттыгын диэбит курдук. Ол иһин бу билиҥҥи кэмҥэ информация кэмигэр бу бу барыта баара билиннэ аны бу унну уруккутун ууруллан хаалбыт турукпутун ааҕаммыт бу бу система бу киһи икки атахтаах олоҕун сайдыыта барыта эмиэ иһин биирити үс дойду саллаан өһүнэн барарын билэммит билигин холобур баһыл кэмигэр баһыл кэмин бүтүүтүгэр олоробут диэн биһи манна анализтаан сыаналаан олоробут. Тоҕо диэтэххэ бастакы бастакы бу манна эмиэ бу өбүгэлэрбит быһааралларынан баһыр баһыл уонна баһыҥ диэн өйдөбүллэр бааллар. Баһыр диэн бастаан Киһи эдэригэр күүс-уох өттүнэн сылдьар, барытын кыайар-хотор диэбит курдук син биир оннук. Онтон арыый түспэтийдэххинэ, сааһырдаххына дьэ бу олоххо дьэ үптээх-астаах, хаччылаах, күрүөлээх-хаһаалаах буоллаххына кыайаҕын хотоҕун. Онно уже дьону кытта үлэлэһэн бараҕын. Холобур, бэйэҥ тула дьону мунньаҥҥын арыый уопуттаах киһи быһыытынан бэйэҥ ол бизнес дуу, дьарык дуу булаҥҥын онтуойгун сайыннараҥҥын онтуойгун сайыннараҕын. Онтон дьэ арай сааһыран барыыгар эмиэ үһүс тугун салгын кутуҥ ордук үлэлиирэ онно холбонон буор кутуҥ арыый мөлтөөн бардаҕына дьэ өй сайдыытыгар киирэҥҥин онно дьэ сайдаҥҥын дьэ инник инник барыахтаахтан инник баран онтон бары бары билээт буолла бу итэ манна киирэн олорооччулар итэҕэли оттон иһин биир эппит үөрэтэ сатаабыт билэ сатаабыт дьоннор олороҕут буоллаҕа. Сөп. Итиннэ буоллаҕына өссө туох диэн этиэххэ бааралларый? Сөп. Ити өҥү өҥү уонна дорҕоону быһаардыбыт. Бээ, тайахпар кэлэн бараммын тохтоотум дии. Сөп. Бу тайахпытыгар буоллаҕына үс дойдуну уруһуйдаабыттар. Аллараа дойду тыһы тайаххына уруһуйдаабыттар, үөһэ дойдуну улахан лөкөй тайаххына уруһуйдаабыттар. Онтон орто дойдуну кыра ити хаҥа төрөөн таххыбыт биир ойоҕостоох кыра тайах оҕото гына уруһуйдаабыттар. Ону икки икки кута өссө сайдарын бэлиэтинэн биирдии ойоҕоһо үөһэ өттүгэр таххар, биир ойоҕоһо аллараа диэки үүнэ, үүнэн эрэрэ көстөр. Бу киһи уонна дьэ бу орто дойдуга таххан баран дьэ бу улахан лөкөй тайах аҕатын диэки туһаайыннан дьэ кини курдук улахан буолуом, үүнүөм, сайдыам диэн туһуланан баран иһэрэ көстөр. Сөп. Ити көстөр дьүһүнүнэн туга буолла, көрдөрүүтүн кэпсээтибит. Онтон буоллаҕына иннэ хоруктаах. Иннэ буоллаҕына хоруга буоллаҕына уопсай ааҕыта абы айыһары истээччи ил өйдө ыыт диэн хоруллан турар. Иннэ буоллаҕына былыр итини хуруйалларыгар бичик диэбиккэ дылы бичийбиттэрэ итиннэ көстөр. Итиннэ битик буотах, битик диэҥэ буоллаҕына тааска маннык тугунан тааска охсон битийэн бити бити битик дэниллэр, битих диэн буолар. Оттон ол иһин сурук бичик диэн буолар. Оттон сурук сурук диэн тылбытыгар буоллаҕына сура диэнтэн таххар. Суруйан били хайа тардан туох эрэ бэлиэ хааллардаххына холобур сурааһын таххар дии. Ол онтон ити тахсар диэн, мин бэйэм ити көрүүм итинник. Онтон ити сурук диэн таххар. Онтон онно сурук бичик диэн өйдөбүл баар. Бичик буолла бичийэн маннык туохтаан диэн, краскалаан диэн буолар. Билиҥҥилии эттэххэ. Ол онно буоллаҕына ити итиннэ оҥороллоругар улахантан туох эрэ ити итиннэ туттар сиэргэ-туомҥа туттубут сүөһүлэрин ду кыылларын ду үөһүнэн бичийэн суруйаллар быһыылаах диэн предположениелаахпыт. Тоҕо диэтэххинэ ол үөһү кытта ити тааска бичийдэххэ онно иҥэн баран ити таас өҥө уларыйан ол онон хаалан хаалар эбит. Инньэ гынаннар ити уруһуйдуулларыгар этэргэ дылы иннэ элбэх оннук үөстэрэ суох буолан буолуо. Ол иһин тугу суругу суруйалларыгар үрүт үрдүгэр суруйбуттар. Ону ол ити Андрей Ивановичтаах көрөннөр ууруну бэлиэлэри таҥнаан көрөннөр ону быһаараннар ити бу инник бэлиэлээх холобур иччирэ диэн урууна баар, маннык бэлиэлээх эрэрэ урууна баар диэн ол онон тэҥнээн көрөннөр онон ити графеманы үрүт үрдүгэр суруйбуттарына аахпыттарыгар итинник өйдөбүл тахсыбыт. Онно ити тыһы тайах анныгар аллараа өттүгэр ап диэн бэлиэ баар. Ол аата магия диэн. Бу магия диэн аллараа дойдуттан кэлэрин биһи билэбит. Туох барыта аллараа дойдуга оҥоһуллар, үөһэ дойду этэринэн, үөһэ дойду закааһынан, орто дойду проегынан диэн. Дьэ манна бу икки атахтаах дьэ туга оруола күүрэр холобур манна. Кини эрэ оҥорор кыахтаах. Кини үөһэ үөһэ дойду этэрин кини эрэ истэр уонна бу орто дойдуга ону оҥорор кини кыахтаах. Кини посредник курдук буолар орто дойдуга олорор киһи. Бу үөһэ дойду дьайыыта уонна аллараа дойду дьайыытын икки ардыгар сылдьан кини бу орто дойдуну туоруу барыахтаах диэн эбит. Дьиҥэр, туораан баран кини аллараттан тахсан үөһэ кэрдиистэри барытын бу тоҕус халлааны барытын этэргэ дылы илиитинэн атаҕынан ааһан сырайынан хараҕынан өйүнэн истэринэн көрөрүнэн барытынан аастаҕына биирдэ кини ону барытын өйдөөтөҕүнэ дьэ биирдэ кини улахан таһымҥа тахсар эбит. Ол оннук дьоммутун нууччалыыта святой диэн сахалыыта буоллаҕына сүбэтэй диэн эбит. Ол аата бу улахан таһымҥа таххыбыт киһи сүбэлиир таһымҥа таххыбыт киһи ол иһин сүбэтэй диэн ааты ылар эбит диэн мин бэйэм инник туохтуубун быһаарабын холобур. Уонна туох баар улахан билии туохтара иҥиннэһин биир барыта сахалыы дорҕоонунан таһаардахха өйдөбүлэ холобур таххан кэлэрэ олох чуоккайдык таххар. Холобур ити Фибоначчи диэн понятие баар. Ити сыыппаран аттыгар турар сыыппара сумматынан эбэн таһаардаххына инник эбиллэн-эбиллэн иһэр. Холобур, биир, икки, үс, биэс, аҕыс, уон үс, 21, 34, 55, 89, 144, тон тохтообот өссө да туохтуу халгы баран иһэр, улаатан иһэр. Дьэ, ити итини буоллаҕына хахалыы баардаххына сүбэ анааччы диэн таххар эптэ. Бу үөһэттэн биһиэхэ сүбэни эрэ биэрэллэр, сүбэ аныыллар эптэ. Ону ол сүбэни биһи бэйэбит өйдөөн ылынаммыт, ону билэн өбүгэ урукку билиитин билэн билиҥҥи үөрэх үөрэҕин сааһылаан наардаан өйдөөн быһаарыннахпытына бу тулалыыр аан дойду аан ийэ дойду хайдах хайдах законунан хамсыырын основатын биллэхпитинэ ол основатынан туһанаммыт бэйэбит лабаабытын үүннэрэр кыахтанар эбиппит. Ол иһин бу хас биирдии киһи бу сиэр диэн көнө тардыыга маннык лабаа буолан үүнэн сайдан бэйэтин лабаатын төһө баҕарар баараҕытар улаатар туспа холобур тииккэ туспа аттыт аллараттан үүнэн таххыбыт иккис үс үһүс түөрт даҕаны салаалаах мастар баалларын курдук холобур ити биир өһү тутуһан бартын үүннэрэр кыахтаах холобур. Манна холобур олорооччу бу убаастанар дьоммут даҕаны ол ол улахан холобур лабаалара буолуохтарын сөп диэммин итинник тохтугун этэ сатыыбын быһаара сатыыбын. Сөп. Ол онно буоллаҕына чэ бу маннык туох диэн суруйбуттар дии. Абы айыһары истээччи ил өйдө ыыт диэбиттэр хэптэ. Сөп. Абы айыһар диэн бу ойуун киһи бээтин эппит бу уруһуйу уруһуйдаабыт бу мировоззренческой модели итиннэ уруһуйдаан хаалларбыт киһи ойуун киһи инник хоруйбут. Абы айыһар кыахтаах киһи буоллаҕа кини. Магияны туһанан бу холобур дьону эмтээһиҥҥэ, айылҕаны кытта алтыһыыга, өбүгэлэрин кытта алтыһыыга онтукатын туһанар улахан билиилээх киһи суруйбута саарбахтаммат. Уонна ону ааһан өссө үөһээ дойдулары кытта алтыһыыга ууруну-уһуругу туһаннахха эрэ киһи үөһээ дойду айыыларын кытта алтыһар диэн өйдөбүл баар. Манна итэҕэлбит икки араҥа арахсар. Бытовой бу күннээҕигэ сиэр-туому туһаныы уонна өй-санаа таһымын үрдэтэн, онтон үөһэ баран өссө өйүнэн-санаанан уонна бу көстүбэт эйгэни кытта бу бэлиэ туох көмөтүнэн, знак, символ көмөтүнэн алтыһар таһым диэн баар эбит. Улахан эйгэлэри кытта алтыһыыга ол үлэлиир эбит. Биһиэни буллаҕына бу атын религия киириитигэр бу 16 үйэҕэ сайдыы атын сайдыы кэлэн бу үрүҥ ойууннарбытын бастаан кэлэн бараннар барыларын суох оҥорбуттар. Бу знак символ ааҕар дьоммутун аҕыйах киһи бэйэтэ даҕаны аҕыйах киһи буолар иһин биир оннукка тиийбит дьоннор. Ол оннук дьону холобур суох оҥороннор итэҕэлбит уонна өбүгэбит билиитин уларытаннар бэйэлэрин бу баһыл кэминээҕи баһыл сокуонун соҥнуур дьоннор кэлэннэр туохтаабыттар уларыппыттар. Ол гынан баран биэнтэрэ буоллаҕына биһи дьоммут буоллаҕына итиннэ ойуттарбыт сүрүннээн туох ити дьону эмтээһин уонна айылҕаны кытта алтыһыы, отоһуу диэннэр диэннэрбит хаалбыттар. Тоҕо диэтэххэ бу баһыл кэминээҕи кэмҥэ онтон онтон үөһэттүн холобур бобоннор итэҕэлбитин бобоннор туохтаабыттар суох гыммыттар. Ол гынан баран ол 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 билиибит барыта ити сурукка бичиккэ хаалбыт эбит. Ол да билиибитин билигин ити суругу ааҕаммыт бу сурук знак символ ханна уруһуйдаммытын ханна ханнык хайдах бэлиэлэр баалларын историяны хаһан онтон ырытан билэн таһааран таһаарбыппытыгар ол ол онтуйбут барыта тахсан кэлэр эбит. Ааҕыллар үчүгэй баатык өйдөбүлэ тахсар, онно хуруллуутунан барыта көстөр биллэр буолар эбит. Уонна ити баһар баһыл баһыҥ диэн өйдөбүллэринэн анаардахпытына баһыр кэмигэр биһэттэрэ баһылаан олорбут кэмнэр эбит. Тоҕо диэтэххинэ баһыр кэмигэр интуиция уонна ити хас биирдии киһи үс үс дойдуну кытта алтыһыыта күүстээх эрэ дьоннор уонна сатабыллаах дьоннор быһаарар буоланнар ол кэмҥэ ити Чиҥ Уус хаан кэмигэр дылы барытын баһылаан олорбуттар. Тоҕо диэтэххинэ онно атын өс үлэлиир этэ. Холобур, маннык өбүгэлэрбит суруйан хаалларбыт өстөрө баар. Аҕыйах эрэһэр эр итэҕэһии аҕаһы баһырыыр диэн. Бу манна бу Чиҥ Уус хаан историятын үһүйээннэрин үөрэтэн көрдөххө ол онно ол оннук буолбута олох чахчы көстөр. Тоҕо диэтэххэ бу били биһиги бэйэбит уруккуттан былыр түҥ былыргаттан илдьэ кэлбит итэҕэлбит дьону иитэн элитаны үүтэн иитэн таһаарар үөрэхпит барытын онно холобур буойуннары ойууттары эмчиттэри бу сүөһү көрөөччүлэри сылгы көрөөччүлэри барытын оҕо эрдэхтэриттэн хайдах таһымнаахтарынан көрөн ойуун киһи барытын талан наардаан эрдэттэн хайдах ийэ куттаахтарынан көрөн ол онон ийэ куттарын сайыннаран иитэллэр эбит. О инньэ гынаннар били хайдахтаах даҕаны оҕунан ытыыны хаабыланан батыйаннан охсууну барытын эрдэттэн көрөн эрдэ дьаһанан тоһуйан биэрэн аһаран биэрэн сылдьаркына холобур оҕону эр оҕону хоттон олох кыра эрдэҕиттэн дьарыктааннар олох онон эрэ дьарыктааннар онон олох супер ниндзя курдук оҥороллор эбит эптэ уонна ити тугу тимири баһылаабыт буоланнар тимири бастакыннан саха баһылаабыта биллэр Тоҕо бу археологическай туох туохтарынан барытынан туохтаан көрдөххө сыныйан анааран анализтаан көрдөххө барыта оннук таххар. Сөп ол иһин дьэ ити Чиҥ Уус-хаан буойуттара саха буолаллара уонна бу сахалыы хаҥара сылдьыбыттара уонна бу саха итэҕэлин илдьэ сылдьар буоланнар охсуһууга кыргыһыыга күүстээх буоланнар салайар кыахтаах буоланнар аны туран ол көстүбэт эйгэлиин алтыһан ол көстүбэт эйгэ күүһүн туһанан бу сиэри тарҕатыыга үөһэттэн көҥүллээх буоланнар бу барытын аҕыйах да буоланнар элбэх дьону түмэн Бу истиэп дьонун бүтүннүү барыларын бу сиэр дьиҥнээх туох честь и справедливость тула хомуйаннар эл эл тэрийэннэр онон ити кыайан тураллар холобур от моря до моря барытын ылан тураллар эттэ. Бу манна бу маннык кыайыыга барытын кыайыыга иннигэр сураҕа барар эттэ. Бу холобур Чиҥ Хаан сураҕа барар. Бу Чиҥ Хаан диэн киһи баар үһү, ол киһи барытын олох олох барыта дьиҥинэн, кырдьыгынан, чиэһинэйинэн быһаарар үһү. Ол инник диэн сураҕа кини иннигэр бара турар. Ол иһин хаһан баарар онно күүстээх уонна туохтаах дьоннор ол чиэс суобас көнөннөн сылдьыы диэни тутуһаллар. Инньэ гынаннар ол онно сүгүрүйэннэр киниэхэ бары түмсэннэр улахан күүс буолан биир идеяҕа түмсэннэр ол ити честь и справедливость диэни барытын аан дойдуга бүтүннүү тарҕаппыт. Уонна бу биһи итэҕэлбитин бүтүннүүтүн бүтэһигин Чингис хаан тарҕаппыта биллэр. Ол иннинэ бастакы тыһыынча сылга баһыр кэмигэр өссө ким Одун биис ону билигин Одун бө аҕа уус диэн ааттыыбын мин. Бастакы Одун бө аҕа уус оҥоһутунан Чиҥ уус хаан ыйааҕынан буолуоҕа диэн өйдөбүл баар эбит. Кини бастаан бу итэҕэли илдьибитэ биллэр эттэ. Тоҕо диэтэххэ бу биһи знактарынан, символларынан уонна онно оҥорбут таҥара үҥэр дьиэлэринэн, иконаларынан барыта онно уурну уһуруктаах. Ол уурну уһуруга ол биһи иһэрбитин барытын хайдах баарынан иһин биэр үс дойду тоҕус халлаан диэни барытын кэпсии иһийдэ. Аны туран ити скифскай скифтэр диэн бааллар, сүтэн хаалбыт скифтэр диэн. О, саки скифы диэн. Бу эмиэ биһиги төрүттэрбит сылдьаллар. Бу эмиэ тыһыынча сылы быһа, тыһыынча сылы быһа наар биири оҥорон тахсаллар эбит. Көмүс ити курганнарга туохтуулларыгар, көмөллөрүгэр көмүһү уган ыыталлар. Ол көмүстэрин өйдөбүлэ барыта бу үс дойду таҕас халлаан, тоҕус халлаан диэн эрэ кэпсиир. Атыны тугу да кэпсээр. Наар ону эрэ кэпсиир. Онно хаһан даҕаны ол биһи дьоннорбут бу маннык элбэх сири баһылаатым, бачча киһини кыртым, балары кыайдым, балары кыайдым диэн хаһан да оннук хоруйбаттар. Ити тааска да хоруйбуттарыгар барыта үс дойду тоҕус халлаан өйдөбүллэрин эрэ барыта алгыс. Барыта алгыс. Итинэрэ билбэтиннэр, итинэрэ умнубатыннар бу баһыр кэмин кэнниттэн баһыл кэмэ кэлэринэн эмиэ билэн эрдэттэн билэн олороллор улахан ойууттар барытын аан дойдуну анаарар буоланнар бу иһин биир үс дойду тоҕус халлаан өйдөбүлэ бу маннык быһаарыллар диэн онон буоллаҕына оттон бу баһыл кэмэ буоллаҕына ол Чиҥ Хаан кэнниттэн дьэ били хаччы күүһү киирбитигэр барытын атыылаһыы кэмигэр кэлбиттэригэр онно дьэ буорах үөскүүр. Бу буорах үөскээбитигэр бу дьоннон ытыыга холобур хайдахтаах даҕаны элитнэй воины ыраахтан түҥнэри таан кэбиһэр любой холуоп ылан ыраахтан саанынан түҥнэри таан кэбиһэр кыахтанар. Дьэ бу кэм көрдөрөр эптэ. Бу баһыл кэмэ кэлбитин көрдөрөр. Дьэ бу баһыл кэм кэлбитигэр аны хаччымнан барытын баһылааһын барар, барытын атыылаһан ылыы, баһылааһын көмүһү мунньуу, дьону туохтааһын эксплуатациялааһын кэмэ саҕаланар. Бу үс кэми иһин биир барытын киһи ааһыахтаах. Бу оччоҕуна эрэ бу кини улахан киэҥ дириҥ өйдөбүлгэ тиийэр эбит эбит. Ол ону биһи билигин билэн олоробут холобур. Ол онно буоллаҕына бу баһыл кэмэ ол иһин кылгас кэм иһигэр ити баһыл кэмэ сайдан билигин бу аһары хайдаан аһары сүрэҕэлдьээн барытын кнопкаҕа көһөрөммүт барытын эдэргэ дылы манна хаҥарбытын Америкаҕа иһиллэ турар гына бу зумну олоробут. Инньэ гынаммыт туох баар информация барыта арыллан тахсар. Төһө да кистии сатаабыттарын үрдүнэн. Ону ону бу баһын үйэтэ кэлбитэ ону быһаарар холобур. Бу үһүс тыһыынча сыл аҕаммытыттан баһын кэмэ хаҕаламмыта көстөр. Бу интеллектуальнай уровень аһары күүһүрэр, үөрэх аһары күүһүрэр. Инньэ гынан били урут кистии сылдьыбыт туохтара Информациялар барыта биллэн тахсар. Онуттан биһи этэргэлли улахан ийэ куттаах дьоннор сахалар этэргэлли якут диэммит ийэ кут диэн сылдьар биһи оннук диэн биһи холобур быһаарабыт ол иһин бу тыл холобур Россияҕа элбэх сиргэ якут диэн бөһүөлэктэр туохтар сирдэр ааттара эҥин бааллар. Оттон сирдэр сирдэр уоттар ааттара барыта сахалыы баара олох биллэ сылдьар, даже билиҥҥи картаҕа бүтүннүү даже нууччалыы уларытыллыбытын иһин иһин биир сахалыы өйдөбүлэ иһин биир баара тахсан кэлэ турар. Ити барыта ол бу барытын эрдэ начало был один язык одно наречие диэн Библия оһорулларынан саха тыла буолара көстөн тахсар. Уонна ити скифтэр эмиэ сахалыы хаҥара сылдьыбыттара ол үс дойду тоҕус халлаан бэлиэлэрин бүтүннүү оҥоһуктарыгар туох баар ити итэҕэл дьиэлэригэр туохтарыгар иконаларыгар суруйан хаалларбыттара барыта ааҕыллар уонна өйдөбүлэ наар үс дойду тоҕус халлаан диэн этэ сылдьар. Ама хайдах ону көрөн туран ааҕа тураҥҥын хайдах даҕаны бу атын киһи итин сахалыы билбэт киһи итини ити билиини билбэт киһи итини хайдах даҕаны быһааран холобур этэр даҕаны быһаарар да кыаҕа суох. Оттон саха сахалыы билэр киһи бу урукку олоҕор бу билиини билбит киһи буоллаҕына көрдүҥ, аахтыҥ бу бу информацияны иһиттиҥ да сразу туохтан холбонон кэлэҕин ити Уйбаан этэрин курдук. Ийэ кутуҥ ийэ куккар баар уугар баар информация сразу уһуктан кэлэр уонна чиҥ-чиҥ дьэ өйгөр киирэн кэлэр олох. Һуу, хада бу бачча баарым билбэххэ хайдах маннык сылдьыбыппын баччааҥҥы лымына сылдьыбыппытый диэн. Биир биир бэйэбэр оннук киирэр холобур информацияны иһиттим даҕаны тутатына инник ийэ куппар баар буолла даҕаны бэйэтэ көрөн таххан өйбөр баар буолан билбитим эрэ баар буолар. Ини ону ити билиҥҥи билиҥҥи билии информациятын кытта тэҥнээн анализтаан көрдүм даҕаны олох уот харахха барыта тахсан кэлэ турар. Сөп. Ити туохпутугар үс үс дойду тоҕус халлаан диэммит ити үс тайахха уруһуйдаммытын ситэри кэпсиэм. Манна буоллаҕына абы айыһары диэҥҥит ойуун бээтин эппит. Тоҕо диэтэххэ ойуун диэммит буоллаҕына ойуун ойуу уун диэн икки тыл холбоммута сылдьар. Итэҕэл диэммит буоллаҕына эмиэ икки тыл иитэ аҕал диэн. Холобур, бу киһи төрөөн таххан баран бастаан туран хаамтаҕына бу дьиэ иһигэр иитэн саҕатын кэҥэтэр, онтон дьиэттэн таххан бардаҕына дьэ алааһын этэргэ дылы чугастааҕы үрэхтэрин барытын кэрийэн итинник иитин кэҥэтэн иһэр ол тухары иитин кэҥэтээһинигэр билиитэ эбиллэн тохтоон иитэ-аһаҕата кэҥээн иһэрин ону этэллэр эбит итэҕэл диэн. Ол оннук билиилээх оҕо эрдэҕиттэн бу дьиҥ сахалыы үс дойду тоҕус холлоон баарын билэр эбэлэр уонна эһээлэр үөрэппит дьонноро оннугу барытын билэллэрэ чахчы буолла. Оҕо эрдэҕиттэн оҕо өйө били пластичнай эрдэҕинэ аҕыһыгар дылы оннугу барытын уган кэбиһэллэр эбит. Оччоҕуна бу киһи хайдахтаах да атын религия даҕаны атын сымыйа үөрэх даҕаны кинини кыайан бу силиһиттэн мутугуттан кыайан араарбат буола иитиилээх буолар эбит. Системнай системнай билиилээх иитиилээх буолар эбит. Ол иһин бу саха акка олоруоҕуттан бастаан манна ыты ыты көлүйэллэр, табаны көлүйэллэр, онтон акка олороллор, онтон аты үүннүүллэр, тэһииннииллэр, онтон үктэнэр тирэхтииллэр, онтон тимири баһылааннар дьэ тимир сэп-сэбиргэл оҥостоннор бу иилэрин саҕаларын кэҥэтэн дьэ атын атын сирдэргэ тиийэннэр бу итэҕэллэрин тарҕаталларын ол ону дьэ һэрии диэн ааттыыллар эбит. Ол бу ол бу туохпут буоллаҕа маннык хиэр ил уонна хиэр бэлиэннэ суруллар. Хиэр иилэһии. Хиэр иилэһии диэн эбит. Ол сиэр иилэһии барыыларын хэриилэһии диэн ааттыыллар. Сиэр иилии баралларын сиэр бу сиэри бу билиини тарҕата баралларын Сэриилэһии диэн буола сылдьар бу билиҥҥи өйдөбүлүнэн. Уонна өстөөх диэн тылбыт эмиэ ол өс диэн буоллаҕына закон диэн, онтон ити атын өс киирбитигэр манна төптөрү были в зону предельной недосягаемости кэлэн хаалбыттар эбит. Бу примерно тохсус үйэҕэ кэлбиттэр диэн туохтуубут. Ото бу Чиҥус хаан даҕаны бу манна хахаһира баарын уонна бу хахаһира туох Сирия сүрэҕэ буоларын ити харатаала этэрин курдук Сирияҕа бу Сирия сүрэҕэ буоларын билэллэр эбит уонна манна бара кэлэ сылдьар сылдьыбыт да буоллахтарына көҥүллэр эбит. Тоҕо диэтэххэ бу Элиэнэ өрүс хаҕаланыытыгар кириэппэс турбут эбит. Ити нууччалар кэлиэхтэрин иннинэ. Ким диэн бөһүөлэк этэ? Хааччах. Хааччах диэн. Качук диэн бөһүөлэк буолан. Ол Хааччах диэн бөһүөлэккэ иннэ Элиэнэ өрүс хаҥа иһинниир сиригэр иннэ буойуттар этэрээттэрэ турар буолар эбит. Тоҕо диэтэххэ атын итэҕэллээх дьоннору манна бу сир ийэ сүрэҕэр киллэрбэттэр эбит. Ол ити баһыл баһыл үйэтэ кэлиэр дылы оннук буолан турбута бу холобур уонна бу хуруктарбыт бичиктэрбит манна хуруллубуттара иҥин барыта ол барыта системнай билиилээх киһи бу хака иһирэ баарын эбэһээт билэрэ бу холобур тахсан кэлэр манна хайдах да киһи кыайан мэлдьэспэт да хайаабат да гына Холобур, суруктарбыт, бичиктэрбит, туохпут, күүспүт-уохпут, төрөөбүт-үөскээбит силиспит мутукпут барыта манна хахайрыгар баара тахсан кэлэ турар. Бартын этэ көрдөрө. Бартын этэ көрдөрө турар. Аны ол төннөн кэлэн баран эннэ эмиэ Хаҥалас сиригэр итиннэ алгыс суруйбуттара баар ити Дьаархан ааттыга диэн сиргэ кимҥэ Сиинэҕэ туорааҥҥа Онно оһоруллубутунан ким диэн этэ? Ыыт сүүнэ ытык хобу. Ыыт сүүнэ ытык хобу диэн хоруйбуттара баар. Дьэ манна буоллаҕына өйдөбүлэ туох диэн эптиэ. Пропусти огромную священную молитву диэн туохтана. Это нуучалыыга переводтаата ханнык тахсар. Иннэ хоруйбуттарынан бу баһыл кэмэ Кэмэ бүттэҕинэ бүтүөҕэ, оччоҕуна биһиги дьиҥ чиҥ итэҕэлбит төптөрү таххыаҕа диэн өйдөбүлү итиннэ хуруйан уруһуйдаан хаалла. Ол кэллэ. Ол кэм билигин кэлэн турар. Ол иһин бу хуруктарбыт, бичиктэрбит ааҕыллан, системнай билиибит төннөн, бу итэҕэлбит сөргүтүллэн кэлэн турабыт. Бу барытын бу хуругу барытын билэн ааҕан бараммыт билигин бу мантан маннык кэлэр, мантан маннык кэлэр диэнин билигин чуолкайдык этэргэ дылы тирэҕинэн билэн олорорбутун этиэхпин сөп. Сөп. Уонна бу бу табаарыспар эдэр уолга эмиэ тыл биэриэххэ. Евгений Дьяконов диэн эдэр уол бу билиини эмиэ барытын билэр эдэр перспективнай киһибит баар. Ол бу киһи кэпсээнин эмиэ истиэххэ көрөбүт. Аламай күн сыламынан бу Үтүө күнүнэн. приветствие былыргы сахалыы буолара көстөн таххар. Аламай күн сыламынан. Ити итини хаҥара сылдьар дьоҥҥо туоҕу итиин диэтэххэ быһа кыайан баһарбаттар мир твоему дому дииллэр. Күн диэтэххэ сразу күн диир. Онон бу чахчы биһиги приветствиебит. Аламай күн сыламынан. Ини диэн приветствуйдаан тураммын мин этэн хаҕалыым. Аатым Дьаахынап Женя диэммин. Дьэ, өбүгэлэр курдук мин туспунан кэпсээмиэхэ мин бачча кылгас бириэмэҕэ итини быһаара охсуум. Итэҕэл диэн, иитэ аҕал диэн. Оҕоҕун иитэ аҕал, бу на зарядку поставь диэн курдук. Ииттэрэҕин. Киһи, киһини иитэр дуу, сааны иитэр дуу, хапхааны иитэр дуу, барыта иитэр диэн. Аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойду диэн. Тоҕо аҕыс иилээх саҕалаах? Бу аҕыс. Аҕыс аллараа таһым. Ээ, түөт аллараа таһым, түөт үөһээ таһым. Бу бу сүҥ дьааһыммыт турар. Маны туораабыт киһи элиитэ буолар. Эл иитэ диэн. Эл диэн государство. Иитэ диэн это ол иибит кэҥиэхтээх государствоны оҥорор дьоннор. Бу системнай билии буолар. Бастакы, бастакы таһыммытынан барабыт алларааттан. Айыыһыт Айыыһыт таһыма. Бу киһи көстүбэт эйгэттэн көстөр эйгэҕэ арыаллаан аҕалар киһини. Үс куту иҥэрэр. Ону буоллаҕына көстүбэт буллаа дии. Салгын эйгэҕэ төрөөн тахсарыгар ону ол айыыһыты дьүһүнүн хара гынан уруһуйдууллар. Ити таҥаска, хапка эгин ити айар дьоннор уустарын таҥастара хара буолар. Көстүбэт эйгэттэн аҕалар дии. Онтон булаана иэйэхсит дьүһүнэ кыһыл. Оҕо төрөөтөҕүнэ кыһыл оҕо диибит. Ити эмиэ радугабытынан барабыт. Дьүһүннэринэн эмиэ ник арахсар. Чакраларбыт диэн ровно итиннэ хөп түбэһэр барыта. Ити закону туох баар бу билии үөрэх законун бартын сүүмэрдиир хахар итэҕэлэ баар эбит. Ону буллаҕына Чаккыра. Бу оҕо халгын эйгэҕэ тахсан халгыны иҕирэйэҕиттэн киниэхэ иэйэхсит сабыдыаллыыр. Иэйэхсит. Ону бу балар иккиэн олоҕун тухары арыаллыыллар. Уонна в тандеме үлэлииллэр, в паре. Ону ити западнайдар букуйаллар ангелы черт диэн дьиҥинэн дьиҥинэн айыыһыттаах иэйэхситтин. Аҕыска айыыһытын арыаллаатын, сэттэҕэ иэйэхситин эҥэрдэстин диэн былыргы алгыс баар, бары билэбит. Бу таһымнары бартын тоҕо сэттэҕэ диэ кини иккистэн хаҕылыыр буллаа диэ. Сэттэ таһым барсар иэйэхсит. Айыыһыт буоллаҕына аҕыс суол аҕыс таһымы быһа барсар киһи өлүөр дылы. Всю жизнь. Ону буоллаҕына оруоллаахтар. Айыыһыт буоллаҕына чыпчахайдыыр. Бастаан этэн көрөр, хэрэтэн көрөр, онтон чыпчахайдыыр. Эти закон подлости игин повторяющиеся ошибки им барыта ити иһдир. Ким эрэ холобура охсуһар киһиэхэ наар охсуһар көстөр, иһэр киһиэхэ наар иһэр көстөр. Туоҕа ситуациялара атын-атын буолуо, но ол түгэн хатылана турар. Онтон иэйэхситин буоллаҕына наар харыстыыр. Эн буруйдаах буол, буруйа оһох буол, наар харыстыыр. Иэйэхсиккэ үөхтээхпит тугу эмит алҕас тугу эмит гыннахха. Балар булаана иккиэн в паре үлэлииллэр. Бу доруобуйа эгин барыта балартан кэлэр. Кинилэргэ үҥүөхтээхпит. Онтон буллаана дьэ үһүс таһым кэлэр. Дьөһөгөй айыы таһыма. Бу манна киһи бу манна хайдарыгар таххарыгар уже подростковый сааһа кэлэр. Обществоҕа таххар кыахтанар. Урут холобура дьыссаат игин диэн хоох. Барта ийэ иитэр уонна ийэ өйүнэн санаатынан барар. Бу итэҕэли киниэхэ эбээлэр иҥэрэллэр. Онтон дьэ таххар. Уже аҕатын, эһээтин тыаҕа батыһар кыахтаах киһи буолар. Уже баай-дуол һылгыннан, сүөһүнэн булар. Ону мунньар кыахтаах буолар. Бу таһым аны буллаана бу человечествоҕа хэп киһиэхэ барытыгар дьөһөгөй пространство биэрэр. Хаҥа. Холобура киһи аан бастаан икки атаҕынан сылдьар, онтон мэҥэстэр. Бу икки атаҕынан хас эмэ тыһыынча сыл Онтон мэҥэстибитигэр эмиэ хас эмэ болный хас эмэ тыһыынча сыл барар. Тыала истиэп арыллар, суша. Империя за империей, сэрии бөҕөтө, ону курдук интригиин буолла. Онтон муора арыллар, уу. Эмиэ дьөһөгөй арыйар. Хаҥа пространство арыллар. Эмиэ баай-дуол дьөһөгөй айыыбыт. Муора арыллар, онтон эмиэ империя за империей, ол кэнтэн халгын арыллар, онтон космос уонна интернет арыллар. Ити барыта дьөһөгөй арыйар биһиэхэ. Дьөһөгөй биэрэр. Ити адьахай хас даҕаны направлениеларга маннык үлэлиир. Мин биир закон. Биир эрэ бииринэн эрэ быһаарбаккын. Хас да өрүтүттэн көрөҕүн. Киһи да хайдарыгар көстөр, эргиир да барарыгар көстөр. Ити бу пространствоҕа кытары көстөр. Дьөһөгөйү быһаардыбыт. Онтон сүҥ дьааһын таһыма кэлэр. Бу дьа маны туоруохтаахпыт. Бары. Бу бу манна буоллаҕына аан алахчын хотуну сир ийэ иччитэ. Ону кытта сүҥ дьааһын олордоллор. Бу төрдүс таһымҥа. Бу бу киһиэхэ тоҕо маннык буолар ити тойтар дойдутун туһугар долгуйар, дойдутун туһугар туһалааҕы хамсанар иин киһиэхэ сүҥ дьааһыны туорууругар көмө буолар. Аан алахчын хотун. Оччоҕуна сүн дьааһын привратник курдук киһини туоратыахтаах. Онно үөһэ таҕыстахпытына бу маны билин быһаарыам. Бу бастаан сүн дьааһыны быһаарыахха. Бу манна киһиэхэ логика күүскэ хайдар. Манна олоҕун тухары хаалаабыт дьоннор бааллар. Логикаттан ырааппат. Иккини кыайан хитимнээбэтэ, значит такого не может быть. Это же чудо диэн көрдөрдөххүнэ кини өйдөөбөт холобура. Оннук логикаҕа хаалаал. Тэҥнээн көрөөн. Холоон дьоннор диэн буолар. Онтон дьөһөгөй таһымыгар хаалаабыт дьону муҥаайах дииллэр. Айаҕын туһугар муҥнанар, олоҕун тухары. Төһө да байдар, төһө даҕаны государство оҥордор зайцеподобное государство дел создает. Инни диэн хуруктаах Чыҥыс хаан. Оннук дьону өрө туппаттар. Онтон былаана дьэ бэһис таһыммыт кэлэр. Бэһис таһыммыт былаана хомпоруун хотой айыы таһыма диэн ааттыыллар. Бу хомпоруун диэн билбэтин ата хот өй диэн. Хотой диэммит. Хот өй. Тыл дьүөрэлэһиитинэн хотой диэн буолаалы. Бу манна була бу киһи өйө хотуллар, хотор буолар. Интуицияны кытта логика тэҥинэн үлэлиир буолар. Бу манна була бэлиэтэ гинэ барыта ким? Өксөкү кыылынан бэлиэлииллэр. Икки төбөлөөх хотойунан. Ол бэлиэ ханна баарый? Ол бэлиэ Россия. Россия гербата. Россия степное государство былыр-былыргыттан. Ити билигин европеизациялыы буола сылдьаллар. Наследница Чингисхана. Дьиҥинэн оннук. Бу биһини кытта соседтыы олороллор. Аймах уруу уус диэн буолар ити. Уруу уус диэн бу ойох өттүнэн, аймах диэн аҕа өттүнэн диэн буолар. Маннык. Ону бэһис таһымҥа таххыбыт киһи бэлиэтэ барыта оннук буолар. Өксөкү кыыл бу. Көстөр эйгэни уонна көстүбэт эйгэни иккиэннэринэн көрөр интуицията хайдыбыт киһи диэн буолар. Бу холобура Федор Попов Хэри Хэри геройдаахпыт дии. Таҥаһа барыта дьөллөөх буолар. Бу дьыттан үһү. Бэйэтэ буллаҕына этигэр сыпсыалай. Ити күүс баар буллай туор киһи холбонаалар. Оччоҕуна эйин таппатта ыталлар таллар бу дьон иин туора баран айыылар көмөлөһөллөр. Ол оннук күүһү кыайан хатаан холбоноллор эбит боотурдар. Кыра дэхтэриттэн онно иитэн таһаараллар. Бу государствоны оҥорор киһи элита киһитэ буолар. Кыра дэҕиттэн бастаан бу физически дьарыктыыллар тааһынан бараҕа туран итии тааһынан бараҕаллар ону хороҕун хабыахтаах хороҕун аһарыахтаах диэбит курдук интуицияны хэрэйэн көтөн иһэр охсааны илиитинэн тутан ылар буолуохтаах бүтэһигэр оннук буолуохтарыгар дылы бу иһэр быһыылаах диэбиттэн тутан ылар хэрэйэн ону буллаҕына туох баарын билин былааһыҥ полицияҥ иин барытын боотур оролутулар бу киһи системнай билиилээх бу итэҕэли барытын билэр кинини кытта ким да утарыласпат. Ону булаана байы дьиҥинэн бары полувоенное государство була. Бары оҕунан бары таллар, батыяннан бары талбаатылар. Ол гама профильнай боотурун араннык дьарыктанар. Именно бу киһи буолар. Бу жаһаак хомуйуута гинэ барыта кини кини через барар. Элита киһи буолар бу. Ону холобура Байсар диэн бар. Бу тылбытыгар бар дии хахатылыгар. Байсардааххын да диэн. Чыҥыс хаан бэйэтин дьаһаах хомуйар уолаттарыгар золотую пайцу присваивает диэн хурулуһа дьэр история. Пайца диэн туоҕуй байсар диэн ити. Ол аата дьаһаах хомуйа кэлбит киһини былыр-былыргыттан байсардааххын да диэн сразу кургуйдуу көрсөллөр. Баар диэн бу көрдөрөр. Золотая пайца хуруктаах Чыҥыс хаан алгыстаах. Оннук булаан чаттым берилер бұл жаһаан. Онтон алтыс таһыммыт кэлэр дьэ бу. Айыылардыын алтыс таһыма. Манна бу суорун Улуу суорун, хара суорун, харыһа суорун диэн. Үс хаттыгастаах. Ити бу алтыс таһымҥа. Манна таххаҥ суолгун суорунан тахсыахтааххын. Суолгун суоруммакка таҕыстах суорумматаххына суорума суолламмыт диэн буолар. Бу айылардын алтыһар таһымҥа уустар, иистэр, ойуттар, удаҕаттар уонна тыл уустара киирэллэр. Дьэ, бу уус холобура поколение вперед биэрэр итэҕэли. Кини уус дьон уһуйааччы, учуутал. Бу боотурдары иһин бир кини үөрэтэр. Тохтуур булла. Оҥоһуктара гиннэрэ ити барыта үс дойду, үс кут, тоҕус халлаан, аҕыс таһым игин бартын айыылары гиннэри бартын оҥоһуктарга биэрэн поколение вперед биэрэр. Антах кэлэр көлүөнэ көрөн үөрэнэрин хаалларар. Утон былыргы билии булла дии. Билигин бу кинигэҕэ суруйан хаалар курдук диэн курдук. Ис эмиэ оһуоруҥ иһин барыта оһуору бичик ити символ бөҕөтө. Холобура, төрүлүк кыыс оһуора, төрүөхтээх ыал буолар оһуора, төрүччү оһуора барыта атын атын. Канон олох ыһыллы оһуохтаах. Ити хас биирдии тордуох игин барыта знак бөҕөтө. Ити знактары иччилэр, айыылар, өбүгэлэр бары ааҕаллар. Көстүбэт эйгэҕэ бары тэҥинэн сылдьаллар. Ону аһаабыт сириттэн арахпат эмиэ ааҕар. Киниэхэ эмиэ харысхал турараллар ол. Төрдүс таһымынан, сүҥ дьааһынынан турараллар. Холобура, үс мас күрүө баар дии, үс мас күрүө. Мас күрүө. Аата сиэрдиэ диэн. Үс дойдунан хахханалынар. Ити суол кытыытыгар олорор дьоннор дьиэлэрин обязательно инник үс күрүө маһынан бөлөниэхтээхтэр оччоҕуна ааһан иһээччи бу көстүбэт эйгэттэн киирэн тохтообот. Онтон булаана ааҥҥа түөрт маһы туруораллар. Уонна аата уже сүллүргэс диэн буолар. Үнтүс сүллүргэстээн ыытар. Сүллүгэс. Аха. Сүҥ дьааһын киллэрбэт. Сүҥ дьааһын киллэрбэт. Бу төрдүс таһымына. Бүттэ. Итиннэ икки атахтаах киһи аанынан сылдьыахтаах, түөрт атахтаах сүөһү ытара күрүөлүүр диэн. Һиэр билигин буоллаҕына күрүөлэрбит халлааҥҥа дылы тимир күрүө. Ол иһин һиэр иилэһии хаҥаттан барыахтаах. Хаҥаннан. Ол обязательно копию үҥүү уонна батас диэн буллаа дии. Оннук чем буолбата. Билигин уже баһыҥ үйэтигэр бу интернет эйгэннэн диэби курдук билииннэн көрүүнэн билииннэн көрүүнэн барыахтаах. Хаҥаттан. Оччоҕуна дьон өйө уларыйдаҕына туох диэн баар. Коллективный разум диэн баар. Эффект сотой обезьяны диэн эксперимент оҥорбуттар японецтар островка холобура эбиһээҥкэ баата олорор эбит онно аҕаланнар батаат диэн маны хортуоска аннаратах үүнэр туора маны хортуоска бар ону тааска куталлар эбит ону кэлэн быдьаһаллар игинниллэр сразу общество үөскүүр крутойдар там быдьааччылар умнаһыттар игиннэр ча барыта үөскүүр уонна хиргэ барҕаттылар эбит маны кумах буолаалар игинниир панра тиистэрэ хачыгырыыр иһиэбэттэр бу биир тыһа биһээҥкэлэр да хуйан хиэбитинэн барар Онну кыдьан бэйэтэ обществоланалар, ол устар үөскүүллэр, оҥорооччулар булали. Ону сууйа-хууйа бэссээр игинниир оҕолору ниннэн хуйда бар, хуйбата хоох. Ол иһин кинилэр не подвластны никому буолааллар. Ону ол кыдьан эбизээнкэ бэҕэни үөрэтэр. Үөрэтэр, үөрэтэр, сүүс эбизээнкэ үөрэнээттин кытта остров барыта хатыыр буолаалар. Көстүбэт эйгэ күүһэ ити бар. Итини этэр ити бэйэтэ уһуктуохтаах итэҕэл диэн. Бу төһөннөн итэҕэли элбэх киһи билэр даҕаны, оччонон көстүбэт эйгэбит күүһүрэн көстүбэт эйгэни кытта алтыһыы барар. Оччоҕуна били туга количеството в качество перерастает. Да. Оччоҕо сразу Аны туран ол остров эрэ буолбатах таһынааҕы эксперимент буолбатах да островыгар тиийэ бары хуйар буолаллар. Бэйэлэрэ хатыыр буолаалалар. Бу эйгэ оннук гынар өй уган биһэр киһиэхэ. Онон даана бу биһи итэҕэлбит һиэр иилэһиитэ баһыҥ үйэтигэр духовнайынан барыахтаах. Көрдөрүөхтээхпит биһи маннык буолар диэн. Оччоҕуна бу бу үлүгэр буола турар көнүөҕэ. Аны булаанча хэттис таһымҥа тиийэбит. Алтыс таһым кэнниттэн хэттис таһым кэлэр. Ол хэттис таһымҥа билгэ, таҥха, дьылҕа хааннар диэн буолаллар. Бу манна тиийбит эрэ киһи хаан буолар. Бу уже хүбэтэй таһыма. Олоҕу көрбүт, барытын билэр. Бу итини барытын уже билэр буолар. Билгэ, билэр. Көрөр эрэ буолбатах, уже билэр буолар. Таҥха диэн таҥханнан дьон, дьон дьылҕатын уларытар киһи буолар. Хылы государствоны халайар киһи буолар. Онтон буллаҕына ахсыс таһыммыт буллаҕына Одун хаан, Чыҥыс хаан диэн икки хаттыгастаах. Онно буллаҕына бу, бу манна таһымҥа тиийбит киһи кыалай человечествоҕа улахан хамсааһыны таһаарар киһи буолар. Таһыма. Уровень развития человека. Ол оннук киһи холобура билигин үөрэҕирдии мантан ылата баар буолар диэн улахан хамсааһын буллаа дии человечество. Оннук курдук курдук тугу күүстээҕи хаалларар. Бу буллаҕына бу таһымнары киһи хас биирдии киһи бу хас биирдии киһи туораан туоруу барааһын диэн бу орто дойду. Маны туораан бардахпытына биирдэ эрэ үөһэ барабыт. Уонна төннөн кэлэ турабыт. Колесо самсаар ити ойуттар этэллэр дьэ хас эрэ көлөнөннөн төннөн кэлэбин диэн. Ол кини уочаратын иин кытары билэр. Биһиги буллаҕына билбэппит анараа көстүбэт эйгэҕэ уочарат манна орто дойду күндү таһымҥын таһымнаргын туоруу кэлиэхтээххин бу материальнайгар охтаалан баран буолбакка киһи кэлэригэр манна духовно хайда кэлэр туохха орто дойдуга аны буллаҕына бу уурунуу сурук диэн бараммыт итэҕэли кэпсээн киирэн барбыт бу уурунуу сурук буллаҕына итини бартын түмэр ити барыта мээнэ сурук эрэ буолбатах ити хуруйдуҥ даҕаны аахпытынан бараллар итини иччилэр айыылар өбүгэлэр уонна ол аһаабыт сириттэн арахпат эмиэ ааҕар ити барыта бэлиэ магия ити белая магия диэн буолар ол иһин өбүгэлэрбит эмиэ ону маны мээнэ ону битийбэттэр барыта алгыстары эрэ уһуруйаллар атын государствоны кытта маны уһуруйсаллара баара историяҕа кинилэр тылларын үөрэтэн бараннар кинилэр тылларынан уһуруйаллар лучше оннук чем бу маны туһаныахтааҕар бу маны буоллаҕына харысхал иинэр курдук туттаан барытын уонна чахчы по назначению магияннан эрэ туһана аны булаана бу итинник магия киирбит обязательно үлэлиир хоть через несколько сотен лет үлэлиир иһин биир үлэлиир онон токуйдаан туран хайыы бу уһурукка холобура хүбэ биир саас кэнтэн биирдэ өйүн төйүн булбут киһи үөрэниэхтээх ити холобура таһымнарынан уже Бэһис таһымҥа тиийэн сөптөөх бу билэр тиистэрэ игин улааппыт киһи буолуохтаах. Ото кыра даҕаттан ти хури бутан барыа дьоно маны куһаҕан эмэһээгин диэ курдугу. Ол ону куртары уохтаахын. Онна бу хас биирдии черточка эмиэ олох бэлиэ. Холобура, обычный пример сү диэн знагынан барыхха. Сү диэн холобура никсик куһаҕан сыт кэллэ хүү диибит тихраза автоматом ити хидде. Сү диэн сү энергия нижнего мира. Китайдар ини ци дииллэр. Энергия ци бу истэрин көрдөрөллөр раза. Ити ити оҥорон таһаарар туоҕу материальная жизнь интен таххар. Ини кытта кү күн энергията холбостоҕуна тахсар. Кү диэн индиялар кундалини дииллэр бу кү кү энергията. Барыта энергия ити хиэр кү итини хуриан киирэн бардаххына уже дьайбытынан барар. Аҥардас хаха тыла айыы тыла арба. Ону этиимэрэ туох баар гормон ДНК барыта ити урууну хуругунан ааҕыллар. Киһи атаан ааҕар. Бу билиҥҥи холобура наука тохтуур дии. Расшифровкатын таһаарар дии. Маннык кодоннарынан эрэ. Ол була кодон эрэ, хэп. Онтон буллаҕына соответствие таблица бар. Соответствие рун туохтары кытта. Ол гормоннары полипептиддары кытта. Холобура түөрт дифтоннаахпыт дии. Ы, О, Ү, Е диэн, хэп. Ы уоннары кытта дьүөрэлэһэр, Е үөнү кытта дьүөрэлэһэр, хэп. Уонна булаана Ы кылгас, Ы уһун, А кылгас, А уһун уонна Ы. Ити биэс буолла. Ини курдук дифтоннары барытын аҥаардаатаххына дифтонтон сүүрбэ аһаҕас дорҕоон. Сүүрбэ аһаҕас дорҕоон таххар. Аны буоллаа дьүөрэлэһиилэрэ эмиэ холобура ааны кытта иини туруорбаккын. Ону курдук уруналарынан туруордаххына ровно эти 20 кодон, это основных аминокислот. 20 аминокислот, 4 Ага. Ону гормон маны цепочката ровно онон хурулла сылдьар. Ону ылаҥҥын урунаҕа көһөрөн бараҥҥын аахтаххына ровно хөп түбэһэр алгыстар таххаллар да. Бу маны көрөн бараммын мин ол онтон кэлбитим мин итэҕэлгэ холобура итинник буола итин ити ити утары кыайан туох да диэбэккин. Ровно хөп түбэһэр холобура обычный предгормон бар С-пептид диэн инсулин инсулины оҥор тардан таһаарар гормон хөп. Кини тыллара хаҕаланар тыла иҥин өҥ мэ ыл дьаһа итинник курдук. Иҥин өҥ диэн холобура цепляйся изобилие диэн хаахар хааҥҥар баарын иҥниэхтээхтин итинник курдук гормон барытан нук ровно хөп түбэһэрин этэр. Холобура наһаа эппэт ньимин туох диэн ити мужской ингеннэрэ олох ровно түбэһэ бу хаха тылынан айыылар хаха тыллаахтар айыылар хахалыы хаҥараллар айыылар хахалар даже манык изюминка юмор эҥин баар гормоннара аахтаххына дьиҥнээхтии дьиҥнээх эбит диэн хөп түбэх любой гормон туохха үлэлиирэ хахалыы хурулла сылдьар дьикти дии аны була ДНК эти полипептиды мен эмиэ расшифруйдуохха хөп булла спокойно ти заказтаан ылан баран ону олорон дьарыктыахха сөп аны оннук гормоннары бу кырчакка хуруйан баран эргиттэххинэ эгин киһиэхэ дьайар бу торсионные поля олох ынырык биһи итэҕэлбит уже бэйэтэ магия эбит эп бу бу маны билээри холобура таһымҥын үрдэтинэҥҥин билиигэ кэлиэххин сөп. Онтон буллаҕына туспа баардаах дьоннор бааллар. Холобура, көстүбэт эйгэни уже көрөр дьоннор бааллар. Оннук бол көрөр буолан тур ийэ кутугар иҥэ сылдьар. Ол киһи бу курдуктан бу курдуктарынан туһаннаҕына өссө буһа күүһүрэр. Өссө туохтуур. Уже системно араҥалыыр буолар. Иитэ саҕата кэҥиир. Кэҥиир, аха, кэҥиир. Холобура, ким эрэ уже оннук төрүүр. Ким эрэ буоллаҕына суолун кэрдинэн туорунан тахсыахтаах. Холобура. Ол урут төһө улаханнык ийэ куккун сайыннарбыккынан онон бу туохтур. Бу көстөн кэлэр манна кэлбитин. Ийэ куккар барыта ол хурулла сылдьар. Сколько тысяч лет прошло, ол барыта бу хахалаттан хаамай ньоҕойдоро бу буолан олордохпут. Бу хас биирдии киһибит. Хаамай ньоҕойдоро ньоҕойдоро бу буолорон сүмэһинин барытын тута сылдьар бу сылдьабыт. Маны буллаана биһи кэлэр поколение дальше ыытыахтаахпыт. Сыалбыт сорукпут. Бу хүтү хуктаах, хаха тыла хүтү хуктаах, туох бар ыңы бука им барыта хаалыктаах эти дорҕооннорбут им барыта баран иһэхтэ. Билин оҕолор барыта YouTube көрө-көрөлөр нуччалыы хаҥараллар. Итини хайда эрэ хахалыы эргитэ сатыахтаахпыт. Ыһылбыт сурукпут итэҕэли тарҕата сатыахтаахпыт. Көрсүбүт киһибитигэр итэҕэли хайдах эмэ гынан киллэрэ сатыахтаахпыт төбөтүгэр. Ити баһыр, баһыл, баһыҥ диэн ити эргиир. Эргиир, бириэмэ. Бу хаха киһитигэр бириэмэ маннык линейно биирдик эрэ маннык барар буолбатах. Бүгүн хасын өйүн эргиир диэн буолар хаха. Бу холобура киһини кистээтэхпитинэ олбуорун эргиир диэн ааттыыбыт. Ити эргийэн кэлэрин көрдөрөр. Төннөн кэлиэҕэ диэн эргиир диэн. Ону бу эргиир баһыр, баһыл, баһыҥ диэн. Баһыр диэн военная власть. Холобура быһаарса таххабыт да быһаар эрэ биһигитини игин диэн ити Һэрии кэмэ. Ол түҥ былыргы һэрии кэмэ эмиэ буолуон сөп, киһи токкуйугар эмиэ барар оннук. Бастаан ылбыт информациян кимиэхэ эрэ кэпсиэм, хайыам, туһаныам диэн баһыр киирэр. Онтон баһыл кэлэр. Баһыл кэмэ диэн бу хаччы, албын, блин, тойоттор, тойотторбут баһылыктар дии билигин. Бу баһыл кэмэ, бүтэн эрэр. Бу туох баар бу мир уларыйааһына барыта туоҕу көрдөрөр. Баһыл кэмэ бүтүүтүн көрдөрөр. Киһи эмиэ оннук токуйдуур. Холобура, былыргы киһини представьте. Сыыһа баһылаан булла даҕаны кэхтии барарын. Былыргы киһини представьте, ону костертон мас таһаарбыта сытыы буллаа дии. Онон отбивается инда бултуур ити баһыр баһыр онтон баһыл кэлэр. Түҥэтэр уолаттарыгар диэбит курдук. Уже баһыл кэллэ түҥ онтон буллаана баһын кэлэр. Бэбэлэрин кытта киирсибиттэрин ээ маннык кынымаҥ диэн духовный уже разумный киһи кэлэр. Бүттэ дьиэҕэ киирсибэккит диэн курдук туспа уурталаан биһэ. Ити билигин военная технология хайдар бастаан иһин биир. Туох баар бу интернет, телефон, игин барыта иһин биир военная технология. Онтон огражданивается уонна атыыланар. Онтон булаана бу интернетинэн куһаҕан оннук маннык тарҕанан киирэн бардаана туох духовность кытта һэ кынымаҥ диэн закон иин киирэр иннир дии баһын итинник киһи токкуйа эмиэ бастаан итэҕэли холобура мин бэйэбинэн хаайатахпына маннык туһаныам игин диэн баран онтон короче бүтэһигэр ник сайдан тарҕатыахха наада эбит диэн иин биир ыныкка кэлэҕин киһи токуйа ити эргиир диэн буолар ол хаҕанааҕы ити баһыр кэмигэр биһи өбүгэлэрбит баһылыы кыайа сылдьыбыттар холобура эмиэ логически токуйдаатаххына наар тымныыга олорор киһи уот оттор Наар уот оттор киһи тимири таһаарар. Тимири таһаарбыт киһиҥ ол үҥүү батас, батыйа, ох саа оноҕос оҥорбутунан барар уонна иҥэһэ манна оҥоһуллар. Ылгыга иҥэһэҕэ манна тураллар. Тимирдээх киһи оҥорор ону. Ол оҥорбутугар икки илиитэ свободнай ох саанын хайа баар өттүгэр ытар, батыйатынан хайа баар далбаатыыр уонна ол баһылаабытынан бараллар. Онно количество не имеет значения ол хаҕана. Олорго хатыы сылдьаллар уонна ох саалара да суоҕа буолуо үчүгэй. Бүттэ. Муну былыргы ити алгыс баар. Аҕыйах эрэһэр эр итэҕэһи аҕааһы баһырыыр диэн маарын эппитэ дии. Ити буоллаҕына ити көрдөрөр. Холобура сүүсчэкэ эрэ буолана тыһынча киһини кыдыйан биһэр. Чугаһаабаттар. Ох саа тэбэр иһириттэн ыраахтан ыта таһыдьаллар. Аттан акка көһө-көһө ат аайы барыта оноҕос ыта таһыдьаллар ононнук ыһыллыбыттарын кэннэ экирэтэ сылдьаннар дьэ кэрдэллэр. Вот, оттон буллаана баһыл кэмэ кэлэр. Бу атыы эргиэн баай мунньунааһын буолар. Былыргын киһин холобура кураан булла даҕаны, ото суох булла даҕаны хэрилэһэ барарыгар тиийэр. Ол степня, степной киһи. Грабить только приходится. Онтон уже онтугайан тиийэн монетаҕа эн уларытынар кэмэ кэлбитигэр мунньунан уже хасынытыгар будущее будущегэр эрэллээх буолан хэриитэ тохтуур постепенно ыллар улам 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 ылан иһэр анаратах атыы эргиэн тарҕанар, буораах көстөр, игин ынык цивилизация күүһүрэн киирэн бар маннык тээн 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 хаал. Аһаҥа итэҕэллэр үөскүүллэр ити религиялар диэххэ. Дьиҥнээх итэҕэл бу биһиэнэр олла. Дьиҥнээх бу. Манна киһи туохтаана албынныыра суох. Хайдах да гынарыҥ ол бу хайдах баарынан алтыһыытын алтыһан билбит билиитэ бу. Ким да кими да кыайан баттаабат даҕаны итэҕэлэ бу. Ким эрэ закону, закон. Кими даҕаны хараҕын кыайан муннарбаккын бу хаамы дьиҥнээх билии бу сылдьар. Ону буллаҕына бу дьиҥнээх билии такыаҕа диэннэр манна кэлэн иһэннэр алгыс битиэллэр хайаҕа. Ыыт түүннэ ытык хобу диэн ити эппитэ дьамаарын. Ол буллаҕына бу биһиэхэ алгыс ити хымия итэҕэллэргэ кырыыс курдук үлэлиир. Оннук оннук уруһуйдаах оҥорбуттар анаан миннээн. Онон бу дьиҥнээх итэҕэл ити хас сыл буолан баран үс үс да. Э хас сыл буолбутуй? Тохсус үйэ. Тохсус үйэ. Аа, махин бит. Чингис Хантан хаалар, 13 үйэттэн. Ол ол хаға битиллибит билигин биэрдэ. Көрүҥ, хин бир ити магията хин бир төлө көтөн таххар ол. Төлө көтөн таххар диэн уруһуйдара бар. Ол Уруһуйдаабыттара. Уруһуйун семантиката оннук этэ. Бу ханна мит битиллибит хин бир жая хытар. Хин бир кэминэн хин бир жайан тахсар диэн. Оны таарынабын онно бу кэмэ кэллэ. Билигин баһыҥ үйэтэ кэллэ. Билигин итэҕэлбит хардыыта барыахтаах. Үс дойду үс кут диэни бары билэр буллаххыт. Көстүбэт эйгэ холобура буор кут, ийэ кут, салгын салгын кут диэн эмиэ итини барытын түмэр итэҕэлбит эрэ бар. Бүтүн итэҕэли барытын биллэххинэ түмүл систематизируется. Биир билиигэ түмсэҕин буолла. Ол билииннэн олорор буолаҕын. Оччоҕуна этэргэ сүбэ анааччы сүбэтинэн олорор буоллаххына резонанс буолар. Түргэнник күүскэ үүнэн сайдан тахсыах. Тоҕо диэтэххинэ улахан эйгэ бэйэтэ эн хайдах да дьаабылан бэйэтэ хамсаан бара турар буолла. Ритм. Ол ритмҥэ сөп түбэһэҥҥин өссө эбии бэйэҥ өссө хайдан биэрдэххинэ дьоло. Этэргэ дылы фантастическай сайдыылары киһи түргэнник оҥоруон сөп. Бу киһи дьайан сири бу дьаабылаабытын хайаабытын киһи түргэнник оһоруон айыан сөп диэн өйдөбүл. Тоҕо диэтэххэ элбэх киһи бары биир сылга түмсэн холобур биир биир санаанан үлэлээн бардахха аҥардас санаанан даҕаны барытын көннөрөн барыахха туох баара барытын. Ити бу хаха тылын совершенстве владеть должен, эти уруну хуругу билэр киһи уонна итэҕэли барытын билиэхтээх. Бу энергиялары араартыахтаах, көстүбэт эйгэни эмиэ билиэхтээх. Холобура, ити холобура бу хасиэт омуктарбыт билбэттэр булла дии. Кини биһи курдук иччи өбүгэ эйигинен араарбат. Сразу элекке мощь көрдө даҕаны сразу аха хөбүлэһэ түһэр, уна сразу ти оннук маннык Кришналыы иһин бараллар дии. Буолбатах. Бу оннук системный билиилээх киһи киһи тохтуур хуруга хап бу хакаларга бартыгар ба. Уонна буллаан бу билигин фазовый переход буола турар кэмэ. Вибрация, сир вибрацията уларыйа турар кэмэ. Бу физика уруогар баар дии биликим диэн этэ билит. Били маннык маннык чаһы баар физика уруогар. Ону ылан остуолга буолнай хаһады уурдаххына, түҥтэн холбоотоххуна икки уруок бүтүүтэ эксперимент барбат. Икки уруок бүтүүтэ бары бары биир ритмнан аалаллар. Ол тохтар. Монограп тут ким ким диэн ол маятиктар. Оннук курдук космос тэтимнээх. Ол космос тэтимэ бу хиргэ эми берилер, хир эми ону тутуһар, бу биһи эми барда дырылыы олорор тэтимнээхпит. Ол тэтиммит ону үтүктэн баран иһиэхтээхпит биһи билигин. Хайдар кэм хайдар кэм кэллэ. Ол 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 дырылааммыт ким ким диэн аатырар этэй? Шумана. Вибрация Шумана. Частота Шумана. Частота Шумана. Тыынчаннан хылларга хас эрэ хыллаахтан ча уларыйбахха кэлэн баран бу икки тыһыынча сылтан күүскэ уларыйан барда. Ол аата атын эйгэҕэ киирбиппитин ол этэр буолла. Ол атын эйгэҕэ киирдэхпитинэ биһи син биир ол эйгэҕэ сөп түбэһиэхтээхпит. Ол иһин бу информация бөҕөтө барыта кэлэр, интернетинэн да кэлэр, этиттэринэн да кэлэр. Ол иһин Уйбаан этэрин курдук ийэ куппут четкай бэйэтэ холбонон хаалар. Оччоҕо кыратык киэҥ соҕустук анааран көрдүҥ даҕаны барытын билэр буолан хаалаҕын. Дьэ ол били этэргэ дылы ийэ кутуҥ төһө таһымнааҕыттан тутулуктаах. Төһө хас били колесо сансаары хаста ааспыккыттан тутулуктанан. Аны ити бу бу курдук кэпсээбэтиҥ иһин аны көстүбэт эйгэттэн тыыппытынан бараллар. Ити баар эттэнии диэн. Ити аны булаан постоянно баттаабытынан бараллар туохта. Холобура ити шаман хааска итини таайан баран түүнэ астаҕа дип примерно мин ону курдук харайабыт. Мин биир көстүбэт эйгэттэн туох эрэ тыытар, ол иһин түһүнэ. Ити улахан билии тарҕаныахтаах диэн туох эрэ кэлэр киниэхэ ол иһин түһүнэ. Иһиллэр Ону бу истиҥ эрэ. Интуиция холобура Иллэр таһыма өтөк туох чехоби били инстинкт выживания курдук буолар. Истиҥ эрэ манна ыйытыылар бааллар. Тимигэр туох диэххэ. Тимигэр буоллаҕына мин Үс куту холбуур алгыһы Бастаан тылларга киириэххэ. Иһитэрэ ачат. Көрөр дьоҥҥо уонна Ачет, ачет, доктора. анаан диэххэ. Ачет. Үс куту холбуур алгыстары гормоннан суруллубуттара баарын, гормоннарын ол туохха ууруну урукка көрдөххө алгыстар таххан кэлэллэр. Ол алгыстарбытын билигин этэммин бүтэһигэр түмүктүүрбэр алҕааммын баар истэ олорор дьоннор биир бары туохтаан истэр көрөр дьоннор олорор бу ол иһин бу дьэ этэрбин көҥүлэ дьэ бары киэҥ холку турукпутугар киириэххэ билэбин Киэҥ холку турукпутугар киириэххэ, налыйыахха, үөрүүбүтүн тохтотуохха, силиспитин-мутукпутун холбонуохха, үс куппутун холбонуохха. Инньэ диэн тураммыт дьэ билигин алгыспытын аҕалабыт. Бастакы алгыска аллараа дойдуттан киһи орто дойдуга холбонор алгыһа буолар. Иҥин өҥ мэ ил Дьаһа сү айда, дьаһа сүөҥ ил айда. Өйдөө өйдөөччү, өйдөһөн өйдөө, өйөө ил. Дьаһа иччи, ил аан ыл. Үҥ, өйдөө, өйөө. Ыл дьаһа. Иккис алгыс, иккис алгыска орто дойдуга бу куһаҕантан ыраастанар алгыс. Бу үһүс үйэҕэ хоруллубут алгыһы китайскай маньяктаҕа хоруйбуттарын бу археологтар булан тураллар. Ол Бокхедовый этот диэн. Ол онно хоруллубут алгыһы билигин этэбит. Аҕа тутуук ыыт Эрилик аар хара айыы баһыҥы истиэ, түмүһэри ытыгыа, истэ иллээх ааһыаҕа. Дьэ ити итини үстэ этиллиэхтээх үс дойдугана. Ити бастакы далдыгы, иккис далгы. Үһүс алгыска буолла орто дойдуттан салгын куппуттун холбонор алгыс. Бу алгыспыт маннык диэн Дьаһадуо ылар хахха ил, өҥ-мус энньэ истиһэр санаа, ил айда анааччы, ил анааччы аарыма ини айда өйү оҥорооччу. Ити кэннэ дьэ бары клич саҥарыахтаахпын. Бар бары! Бииргэ! Сарын сарыҥа! Күүскэ! Күү айыһар! Өйө! Инньэ диэн тураммыт барҕа махталбытын илэ этэбит, көрбүт, истибит дьоҥҥо уонна салгыы атын этээччи дьоҥҥо тылбыт. Ачет, манна ыйытыы бар эһиэхэ анаан. Кычаабыччы. Араарыахтаахпыт да. Кычаан хаалбыт. Ача иһиллэр да? Кып-кыратык иһиллэр. Ээ, ол иһин даҕаны. Ыйытык бар диир Кулан хаан. Дьэрэ. Баркыны. Туох диэн манна ыйыппыттар. Одун хаан сылын суолтатын быһааран этиэххит дуо диэн. Одун хаан сылында. Одун хаан сылында. Одун хаан туоҕун дии? Сылын. Сылын, сылын. А, сылын да. А. А. Ити туох Аттила. Одун хаан буоллаҕына Аттила. Аттила первый потрясатель вселенной бу орто дойдуна. Бу кини бастакы тыһыынча сылга итэҕэли илдьэн Римскэй империяны тобуктатан бэйэтин итэҕэлин итэҕэттэрэн сэриини тохтотон турар. Кини онно историктар хуруйалларынан билигин мөккүһүү буолар, холобур, тоҕо кини иччэ тугу Римы ылан баран барытын үлтү иһинньэн кээспэтэҕэй диэн. Кини онно тиийэн баран бу тиийбитигэр Римтан кини былааҕын ылынабыт, үрүҥ былааҕы тутан таххар. Бу үрүҥ итэҕэли билинэбит, онтон ыла ити белый флаг выкинуть диэн понятие кэлбит. Кини мантан ыла дьэ туох бу үрүҥ итэҕэл дьиҥ итэҕэли киллэрэбин, дьиҥ итэҕэли ылынар буоллаххытына бу сэрии тохтуур, я бич божий диэн кини ону этэрэ. Бу мин үөһэттэн айдарыылаах киһи бу дьиҥ итэҕэли тарҕата кэлбитим, онон бу итэҕэли ылынар буоллаххытына бу сэриини тохтотобун диир. Сиэриилэһибин тохтотобун диир. Инньэ гынан кини ол итэҕэли ылыналлар бу эн итэҕэлгин ылынабыт диэннэр Римы барытын үлкүһүнньүбатах дьиҥэр эпти. Ити туох баар һэрии барыта итэҕэл туһуттан һэриилэһи барар. Аҥардас баайбыт дьаһыыра буотах. Ким күүстээх итэҕэллээх, ким элбэх киһини итэҕэппит ол киһи дьэ кыайар, хотор. Ол иһин баһыл үйэтин кэмигэр, хаччы үйэтин кэмигэр ол иһин религия киирэр. Тоҕо диэтэххинэ, итиннэ албын көрдүүн, атыылааһын, хайааһын, барытын хаччыга атыылаһыы, былааһы да буоллун, тугу должноһы да буоллун, барытын хаччыга атыылаһар буоллаххына, естественно, оннук же итэҕэл киирэр. Ол аата сымыйа итэҕэл киирэр. Бу итэҕэл фрагментарнай эрэ өттүн туһаналлар. Холобур, бу Аттила илдьибит итэҕэлин хорҕотун эрэ, бу үҥүүтүн эрэ, холобур, молитесь Богу семь дней, шесть дней, или как там было. Итинтигэтин эрэ хаалларан баран, аҥардас тугу туһанарын эрэ ылан бараннар религия оҥороллор. Ол аата дьону албыннааннар сымыйа үөрэҕинэн батыһыннараннар дьиҥи, дириҥи, киэҥи көрбөт гына үөрэтэллэр. Оннук эрэ үөрэҕи ыыталлар. Оннук киһини салайарга естественно быдан чэпчэки буолар. Инньэ гынаннар дьэ били сөптөөх религиялары айаннар уонна ол религиянан дьону албыннаан батыһыннараннар дьиҥи, дириҥи, киэҥи көрбөт гына оҥорон биһэннэр онон эрэ батыһыннаран сылдьаллар. Холобур, ти восточнай итэҕэллэрбит даҕаны восточнай холобур бу буддизмы ылан көрдөххө киһи аҥардас бэйэтин эрэ хайдыытыгын туоҕугар баран хаалар. Аҥардас этэргэ дылы аҥардас бэйэтин эрэ хайыннарыытыгар баран хаалар. Олор бу цивилизованнай олоххо кини кыайан олорбот курдук онно туохха турукка киирэн баран хайа даххан олоруу курдук буолан хаалар. Онтукан естественно киһи бэйэтин сайдыытыгар улахан сүҥкэн оруоллаах ол көстүбэт эйгэҕэ киирэн онно астралга киирэн онно манна баран көтөн көтөн кэлэ сылдьыахха сөп гынан баран бу икки атахтаах бу хайдан бу тоҕо маннык хайдыбыта бу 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 кэмҥэ тоҕо маннык буолбутай бу кэмҥэ маннык тоҕо буолбутай диэнин өйдөөбөт буолан хаалар. Ол оннук киһи аҥардас бэйэтин эрэ хайыннарар буолла. Ол иһин бу тыл тыл диэн өс диэн ол ол ити туохпут сылдьар. Логос диэн греческэй тыл дииллэр. Дьиҥэр буоллаҕына олох өс диэн тыл Жизнь – это закон диэн. Это какой-то упорядоченный закон баар диэн өйдөбүлэ кэлэр эбит. Ол онтугуҥ ити ДНК тутула уонна хатылын тутула тэбис-тэҥэр холобур киһи ини хайдах барар дакаастыыр кыахтаах. Бу түөрт дифтонгаттан сүүрбэ аһаҕас дорҕоон таххар. Уонна 64 кодон бар, уонна аха хатылыгар 64 сүһүөх бар. Бу олох 100% один в один олох саха тыла уонна ДНК бу тутан турааччы, айааччы оҥорбута сначала был один язык, одно наречие диэн эппит тыллара тиһийдэр. Онно Библигэ итиннэ барыта эмиэ итини Библияны холобур киһи туохтаан итинник билиини билэн баран аахтаххына олох атыннык кэлэр. Любой туох остуоруйа сказка буоллун тридевятое царство иҥин барытын аахтаххына. Саҥата баран хаалла, иһиллибэт буолла. Значит, истибэт быһыылаах. Саҥата баран хаалла. Дьэ бу ыйыппыт ыйытыктарыгар манна хоруйан ыыттылар быһыылаах. Дуу кып-кыратык иһиллэр. Аа, бу манна ыйыппыттар это ханна билсиэххэ сөбүй эһигитини диэн. Кэллэ. Аа, онно бу хоруйбут туһунан да. А? Бу билии туһунан Силис биэри Силис түмсүү туохха Ютубка канала баар уонна Инстаграмҥа эмиэ баар. Силис диэн суруйдаххына ол барыта тахан кэлэр. Онно лекциялар бааллар, ол лекцияларга киирэн ааҕыахха. Уонна Билигин литература манна эмиэ баар. билигин манна истэ олороҥҥут бу туохтарга сообщениеларга ол ссылкаларга тоһуруйан кэбиһээриҥ эрэ. А, сообщениеларга диэ. Аха, сообщениеларга ссылкаларга тоһуруйан кэбиһээрин дьон кэрэхсиир, интэриэһиргиир эбит. Онно дьэ кэпсээҥҥитигэр махтал. Аха. Кэпсээҥҥитигэр махтал, кэлэн кыттыбыккытыгар үрдэ улахан махтал. Махтал уолаттар. Олус бэт. Эһи буоллаҕына салгыы баран иһиэххэйин, билигин кыра бириэмэ. Аха. Онон мен көрдөһүөм этэ билигин бу истэн олорор дьон видеоҕытын холбооҥҥут кыратык көстө түһэргитигэр баар микрофон холбоммотун ситиммитин холбуоххайын билигин бириэмэ баар аныскы ыытааччы көстүөр дылы микрофонутун холбоокко эрэ бэйэҕит бу төһө киһи манна баарын видеоларгытын көрдөрүҥ төһө кыалларынан. Эбэтэр холбоон баран тархаһан хааллыбыт дуу, баар олох ким да суоҕа буолуо. Ол гынан баран ыйытыы баарынан көрдөххө дьон бааллар. Во-во-во, дьэ, дьэ көрөбүн. Сүрдээх үчүгэй. Камерабытын араарбыт, дьаһабыл. Ойуур Байбал араарбыт. Уо, туоххутун арааран кэбиһин, билигин микрофоҥҥутун. Микрофоҥҥутун араарыҥ. Дьэ, үрдээх үчүгэй. Бу аата тыыннаах дьону кытта кэпсэтэ олоробут диэн те Ойуур Байбал камераны араарбыт. Сөп. Микрофонум арахсан хаалбыт эбит. Хайда баарынан, дьэ билэн холкутуоххайын, кыратык тыына түһүөххэйин, уоскуйа түһүөххэйин. Киһи өйүн санаатын үллэтэн баран, этин-сиинин сымнатан, Туругун холкутатан, айылҕатын кытта холбоһон, кыра оҕолоох дьон бааллар, олус үчүгэй, ол аата олох салҕанар, олох баран иһэр. Инники кэскиллээхпит. Араас эйгэттэн остуолга үрдээх үчүгэйдик иккиэ буолан кэккэлэһэн олорон көрө олорор дьон бааллар, кэргэниилэр, дьиэлэригэр-уоттарыгар ил-эйэ баар буоллун, аттылара кэлэн оҕолоро турда. Дьэ ити курдук уоскуйан, холкутаан, сымнаан, билигин аныскы сэһэргээччибитин истиэхпитигэр дылы, бу манна олорон эрэммит Сискитин сымнатыҥ, көхсүгүтүн кэҥэтиҥ, уоскуйан биэриҥ, тэнийэн биэриҥ. Атаххытынан ири-ийэни кытта иһитимнэһэн, төбөҕүт оройунан, үрдүк мэҥэ халлааны кытта, кудул куйаары кытта холбонон, уу дьулайгытынан, бэйэҕит билиигит уһуктан, сөптөөх, бэйэҕитигэр тоҕоостоох. Этиилэри хабан ылан, ол этии эһэ китиэр иҥҥитиэр куккута өһүргүтүгэр дьиҥ билиигитин сааһылаан, бу хахай итэҕэлэ, хахай өйдөбүлэ хас биирдии киһи барахсан былыр-былыргаттан балаҕанын иһигэр олорон аан ийэ дойдуну анаара көрөн, араастаан толкуйдаан, эҥин элбэхтик эргитэн, тус-туһунан суолу тобулан уонна дьэ ычатын кэҥэтэн, күүһүн-уоҕун улаатыннаран, иннин диэки баран иһэригэр саха киһитигэр дьэ бу кытааннаах кыһыны утары уунан биэрбит. Дьэ бу курдук алтынньыттан саҕалаан алыс наһаа айылҕаны кытта алтыспакка этинньиттэн саҕалаан салгыны тыыммакка дьиэҕэ-уокка бүгэн хорох-хорох киһи олорон эрэн оттон билигин аныгы олох буолан аныгы олох буолан араас аныгы тэриллэринэн өйүн-санаатын албыннаан аралдьытан Айылгытын, кутун-сүрүн, кыаҕын ардыгар хайдах эрэ умна быһыытыйан болҕомтоту сүтэрэн кэбиһэрэ баар. Дьэ, болҕомтолоох буолуҥ диэммин бу холботтордум. Болҕомтолоох буолуҥ, аһаҕас буолуҥ диэн. Аны этэ бу миэхэ көстөрүнэн бастакы страница бар, бастакы икки страница бар. Мин балай да киһи холбоммут. Онтон били анекдот баар этэ. Биир киһи психологка кэлэн баран мин үрдээх улахан кыһалҕалаахпын. Ону быһаар диэн көрдөһөр. Ону психолога буола быһаарар. Эп миниэ кэпсиэм диир. Ол гынан баран наһаа уһуннук кэпсиир. Онно буолан анараа киһитэ баай киһи ордук кэтэҕин тарбанан баран этэр. Эбэ уһун баайдык кэпсиир эбиккин. Мин магнитофон хаалларан кэбиһиэм эйиэхэ. Ону эн кэпсээ диир. Мин кэлин истиэм. Бириэмэ буллахпына. Инньэ диэн баран холбоомон баран хаалар. Ону этэ аныгы албастар киирдэхтэрин ахсын дьиҥ чахчы маннык холбонуу, дьиҥ чахчы алтыһыы аҕыйаан хаалар. Ол иһин буоллаҕына бука диэн дьэ сирэйгитэ хараххыты көрдөрөн, бэйэҕэ бааргытын биллэрэн, видеоҕа холбоон, хаха хааппат ыт харбат диэн этии баар. Ол аата буоллаҕына киһи синигэр түстэҕинэ уонна хаама сүрүнэ диэн оттон үтүөнү оҥорор буоллаҕына туохтан саатыахтаахпыный диэн. Дьоҥҥо үтүө санаалаах буоллаҕына. Итэҕэлбит төрдө диэн ытыктабыл, итэҕэлбит төрдө диэн дьоҥҥо үтүө санаа, дьоҥҥо үтүөнү баҕарыы. Ол тирэх буолан биһигини өйөөн баччаҕа тиэрдэн аҕаллаҕа. Ол иһин дьэ буоларан эрэн үчүгэйдик холкутаан, олох бэйэҕитин босхо ыытыҥ. Бүгүн үтүөкэннээх күн. Ону бу күммүт оройо буолуута билигин кыһыҥҥы кылгас күммүт өссө киирэ илигинэ бачча мустубучча бачча сүүстэ таха киһи оһорох дьон хастыы да буолан олороллор ол иһин сүүстэ таха киһи холбоһон Ону көннөрү дьон буолбакка, айылҕаны кэрэхсиир, айылҕа үөрэҕин билиэн-көрүөн баҕалаах, сахалыы санаалаах, өйдөөх, сэргэ холбоспута. Улахан тыыны арыйан, өйдө тыыны тэнитэн, ити мааҕын этэн аһарбытым курдук, Сахабыт сирин Арҕааттан илиҥҥэ дылы, арҕаа өттүн санаан көрүҥ эрэ, Хунтаарынан, Мииринэйинэн, Удачнайынан, үөһэ Өлөөнүнэн, аллара Ленскэйинэн, Анаабырынан, онто салгыы дьэ бу били ырыаҕа ылланарын курдук үрүҥ эһэ арҕаһыныы үллэр бааллаах хоту байхал кытылынан Илин диэки түстэххэ, Булуҥунан, Аллара Дьааҥынан, Аллайыаханан, Аллара Халыманан, эргийэ көтөн, эмиэ Хоҕуруу аллара диэки бардахха, Абыйынан, Муоманан, Халымаларынан, Үөһээ Аллараа Халымаларынан, Өймөкөөнүнэн, Уус Майанан, Уус Майданан, онтон дьэ Алданнан, Нерюнгринан, ити курдук аахтахха даҕаны үрдээх уһуннук киһи ааҕар. Ону барытын өйгүтэ-санааҕытын эргитэ тутаҥҥыт хитимнээн эрэ бука диэн. Хитимнэһиэххэйин. Саха дьоно ситими холбуоххайын. Өйбүт-санаабыт киэҥ ыырынан эргийэн, киин улуустарынан, Бүлүү бөлөхтөрүнэн, хотунаан, хоҕуруунан, үрдээх үгүс сиринэн дьиэтигэр-уотугар билигин күнүскэ эбиэккэ мустан, өрөбүл күн туохха даҕаны өрүкүйбэккэ, өйө-санааны өрүкүппэккэ, ол оннугар ис-ис уоту өрө күөдьүтэн, өрүкүтэн, ис кыаҕы арыйан, көхсү кэҥэтэн, санааны уһатан, саха дьоно дьаһанаабытынан холбоһуоххайын. Мин бу кэмнэргэ биир дьиктини бэлиэтии көрөбүн. Тоҕо эрэ ааспыт сыллар сүүрбэһис сыллара харахпар бу баардыы көстөн кэллэ. Эппинэн-ииминэн биллим. Мин бу чугас олорор сирдэрбинэн уоттаах эрий буолбута. Хаха-хаханы кытта саа тута эриллэспитэ. Ону ааһан ини-биилэр урут оннук спектакль баар буолар этэ Епремэп киэнэ. Ииссэн турбуттара, ийэҕэ хараҕын уутун тохпуттара 100 сыла буолан, билигин дьэ өрөспүүбүлүкэбит 100 сылын бэлиэтээрибит. Лоп курдук дьэ 100 сыл аннараа өттүгэр бу кэмнэргэ абытайдаах араллааннаах, или хорсуннаах эппитин курдук, олоҥхоҕо этиллэрин курдук аан талха арылымаан халлаантан адаҕайан түһэн бу киһи кыһыл хаанын хараардан, хара хаанын бөлөхсүтэн, илбис тыынын иҥэрэн, утарыта туруортаан, уһун кэмнэргэ оһоруллубат баас үүт оҥорон, ким эрэ бандьыып буолан, ким эрэ кыһыл буолан, кыа хааннарын тоҕон, бэйэ-бэйэлэрин сэймэктэһэн, Амманаан, Никольскайнаан, манна чугас Төхтүрүнэн, үрдээх элбэх сиринэн. Ити Никольскайга 600 киһи өрүскэ хаайыллан баран ытыллыбыта биллэр. Манна Киллэмҥэ эмиэ үрдээх элбэх киһи кырыктаахтык кыргыллыбыта биллэр. Ол санаата тоҕо эрэ күөдьүйэн кэллэ. Ол тыын эмиэ тоҕо эрэ арыллан кэллэ. Баҕар ити үбүлүөйдээх ылларбыт буолан буолуо, эбэтэр быыбарбыт тыына дьалхаана дьайара буолуо, Кыһыл Өрөспүүбүлүкэ буоламмыт, хомуньуус партияны таламмыт, ону кими да хомуруйбаппын, туох да диэн сиилээбэппин, баары баарынан этэбин. Утарыта турбакка, баай дьадаҥы диэн арахсыбакка, саха саҥнаахпытын, иһиттэн кииннээхпитин, дьонтон төрөөбүппүтүн, ону өйдөөммүт, ону ылынаммыт. Ил эйэ диэни дьэ аҕаларбыт туһугар бу олорон эрэммит. Дьэ баҕар билигин оттон видеоларгытын араарыҥ, арыый туга суох буоллаҕына табыгаһа суох буоллаҕына бэйэҕэ көрөҥҥүт. Уонна дьэ үчүгэйдик холкутааҥ, сымнаан бука диэҥҥит. Ол тыын ыытарын туһугар бэйэ-бэйэбитин ким баарын көрсөммүт, билэр киһибитин билэммит, чугастык ылынаммыт. Санаабытыгар, ис эйгэбитигэр үчүгэйдик чугастык киллэрэммит, атын киһи диэн атыҥыраабакка, туспа улуус диэн туораппакка, учуонайдар көрбүттэрин курдук, бу хахайар дьоно бука бары биир киһиттэн төрүттээхтэр эбит диэн бааһынай да хааннаах буоллаҕына, онтугата баһыйбат эбит, сахата күүстээх буолар эбит диэн эппиттэрин курдук, ону өйдөөн ылынан, ол ону күүс-уох оҥостон, дириҥ итэҕэл гынан, биир төрүттээх, биир ийэлээх-аҕалаах дьон курдук, биир өбүгэлээх, төһө даҕаны араас омугу кытта алтыспыппыт иһин, хааммыты хуурайбыппыт иһин, айыы хаана ханна даҕаны халбарыйан хаалбат эбит. Күн тыына ханна да күрэнэн хаалбат эбит. Ити уолаттар эппиттэрин курдук, ол былыр үйэҕэ өбүгэлэрбит бараххаттар хантан эрэ билэн-көрөн битийэн биспиттэрэ. Аныгы үөрэх арыйбыт хромосомаларын курдук ДНК-ҕа хоруллар сылдьар суруктар курдук биир битийиилээх, биир баайыылаах туох эрэ дьиктини, кэрэни кэпсиир төрдүбүтүн-ууспутун хантан эрэ дириҥ силистээхпитин этэр этиттэрэр бэрт дьикти сүдү билиини илдьэ сылдьар эбиппит. Улахан билиини ууруна сылдьар эбиппит. Онтукпут дьэ бу кэм кэлбитигэр эппитигэр кииммитигэр куппуту өһүрбүтүгэр күүс буолан ыарахантан чаҕыйбат, хабыр тыынтан ханныбат, хаҥыл тыынтан саллыбат, хайа да бэйэлээх атын омук ааҥнаан тиийэн кэллэҕинэ, алаастаах дьон иһэринэн, дойдулаах дьон быһыытынан дьоһуннук туттан, илии-илиибититтэн ылсан, тоҥолох-тоҥолохпутуттан тайансан, улахан эргииргэ киирэн, оһуохайдаан эрэр дьон курдук, иилии эргийэн, бииргэ буолан, түмсэн хаҥаан, иннибит диэки баран иһэрбитигэр. Дьэ дойдум диэки хайыһыам этэ бүгүн. Бу үтүөкэннээх күнүүммүтүгэр, саха дьоно түмсүбүтүгэр этэн-тыынан, эҕэлдьитэн, бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһэн, эҥин элбэх билиини ылаары түмсэн олорон дойдубут бараххан анныгар алмаас тааһы кистээн, өркөн өйдөөх буолун диэн анаан-минээн, эҥин элбэхтик эргитэ көрүн диэн. Ол аата аныгылыы эттэххэ кристалл диэн. Биир эрэ өттүнэн өҥөйөн баран, онно сөп буолан тохтоон хаалбакка, оҕуруктаах өйдөөх, олохтоох дьон буоллахпыт. Киириилээх таккыылаах, кимиилээх бу иһири баһылаабыт саха дьоно буоллахпыт. Ити билигин эппитим курдук үрдээх киэҥ сиринэн арҕаа өттүбү барыта алмаас, илин өттүбү барыта көмүс, аллара өттүбү барыта ирбэт тоҥ. Бука барыта дьэ аан ийэ дойдуга баар сир баайа барыта бу биһи анныбытыгар улуу улахан баайбыт буолан ити таас эйгэтэ, кристалл эйгэтэ киһиэхэ дьайар күүһүн ылынан уонна дьэ бу ирбэт тоҥ диэн сытан-сытан баран мөлүйүөннэ сылларга сыта-сытан баран тыһыынчанан сылларга сыта-сытан баран уу оттон бэйэтигэр иҥэринэн билиини-көрүүнү илдьэ сылдьарын бары билэн-көрөн эрдэхпит. Ол билигин ирэн, ирбэт тоҥ ирэн, күдэн, тумарык буолан үөһэ таххан, ол салгыны биһи эҕэрийэн ылан, эппитиэ-иһииммитигэр иҥэринэн, былыргы-былыргы хаһан эрэ биһиннибитинэ олорон ааспыт сүрдээх улахан цивилизациялар билиилэрин-көрүүлэрин испитигэр уһугуннаран арыллан кэлэр кэммит, аналлаах кэммит бу тиийэн кэллэ. Охсуһууга тиһигэ бардахпытына огдолуйан хаалар эбиппит, атааннаһыыга бардахпытына аҕыйаан хаалар эбиппит. Ол эрэн сытар ынаҕы тарбаабыт курдук аһары сымнааммыт, дьэ туох да буоллун диэн сирдээҕигэ наадыйбакка өрө көтөн хааллахпытына сиргэ-буорга тэпсиллиэхпитин сөп эбит. Ол иһин орто дойду оҕолоро үс дойдуну иһитимнээн, үөһээ дойду, аллара дойду диэн баалларын билинэн, кыыл эйгэтэ, хараҥа эйгэ, үрдүкү эйгэ, сырдык эйгэ баар диэн эмиэ барыллаан көрөн, ону тус бэйэбитигэр туһанан, күүһүрэн кыаҕыран, иннибит диэки баран иһэрбитигэр дьэ бу бүгүҥҥү тэрээһин дьон эргэ мустубута, бэйэ-бэйэтин өйдөспүтэ, ылыммыта тирэх буоллун. Саха тыла иччилээх тыл буолан, ис эйгэбитин уһугуннаран, илиэйэни тэрийэн, уоскутан, холкутатан, ол эрэн уоппутун умулуннарбакка, күөспүтүн куоттарбакка, үрдээх үчүгэйдик этэр-тыынар, туруорсар, саҥарар, иҥэрэр, салайсар, саҥалыы тыыҥҥа киирэр. Тойоттор эрэ быһаараллар диэн буолбакка, депутаттар эрэ тугу эрэ хаҥаны, сокуону иилиилэр-хаҕалыыллар диэн буолбакка, саха дьоно уһуктан, кыыһыран кыйаханан буолбакка, илинэн-эйэнэн, этэн-тыынан, саҥаран-иҥэрэн, дойдубутун харыстаан, Баайбытын-дуолбутун аргыый аҕай хаһан эрэ ыһан-тоҕон кэбиспиттэрин эмиэ ылан хаҥалыы сааһылаан, ханна эрэ арҕааттан да соҕурууттан да кэлээччилэр аҥардастыы куорҕаллаабаттарын курдук гына өрө көрбүт, уһугунан тыыммыт уолаттарбыт уһуктан кэлэн эппит тыыммыт кыргыттарбыт сууту-сокуону ааҕан үөрэтэн, үүтэн хайаҕаһын булан, талан, бука бары дойдубут туһа, дьоммут туһа диэн үлэлээн-хамсаан, үөрэн-көтөн, үрдүккэ тардыһан бардарбах ханнык диэн. 100 сыл охсуһан этиһэн, 100 сыл аннара түөр охсуһан этиһэн, кыа хааны тоҕон, Онтон кэлин ол туруорсубут дьоммут хараҥа хаайыга хаайыллан, сорох өттө ытыллан, аҕалбыт былаастарынан тэпсиллэн, ону хомуруйбаппын, кэмэ оннук этэ. Ону биһи билиҥҥи дьон сыаналыыр да кыахпыт суох. Ону билиҥҥи биһи дьон, билиҥҥи дьон биһиги өйдүүр да кыахпыт суох. Хайдахтаах кыһарҕаҥҥа сылдьан кыһыл буолбутун дуу, хайдахтаах аба-хата үөскээн үрүҥ буолбутун дуу, биһи билигин сылаас дьиэҕэ олорон ырыҥалаан кэбиһэн баран бу киһи сыыспыт, бу киһи таппыт диэн, бу киһи мөлтөх эбит, бу киһи күүстээх эбит диэн тугу даҕаны этэр бырааппыт суох. Арай дьэ турууласпыт дьоммутун өйдөөн, кинилэр күүстэрин-уохтарын хаҥалыы эмиэ ылынан, ол кэмҥэ саха киһитэ барахсан баттанан, саҥарар, иҥэрэр кыаҕа харбыллан, араас үтүүгэ-анньыыга түбэһэн, самнан, иинэн-хатан, куттанан, кутуйах иинин кэҥэтэн, ити эмиэ үтүө анньыы буолбатах, кэмэ оннук этэ. Ол кэмнэрэ аһардан, саҥа кэм кэллин диэн, үтүө кэм үүннүн диэн, үҥэн-сүктэн, үрдүккэ тардыһан, үтүөҕэ талаһан, Сырдык, ыраас эйгэни арыйан, саа-саадах тутан киирсэн буолбакка, сатабыллаах өйбүтүнэн, айылҕа биэриитинэн, эҥин элбэх билии-көрүү көмөтүнэн таба таҥхалаан, Дьылҕаны оҥостон, кэскили кэҥэтэн, олохпутун оннун булларан, төһө да дьалхааннаах кэм кэллэҕинэ, дьалыһыйан хаалбакка, күүрэн хаалбыппыты сымнатан, арҕаа да диэки айаннаатахха, соҕуруу да диэки тутустахха, дьон курдук дьон эбиттэр, киһи курдук киһи эбиттэр диэн салла-толло санаабакка, аҕыйахпыт диэн аймаммакка, бэйэбит эрэ диэн кыччатыммакка. 100 киһи муһуннаҕына, 100 сүбэни буллаҕына, халаан уутун курдук халыйан таҕыстаҕына, тугу барытын хамсатан, күүһүн-уоҕун тилиннэрэн, өрөгөйдөөн, үөһэ таххан иһиэҕэ диэн эрэллээх анааны этэн кэбистэхпит буоллун. Сырдык анааны саҥаран кэбистэхпит буоллун. Ити кэлиэхтэрэ, бу тэпсиэхтэрэ, ол хокуон ылыныахтара, онтукпутун былдьыахтара, мантыкпытын аҕыйатыахтара диэн куттанар кэммит бүттүн. Бэйэбит туруорсуохтаахпыт. Дойдулаах дьоммут. Ким даҕаны кириэбил иһигэр олорон о саха эрэйдээх аччыктаан эрэр диэн ас аҕалан биэрэрэ биллибэт. Ким эрэ антах ылаас дойдуга олорон тоҥо-хата сылдьар дьоннор бааллар, бу дьон туһунан толкуйдуохха наада эбит диэн толкуйдаан киириэ баара биллибэт. Киһи нуучча омук этэрин курдук бэйэтин таҥаһа бэйэтигэр чугас, бэйэтин олоҕо бэйэтигэр күндү. Ону ааһан билигин бэйэмсэх кэмҥэ кэллибит. Арыт ардыгар алыс наһаа буоллубут, байар-тайар туһугар алыс бараары гынныбыт. Биирдэ кэлэн ааһар олоххо тугу эрэ илдьэ барыах дьон курдук умса төннө түһэммит, үрүҥ харахпытын өрө көрбөккө, сынньанар, уоскуйар диэни билбэккэ, байбыт эрэ киһи диэн баран хаалаары гынныбыт сорох-сорохтор. Киһи киһитинэн, дьон дьонунан олорор. Ойуурдаах куба охтубат, дьонноох киһи тутайбат, сирдэ уоттаах киһи айгыраабат. Ол иһин дьэ бэйэ-бэйэбитин ылынсан, сирэй-харах анньыспакка, ити киһи атыннык эттэ диэн атыҥыраабакка, ити киһи тугу эрэ туолката суоҕу туойда диэн туораппакка, саха диэн өйдөбүлүнэн санаабытын бөҕөргөтүөҕүн. Киһи диэн өйдөбүлүнэн кииллийэн биэриэҕин, иннибит диэки барыаҕын, күүһүрэн кыаҕыран иһиэҕин. Биһи хамсамматахпытына ким хамсаныай? Биһи оҥорботохпутуна ким оҥоруой? Биһи сытынан кэбистэхпитинэ ким биһини сыаналыай? Биһиги сапсыйан кэбиспэтэхпитинэ ким биһи туспутугар ханаатын ууруой? Биһи үгэхпит иһигэр үгэргии-үгэргии олордохпутуна ким үлэни-хамнаһы кыайыай? Биһи арыгы аһыыһыыбыт, атын дьону сиилээтэхпитинэ, ким биһи оннубутугар айыы киһитэ буолуой? Дьэ ол иһин билигин бэйэ бодону тардынан, мин бэйэм хамсатар күүстээхпин, мин бэйэм оҥорор кыахтаахпын диэн төрүү иликпититтэн төттөрү төлкөлөммөккө кэлэ иликпититтэн кэскилбити харбыйбакка, санаан көрө-көрө халлыбакка, толкуйдаан көрө-көрө толлубакка, ат оҕолор биирдэ бэриллибит олоххо уол оҕо ханна төрөөн өлбөтөҕөй, биир сымыы ханна ытыйбатаҕай, һин бии бары төннөр аналлаахпыт. Ол буолан бараммыт куттана сырыттахпытына, ити охсуллуом, бу мөҕүллүөм, ити дьарыллыам диэн Тугуй ол? Мөҕүллүбэккэ төннөөрү гынаҕын дуо? Тугуй ол? Саҥарыллыбакка анара дойдуга аттанаары гынаҕын дуо? Эр киһи этиллэн-этиллэн, мөҕүллэн-мөҕүллэн эр киһи буолар. Уол оҕо такайыллан-такайыллан, уон араас кыһалҕаны туораан бэйэтин булунар. Кыыс дьахтар даҕаны билигин аныгы олоххо эр киһи саҥын кэтэн, эмиэ бэйэтэ туспа толкуйданан, суолун-ииһин аранар буолла. Ол иһин дьэ холкутаан, сымнаан, уоскуйан тэнийэн, өрөгөйдөөх үтүө күммүт тиийэн кэллин. Өскөтүн бүгүн күҥҥэ хараҥа наһаа дэлэйдэ, кыһыммыт наһаа кытаатта, саас кэлиэ суох курдук буолла диэммит санаабытын түһэрдэхпитинэ, арааһа таһаарбах оҕус дьон буолуохпут. Кэлэр кэлиэҕэ, эргиир буолан эргийэ туруоҕа. Анаһаас эмиэ үөрэн-көтөн айылҕаҕа таххыахпыт, санаабытын көтөҕүөхпүт, ыһыах ыһыахпыт, алгыс тылын этиэхпит, айыыларбытын ахтыахпыт, баар буолуо, тыыннаахпыт тухары Аҕа киһитэ тойон-хотун көҥүллүүрүн кэтэһэн олорботох баҕайыта. Тиэргэним да иһигэр аал уот оттоммун, бэйэм тэриниэм, алааһым да иһигэр аргыый аҕай оҥостон алгыс тылын көтөҕүөм. Ол курдук дьэ кэтэһэн, кэтэхпитин көһүтэн биспэккэ хамсанар кэммит кэллэ. Күүтэн, ким эрэ төрөөн, ким эрэ кэлэн биһигини халайан инники дьиэҕэ диэн ону эрэнэн эстэн-быстан хааларбыт тохтоотор ханнык диэн туран кэлиэҕин бэйэбитин билиниэҕин ол киэбирии диэн буолбатах ол дьоҥҥо күүһүмсүү диэн буолбатах сирбитин-уоппутун оҥостуоҕун Аргыый аҕай сүбэнэн дьэ баран иһиэҕин. Ити курдук. Уонна дьэ салгыы барарбытыгар билигин биһиги эмиэ бу бириэмэбит үүннэ, кэммит кэллэ. Дьөгүөр Кирсанов бу Томпотто төрүттээх мин бэрт соторутааҕыта билсибит киһим. Ол гынан баран, дьэ бу акалыы толкуйдаах дьон туһугар үрдээҕин бэйэтэ үрэҕинэн быарынан ыалдьар айылгылаах эбит диэммин алтыһа ыалдьар киһибин дьэ ыҥырабын. Үгүөр бааргын дуо? Ыксаамаҥ, тиэтэйимэҥ, ити этиллибит тыл иһирдьэ киирдин өссө Видеоны холбоо, саҥатын холбоо. Микрофонун холбообокколор. Холбоон биэрэр. Холбоппун даһата. Микрофоҥҥа холбоо, Игорь. Микрофонуҥ хаҥаҥ иһиллибэт. Инна аллара өттүгэр значок баар буолуо. Хаҥас диэки. Уоскуйа түһүн дииллэр быһыылаах. Эйдэ иһин ырытык тыынан биэриҥ. Тыыллаҥнаан. Илиигитин атаххытын ууннаран биэриҥ. Холбоно илик, Егор. Ити муннукка микрофон уруһуйдана сылдьара, Дьөгүөр. Аллара хаҥас муннукка микрофон уруһуйдана сылдьар. Эксааман, уоскуйа түһүн дииллэр. Айылҕа һэн бэйэтэ халайар. Киһиттэн хороҕор тутулуга суох буолар. Дьэ Кэллэ. Дьөгөр иһиллэр да? Холбонон эрэр. Бу техниканы айылҕа олох талбытына халайар. Ити маҕан алгыс уйбаан эппитин курдук. Хайда баара тохтур кини. Хайа холбоммото дьэ. Биһиттэ тутулуга суох этэ олох. Ини буолааччы. Мен элбэхтэн никка түбэһэн турабын. Ол иһин олох соһуйбаппын, ыксаабаппын. Эти включить звук тэҥэ выберите динамик диэн баар буолуо. Не диэннээх диэ. Аха, ону баннык баттаатаххына онно ол динамик киэҥ бэйэҥ киэҥ булар ону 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 холбоотоххуна тахсыахтаах. Туох киэнэ холбонон хаалбыта буолуо. Микрофон киэнэ да. Баарын шубаты холбонон испитэ дии. Дьэ кэллэ курдук. Кэллэ буолаах. Аҥарара дьөгөр. Эди подключение диэн эмиэ холбонор. Эмиэ баран хаалла. Эмиэ баран хаалла. Переключиться на звук от телефона диэн эмиэ баара. Алды баттаатаххына. Э? Дьөгөрбүт Холбонон көрүн. Бу атын туһунан киирэн көрүн. Кэллэ дии. Дьөгөр. Саҥаны эрэ. Иһилиннэ бутта. Кэллэ да. Кэллэ. Кэллэ аха Айта кэллэ да. Бу Истэбит. Эмиэ үттэ утта. Бар бар. Бар булуохта. Хаҥарбакка олорот. О Дьөгүөр иһиллибэ да? Дьөгүөр иһиллибэт. Атын туһунан киирэн көрөбүн да бу Александр А, бу кэллэ билигин. Атын А, Александр Протодьяконов те. А, сөп-сөп өйдөөтүм аха. Дьэ, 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 ону буоллун аха. Видео холба. Видео көстөр да. Видео, а, видеота Дьөгүөр Кисанов онтон звуга булана Александр Протодьяконов. Протодьяконов видеотон холбуохха наада. Холбонно? Дьэ, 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 дьэ. Холбонно. Дьэ, дьэ, кэллэ. Ман кыртынча буолбат эбит. Дьэ, иһиллэр да. Иһиллэр, үчүгэй. Үтүө күндүм буоллун, күндү хахам дьоно. Бу чыпчаал диэн туохха кэлэн турабыт. Бу туох биһи туохпутугар туохтаах диэн туох сыһыннааҕа диэтэххэ улаатан Эми туох диэн туохтаахпыт, толкуйдаахпыт. Саха киһитэ эрэ буолбатах, киһи барыта диэн. Төрт тугунан хайдыылаах буолуохтаах син токуйдубут. Биир бэйэм эрэ буолбатах, бииргэ сылдьар уолаттардаахпыт. Ону буллаҕына, били туохха дьылга түөрт кэмнээх дии. Сайын диэн баар, күһүн диэн баар, кыһын диэн баар, хаас диэн баар. Ону ити оннук курдук эмиэ киһи түөрт өттүнэн хайдыытын диэн ону дьүөрэлээтэххэ буоллаҕына туох диэн токуйдуур. Били наһаа өйүнэн-санаанан эрэ буолбакка, эти-сиини эмиэ хайдыылаах буолуохтаах диэн толкуйдаахпын. Эт-сиин хайдыылаах буоллаҕына, биирдэ ис турук хайдыылаах буолар. Ис турук хайдыылаах буоллаҕына, бу киһи ис эйгэтин иһиллэнэр диэн. Ону нууччалыы эттэххэ буоллаҕына, бу туох диэн аха? Биир туга өрүтэ интеллектуально умственное развитие. Бу өй-санаа диэн. Онтон биирдэстэрэ эт-сиин диэн физическое развитие диэн. Онтон ис турук диэн туох морально-психологическое развитие диэн. Онтон ис эйгэ диэн духовное развитие диэн. Бу түөрт туох хайысха диэххэ дуу, остуол түөрт атаҕын курдук куруук оннук толкуйдуурум мин холобур. Бу биир атаҕа остуол биир атаҕа кылгас буоллаҕына бу киһи туга барыта тохто турар диэн. Биир биир этом хайдах да биир өттүнэн киһи барбат диэн толкуйдаахпыт. Ону дьүөрэлээри эбитэ дуу, таалаары эбитэ дуу бу биир улахан туол хаахыларыгар түбэһэр. Онно били биирдэ тугум диэххэ дуу күүһүм диэххэ дуу кыаҕым дуу барыта биирдэ бараабыта. Онно соһуйбутум. Кырдьык киһи хаһан баҕарар бу биирдэ өрө көрө сылдьаҥҥын киһи тоһуурҕан тэллэх киһитэ буолар эбит. Ону хайаатабын били бэйэбин ис турукпун ис эппин-сииммин көннөрөөр диэххэ дуу. Дьэ ону маны араас туохтары ньымалары көрдүү сатаабыт. Бэйэм буллаҕына туохха үлэлээбит киһи. Идея оҥорорго. Революционный центр диэн баар, хантазыбыт онно Фортезная предприятие диэн баар. Мен советская армия баллар буолар. Онно элбэх үлэлээбитим. Онно буллаҕына төлүүн эт-сиин диэни сүүрдүк билэбин. Оннуттан былыргы оҕус сэбиэскэй диэххэ дуу, сэбиэскэй туохтаахпыт били сэбиэскэй строй киһитэ буоллаҕым дии. Онно буллаҕына все-таки сэбиэскэй науканы били элбэхтэ үөрэтэр үөрэппиттэрэ даҕаны, үөрэммиппит даҕаны, онно эмиэ туох диэн этэ, биһиэхэ физкультура уруога олус элбэх этэ. Олус элбэх этэ. Онно буоллаҕына, били гимнастика да диэн баар этэ. Билиҥҥи оҕолортон ыйыттаххына, били козел, бревно, конь диэн дуу, гимнастикалыыбыт дуу, перекладина дуу диэтэххинэ, канат диэн баар дуу, туох да суох буолар. Барыта игровойдар эрэ бааллар. Ол иһин буоллаҕына, били биир туохтара эт-сиин хайдыытыгар ол үрдүнэн өссө туохтар бааллар этэ. НВП уруога диэн, аны күн практика диэн хайыны быһа наар охто сылдьар. Эт-сиин хайдыытыгар эмискэ хойуһун улахан тугу уурар этэ. Болҕомто уурар этэ диэххэ наада. Онтуйбут билигин хоох буолбута наар били өй-санаа өрүтүнэн бараабыппыт эмиэ охсуллаах оҕус. Биһиэхэ хомукка эмиэ охсуллаах диэн толкуйдуубут. Онно улаана били бэйэтин кэмин туох этэ государство ил диэххэ дуу государство это онно туга биир кистэлэҥэ диэххэ дуу ол эт-сиини хайыннарыыга эмиэ сытар бэйэтин билимэтигэр били космоска бастакы ракетаны таһаарбыттарыгар кимин этэн турар Кеннеди Джон Кеннеди бу Советский Союз победил нас сидя за школьной партой. Онтуката буллаҕына ити туох этэ Советский Союз ол үөрэххэ биигэ эрэ өйүн санаатын угба этэ. Эти киини хайыннарыыга аны духовнай духовнай өттүгэр улахан идеологиялаах этэ. Идеология диэн барыта суох буолааллар. Билигин өлүн бу бачча кыахтаах баай государствобут билигин улаханнык мөлтөөн олорбут диэн Ону именно ити туга төрүөтэ итин итиннэ сытар. Биир туга биир төрүөтэ диэххэ дуу. Ну, оттон биэх аахыта төттөрү көмүк буоламмыт эбитэ дуу, туохтарбыт өбүгэлэрбит элбэх кистэлэҥи хаалларбыттар диэх баҕарабын. Холобур, туохпут даҕаны даҕаны саас диэн биһи хаха киһитэ туохтан хаҕаланар дьылбыт бастакы кэмэ диэххэ дуу саастан ол оннук курдук саас диэн тыл киһи сааһыланар кэмэ диэн сааһыланар кэмэ диэн онтон сайын диэн былаана сайын диэн хайдыы диэн бу сайдар кэмҥэ бу кылаас от мас били чэчирээн үүнэн турар кэмигэр киһи хайдыахтаах диэн онтон күһүн диэн күүс үүн диэн күүстэ үүнэр диэн бу кыһыны туоруурга тымныы тыйыс кыһыммытын туоруурга күүһүүн диэн диэн онтон кыһын диэн кыһан диэн кыһан бу дьоҥҥо-сэргэҕэ бу тулалыыр эйгэҕэ бу сааскы тиэрдэргэ бу туоххун сылгыгын туоххун ынаххын үчүгэйдик көр бу дьоҥҥун чугас дьоҥҥун оҕоҕун ийэҕин аҕаҕын үчүгэйдик көр диэн бу кыһын кыһан диэн буолар аһа. Онтон ити саха тылын дьиктитэ итиннээх Би туохтарбытыгар да холоотоххо, оттон чугас да били омуктарга да холоотоххо уратыбыт диэн ол айылҕа таххаллар. Айылҕа диэн айыы алҕаабытыгар айыы алҕаабытыгар айан диэн буолааччы дии. Айарга аан диэн. Ол онно кытты уолаттар үчүгэй баатык эттилэр туох диэн тэтим диэн. Айан элбэх киһи диэттээх. Тэтим диэн айылҕа тэтимэ диэн эмиэ ити туох диэн частота Шумана диэн эмиэ хайаан ахтан аһардылар. Итиннэ күтүк айылҕабытыгар туга тэтимэ арый атын оһох. Куорат да буоллун, туох да буоллун, киһи олорор дэриэбинэ да диэххэ дуу. Дэриэбинэ да тэтимэ арый атын. Туох тыас-уус да баар. Мэһэйдэр элбэхтэр. Онно ол туохтаан көрдөххүнэ улаана именно тон чуолаан диэххэ дуу. Айылҕаҕа таҕыстаххына киһи уоскуйар, ырааһырар, тэтимэ уларыйар, ол тэтимэ айылҕа тэтимигэр уолаттар сатаан этан хайабытын умнан кэбиспиттэр. Метроном диэн баар. Метроном диэбит курдук. Киһи улаанан төрөөбүт сиригэр ол тэтимэ баар буолар. Билигин төрөөбүт сиригэр уоппа тиийдэххинэ хайдах да ыалдьа сылдьаҥҥын дойдуга тиийдин даҕаны киһи оттон үтүөнэн хаалар. Ол именно ол туохтан ол ол айылҕа тэтимэ частотата диэххэ дуу киһини хайыыра киһини уларытар эмтиир да диэххэ ыраастыыр да диэххэ Онно бу туохха ол да буоллар ол хороҕор ол туһалаатан туһалыыр дьайыыта аҕыйах буолуон сөп. Улахан саахалга түбэстэххинэ ол олох олоҕун оҕустарыгар хайаатаххына хороҕор ол да ыарахан оҕус. Мин холобур бу туохха кэлбитим диэн киһи билиҥҥи аныгы дьоннор ордук оҕолор диэххэ наада. Сис диэн тыл баар киһиэхэ сис диэн. Ол систэрэ мөлтөөтө диэххэ наада. Ол эттэрин иһиннэрин үчүгдүк дьарыктаабаттарыттан диэн. Билигин оҕо туохха тахыллар буолан хаалла. Туохха оттуу. Сайын ол күн дьайыыта киһиэхэ олус туһалаах. Д Д эрэ битэмиин буолбатах. Д битэмиин элбэх туохха синтез тыыр диэххэ наада. Уонна хайыны быһа дьэ киһи туоххар кыһыны туруургар, күүс үүннэрэргэр, өйгүн ханыгын хайыннараргар бу туох нуччалыы эттэххэ запас диэххэ дуу запас диэн үөскэтэр. Онтукайбыт үксэ туохпутугар баар буолар. Били килиибитигэр көндөй көндөй туохха уҥуох иһигэр били хаһаанаҕа хаһаас ол ол хаһааһын ол хаһааһын эни хаан оҕолон бу өлүүн дьоннор аччыктыыллар. Билин төһө баҕарар аччыктыахтарына ыйы-ыйынан диэххэ Ол түгэннэрэ ыллаҕына бу салгын эмиэ баар. Дьиҥэ туох диэххэ тыын да диэххэ наада, аһылык да диэххэ наада. Ууга, ууга эмиэ баар. Ол курдук эмиэ Иһиччэ киһи иһигэр эмиэ туох эмиэ баар бу тугун иһигэр бу килиин иһигэр бу тугун онтон нууччалыы эттэххэ аминокислоталарын, витаминнэрин барыта бу иһиччэ хаһаана хайдах. Ол ону киһи этиһиинэ куруук хайыыр бу өр тиэрдэ сатыыр диэххэ дуу хайдах дьиҥэ улаана таһыттан эмиэ ылаҕын аһылыктан туохтан ыла сылдьаҕын кини халгыттан да буоллун уттан да буоллун ол битэмиини ол хааһын була тыытыллыбат ол хаһааны хасааһы тыытарга диэххэ дуу кыратык туттарга эбии туттарга бу бу дьикти эмиэ туох айыллыбыта правила диэн ону дьоннор правила диэн ааҕаллар онтукаттара улаҕына дьиҥэ туох диэн правит диэнтэн сааһылыыр диэнтэн эмиэ туоххунна хаалга түбэспит киһи Беларусь белорустар балаҕана маҕан уустар диэн перевод хайахта эбитэ дуу хайдах үрүҥ уустар диэххэ дуу хайдах дуу олор олортон биир Сергей Дубровский диэн киһи эмиэ ол хатаан араас тугу методиканы этэн билигин те ити киниэс буоллун Бубновскай киэнэ буоллун Дикун киэнэ буоллун араас революционнай хантырдары ити бардын кэрийэн баран урукку кыаҕын ылбакка ол бэйэтэ былыргы уруһуйу булар былыргы уруһуйдары булан туох диэн оҥорбута Велес диэн этэ бастакы туохпут биһиэхэ Велес диэн аппарат туохтар диэннэр топравила диэн аппарат ол аппараты икки сыллааҕыта эбитэ дуу үс сыллааҕы эбитэ дуу бастакыбын туохтаабытым боруобалаабытым оннуттан боруобалаан бараммын бу биир кэнниттэн соһуйбутум улаханнык бу элбэх тугу ааспыт киһибин холобур били тренажердары боруобалаабыт киһибэ биһиэхэ тылай туох кабинет баар лечебная физкультура диэн киһини чөлүгэр түһэрэр физкультура Онно били инструктор ким бааллар биһиэхэ. Ону электрическэй араас туохтар бааллар биһиэхэ аппараттар били ортормот илии киэнэ атах атах киэнэ электрическэй немецкэй торксионный аппарат диэн систардар баар. Ону бу биир аппарат бу ол аппараттары барытын солбуйар аппарат баар эбит диэн соһуйбут. Бастаан туохтаабытым, боруобалаан бараммын, онно гынан баран арый атын буолуон сөп эбит диэбитим. Онтон эһиилги ол сыл хайын ол үс эрэ туоһулбут сеанс диэххэ занятие ылбытым. Онно бу туох били дьиктитэ диэн хайыыр бу. Киһи киһи хаҕа били күүрүүлэр үөскүүллэр. Бу уллан түһэҕэ инчэ ол хаахалга түбэспит туохтуулларын күүрүүлэр хаалан хаалаллар. Ол түгэйдэрин бу ньиэрбэҕин хаанын туох диэххэ тымыргын диэххэ дуу тымырдарын туохтарын ханна эрэ түмүллэн хаалаллар блок диэн нууччалыыта блок зажим үөскээн хаалар онтон һуктаан бу киһи дьартана сатыыр тугу эрэ хамнана сатыыр хайа сатыыр даҕаны бу иһин биир чөлүгэр түспэт ол ону бу туох аппарат ол ыытар эбит Бастаан бастакы дьарыккантан биирдэ хыраал өйдөөбүтүм, ону сэниэ бөҕөтө киирдэ. Сэниэ бөҕөтө киирбитэ, ону үтүк-үтүктэ баран Онтон сайын быһа ол үс эрэ туох ханьытта занятие кэнниттэн тилигири иһитибит. Онон травмаламмытым. Илиибин да травмалаабытым. Быһыта барбыттар. Илиилэрим барытын испэр травмаларбын көбүппүтүм. Ону күһүн манна кэлэрбэр, Дьокуускайга кэлэрбэр илиибинэн илиибин өрө көтөхпөт этим, сиһим атахпар оххубута, оннук туһуга дьэ. Онно кэлэн бараммын бу ол аан бастаан ол Беларустаттан аҕалбыт Түмэн Хамаганов диэн бар. Киниттэн улассыбытым ол бараата. Хата бэйэтэ эмиэ дьарыктаммакка гарааһыгар ылбыт этэ. Хата улассаммын бэйэбин чөлгө түһэн хас да ый быһа ол тухары наар куруук саныыр этим бу туох диэн. Маны тупсаран оҥоруохха баар эбит диэн. Ол туохха ону атын аппарааттар эмиэ баар буолуохтарын сөп эбит диэн көрбүтүм. Ону билигин интернет да баар, YouTube да баар, дьэ көрбүт көрөн барбытым. Россияҕа эмиэ оҥороллор эбит элбэх сиргэ. Оҥороллор эбит. Гынан баран бу биһи баҕарарбыт суох эбит диэн быһаарбытым. Холобур, биһи баҕарарбыт суох, өлүһүн онтон онтон сиэттэрин эбитэ дуу. Маннык буолуон сөп эбит дии санаабыт. Ол кинилэр аппарааттара бу биһи ханыырбытынан диэххэ дуу, табыллыбат диэн толкуйдаабытым. Табыллыбат диэн буолбута олус үчүгэй аппарааттар. Хайта да туһалар. Араас туохтаахтар бааллар. Араас үрдүктээхтэр, араас кэтиттээхтэр, араас уһуннаахтар бааллар. Онтон ол белорустар аппарааттара туох уратылааҕай диэтэххэ улаана, кинилэр булаана аан бастаан хаамай хөхпүтүм диэн туох этэ, били кы диэн, көрдөххүнэ кы диэн таххар этэ. Онтуката буллаҕына туох диэн көрбүтүм. Бу кы диэн онтон ити уолаттар эппиттэрин курдук хахаҕа ыыт диэн уруна, уруна бар. Уруну урукпут буолуо да, ыыт диэн. Ону кырдьык онно дьарыктанан көрөн баран туохпун эрэ ыытар эбит диэн санаабытым. Блоктаргын, зажимнаргын ылан бистэҕинэ, бу эмискэ хэниэ киирэр. Бу хаанын сүрдүк күүрэр буола, ньиэппэн кыбылла сылдьыбыта төлө бараалар. Быһылах, онно дьэ сааһылаан барар. Ол сааһылаатаҕына, дьэ бу киһиэхэ хэниэ, күүс, өй-санаа туга уларыйан барар бу киһи. Биир өттүн холобур таарыйдаххына, нууччалары эттэххэ палка өйө-санаанан уларыйдаҕына, этиһиини тубустаҕына, бу киһи ис туруктанан барар. Манна биһиэхэ араас дьоннор кэлэллэр. Олох кыччан бүттүүт, өлөн эрэбит диэбит дьоннор кэлэллэр, оҕолор кэлэллэр. Олох туохтан барыттан куттана сылдьаллар, туохтан барыттан толло сылдьаллар. Орто саастаах дьоннор кэлэллэр, олор эмиэ кистэрэ ыалдьан, туохтара сэниэлэрэ суох. Абытай талааннаах дьоннор бааллар, тугу эрэ баҕараллар, хайыыллар гынан баран, сатаан хайыыр кыахтара суох буолдахтар. Бу сэниэлэрэ суох, ыалдьа сылдьаллар, биир ыарыы диэбит. Ол туойдара сорох ыарыылара ол ханна эрэ хаан тиийбэтиттэн, хааны кытта оттон микроэлемент туох тиийэр, кислород тиийэр. Ол тиийбэтиттэн сылтаан бу дьоннор бу арыйдьа сылдьар. Ол дьоннору биһи манна көннөрөбүт, саалыыбыт. Киһи бөҕө бастаан оҥорон бараммыт биһи бу маны 5 ый быһа оҥорбут аппарааты. Бу маннык буолуохтаах диэн. Онно тоҕо оҥорбуппут диэн ол хим биир бу манныкка тиийиэхпит диэн оҥорбуппут. Онно маннык аппарааты туха Россияҕа оҥорор үттэр эбит диэн көрбүппүт. Онно хака хатаабатта суох диэн тыл баар дии. Онтон иһиттэрбиппит буолуо. Биһи оҥорботохпутуна атын омуктар хаһан да оҥоруохтара суох диэн толкуйдаабыппыт. Биһи или манныгы кыра иннэттэн ылан бараммыт, бу биһи кинилэртэн ким биир үбэлэттэрэр бу кинилэр анныларынан буолабыт. Биһи кинилэртэн үтүү да хатаабатахпыт, хайыы да хатаабатахпыт гынан баран бу хаха эмиэ оҥоруохтаах. Хахаҕа хаха омукта эмиэ баар буолуохтаах. Бу манна бу аппараатка тохтугун тохтуохха ити сколиоз диэн баар. Олох кыра сколиоз буоллаҕына биһи аҕыйахтататар. Ханнык баҕарар оҕо буоллун, оттон хаастаах да киһи буоллаҕына бу көммөт да түгэнигэр биһи кинини ылан сиһин иҥииринэн быччыгынан туттаран кэбиһэбит. Бу травмалаах буоллун, тостуу даҕаны компрессионный перелом мозульдара да баар буолаллар, тугунан грыжа да баар буолар, протрузия да баар буолар. Ол онтугайдара билиммэттэн бардаҕына ордук өстө ыалдьан бараллар бу дьон. Ону ылан туттаран тон иҥииринэн тугунан быччыгынан дэбби туттардахха киһи олох чөлүгэр чөлүгэр да түһэр диэн. Онно кыллыбат дьоннор кыллар буолар аппараттара диэххэ Ону булаанан биһи бу бастакы аппарааппыт ол туох Белоруссияттан кэлбит аппарааппыт кэннитэ хыып этэ. Онно иннин эрэ киһи эрэ маннык тардар этэ. Онтуката тугунан тардар этэ. Тугунан туруоҕунан. Онно били маннык тартаххына до конца барбат этэ. Онтуган бүтүгэн били до конца били сыкарсыатын даҕаны диэн. Түгэҕэ түллээтэҕинэ биирдэ ол буччук холбонор. Сорох туохтарга, түгэннэргэ. Өлүһүн булаана бу кыра оҕо даҕаны, бу хаастаах киһи даҕаны, бу хаҕа киһитэ диэн. Хаҕа киһитэ чөл буолун, чэгиэн, чэбдик буолун барара. Онно элбэх оҕону, элбэх киһини, хаастаах да киһи буоллун, манна чөлүгэр түһэрдибит. Биһи туох диэн гынабытын диин улахан олох өйдөппөппүт тута сылдьабыт. Бу саха омуга буһайыллын диэн, бу аппараат нөҥүө диэн. Аны туппутун ол чыпчаал диэн ааттаабыт. Ну бу эмиэ үрдүүгүн хатаабатахпыт, ол гынан баран бу Аппарааттар бу Россияҕа, Белоруссияҕа да буоллун, Украинаҕа да буоллун, бу аппарааттартан биир чыпчааллара буолла. Бастакы чыпчаал диэн буолбатаҕа. Чыпчаал бу маннык буолуохтаах диэн. Билигин да кыратык көрдөрүөхпүт, бириэмэбит төһө баарынан, төһө баарынан көрдөрүөхпүт. Онно улаана оттон дьикти туох, дьикти тренажер диэххэ наада. Бу манна дьиктитэ диэн буллаҕына, бу киһини ылаҥҥын илиититтэн атаҕыттан баайан бараҥҥын хайыгын бу бардын дьарыктыыр. Биирдэ холобур тренажернай залга дуу ханна дуу бардаххына, эн бардаххына туккун эрэ биитэр атаххын, биитэр илиигин, биитэр сискин тус-тус хас сыры аайы хаста да кэлиэххин наада. Оттон манна бу хайыгын биирдэ атаҕын сиһин эрэ буолбатах, илиитин атаҕын сиһин быччыҥнарын, иһин быччыҥнарын барытын дьарыктааҥҥын бу мышечный корсет сиһин эрэ туттаран кэбиспэккин. Хас биирдии сүһүөҕүн, хас биирдии иҥиирин, быччыҥын хаһан даҕаны үллээбэтэх быччыҥнар үллээн кэлэллэр. Биирдэ иккитэ тардына сылдьыбыт киһи уонна сүрбэтэ тардынар дьоннордоох. Кырдьаҕас дьоннорго эмиэ олус туһалаах буолар. Ол дьоннорун буллаҕына бу дөбүт-дүбүт хааллыбыт. Бу хаха омукка туһалаах дьоннор элбэх киһи бар. Өйдөөх, туһунан өйдөөх санаалаах дьон. Бу дьоннор бу тохоххор доҕолоҥ диэбит тохоххор доҕолоҥ бу арыычча сылдьар дьоннор кэлэннэр манна биһиэхэ чөл буолан бараллар. Оттон хайыахпыт билигин быһаччы кыратык тугу хайыытаа диэххэ дуу барыта туох онун эрэ көрүү буолаабыт кыратык көрдөрөрбүт дуу диэн топпуйдаахпыт кыратык көрдөрүөхпүт атын Александр Поздняков кэллэ. Онтон иһин көстөр аа. Маннык аппараата бу тугу эрэ булуом Ити Александр бар дьоно кини тутан турбат да. Кини бэйэтин түкүрдэрэр. Түкүр оҥостук көрдөрөн ылыахха. Аа, кини кини хайыырдэ. Чэйин көстө атыыр отто. Атаҕын илиитин барытын туттардын да? Бу маннык киһини ылан илиититтэн аҕаттан баайан кэбиһиэххэ. Онно манна булаана туох диэн Бу албин кыала хатыр. Манна улана урук була киһи та маннык тыммат этэ. Тута сылдьар этэ. Кылгас, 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 кылгастык көрдөрүөхпүт, а? Ити биир туох, ити уоннаҕа. Биир туох анаатыны көрдөрүөм билигин. Юра бу илиин атаҕын уһууругар аналлаах эбит. Көр бу. Оттон илиин биир даҕаны уһууругар киһини сааҕалыыр буолла. Кырдьаҕас киһи да буоллун, эдэр киһи да буоллун, оҕо да буоллун, Көстөр дуу? Аа, дьэ көһүннэ. Аха, көстөр. Бу маннык буолар. Бу киһини ыларынан бу туохтарын булаҕын. Туохтарын булаҕын. Противопоказаниелар баалларынан бааллар гынан баран эпи будун бу хаһан даҕаны тылы ох бу киһи баҕас бүтүннүү хаахан буолан бу оҕо күнүн тухары кыллы оҕо диэбит оҕоҕун манна саалаан биэдэх баһар Ыйытыахха син доо. Бу упражнениеҕа ити саахалга түбэһэн хамсаабат буолбат оҕо, хаампат буолбут кэриэһилэ кириэһилэҕэ эрэ олорор оҕону дьарыктаан чөлүгэр түһэриэххэ сөп дуо диэн ыйытар. Саахалга Саахал араастаах буолар холобур. Онтугар буолана адьас өр баҕайы хаппыы деген оҕону диэн туохтан хиппи араастар баарыктарын наада. Сэрэхтээх оҕус. Манна бардым боруола бүтүппүт. Араас диагнозтаах дьоннору туохтары да. Хорторго противопоказания противопоказаниялар бааллар манна. Оннук даҕаны тугун ааһал кэмтэн туох диэн пластина диэн бар. Пластина тугу диэн таба баар буоллаҕына көҕүллэммэт. Ону тоҕо да такыр. Ата бу туохтара. Ата бу биһи оҥорбуппут диэн булаана бу быанан оҥорбуппут. Биһи бу хымната химмиир. Били хымнатан биэрэ өлүн оҕолор кырдьаҕас дьоннор кытта сылдьаллар буоллаҕа. Ол гынан дысыпылаах оҕолорго диэн сэрэхтээх оҕус. Кинилэр туохтарын быһа тардан кэбиһэр. Онно доруобай да киһи кэллэҕинэ биэһэрниин аргыый наллаа хайыыбыт, хаҕалыыбыт. Кэллэххэ улаана маннык буолааччы. Туохтар кэлээччилэр холоҕохтор. Доруобай баҕайы дьоннор, уолаттар кэлэллэр, спортсменнар даже кэлэллэр. Спортсменнар кэллэхтэринэ тугун барыта иһин биир хайдыбатах буол. Анан эрэ иһин биир туохтардаах. Көнтөх өрүттээх буол. Көнтөххө уол да уол диэн кэлэр. Ол гынан кини бу уон дуу күбэ дуу бырыһын быччыгыныгар туттаһайдар. Ол бион бырыһын дуу алтон бырыһын. Ол бырыһынын улаатынара. Эрэ быччыҥнара уон бырыһын илиичаллар, ханнык эрэ быччыҥнара хүрбэ бырыһын илиичаллар. Ханнык эрэ быччыҥнарын олох туттубат диэбит. Ол дьоннору бэйи булаҕына Туох оҥорон биһи? Тиниир, итии, куйах курдук оҥорор. Манна элбэх спортсменнар сылдьаллар. Манна Россия чемпионнара да бааллар, республика да чемпионнара бааллар. Наһаа билигин улаханнык кэпсии сатаабат этим. Туох диэн оҥоһуллар? Устанан туохха барытыгар ити уолаттар иһин эппиттэрин курдук туох баар буол. Система диэн баар буол. Система туох туһалаах Система оҥорор. Хатыыр Хатыыр система оҥордум методика диэн. Туох били урут Хевискэй хаҥана тугу барытын системалыыллар дьарык буоллун, туох буоллун бу эрчиллии кэнниттэн бу эрчиллии кэлиэхтээхтин. Бу эрчиллии бу эрчиллии баччатар оҥоһуллар диэн. Ол оннук системалы системалаабыт биһи бу тугу методика диэн оҥордох. Бу аан бастаан били туох диэн аһа суставной гимнастика, онтон разминка, онтон силовой разминка, онтон бу бу онтон бу Ону чочуйдахпыт бабай. Маннаттан эмиэ чочуйуу диэн тыл диэххэ сөп. Ордук туттуохха. Киһини ылаҥҥа чочуйаҕын манна. Киһи туох курдук буолар. Били алмааһы кырыытыр курдук. Алмаас курдук көрөҕүн уонна бу бастакы туохха быһаарааччы бу оҕоҕо бу улахан киһиэхэ маннык мөлтөх өрүттэрдээх Ону чочуйан таххам. Онно бу киһини туохтуубут. Ол мөлтөх өттүлэрин көннөрдөхпүтүнэ бу киһи дьэ тугун баҕа санаатын диэн бу тугун толорорго дьэ бэлэм буолар. Ханнык баҕарар киһи. Бу аппарат диэххэ дуу, тренажер диэххэ дуу, докторга ити белорустар деген украинецтар диye. Доктор бу манан улаханнык дьарыктаналлар биһи билбэппит хахалар. Хаҥа бу кэллэҕэ дии, хаҥа оҥордубут. Нуучча иһигэр эмиэ хаҥа дьарыктанан бараннар. Бу аппаратынан. Так бу тугунан били эт-сиин сайдыытыгар эрэ хайдыылаах киһи ис туруктаах буолар. Биһи туохтарбыт наһаа өй-санааҕа бардахпытына биһи ис турукпут мөлтөх оҕус буолар. Манна олох туох оҕолор кэлэллэр. Олох бу доруобуйатыгар хааччахтаах диэххэ Оннук курдук оҕолор кэлэннэр бэйэбит сөҕөбүт. Оҕолор уларыйбыттарыттан, бу иһин туруктаммыттарыттан, бэйэлэрин санааларын да эппэт оҕолор кэлэн. Билигин оннук оҕолор буолла хаалларбаттар. Өйдөөх буҕайла, өйдөөх оҕолор кэлэн. Ол үрдүнэн бу улахан дьону эмиэ көрдөххүнэ эмиэ оннук элбэх киһи баар. Доруобуйаларыттан кинилэр били бэйэлэрин оҥоруохтаахтарын аналларын олоххо сылдьаллар. Ол сааһылыыр. Хас биирдии оскуолаҕа, хас биирдии туохха баар буолара буоллар нэһилиэккэ бу саха омуга ис туруктаах буолуо. Ис туруктаах буоллаҕына биирдэ дьэ бу өйө-санаата хайдыа этэ. Кини тугу ис эйгэтин хайыннарарга дьулуһуо этэ диэммин толкуйдуубун буолаҕын. Туох диэххэ өстө Егор манна дьоннор дьоннор ыйыталлар һэ? Аа туох дииллэри? Ааҕабын да. Туран ханна баарый бу тренажер диэбиттэр. Сеанса хаһый диэбиттэр. Сеанса улаанан пробнай диэннэр диэммит улаана бес мээҕинэн сылдьар. Онтон улахан дьоннорго улаана ол биир тыһыынчанан сылдьар. Биир тыһыынчанан оҕолорго аҕыс мээх диэн Ханна баарый? Холбос, Холбос зданиетыгар баалбыт туохха Крупская 19. Тугунан хуруйунан ылабыт. Бачча киһини диэн чопчулааччыбыт уонна эбии ылбаппыт киһи хаду хайдах ту. Тоҕо диэн булана били дьарыктар хотуллан хаалар. Хонну хотуллубатын диэммит ылан бараммыт ол дьоннорбутун эрэ дьарыктыыбыт. Туохха хайыаһыт. Бу дьонноро били барытын чочуйаатыыбыт. Хаал элбэх киһи буолбакка да икки үс күн эрэ били көтүтүөхтэрин наада. Манна ол туруктаны ыллар даҕаны хайыыллар. Ким хаста ыйы быһа, биир сылы быһа сылдьахтарына ол туруктарынан. Ол гынан кэлэ тураллар биһи дьоппутугар. Бүгүн сылдьыбыт дьоннорбут, оҕолорбут. Оннотон эр киһи буоллун дуу, дьахтар буоллун дуу, оҕо буоллун дуу, тугунан быһаарабыт биһи холобур бу биһи хаһа дьоннор олох ыраахтан көстөн биллэллэр. Бастаан били туоххун көннөрөр бу осанка диэн. Быыһын таһааҕын диэххэ дуу. Оҕолорбут булан улааталлар. Онно бу били оттон үксэ туох эрэ туохтаах сыллар кэлэллэр. Биир проблемалаах диэххэ дуу. Кыһалҕалаах, кыһалҕалаах дьоннор. Ким эрэ кыһалҕалаах дьоннор, ким эрэ грыжалаах буолар. Ол дьоннортон бу хаҥа олоҕу ылаллар диэххэ наада. Эдэр эдэрдэригин түһэн. Маннаттан хаастаах дьоннордоохпут. Ол дьоннор буллаҕына билигин холобур ким эрэ 10 сыл, ким эрэ 20 сыл бырахтым диир дьоннор бааллар. Уонна ол дьарыктаныахтарын баҕара баҕалаах гынан баран кинилэр ол туохтары эрэ ыалдьар буолан, сүһүөхтэрэ уйбат буолан, хатаан дьарыктаммат дьоннор баар. Ол он тугайдарын төлүү ыытан кэбис. Бу сааһылаан биһик киһини ылар. Хастаан хаскылыы үлэлиигити? Аҕыстан аҕыска ылла диэххэ наада. Аҕыстан аҕыска ылла күн ахсын да? Күн ахсын өрөбүлгэ өрүүбүт аха. Өрөбүлгэ өрөөччүбүт аха. Субуотаҕа үлэлиибит, а так докторга үлэ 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 күннэригэр үлэлиибит аха. Нүмергин этэн кэбиһэн да манна бөлөххө хуруйан кэбиһим. Чатка. Билигин хайыын да 8914. Аха. 261. 65? 261. Аха. 81 58. Егор, Егор диэн дии. Егор Кирсанов диэн. WhatsApp-ынан ордук болобут. Биһи манна били дьарыктыыр дьэ болобут. Онно звоннаатахтарына гиннэр киһиэхэ дьиалар. Хаалар диэххэ дуу, ыллан хаалар диэххэ дуу хайдах дуу. Сөп, сөп. Бу ото бу манына ким кулан көрдөхүрдэтин хай булуох бу аппарата, бу аппарата. Кини атын сирдэргэ эмиэ бу боруобалаабыт этэ. Боруобалаабыт Украинаҕа кытта боруобалаабыт этэ бу аппарата. Тугун иэни кааманы сүрдүк билэр аппарат. Онно төһө элбэх киһи билэн эрэр бу аппараты. Дьиҥтэ олус элбэх киһи биир-икки тыллар сатаан кэпсээбит аппараата. Оннуттан туохтаатылар, дьоннор билэннэр туох дьоннор кэлэллэр бэйэлэр тугу эрэ көрдөнө сылдьар дьоннор эттэрин иһиттэрин чөргө түһүнэн баҕалаах. Бастаан кыһыллан кэмнэригэр киинтэн түһэн истэхтэринэ аайы ордук бэйэлэрэ кытта Онон хахал иһинэн эбитэ дуу, биһи тохтубут, хас киһи киһини ийэбит аҕалыы, убайбыт бырааппыт, алтыбыт, эдьиийбит, оҕолор курдук көрөбүт. Онтон бу санаан үлэҕэ туох буолар? Киһини атын киһини дьарыктыыр курдук хайыы курдук көрбөккүт. Бу бэйэҕэ дьарыктыыр Аныгы онно бу бу киһини биһи оҥордохпутта биһи дьоммут тулалыыр дьоммут, чугас дьоммут, омуга төрт буолуо диэн, буолуо диэн. Оннугунан сиэттэрин хайыы. Алгыс сыйын буоллаҕа туох буолар? Хайда даҕаны диэн. Икки өттүгэр диэйилээхпин. Оннук үлэлиир. Туох диэн рекламаммыт хаска диэн этэ? Бириэмэ бар. Мин мин кыратык этэ түһүктэр өһөп манна. Ага дьэрэ. Мин бастаан эмиэ көрөн бараммын аты бу манныгы бастаан Москва көрбүтүм. Онтон Украинаҕа биир уолга тиийэммин дьарыктана сылдьыбытым. Онно хитэ үчүгэйдик өйдөөбөтөҕүм, хитэ киирбэтэҕим, тоҕо диэтэххэ били тугун баҕар кэмэ кэлэлигэ буолуо эбэтэр баҕар буоллаҕына бэйэм үчүгэйдик ылымматаҕым буолуо. Эмиэ бастаан билигин көрө олорор дьон курдук бу туох эрэ маннык дьэ спортивный тренажер иһин курдук өйдөбүл баҕар үөскээн хаалыан сөп диэммин этэбин. Тоҕо диэтэххэ бу кырдьыы хантан кэлэрий диэн. Кырдьыы киһи күүрэн хааларыттан кэлэр. Күүрэн хааллаххына буоллаҕына дьэ маннык эмиэ быһа көтөн это грыжа диэн бар. Элбэх дьоҥҥо билигин. Ону буоллаҕына медицина тэринэн этэллэр. Бу ыараханы көтөхпүккүттэн онтон үөскээбит грыжа дииллэр. Уонна үксүгэр буоллаҕына грыжа, протрузия буолбутун кэнниттэн операция ыыталлар. Элбэх киһини. Ону мин бэйэм грыжалана сылдьыбыт буоламмын маны дириҥник үөрэппитим. Элбэх видеолары көрөн игиннээн. Онно хатаан эмтэммэттэр эбит дьон. Хатаан эмтэммэттэрэ диэн тугуй диэн, холоро тоноҕоһу уларытан кэбистэхтэринэ бу киһи үрдээн эрэйдэнэр имбэлиит буолан хаалар. Ол иһин буоллаҕына кэнники өйдөөбүтүм бу үрдээ дириҥник үөрэтэн өйдөөбүтүм киһи сиһин тутар быччыҥнара күүрэн хааллаҕына оччо грыжа диэн үөскүүр. Икки тоноҕос манна бэйэ-бэйэтигэр тардыһаннар күүскэ тардыстахтарына ол бэйэлэрэ тардыһыахтара да тута сылдьар иҥиирдэр тардар буоллахтара дии. Оччоҕуна бу тоноҕостор икки ардылара баар хымнаҕас эттик үллэн таххар. Үллэн таххар, ону буола грыжа диэн ааттыыллар. Ону дьэ, маны хымнатар оччоҕуна ньыма наада эбит диэммин көрдөөбүтүм. Ону киһи медитациялаан, иҥиннээн, турукка киирэн хымнатар. Ол гынан баран буоллаҕына, били олохсуйан хаалбыт туохтарын, күүрүүлэрин оло ыыппаттар. Онтон дьэ кэнники бу өйдөөн, бу манна дьарыктанан баран киһи көрдөҕүнэ, бу хорох кэмҥэ күүрэн хаалбытын күүс өттүнэн бу тас дьайыы өттүнэн босхолонуохтааҕа эмиэ баар эбит. Аҥардас иһиттэн кыайбат эбит. Икки өттүттэн. Иһиттэн диэн буолалаата өйгүнэ-санааҕынан подсознаниеҕын кыайан халайбат эбиккин этэ. Тоҕо күүрэн хааларый? Иҥиир тоҕо күүрэрий? Быччыҥ тоҕо күүрэрий? Кутталтан күүрэр. Киһи куттаннаҕына. Ол иһин буоллаҕына бу тренажер киһи ис туругун кытта ыла быһаччы ситимнээх. Ити Егор эппитин курдук киһи туругун арыйара, киһиэхэ күүс биэрэрэ үрдэ улахан били суолталаах. Онно быччыҥнарын уруу туруккаттан олох хам тутан баран сылдьыбыт быччыҥнарын анан туган буоллаҕына охтон түстэххинэ үөскүүр. Мин былырыын акка тэбистэрэ сылдьыбытым холобура. Ол кэнниттэн этим-хииним күүрэн хаалан баран хаҥас өттүм үрдээх улаханна эрэйдэммитин билиэн онтукпар үллэһээччим. Бу тренажер көмөтүнэн эмиэ. Ону үрдээх түргэнник били быччыҥнарын уһуктан кэлэннэр ону босхо ыытаннар. Биһи олохпут устатын тухары ыытарга үөрэнэбит. Ыытарга үөрэнэбит. Эрэнэргэ, итэҕэйэргэ үөрэнэбит. Бу итэҕэл тренажера диэтэххэ, киһи ыыстарбата буолуо. Тоҕо нэдиибинэй диэ, тоҕо диэтэххэ, киһи маннык тардыллан туран итэҕэйбэккин бэйэҕэр. Бэйэҕэр итэҕэйбэт буоллаххына, эккэр-ииҥҥэр итэҕэйбэт буоллаххына, өссө күүрэн биэрэҕин. Күүрдүн даҕаны өһөс борооску соһоллорун курдук эн быччыҥнаргын быһа тыытан биһиэххин сөп. Ол иһин киһи манна сымныырга үөрэнэр. Ыытан биэрдэххинэ, этиҥ-һииниҥ, быччыҥнарын, силгэлэриҥ эйиин туталларын дьонно көрөҕүн. Уонна бэйэм бэйэҕэр итэҕэйэн киирэн бараҕын. Ити холоро билэн Александр эргийэн көрдөрдө дии. Көрдөххө, туораттан көрдөххө, чэпчэки баайы курдук. Хачыалга эргийэр курдуктаах эргичиҥнээтэ. Итиннэ буоллаҕына ис-иһигэр бэйэн киирэн, бэйэн ыйааһыҥҥынан бу ыйанан турдаххына, итэҕэйбэт буоллаххына олох кыайан эргийбэт. Күүрэн хаалаҕын. Оччоҕуна бу быччыҥнарын көмөлөһүөхтэрин оннугар төттөрү анньа тураллар. Кыайан эргийбэккин, кыайан бу ханаан хоту баран испэккин, онтуон буола олоххор эмиэ наһаа улаханы туһалыыр. Кырдьыбыт дьону көрдөххө, били олороллоругар, туран кэлэллэригэр үрдээх улаханы күүрүүлэри көрсөллөр. Утаралаһыы баар буолар. Охтон түһүөм диэн куттаналлар. Халтарыйыам диэн куттаналлар. Ол иһин буоллан эттэрэ-иһиннэрэ күүрэн хаалар. Аны биһи дойдубут тымныы. Инньэ гынан тымныыбыт эмиэ дьайар. Тымныыны биһи сатаан туһаммаппыт. Билигин Николай Сопронеев эмиэ кэпсиэҕэ бу кэнниттэн тымныыны кини үрдээх үчүгэйдик туһана сылдьар. Тымныынан киһи бу этин-сиинин эрчимирдэр, тымныынан киһи этин-сиинин босхолуур. Эмиэ биир ньыма бар. Ол буоллаҕына бу турук диэн, ис турук. Биһи итэҕэлбит ис турукка көмөлөһөр. Ис турукпут күүстээх буоларыгар. Турукпут күүстээх буоллаҕына оччоҕуна биирдэ биһи бу дьиҥнээх омук быһыытынан туруктаах буолуохтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, турук, ис турук, подсознание диэн нууччалыы эттэххэ уонна өй күүһэ диэн олох атын атыттар. Өйүнэн күүстээх баа дьон баар буолаллар өйдөрүнэн. Ол гынан баран буоллаҕына өй хаһан баҕарар эрэммэт, итэҕэйбэт. Бэйэтин айылҕата оннук. Кини куһаҕан диэн буолбатах. Өй ыксаллаах кэмҥэ ыһыктынан кэбиһэр, куотан хаалар. Инньэ гынан буоллаҕына бу киһи маннык бэйэтин итэҕэлин арыйарыгар, бэйэтэ бэйэтигэр итэҕэллээх буоларыгар, Онно үрдээх улахан киһиэхэ бу дьайыыны оҥорор. Мин инньэ диэммин көрөбүн. Онно бу дьөгөр ыйыппыттар. Кинезиологияны кытта бу методика туох ибээстээҕий диэннэр. Не туох диэн Кинезиологияны кытта быһа быһа ибээстээҕим диэххэ сөп. Онно дьэ туох диэххэ бэйэтэ иһиллэнэргэ үөрэнэр. Манна хайдах да иһиллэммэккэ эрэ ити Көтөххө боростой курдук дьэна. Көтөххө боростой Манна хас биирдии сүһүөххүн, хас биирдии хас биирдии дьэ үөрэнэҕин. Онно бастаан кэлэргэ буллаҕына олу хатаммат. Хайдах да киһи, хайдах да спортсмен кэллэҕинэ хатаабат иһиллэри. Онтон бу туохтуур кыратык быһыта сытан диэххэ дуу. Эбээлэригэр хас биирдии клиенттэн уһугуннарар бу киһи хаһан да туһуннара буккуннара уһуктан кэлэллэр. Сразу биир күнүн уһуктан кэлбэттэр. Туохтара били иҥиири ылаҥҥын маннык хонотоҕун, аан бастаан хонотоҕун. Ону кытта бу нервнай система эмиэ хонуу. Оччоҕуна дьэ түргэнник бу киһи төппү түргэтээн хаалар. Түргэтээн хаалар, бу элбэх туох барар бу, түргэнник барар бу. Бу эрэ буоллаҕына бу дьэ хайыр буолар, истэр буолар аха. Чувствуйдур диэххэ ду хайдахтык. Тугун хас биирдии клеткатын чувствуйдур буолар. Сааһыланнаҕына, этэ сааһыланнаҕына эрэ. Хэттис, ахсыс занятие кэнниттэн биирдэ бу киһи дьэ тугун барытын иһиллэнэр буолар. Хас биирдии сүһүөҕүн хаһан даҕаны иһиллэммэтэх быччыҥнарын кытта иһиллиир буолар. Били көхсүтүгэр баар буоллун, ханна эрэ ол хототугар баар буоллун. Ол туохтара быччыҥнара иҥиирдэрэ үлэлээн кэлэллэр. Ол ол сылдьан бу холобур бэйэм туохпунан эттэхпинэ мин бу оттон һуллан түһэммин диэххэ билиибэт диэн ааламмын бу барытын быһыта билээр туохтарбын иҥиирдэрбин иһинээҕи туох диэн баар бу тыйааска диэн ол хилгэ диэххэ хилгэни иҥиирдэрбин эрэ булбатах хилгэбин эмиэ тоҕотаттарар ол туйгун булааны бу тугум аттынааҕы туохтары иҥиирдэри ол хилгэни диэххэ хаалбытын барыта полный разрыв буолбатах Куруга диэбит. Ол хаалбыттарын булан абытай ыарыыта бастаах туохтар үөскээбиттэрэ буолуо. Мозоллар игин биир үөскээтэхтэрэ дии. Ону тулуйан диэххэ дуу хайдахтар. Оттон туохтаах дьоннор кэллэхтэринэ чэпчэки. Били ол травмата дьоннор кэллэхтэринэ. Ол гынан ханнык даҕаны хайдах даҕаны чөл диэтигин, тэптик ханнык да спортсмен буоллун кэлэн баран туохтуур барытын иһиллэнэн көрдөҕүнэ били үллээбэтэх хаһан да үллээбэтэх быччыҥнарын дьэ иһиллээн билэр дьэ манна кэллэҕинэ диэхпин баҕарабын бу дуохпут биримэбин баран эрэр быһыылаах ону бу манна хайаабыт дьоннору тэнийбит дьоннору ону иилээн-хаҕалаан баҕалаан диэххэ дуу талбыт диэм этэ Оннук тугу хайаабыттарын тэрийбиттэрин. Уонна ити уолаттарга били бу иннээҕи ити кыттыбыт уолаттарга били этиэм кыратык бэйэм санаабын этиэм этэ. Кинилэргэ эрэ буолбатах, баһаха дьонугар барытыгар биһи хааллана ити тылбытыгар араас дьиктилэр барыта бааллар. Ити туох диэн бааллар? Бу хахай диэн баабыр диэн баабыр ыла кэлэр дииллэр дии. Ону туохтарына Кытай тугунан эттэххэ. Тэбиэн диэн тыллардаахпыт. Урут биһи билэ сылдьыбыт тылларбыт. Урут курдук эмиэ ити урук бүчүк диэн эмиэ тыллаахпыт биһи. Кыра омуктарга кыра омуктарга болуода. Олох хото омуктарга туохтара хоох, инник тыллара хоох. Биһи баха урук бичик баар буолла диэн даҕаны уолата биһиэхэ урут урук бичик баар диэн хайыыбыт. Бэйэм тугу миһэргиибин ууну уруктар диэннэри эмиэ үөрэтэбин. Олус интэриэһинэй диэххэ наада. Онтон туохтарга хатта ди Эллэй Боотур туһунан элбэх туохтар бааллар, үһүйээннэр бааллар. Онно ол туох туох диэн ууга кэлэн иһэн ол тугун диэн буругун бүтүгүн да кинигэтин диэххэ хайдах ууга түһэрэн кэбиспитэ диэн баар. Онон ууга түһэрии диэн буолбакка эрэ ил иэнигэр ити туохтарыгар очуостарга элбэх туохтар бааллар, уулуктар бааллар. Бу манна хаалларбыт буолуо диэн эмиэ Хайдах эрэ бэйэм токкуйдуубун да хайдах да. Ол иһин элбэхтэ сылдьааччыбын Хаҥалас эрэ Хаҥалас сиригэр уотугар даҕаны үөһээ да барбыт киһи диэн токкуйдуубун. Оннуттан туох диэн күммүт даҕаны хотон кэлэн эрэлтэ дуу хайдах эрэ дуу. Би туох диэн саха дьонун диэххэ дуу биһиэхэ маннык туохтаахпыт диэн баар. Уол оҕону кыыс оҕону да эбэтэр кыыс оҕону эмиэ аҕаларбыт маннык диэн туохтууллар алгыстыыллар. Киһи киһитэ киһилии киһи киһилээх киһи буолду. Онно киһи буолан киһи буолан килбэй хаха буолан хандаар диэн. Бу инник диэн алгыахпын баҕарабын бу манна бүгүн бу тулуйан дии бу арахсыбакка эрэ бу тоҕуонча үһүсчэ киһи холбонон олороругар биһи ити да тылларбытыгар туохпутугар хаха иһин итэҕэлэ ди ити философията диэххэ дуу барыта ити тылларбытыгар баар диэххэ ити аҕыйах тылынан элбэх дириҥ токкуйу хаалларбыттар биһи өбүгэлэрбит туохтарбыт аҕаларбыт эһэлэрбит диэн оннуттан бу маарын эппитим курдук бу наһаа өй санаанан эрэ барбакка бу эти-хиини эмиэ хайыннаран бу ис туругу эмиэ хайыннаран ис эйгэни эмиэ хайыннаран дахпытына эрэ биһи атын омуктартан туохпутунан даҕаны хаалсыбакка ордук хайда эбии хайда чэчирии туруохпут оннуттан бэйэм тугунан дьарыктанабын туризмынан дьарыктанабын диэххэ дуу. Ону тоҕо ити сорох дьоннор били туохтууллар били көҥөнөр да дьоннор бааллар хайыыллар. Ону маннык диэн нуучча эмиэ тылынан эттэххэ свято место пусто не бывает диэн. Онон холобур били биһи өттүбатахпытына атын омуктар биир дьаллар сылдьар да дьоннор бааллар. Нууччалар да бааллар, туохтар да хантан эрэ атын омуктар кэлэллэр. Ол дьоннорго биһи кинилэр буолбакка биһи бэйэбит тохпуттан көрдөрүөхтээхпит. Бэйэбит көрдөрүөхтээх. Ийэ оннубутугар атын дьоннор сылдьыбаттарын бу көҥүллэнэр, бу көҥүллэммэт диэн. Бу маны гыныахха сөп, маны гыныахха, манны, маны гынар табыллыбат диэн. Оннук диэн толкуйдаахпын. Оннуттан кэнники кэмнэргэ туох буолан эрэр? Уһуктуу баран эрэр. Бу биһи омукка эрэ буолбатах, бу айылҕаҕа эмиэ уһуктуу барар. Чараас эйгэ, эйгэ күүрэн эрэр, кыаҕыран эрэр диэххэ дуу, ону кытта эмиэ саха омуга бу уһук уһуктубута олус үчүгэй. Били киинэҕэ эрэ буолбатах, киинэ буоллун, ити IT-ла IT технологиялар буоллуннар, дьэ туохха барытыгар хай-хайдан эрэллэр. Уонна ити духовность диэҥҥэ көрөн эрэллэрэ үчүгэй үчүгэй туох дии саныыбын. Уонна саха киһитэ бу туруктаах буоллаҕына, бу ис эйгэтэ хайдан дии. Бу биһиги бу ханнык да омуктартан тухпут тугунан даҕаны хабыртарбаппыт диэн туох үөскээтэҕин онтон ордук үөрэбин. Онно бу эдэр дьоннор баалларыттан олус үөрдүм. Евгений диэн уступайдаабытын диэххэ дуу. Бу биһи кэскиллээх туохтар ыччаттар бааллар эбит диэн. Үчүгэй баайы Оннуттан бу өйдөөбүт дьоннор, маны көрбүт дьоннор баҕар маны интириэһиргиэхтэрэ диэн саныыбын. Биһи бастатан туран бу туохтарга диэн омук. Бэйэбит омукпутугар саха омуга чөл чэгиэн буоллун диэн. Мин эбитэ дуу бу бу хайһэрдииллэрэ буоллар бу бэйэлэрин чугас дьоннорун хаҕалаан диэбитэ дуу бэйэлэриттэн хаҕалаан кэлэн боруобалаан бу тугу ити Бу тренажерга кэлэннэр дьарыктананнар бу чөл буолалларыгар баҕарыахпыт. Бу манна сылдьыбыт уолаттар иҥиннэр урут били күүлэйдиир, били арыгы да диэн алсайар уолаттар билигин олох атын киһи буолар. Онтон бу манныктары буллаҕына биһи хас сыр аайы тупсаран иһэбит. Бу эрчиллиилэрбитин, туохтарбытын били хаҥа тугу эрэ киллэрэн иһэбит. Бэйэтэ бииртэн биир тахса турар. Ол гынан бу туох диэххэ, үллээппит биир ыл буолла бу тугу тренажер оҥорбуппут уонна бу бастатан бастааҥҥыттан туох диэн толкуйдаабыппыт биһи бу полуфабрикат диэн итэтэ оһох буолбатын диэн хиппит-хоппут бу тренажер таҕыста диэн чыпчаал диэн ааттаабыппыт уонна бу 5 ыйы быһа туохтаабыппыт бу дьиэбитин-уоппутун умнан туран диэххэ дуу туохпутун үлэбитин тохтотон турар бу тренажеру. Оны көрдөххө боростуой. Худургу худургу бугайы курдук, онтон олор кэннибэр көстөрдөр шарнирдар тураллар, блоктар тураллар. Ити холобур үһүс шарнирдар. Бастаан буллаҕына ити үс сэтиниэт бионнаахтан хагалаах. Бес, онтон бес сэтиниэтдээхтэри хорохторун тоҕута тыытарга бэйэбит. Онтон билиэти икки тонналаахтар тураллар. Итини өр чөсүйбуппут би. Бу маннык буолуохтаах, маннык үрдүктээх буолуохтаах, маннык кэтиттээх буолуохтаах, маннык уһуна баччакый буолуохтаах диэн холобур топпуйдаабыттары. Бу станогу диэххэ наада. Оннотон тугунан эрэ буолбатах, тугунан дииллэри. Бу иҥнэн хаалааччыбыт холоҕордор. Иҥнэн хааллахпытына хайаҕа барааччым. Бэйэм хайалаах эрдэ сылдьар буоламмын, онно тиийдэххинэ киһи хайыыр. Дьэ, атын санаалар киирэллэр. Туохха хатаабатаххын хатыыр буолар. Туох киирэр быһылаах. Ити уолаттар этилэр дии, вибрация диэн. Вибрация уларытар киһини. Ол тэтиммин да уларытар, өйгүн санааҕын, миигин сааһылыыр. Миигин сааһылаан бу кислород киллэрэн дии. Миигин атыннык үлэлиир. Тугун куорат куута хаата диэххэ дуу, сүпсүлгэнэ тэйдэҕинэ, ыраһардаххына атын өйдөр санаалар киирэллэр диэххэ дуу, улахан билии киирэр диэххэ наада. Ол билиини туһанаммыт оҥорбуппут бутугу. Бу бу становой диэххэ дуу. Оннук курдук. Чэйбит хайдаҕый? Сөп, махтал. Өссө да бириэмэ баар буолла манна Александр хайыан хэп, тугу эмэ кыратык кэпсиэн хэп, бэйэтиттэн эбиэн хэп. Хайдаҕый бириэмэ? Дэрэ. Баҕалаах киһиэхэ дыл биэрэр буолахпыт дэ. Күн. Аха. Александр Александр Протодьяконов синетин да? А, Дьяконов син. Кимин истибитэ буолар. Потом мен бу доҕорбор кэлэн мен бу хайы дебин тохтуллар Көрдөрө көрдөрө көрдөрүү буола дьэбдиир Мен бу аппараты даҕан саҥарбытым. Оннутун буруксуттук эттэххэ туох диэн. Иҥиир интервьюер аппараты эбиттэн көрдүм. Мин бэйэм бэйэм булана туппат. Илиим бу илиим холор хайыр это блоктаа барбат табан. Вот. Ну ладно, именно дьарыктанан. Эмиэ даҕаны растяжка курдук босхо ыытар көрдүм уонна бile бile расслабленном состоянии бile тугун бэйэн этин-сиинин тугун булар эбит. Ото бэйэтин тэтимин булан хаддар маннык тугар киирэ бэйэтин волнатыгар киирэ тэтимигэр уонна арастанан босхо ыытан диэн көрдүм. Вот. Онно булан оттон бу бу аппарат именно гармония диэн целостности өйдөбүлбүн билэрдин көрөбүт. Киһи холобур били мөлтөх өттө киһи хас биирдии киһиэхэ туора маннык пробеллаах, мөлтөх өттүрдээх, ол өттө улаана босхо ыытан оннун булан күүрэн уоҕуран барар. Арай биирдэ көрбүтүм араас түгэннэр буолаллар Көтөҕөххө наада буолбутугар бэйэм да билбэккэ арай көрбүтүм көтөҕөн тахсыбыт буолан тахсыбытым олус сөбүлээммин бу дьик туһалаах аппарат эбит диэн уонна көмү көрдөххүнэ бу киэҥ эйгэҕэ тахсан дьиэ аайы туруктаах аппарат диэн көрөбүн тоҕо диэн именно эффективность диэн өйдөбүлгэ үрдээх туһалыыр киирэр. Киһи болор бэйэтин физика окуоннан да көрдөхпүнэ наар билси баттаһаннан дьарыктаахпыт биһиги. Били притяжение земли тардаанна уонна улаана ол иһин бу маннык состояние киирии диэн ол атын маннык балаһыанньа киирии ол атын эбит. Атыннык киирэр эбит. Онно состояние невесомости диэн олоххо түһэр. Баппаайдык киһи маннык саҕалыыр. Саҕалыыр. Бэйэтэ туспа турук курдук да диэххэ сөп. Вот. Итинник эбии эбии мардым. Бу аны бу маны биһи туохха диэн кэҥ кэлэн таһаарарга бэлэм бэлэм Тохтоотум ити. Ол думайгынна. Тоқа таары кудумаара. Кене кера аан дойдуга таары кудумаара. Били тух ден тумба. Франшиза ден. Туох диэн? Франшиза ден. Франшиза ден. Франшиза. А, франшиза де. А. Били тухтарга тугун Макдональдс син барда франшизалар де. Макдональдс болду, ити спорт мастер болду, элбэх франшизалар баалар. Бу маны улана били туга били били тугана тери хагалы боллакка үлэҕэ да киирэр буоллаххына былыр оннук диэн этэ. Эбэскэҕэ он тыһыынча чаастаҕына диэн. Бу любой коллективка туома бизнеһынан тугунан эрэ дьарыктанар буоллаххына бу эн биир күҥҥэ аҕыс чаас үлэлиир буоллаххына эн үс сылынан иһин биир тугу эрэ ситиһэҕин диэн. Билигин булаҕына туох тэтимэ түргэтэн хаалла. Бириэмэбит түргэтээтэ диэххэ дуу хайдах. Маны була биһи холобут туох диэн көрбүппүт. Биһи тоҕус ый диэн. Түөрт ый токуйдаабыппыт, биэс ый оҥорбуппут. Онтон дьэ бу биир сыл буолбутун кэннэ олох астаамыахха диэн буолбута. Туохпутун методикабытын чочуйуохха диэн буолбута. Дьэ билигин дьэ чочуйан оҕолут диэххэ дуу хайдах хааман эрэр диэн Аан дойдуга таһаардахпытына, бу ханна баҕарар хаха киһитэ киирдэҕинэ, бу маннык тренажернай залларга тиийдэҕинэ, бу чыпчаал диэннэргэ, бу чыпчаал диэҥҥэ тиийдэҕинэ, бу хаха киһитин ханна баҕарар үчүгэйдик көстүөхтэрэ диэҕинэ. Бу манан хаха эйгэтин кэҥэтэ хас биирдии куоракка, хас биирдии государствоҕа диэххэ баар буоллаҕына, бу хаха бу маннык баннердар баар буолуохтара. Бу маннык баннердар, франшиза диэн оннук. Бу маннык таҥас баар буолуон. Сөп. Таҥас таҥастаах буолуохтаахтар. Ник баннердаах буолаллар. Егор Билһэргэни оҥороллор диэн. Егор махтал. Бары болҕойон иһиттибит. Туһалаах тэрил баарын уонна эптээх хамсаныыны үлэлиир дьарыгыттан биһи үөрэбит. Дьон иһин ыйытта, туһаласта, хибээскэ тахсыахтара дьаһаныбын. Кулан хаан бааргын да? Баарбын аха. Дьэрэ. Болҕойон истэн олоробун. Аха киһитэ мэлээттэн аргый аҕайдык кэпсээним хуох диэн баран кэпсээн киирэн бардаҕына уута хаарыга киирдэҕинэ биллэн туран туох даҕаны үтүмэн үгүс билиилээх-көрүүлээх буоллаҕа дии. Хас биирдии саха киһитэ оннук. Оннук. Ону бүгүн кыттыспыт дьоҥҥо бука барыларыгар махтал уонна бу маннык тэрээһиннэр мин саныахпар кэҥээн иһиэхтэрин баҕарабын. 2010 сыллартан иһин хаҕалаан урукку Өксөкүлээх киинигэр урукку диэтэххэ Өксөкүлээх киинигэр онно дьону-сэргэни мунньан маннык үөрэхтэри ыытар этибит. Хаһан эрэ хайа эрэ кэмҥэ 13 эр киһини мунньа сылдьыбыппыт. Онно этэн-тыынан холобура ким Кыталык Баһылай онно өһөхпүтэ. Хайдах бу мин кэпсиирбин интэриэһиргиир дьон бааллар эбит дуу диэн. Онтон дьиҥинэн кэпсээн элбэх буоллаҕа дии кини билэрэ-көрөрө. Били бу ровно иннибэр бу компьютербын үрдэтии оҥостоммун «Империя тюрков» диэн кинигэ киирэн хаалбыт. Рустан Рахманалиев кинигэтэ. Аны кини түүрдэр тустарынан этэр. Хас биирдии түүр киһитэ жемчуг курдук диир. Бэйэтин төрөөбүт-үөскээбит сиригэр сырыттаҕына кини биллибэт-көстүбэт. Онтон кинини хостоон таһаардахха күлүмүрдээн, араас уотунан хандааран, атын омук ортотугар киирдэҕинэ олох ураты киһи буолар диир. Түүр омуктар кини инньэ диэн ааттыыр. Манна биһи түүртэн төрүттээхпит, ону хайдах да мэлдьэһэн биһэр кыах суох. Биллэн туран тымааҕын эппитим курдук араас омук хаана буккуллубута элбэх. Ол гынан баран ити бэйэбит тута сылдьар туох эрэ кистэлэҥ геннаах эбиппит. Айыы киһитэ, күн киһитэ айар-тутар анала. Ону мэһаныахпар ити кырдьык даҕаны үөһэттэн бэриллибит туох эрэ дьикти код буолан испитиэ сылдьар. Ону биһи тархатыахтаахпыт, ону биһи биллэриэхтээхпит. Туох баар эйгэнэн. Ити Дьөгүөр эппитин курдук кыдьы хаха хатаабата суох, онно кини туппута барыта дьикти өрүттэнэн, дьикти көстүүлэнэн аан дойдуга тарханан иһэр. Киинэтэ буоллун, хаха быһаҕа буоллун, хаха хомуһа буоллун, саха таҥаһа буоллун, оһуохайбыт буоллун. Билин биһи тойукпутун үчүгэйдик таһаара иликпит, тоҕо диэтэххэ бэйэбит ситэ-хото иликпит. Үчүгэйдик үлэлээбэппит диэн буолбатах, ситэ-хото иликпит, тойукпут суолтатын, суолтатын үчүгэйдик өйдүү иликпит. Олоҥхобутун эмиэ үчүгэйдик таһаара иликпит. Олоҥхобутун арыый даҕаны үөрэтиинэн баран хааламмыт. Ийэ олоҥхоһуттарбыт билигин куохтарын кэриэтэ бары эмиэ бу сиилээһин буолбатах, баарын этэбин. Бары түктүспүт курдук урукку олоҥхолору үөрэтэ-үөрэтэ, ону олоҥхолоотохпутунаттан бириис ылан онон үөрэн-көтөн хайдары сөп буолан хаалабыт. Ийэ олоҥхо диэн таххан кэлиэхтээх. Ол була кэпсээнтэн таххар, сэһэнтэн таххар. Хаха киһитэ хайаан да сэһэргиэхтээх. Хаха киһитэ хайаан даҕаны кэпсиэхтээх, дьоҥҥо таххан. Аан бастаан ырахан буолар, онтон дьэ тылын-өһүн наарданан, бэйэтэ сааһыланан, үөһэттэн кутуллан, аныгы олоҥхо буолан дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийэн, аргыый аайдык ол ааҥҥын арыйаҥҥын, дьиэҕэр киллэрэҥҥин, бэйэн сэһэҥҥинэн, бэйэн кэпсээҥҥинэн дьону-сэргэни бэйэҕэр тардаҥҥын, уоскутаҥҥын, ымнатаҥҥын, бу тыл иччитэ диэн, тыл күүһэ диэн үрдэ улахан. Сэбиэскэй кэмҥэ хуорун омоллоон эппитэ бар. Никон ойууҥҥа тиийэ сылдьан баран, хомуньуус киһи буоларын быһыытынан хуорун омоллоон оттон «Ээ, улахан айылҕата суох киһибит. Ол гынан баран» диэбитэ. Үрдээх кини дьэ тылы баһыйбыт киһи эбит диэбит. Тылынан эмтиир эбит. Тыл күүһүн баһылаабыт киһибит. Ону дьэ хайдах да мэлдьэһэр кыах суох диэбит. Онуттан ол тыл диэн тас көстүүтэ буолуо. Били сэбиэскэй бириэмэтэ киһиэхэ оччолорго бобуулаах, хаайыылаах кэмҥэ кырдьык тылы баһылаабыт олох чопчу көстөн онно бу маны мэлдьэһэр кыах суох диэн эттэҕэ дии. Ол иһин буоллаҕына биһи тылбытын, дьэ бу тылбыт, тылбыт өспүт, аҥабыт иҥэбит, билигин хайдах даҕаны бүтэн-оһон хаалыһыахтаах итэҕэл көмөтүнэн. Итэҕэл көмөтүнэн, бу билии-көрүү көмөтүнэн бэйэ-бэйэбитигэр элбэх сэһэннэри сэһэргиэхтээхпит. Киэҥ эйгэҕэ таххаммыт. Мунньах буолбатах. Мунньахтары итэҕэлгэ хабааннаах мунньахтары тэрийдэххэ үрдээ дьикти көстүү көстөн кэлээччи. Үгүс киһи холобура тэрээһин боппуруостарыгар кыһаммакка дьэ бэйэтэ тугу биллэрин көрөрүн ону кэпсээн киирэн барааччы. Ол аата саха киһитэ тиэрдиэн баҕарар биллэрин көрөрүн кини оннук аналлаах бэйэтэ. Ол иһин буоллаҕына бу итэҕэл түмсүүтэ Байбалга диэммин этэбин киэҥ эйгэни тэрийэн бу дьону элбэх киһини эдэр уолаттары билигин сүрдээх элбэх эдэр уолаттар бааллар кэпсиир-ипсиир. Ол буоллаҕына, били аан бастаан кэпсээн-ипсээн барар, аҥаран-иҥэрэн барар, киэҥ эйгэҕэ таххар ыарахан буолар кинилэргэ. Телевизорга иҥин ыҥырбатахтарына, ким эрэ таба көрбөтөҕүнэ, бэйэлэрэ бэйэлэрэ буһа сылдьаллар. Ол дьон тахханнар, бүгүн биллэн туран мин ытык дьону ыҥыртаатым, бэйэлэрэ биллэр-көстөр дьону, үлэлии-хамсыы сылдьар сиппит-хоппут дьону, тоҕо диэтэххэ бастакы тэрээһин оннук буолуохтаах. Онтон кэнники бу маннык тэрээһиннэр кэҥээн-хаҥаан Биһи бу сүмэтин өйдүөхтээхпит маннык тэрээһиннэри. Онно кэлэн дьэ хаҥарар кыах биэрэн дьоҥҥо. Дьон били истэриттэн таһааран этитиигэ тиийиэхтээхтэр. Этитэн, кэпсээн уонна ол таһымынан хаалан хаалбакка ол этитиилэрин олоххо туһананнар олохторун оҥостуохтаахтар. Билиҥҥи итэҕэллээх киһи диэн бары өттүнэн ситиилээх-хотуулаах киһи буолуохтаах. Сиппит-хоппут киһи. Ол аата этэ-иһиинэ буоллун, өйө-санаата буоллун, туох баар олоҕо-дьаһаҕа буоллун, баайа-дуола буоллун, барыта баар буолуохтаах киниэхэ. Итэҕэллээх киһи дьадаҥы буолуохтаах диэн өйдөбүлү мин хайда эрэ тоҕо эрэ соччо ылыммаппын. Тоҕо диэтэххэ, ити олору киһи бэйэтэ ис сүрэҕиттэн аккаастанан туран оннук хананар буоллаҕына, бука диэн оннук бардын кини олох мин туох да баайга-дуолга кыһаммаппын диир буоллаҕына, ол гынан баран ити маҕан ким эрэ этэн аһарбыта, Алгыс Уйбаан эппитэ. Бу орто дойдуга биһи үөрэ-көтө кэлэбит, астына дуоһуйа кэлэбит диэн. Ол сиэринэн биһи олохпутун оҥостон, оҕолорбутун, ыччаттарбытын хааччыйан, биир мин өйдөбүллээхпин. Эр киһи буолан баран хайаан даҕаны дьонун сэргэтин хааччыйыахтаах. Хайа да эйгэҕэ үлэлээтин. Итэҕэлгэ үлэлиибин диэн баран дьонуҥ хам аччык олорор буоллахтарына, ол кэрэтэ ойох ылыма, оҕо төрөтүмэ диэн. Бэйэн турар бэйэҕинэ аһарытыччоҕуна. Манаах курдук. Онтон өскөтүн эн сирдээҕи сиэринэн дьиэ-уот тэринэр буоллаххына, ону хайаан даҕаны хааччыйыахтааххын. Бу кыыл таһымын ааһыахтааххын. Ити кыыл таһыма диэн. Дьиэ-уот тэринэр, ас-үөл булунар, таҥас-сап булунар диэн кыыл таһыма. Онтон үрдүк таһым буолбатах. Хайа даҕаны эһэ бу күһүн үрдээх үчүгэйдик арха хастан сытар буолуохтаах. Онно правительствоттан тиийэн хантан эрэ государствоттан тиийэн миэхэ ипотека наада архахпын быйыл кыайан хастымаары гынным диэн көрдөспөт, ааттаспат. Ити кыыл таһыма. Аһын-үөлүн бэйэтэ булунар. Төһө да ойуур уота турдун, көрдүгэн буоллун, эн биир бэйэтэ булунар оннук. Бэйэбитигэр испитиэ баар ити. Инстинкт диэн. Булааччы-талааччы. Ити эр киһи эйгэтэ. Оччоҕуна ити эйгэни киһи баһылаатаҕына, көһүлээтэҕинэ киһитийии киһи таһымыгар таххан арыйдаҕын үрдээн ини биһи 49 сааспыта бүтэриэхтээхпит. 49-путугар тиийбитигэр дьиэбитин уоппутун тэринэн оҕолорбутун атахпытыгар туруоран эһээ-эбээ аатыран ол кэнниттэн дьоҥҥо-сэргэҕэ биэрэр кэммит кэлиэхтээх. Саас ситиһиитэ диэн маҕан ахтан аһарбытым, сааспыты ситиһэммит, олохпутун оҥостоммут, ол кэнниттэн көрүн-ары батыһан бэйэни эрэ аралдьытына сылдьыы диэн буолбатах. Ханна эрэ тиийэн оһуохайдаабыт киһи ханна эрэ тиийэн ол үрдээх үчүгэй туох эрэ маннык киһини аралдьытар кружоктар бааллар үһү диэн онон муҥурданан хаалбакка киһи туох баар бу түөрдэн тоҕуһугар дылы ылбыт билиитин-көрүүтүн дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр кэмэ кэлиэхтээх. Оло бүтүннүү биэрэргэ кини барыахтаах. Ити бэйэтэ айылҕа этиитэ. Айылҕа сиэрин быһыытынан сэттис сэттэҕин туолаҥҥынан ол онно дьэ түһүнэр кэмин кэлиэхтээх. Үрдүн тоҕускуттан ылат. Ол, кэнни, ол, ол кэмҥэ дьайан ситэн-хотон дьоҥҥор биэрэр кэмин кэлиэхтээх. Кыыл таһымыттан таххан киһи таһымыгар тиийэн. Эһи билигин оннук көрүүнэн оннук ирдэбилинэн хайа даҕаны сиргэ олор. Баҕар Америкаҕа тиийэн олор, баҕар Европаҕа тиийэн олор. Эн төрөөбүт төрүт дойдугар олох төлөммөт ытык иэстээххин диэн. Дьоҥҥор-сэргэҕэр эмиэ төлөммөт ытык иэстээххин. Ону төлөһө сатыахтааххын. Төһө да төлөммөт буолбутун иһин, иитиллибит ийэ сиргэр, төрөөбүт төрүт буоргар, дьоҥҥор-сэргэҕэр хайаан даҕаны тугу эрэ биэриэхтээххин. Аат-суол туһугар буолбатах, бэйэҕин дьиҥнээх киһи буолан кэлбит аналгын толорор туһугар. Оччоҕуна дьэ киһи дьиҥ чахчы бу сиргэ кэлэн киһи буолан суол-иис хаалларан барбытын оччоҕуна өйдүөхтээх. Оччоҕо хайда эрэ дьэ айылҕа билиниэхтээх бу киһини. Оннук бу киһи сырытта, бу киһи ситтэ-хотто диэн. Ситиһии диэн. Ситиһии диэн ол аата быһаччы тылбаастаатахха успешность диэн буолбатах. Биһиги нуучча тыла киирэн буккуйан үрдээх элбэх тылбыт нууччалыы быһаччы тылбаастанан хааланнар дьиҥ киэҥ өйдөбүллэрин сүтэрэн кэбиспиттэрэ мэлдьэх буолбатах. Ситиһии диэн бу догонять диэн эмиэ тыллаах, өйдөбүллээх. Ол аата эн ситиэхтээххин диэн. Уонна кэмигэр баар буолуу диэн эмиэ өйдөбүллээх. Эн холоро биэһэн алталаах киһи буоллаххына, эн биэһэн алталаах киһи өйүн-санаатын туппут буолуохтааххын, ситиһиэхтээххин ону. Ону биһи хааччахтааммыт ити успешность эрэ диэнинэн хаалларан кэбиһэммит ити сүрдээх тутах өйдөбүллэнэн хаалар. Ити курдук, билин таһалгыы баран иһэбит. Билигин Алексей Иванович Божедонов ырдык манна баар буолуохтаах. Бу айылҕа этитиинэн кэлэр айылҕа билиитэ диэни биһи наһаныахпар үрдээх элбэх киһи эргээн истиэ дии саныыбын. Э, ырдык баргын дуу? Үһүн эрэ микрофоҥҥа холбооҥҥун. Бар бар. Барбын аха. Дьэ, истэбит. Үтүө күн буолуохтун. Иһиллэр да? Үтүө күннэн иһиллэр сырдык аха. Аха. Иһиллэр аха. Үчүгэй. Үтүө күн буолуохтун. Бу хахатаҕын тула маннык кэпсэтии буолара наһаа. Үчүгэй наһаа туһалаах. Ол гынан биһи сахалар аан бастаан ханта хааннаахпытын, кимтэн кииннээхпитин билиэхтээхпит. Хомойуох иһин бу манна үчүгэй билии суох курдук. Сахалар биһи дьиҥэ бу сиргэ хаамай былыргы омукпут Атлантида диэн цивилизация саха диэннэр этилэр. Уонна сахалыы тыллаахтар этэ. Атлантида цивилизацияттан биэһэн кырата биэһэн тыһыынча дуу сүүс тыһыынча сыл олорбут эһиргэ. Ол иһин бу саха тыла ийэ тыл буолар. Праязык планеты. Онтубут зибинэмэккэ сылдьар. Бу манна сырдаа улахан хаччы сытар дьиҥэ. Бюджет хаччыта. Туризм хаччыта бу туох даҕаны национализм буолбатах. Биһи саамай былыргы омукпут, саамай былыргы тыллаахпыт диэн саха барыта ол таһымҥа тахсыахтаах. Бу биһи хаһаннык эрэ ити 13 14 үйэҕэ Ууруттан күрээн кэлбит бродягалар холбоһоннор саха омук үөскээбитэ диэн теория баар билигин наукаҕа. Оннук буолбатах биһи сиргэ олорбуппут 100 тыһыынча сыл буолла. Ити туохтан көстөрүй диэххэ. Тоҕо бу хаама киһи былыргы омук буолуохпутун сөбүй диэн. Бастатан туран тылбытыттан көстөр. Тылбыт наһаа уустук. Холобура ити биһи биир тылынан улахан майтилары холбуйуохпутун сөп, аҥардас биир тылынан. Холобура, чем кичиться, тем, что имеем учителей диэн тылы үөрэтээччилэрдээҕин сиэхпитинээҕэр диэн биһи биирдэ этэн кэбиһэбит. Тыл төһөнөн былыргы оччонон кини уустук уонна сыһыарыыта элбэх. 1925 сыллаахха Бартоли диэн итальянскай учуонай лингвист географическая лингвистика диэн тылы кинигэ суруйбута. Онно халыҥ бай кинигэ, бурдук халыҥ бай кинигэ. Аны ити Пушкинская библиотекатыгар баар. Ол гынан ман олу дьоннор аахпаттар эбит этэ. Тылга биир киһи ааҕар да суох. Дьэ бу тулаан хахалары күнү суруйбут. Кини былыргы тыллар диалектарын чинчийбит. Уонна былыргы диалект ыраах сиргэ баар диибит. Ханна эрэ дьон тиийбэт сиригэр, хайаҕа дуу, туруна доступна сиргэ ыраах сиргэ уонна киниэтин бүтүтүгэр дьэ маннык вывод оҥорор. Хаамай ыраах дойду, хаамай тыйыс дойду, муораттан хаамай ыраах дойду, хаамай былыргы тыллаах диэн. Итиннэ хаамай тыйыс дойдуга биһи халар түбэһэбит. Ол аата ити наука тэринэн биһи наһаа былыргы тыллаахпыт диэн. Уонна бу туохтан көстөрүй диэтэххэ, бу миэхэ бу Хап-хара Библия диэн кинигэ баар. Бу манна мин арыйдахпына бу онус тулалааҕа күн былыргы дьоннор тыллара баар. Бу маны буоллаҕын учуонайдар Атлантида, Атлантида тыла дииллэр. Өйөххүнэ бу Бытие диэн Ветхий Завет бу хоту күннээҕи Суруйуу. Дьэ бу манна баар дьоннор ааттара ити Куш, Маш, Наахара, Ур, Сим, Хам, Сала, Сара, Халыйа, Тымарый, Арбадай, Ыраһы, Таар Сахсаат, Хастар Маабыһа, Дуоданын, Ньимрэт диэн ааттар барыта. Бу маны ханнык да учуонай аан дойдуга кыайан бирибэттээбэккэ сылдьар. Биллибэт былыргы сүппүт тыл дииллэр, атланнык тыллара. Оттон ханнык бары биэс хаастаах саха оҕото этиэн сөп. Бу Куш, Маш, Наахара, Ур, Сим, Хам, Сала, Сара, Халыйа, Тымарый. Саха тыла диэн. Ити Библияттан да көстөр мин дьэ бу тоҕо ити итэҕэлгэ сылыыбын диир буоллахха биһи бастаан бэйэбитин билиэхтээхпит. Итэҕэлбитигэр тахсарбыт. Библия Библии, Ева эбэ, Адам аҕам киһи, Каин быраатын көрөр. Каин хаан ини. Ити барыта бу Библия ааттара сахалыы түбэһэллэр. Аны дойду ааттарын ыллахха, аан дойду аата эмиэ барыта сахалыы, күн дойду аата. Холобура ити биһи былыр олоро сылдьыбыт сирбит Сахара диэн. Тугунан көстөр ити Саха Аара диэн. Биһи Саха сирэ диибит. Бу наһаа мөлтөх аат Саха сирэ диэн. Саха Аара диир буоллахха Саха күүһэ диэн тахсар. Саха Аара диэн ити пустыня бар, онно таас хайа бар, бу таас хайа буоллаҕына аата карта уһуллан турар. Онно картаны булуохха сөп. Таас Илин Акаҕар диэн. Таас Илин Акаҕар. Восточная разветвленная гора диэн. Тоҕо бу сахалыы ааттаах? Ити курдук аан дойдуну кэрийдэххэ сир дойду аата барыта сахалыы, ону таһынан буоллаҕына туох баар Ааттары буллахха сахаттан тахсыбыт эмиэ көстөн турар. Холобура, күөстэринэ көстүүлэ, имбэли эмблема, өрө көтөр, өрө көтөр ракета, ыт бөтөрөҥ ипподром. Итинник киһини быһааттыахха сөп. Туох баар тылы киһи сахалыы эрэ быһаарар. Бу Атлантида тыла. Атланна саха диэнтилэр уонна тоҕо эмиэ инники буоллаххына бу эмиэ Библияҕа биир фраза баар. Проклятие предков диэн. Ону сурулла сылдьар Егор Сахат Уфа диэн. Егор Сахат Уфа диэн, Югар Саха Уфа диэн тахха. Уонна бу Сахат диэн тылбыт сылдьар. Бу Сахат диэн ити Атлантида аата икки тылтан турар. Сах уонна Хат. Сах диэн күн айыы, хат диэн оҕо киһи диэн. Киһи куруук этэбит саха айыы киһитэ диэн. Бу манна бииргэ сылдьар ээ, бэйэтинэн сахат диэн. Күн айыы оҕото диэн, күн айыы киһитэ диэн. Онтубут ити буола сылдьар уонна холобура английскай да тыллахпытына саха тылыттан үөскээбитэ олох көстөн турар. Холобура, мин тииһим айдана кэпсээтэхпинэ, дьэ тиис ээ сордоото, дьэ тиис ээ сорруу, дьиэктээх тиис ээ сордоото. Дьээк тиис ээ сорруу, дьэ дьол дьүгүлүйдэ, дьүгү дьүгүлүйтит, бэт сорунан дууханабын, бэт соруу тухуун. Итинни мин киэһэни быһа кэпсиэхпин сөп. Бу английскай тылы кытта тоҕуһун диэт бырыһан сахатыла түбэһэр. Ити эмиэ барыта Кинилэр биһигиттэн үөскээбиттэрэ көстөр. Англосаксон ити ханглы хаҥалас саха диэн сылдьаабыта сылдьар. Дьэ итэҕэлбитигэр төннүөххэйиҥ. Итэҕэл диэн туох тылый? Бу манна иитэ аҕал диэн ааттана сылдьар. И диэн импульсное кольцо. Бу киһи төбөтүн диэн манна импульсное кольцо баар ордук. Кыра буолар. Дьон кинин үксэ маннык буолар. Кырдьаҕас куттаах дьон кэннэрэ улаатар маннык колесо, импульснай колесо. Иитэ аҕал диэн. Бу колесо улаатар, улааттаҕына киһи муудараһа улаатар. Бу иитин кытта. Ол иитэ аҕал диэн тылбыт ити иитэ аҕал диэн. Дай, дай на воспитание диэн буолбатах. Дай колесо диэн. Иитэ аҕал. Ити тылга сылдьар импульснай колесо. Бу импульснай колесо улаатар киһи үөһэ күстэргэ махтаннаҕына. Улаата молитва аахтаҕына. Төһө уһуннук молитва ааҕын бу көрсөн улаатына. Итэҕэлин күүһүрэр. Уонна бу итэҕэл диэн дьиҥэ ыраас энергияны оҥорууну ааттыыллар. Ыраас энергия диэн ити махтал энергията молитва. Тоҕоннуу диэтэххэ сир аһатар үүнээйини, үүнээйи аһатар кыылы, кыыл киһини, киһи айыылары, айыылар аар айыылары итинник тулхадыйбат айылҕа сокуона баар. Өссө төгүл сир аһатар үүнээйини, үүнээйи кыылы, кыыл киһини, киһи айыылары. Киһи айыылары аһатар махталынан, молитватынан. Ол иһин дьоннор бары ити итэҕэллэригэр молитвалаан тахсаллар, махтаналлар дьүкү күүстэргэ. Оччоҕуна холобура таҥара махтаннаххына сэттис чакратыгар, чыга махтаннаххына төрдүс чакратыгар. Бу манан иччилэр уонна айыылар аһыыллар. Ол аата итэҕэл диэн биир нуллаах ати иччилэри айыылары аһатыы буолар. Уопсайынан хас биирдии киһини куйаар төрөтөр. Вселенная рождает человека диэн нууччалыы эттэххэ, тоҕо куйаар киһини төрөтөрүй? Аһаары төрөтөр. Сир диэн сүрдээх улахан планетарнай механизм, завод, фабрика. Кини бу чакра энергиятын оҥоруохтаах. Хаамай үрдүк кыаналаах энергията бу сэттис, манна бу төрдүс чакралар. То есть плата молитва. Ол иһин омук барыта үҥэ сытар. Итэҕэл диэн уонна бу ийэ куту ыраастаан күүһүрдүү. Мин билигин бу кыратык ийэ кут туһунан кэпсиэҕим. Бу манна бу уруһуй баар. Бу киһи уруһуйдаатым. Дьэ бу киһи бу үһүс чакраттан үөһэ бу маҥан остуолба сылдьар. Бу ийэ кут. Халгын кут диэн аура, кини бу хымыт курдук бу киһини бүрүйэ сылдьар. Биир метрэ примерно. Оттон буор кут диэн бу киһи бэйэтэ, этэ-сиинэ. Ол аата итэҕэл диэн дьиҥэ бу биһи ийэ куппутун күүһүрдэбит, үөһэ күүстэргэ махтанан. Хайдах махтанабын? Бэйэм оттон маннык этиттэринэн кэлбитэ миэхэ маннык махтан диэн хаама сылдьаммын таһырдьа мин испэр ботугуру иһэбин. Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал, Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал уонна этэбин. Аал уокка махтал, махтал, таптал, аал уокка махтал, махтал, таптал уонна этэбин. Ити курдук махтал, махтал, таптал диибин мин үрүҥ күҥҥэ уонна үрүҥ аар тойоҥҥо уонна улуу киһилээххэ, улуу муустаах байҕалга, баай байанайга айбыт айыылка. Барылар уонута махтанабын, 5 мүнүүт ааһар, мин ону аҕыстаха тылыыбын, төрдө мүнүүт киһи махтаныахтаах. Билиҥҥи саха. Оччо киһиэхэ улахан көмүскэл турар. Бастатан туран, киһи махтанар буоллаҕына, оҕолоро арыгы испэттэр. Ким да букуллар, тэккиллибэт, үөрэҕин бырахпат, үлэтин бырахпат, ойоҕун туттан арахсыбат. Ити көрөҕүт үҥэр омуктарга. Үҥэр омуктарга арахсыы суох. Букуллуу тэккиллии суох. Оҕолоро наһаа бэрээдэктээхтэр. Ити барыта итэҕэлтэн тахсар. Махтаныыттан тахсар. Ол гынан баран билигин чуолаан наһаа актуальнай бу ковид ыарыыта. Бу уруһуйбун көрдөрөбүн, бу түҥнэри эһэргэ сылдьар, бу кыһылынан уруһуйдааммыт. Түҥнэри эһэргэ. Бу ковид иччитэ маннык дьүһүннээх, түҥнэри эһэргэ. Кини ийэ кукка олорор. Ковид саамай кэбирэх эрэ бу туга ийэ кута. Киһи ийэ кутун ыраастаатаҕына, ковид киирэн умайан хаалар ийэ кута. Оттон ийэ кута өллөҕүнэ ковид киһиэхэ сыстыбат. Оттон бу киһи ийэ кута умайыахтаах күн аайы төрдөннүүтэ бу иччилэргэ махтанна. Оччо бу ийэ кутуҥ маннык умайан тахсар бүтүннүү. Оччоҕуна били ковид иччитэ уокка кумааҕы барахса кумайан курдук умайан хаалар. Мин көрдөмүүтэ махтанар үҥэр дьоннор ыалдьыбаттар. Ити Вьетнамнартан көстөр. Улаата биһи бу сахабыт итэҕэлэ диэн бу сүрдээх кутталлаах ыарыыттан ковидтан эмиэ көмүскүүр. Вьетнамнар ковидынан ыалдьыбаттар ити олох биллибит дьыала. Бу икки сыл тухары 100 мөлүйүөн киһиттэн баара суоҕа биэһэн киһи өллө ковидтан. Биэһэн эрэ киһи. Биэҕэ буолук күнээһэттэрии киһи аҥардас куоракка барар быһыылаах. Ол иһин бу соҕотох көмүскэлбит бу биһи сахалыы итэҕэлбит. Ол гынан баран итэҕэл диэн айыыларга үҥүү буолбатах. Арыйыыларга үҥүү буолбатах. Билигин иччилэргэ махтаныы буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, былыргы саха итэҕэлэ айыыларга аар айыыларга махтаныы этэ. Ол иһин ити аар айыы итэҕэлин ааттанар ити сөп этэ. Ол гынан билигин ити экология алдьанна. Сири наһаа киртиттибит. Халгыны киртиттибит, ууну сүһүттүбүт, океан барыта бөҕүнэн туолла. Ол иһин иччилэр ыалдьаннар, сылдьаллар онтон. Бу кырыыс ыыттылар. Кырыыснаата ковид диэн. Ол иһин иччилэргэ махтанар буоллахпытына биирдэ ити ковид ыарыы сыстыбат биһиэхэ. Ити Вьетнамнартан көстөр Вьетнамнар итэҕэллэрэ языческий буддизм диэн кинилэр күн аайы чаас аҥаара иччилэргэ өҥөллөр, Буддаҕа уонна уот салгын сир иччитигэр үҥэллэр. Ол иһин Вьетнамнар ковидан өлдүбэттэр, ковидтан өлбөттөр. Оҕото хоммут баар, сир үрдүгэр Вьетнамнар. Ол аата биһи сахалар итэҕэлбитин сөргүтэн, иччилэргэ махтанаммыт ити ковидтан улахан көмүскэл ылыахтаах. Аны буоллаҕына итэҕэл диэн бу үс кутураастааһын буолар. Буор кутураастанар киһи күн аайы биир чаас таһырдьа хаамтаҕына, салгын кутураастанар киһи чаас аҥара сиһин зарядкалаатаҕына, сис зарядката. Ити бокулуон диэн баар. Тоҕо итэҕэллэр бары бокулуонну олороллор. Ити аураларын ыраастыыллар, салгын куттарын. Уонна үөһэ күүстэргэ Аллаахха дуу, Таҥараҕа дуу, Браамаҕа дуу, Брахмаҕа дуу таҥара махтаналлар. Онтон ийэ куттара күүһүрэр. Ол гынан баран кинилэр ити айыы итэҕэллэрэ ковидтан көмүскээбэт. Өйдөкө бу сэттис чакра эбэтигэр. Ол иһин ити мусульманнар үрдээн ыалдьаллар. Олору Ираннар ыалдьаллар ковидынан, Бразилияга ыалдьаллар ковидынан. Дьиҥэ Бразилия католиктар төрдүһүрдээн иҥэллэр, хас биирдии киһи чаас аҥаартынан иҥэр. Онтулар ити ковидтан кыайан көмүскээбэт. Ол онно дьэ бу Вьетнамнарбыт олох ыалдьыбаттар. Өлбөттөр сүппэттэр, туйах иччилэр да махтаналлар. Ол иһин дьэ биһиги итэҕэлбитин хайаан да билсиилэр тулуоҕуруохтаахпыт. Урукку итэҕэлбитин бакаа тохтотуохпутун наада, аар айыы итэҕэлин. Туйахына бу ковид диэн наһаа кутталлаах ыарыы кэллэ. Курдук итэҕэлбит, итэҕэлбит биһигини ковидтан кытта көмүскүөхтээх. Оттон туран дьоннор бу билигин сиэри-туому итэҕэли кытта буккуйаллар. Сиэр-туом итэҕэл дииллэр, олоҥхо итэҕэл дииллэр. Маны кытта сөпсөспөппүн. Тоойуохана итэҕэл диэн чакра үлэтэ. Чакра тыгыахтаах. Чакра үлэлиэхтээх. Төрдүс эбэтэр быһаччы чакра. Аны ол сиэр-туом оҥордоххуна чакра туппат. Сиэр-туом диэти күннээҕи көмүскэл буолар. Биир күннээҕи защита буолар. Холобур, алаадьы уурдум, салама ыйаатым, оһуор-бичик таҥас кэттим, оһуордаах бичиктээх ити көмүскэл буолар. Ити итэҕэлгэ киирбэт. Оһуор-бичик холобура чаакыраны үллэппэт, урууну эмиэ үллэппэт чаакыраны. Бу диэтэххэ, айыылартан ититтэрдэххэ, оһуор-бичик таҥаска баар, оһуор-бичик киһини сэттэ бырыһын көмүскүүр дииллэр. Оттон руна фурунаман илдьэ сырыттаххына 14% көмүскүүр дииллэр. Оттон ийэ кутуҥ ыраас буоллаҕына 97% көмүскүүр дииллэр. 97 диэн үрдээх улахан. Өссө тугу этэбин, оһуор билчэ 7% көмүскүүр, биллэн турар үлэлиир. Руна өссө күүстээх, 14% көмүскүүр. Олун рунан эмиэ дьарыктаныахха наада. Ол гынан бу иччилэргэ махтаныы 97% көмүскүүр. Ол аата кини хаамнааны күүстээх буолар. Олоҥхону итэҕэлгэ киллэрии диэн эмиэ сыыһа, олоҥхоҕо эмиэ чаакыра тыкпат, онно олоҥхоҕо наһаа элбэх хомойуох иһин кырыыс тыллара бааллар. Олоҥхо диэн тугуй? Ити икки бокотур охсуһуута. Дьэ, айыы бухатыра уонна бааһа бухатыра охсуһаллар олоҥхоҕо. Ол охсуһаллара буолла биллэн турар аан бастаан чааһы быһа бэйэ-бэйэлэрин кинилэр үөхсэллэр, кыраан таххаллар. Ол иһин ити олоҥхону итэҕэл диир сыыһа буолуо. Итэҕэл диэн сотолору тэбин итэҕэл диэн чакра үлэтэ, итэҕэл диэн ыраас энергияны оҥоруу. Оттон ыраас энергия оҥоһуллар үөһэ күүстэргэ махтаннахха. Молитва диэн ааттыыллар итини бокулуоннаатахха, сиһилэрэт баратахха. Ол иһин ити ушу диэн баар, йога диэн баар, растяжка диэн баар. Бу манны бу эмиэ итэҕэлгэ киирэр диэх баһаар. Бу сис вариантата. Итэҕэлгэ киирэр тойох итини иккис чакраны үлэттэр. Киһи сиһин варианткалардаҕын иккис чакратыгар. Аны туран бу хаамыы эмиэ итэҕэлгэ киириэх баһар, тойоха киһи күн аайы биирдии чаас хаамтаҕына бастакы чакрата күүскэ үлэлиир. Ханнык бара чакра үлэтэ ордуга иччилэргэ барар, ыйыларга барар. Ол иһин ити хаамыыны эмиэ итэҕэлгэ кэлиэххэ, бокулуону итэҕэлгэ кэлиэххэ, онно махтаныыны итэҕэлгэ Орто дойдуга босхо диэн суох, энергия барыта төлөбүрдээх, ас-таҥас төлөбүрдээх, любой предмет төлөбүрдээх, дьиэ-уот төлөбүрдээх, массыына төлөбүрдээх, ону биһи өйдөөтүбүт. Ол гынан дьонно бүгүн өйдүү иликтэр халгын эмиэ төлөбүрдээх. Халгын диэн энергия буоллаҕа. Күн эмиэ төлөбүрдээх. Энергия барыта иччилээх, иччи диэн хаһаайын ханнык да хаһаайын малын босхо биэрбэт. Босхо биэрдэҕинэ кини ыһыллар. Ол иһин халгын төлөбүрдээх, күн төлөбүрдээх, сырыы төлөбүрдээх, күн төлөбүрэ ити махтал молитва диэн. Ол иһин омук барыта бокулунна бокулун үүнэр. Ити кинилэр халгыннарын төлүүллэр дэнэ. Босхо диэн суох. Аны бу наһаа сыыһа өйдөбүл үөскээтэ саха итэҕэлэ көрдөһүү. Үттүлэртэн көрдөһүү, айыылартан көрдөһүү бу наһаа улахан сыыһа буолар. Саамай улахан сыыһа буолар. Диэн көрдөһүү диэн кырыыс. Эн көрдөстөххүнэ чаакыран олох сабыллаан хаалар. Көрдөстүн даҕаны сабыллаан хаалар. Вот. Тоҕо саха көрдөһөрө? Саха буоллаҕына күнү быһа кигинэн ыллыыр. 4-5 чаас кигинэн ыллыыр, ити фельдшерскэй тоһуйар. Тугу эрэ хоһуйан кигинэн ыллыы сылдьар. Бу бэһис чаакан тыктараллар. Күҥҥэ 5 чаас. Оччо ыраас энергия тахсар, ол кэнниттэн биирдэ көрдөһөллөр сахалар. Билэ этэбин, этэбин, өссө төгүл доҕолоо этэбин, сиргэ босхо энергия суох. Босхо салгын да суох, босхо күн да суох. Дьоҥҥо. Кыылларга баар. Кыыллар босхо тыыналлар, босхо сылдьаллар. Ол иһин кыыл уратыта диэн кыылга итэҕэл суох. Саамай киһи уратыта кыылтан киһи итэҕэллээх. Эн иһи үҥэр кыыл көрүөххүт суоҕа. Оттон омук барыта үҥэ сытар. Дьиҥэ киһи кыылтан уратыта олох аҕыйах. Кыыл эмиэ оҕолоох, кэргэннээх, дьиэлээх, уйалаах, күнү быһа үллээн түбүгүрэн таххар оҕолорун аһатаары. Ити дьоҥҥо эмиэ баар, онон өссө төгүл этэбин, киһи ураты диэн киһи үҥэр. Киһи үөрэх күүстэргэ махтанар, киһи саатарта буолар. Ол иһин итэҕэл диэн бу киһи кыылтан уратыта буолар. Хомойуох иһин эн үҥпэт буоллаххына, махтанар буоллаххына, ол аата өссө даҕаны кыыл таһыма сылдьаҕын диэн диэххэ сөп. Ити курдук босхо диэн суох. Алгын күн төлөбүрэ бу итэҕэл уонна молитва уонна бокулуон. Итэҕэл диэн чакралары ыраас энергияны оҥоруу. Чыарга махтанаҕын. Төрдүс чакраҥ үлэлиир, айыыларга махтанаҕын. Төрдүс чакра үлэлиир. Тойук, хомус бу бэһис чакра үлэтэ. Горловой чакра, бу тойукка, хомуска. Уонна ити кигэнэ ыллаһаҥ үлэлиир. Поклон иккис чакра үлэтэ. Хаамыы бастакы чакра үлэтэ. Уоту уһуннук көрүү бу алтыс чакра үлэтэ. Алтыс чакра бу Саҥа билии үһүс чакраны үлэтэр. Ол аата хас биирдии чакра үлэтэ бу туспа бэйэтэ сиэрдээх сүрүнэ. Бу барыта былыргы сахаларга баар этэ. Былыргы саха балааһын олорор. Күнү быһа көмүлүөк уота кыһын умайа турар. Күнү быһа уоту көрөн тахаллар. Иннинэн бу алтыс чакра үлэлиир. Бу буоллаҕына интуиция буолар. Билгэлээһин. Ол иһин билгэлээһин сахаларга наһаа күүскэ сылдьыбыта. Уоту көрөр буоламмыт. Көрдөһүү диэн этэрин курдук бу кырыыс эн көрдөһүөҥҥэ бастаан ыраас энергия оҥоруохтааххын. Аны бу киһи аймах сыала хайдыыта диэн дьиҥэ бу чакралары үлэтии, чакралары күүһүрдүү уонна муудараһы үрдэтии буолар. Комфорт буолбатах. Тоҕо эрэ билиҥҥи киһи аймах өйдөбүлэ комфорт диэн сайдыы дииллэр. Комфорт диэн төттөрүтүн деградация. Киһи наһаа комфортно олохуйуонна киһи деградация барар. Киһи олох барыта хабыллан барар, этэ-сиинэ мөлтөөн барар уонна куһаҕан дьаллыкка ылларан барар. Ол аата хайдыы диэн комфорт улаатыыта буолбатах. Ити Европа хайысхата комфорту киһи. Билин комфорт наһаалаатта. Бары бу сысклаа диэҕэ олоробут, гаастаа диэҕэ. Ити барыта ити компьютер барыта Wi-Fi, интернет уонна барыта били көрөн арах көрөн тахсабыт. Көрөн арах ити бу комфортка киирэр. Дьиҥэ ити биһи чаакалары киирдиэхтээх. Онно ити биһиги хаамыахтаахпыт, дьарыктаахпыт уонна махтаныахтаахпыт. Бу IT-технология, кыргыттаарыйахха бу IT-технология сахаларга наһаа улахан охсууну аҕалан эрэр. Ордук саха оҕолоругар билиҥҥи оҕолор бары да бу сотовай тутан сылдьаллар. Уонна күнү быһа бу сотовайынан олороллор билиҥҥи оҕолор. Бу IT-технология хааны улахан буортута диэн кини абстрактное мышлениены хайыннарбат. И абстрактное мышление таһайбаттаах. Оттон IT-технология киһи бу мышлениетын хайыннарбат, киһи барыта үтүктүү өрүнэн хаалар. Туох даҕаны хааны айбат. Бу интернеттэн барыта дьон айбыта, дьон оҥорбута. Мен оннаа тугу даҕаны оҥорбут суох. Дьону бэлэми барытын дьэ бу түһэн буолар. Оҕо бэлэмҥэ үөрэнэр. Оҕо мэйиитэ үлэлээбэт. Уонна ити били бу YouTube иҥин буолан, билин оҕолор сахалыы билбэттэр. Ситимин бэйэм аҕыс сиэннээхпин онтон көрөбүн, бары ити YouTube-ка олороллор уонна саха билэллэр гынан баран нууччалыы кэпсэллэр, бэйэ-бэйэлэрин кытта. Ити наһаа хобдох көстүү. Аны туран сайын лааҕырга хотуттан кэлбит оҕолор буоллаҕына олох атыттар. Харахтар умайа сылдьар, идея бөҕөтө, олох маннык сүүрэр-көтөр оонньууга сылдьан активнайдар. Хотулар били интернеттэн билбэттэр, кинилэргэ өссө автоволокно тиийэ илик. Ол иһин куруук сүүрэн-көтөн тахсаллар уонна харахтара умайа сылдьар. Билиҥҥи оҕолор харахтара уота суох. Уота көрөн тахсаллар куруук. Ол иһин ити улахан омуктар Европалар эҥин ордук дьоппуоннар маны өйдөөбүттэр. Дьоппуоннарга холобура оҕолорго сотовай ылаллара бобуулаах. Бэлэхтээбэттэр оҕолорго сотовайы. Ону Япониялар буоллаҕына ити үөрэхтэрэ бу хэбиэскэйдии барар. Билигин тутталлар. Биир да компьютер оскуолаҕа суох, биир да сотовай суох, барыта бобуулаах уонна барыта кумааҕы, барыта сурук-бичик, барыта кинигэ уонна барыта наизусть. Наһаа да наизусть үөрэтэллэр. Онтон улахан кылаастарга биирдэ кинилэргэ компьютер киирэр. Биһи буолла дьэти бу хайдыы биирик бу IT технологияны бэйти оччолорго килэһэ наһаа улахан дьиҥэ сыыһа наһаа Биһи оҕолору хайдыыларын сабан көрөбүт. Уонна ити IT технологиялаах омуктар олох кыайан төрөөбөт буоллулар. Төһө хайдыылаахтар оччонон төрүөхтэрэ олох Кимнээх төрүөхтэрэ Япония, Япония, Европа, Корея, Сингапур, Кытай хайдылаах омуктар бары олох төрүөхтэрэ кыра. Оннооҕор ити Шанхайский феномен феномен диэн өйдөбүл үөскээтэ кытайдарга. Кытай үрдүнэн биир ыалга биир сылай сэттэ оҕо баар. Биир сылай сэттэ оҕо. Шанхайга биир оҕо ыалдьар. Дьону кинилэр ити баһарааттылар. Тоҕо бу Шанхайдар оҕоломмоттор диэн. Шанхай хаамай хайдыылаах IT технология хайдыылаах дойду. Ол иһин ити IT технология үлүһүйэр дьиҥэ бу биһиэхэ сахаларга наһаа кутталлаах. Биһи онтон аҕыйах сааннаах омук көрүөххэ түстэҕинэ төрүт олох сүтүөхпүтүн сэмэлиэхпитин сөп. Уонна биири өйдүөххэ наада. Оҕо мэйиитин айылҕа арыйар. Бу туһунан өссө 500 сыллааҕыта Кант диэн Самуил Кант диэн ньиэмэс философа Кенигсберг куоракка олорон суруйбута баар мин эдэ сылдьан ааҕаман наһаа суруйбутум. Оҕо дэриэбинэ улаатыахтаах, оҕо куоракка олоруох суохтаахтын. Олох маннык чопчу эппиэттээх. Оҕо улаатаман биирдэ куоракка киириэхтээх. Мин оччолорго өйдөөбөтөм, билин көрдөхпүнэ буолла ити биһиэхэ ити ырыа күрэҕэ буоллун, туох эрэ күрэхтэһии буоллун, бу республиканский барыта тыа оҕолоро Тойяканы кини били куттара сүрдэрэ сүрдээҕин хайдар, мэйиилэрэ сүрдээҕин хайдар. Айылҕаҕа олордулар. Куорат оҕолоро буолла көрдөххүнэ наһаа шустрайдар наһаа түргэннэр, ол гынан баран хойутун хойут маннык хайдыларын көрдөххө куорат оҕото улаххаалан. Хахалары куоракка олохсуйбуттара дьиҥэр ааттаҕа дии. Сүүсчэкэ сыл буолла. Ол гынан баран ити улуу дьоҥҥо бары ити тыалар. Бары тыалар. Куораттан тахсыбыт биир да улуу киһи буолар. Аны ити хаамай үчүгэй генетикалаах улуу дьоммут ити суруйааччылар, артыыстар, поэттар, учуонайдар, ырыаһыттар, тойуксуттар бары куоракка олороллор. Оҕолоругар буолла ити суох. Хайдылаах оҕолор ити куруук тыаттан кэлэн тураллар. Аны биһиттэн буолбатах хардары маннык биһи көттүмүллэн төрүүллэр. Холобура ити Горнай ыллахха улуу дьонноро ити туохтан боролаахтан төрүттээхтэр бары мытаахтар. Бырааты Даниловтар, Осипов диэн художниктар ити мытаахтар. Аны Августина Филипповна бэйэтэ этэр, мин кыахпын айылҕа арыйбыта дии. Кини бэрдигэстээх, дьэ бу айыны, кыһыны, айылҕаны көрөммүн бу аһыллыбытын диэн кини оннук аһаҕастык этэр. Аны буоллаҕына Тааттара ыллахха улуу дьонноро ити Чычымахтар, Амма Аччыгыйа, Өксөкүлээх Өлөксөй, Оксентий Мордунов ити биир алаас дьонноро. Аны Тааттаҕа эмиэ улуу дьоннор ити бары чөккөөхтөр, Ойуунскай буоллун, Суорун Омоллоон буоллун, бары чөккөөхтөр. Ити курдук улуу иһирдэр ыллахха маннык биир алааска тахсыбыт буоллар улуус улуу дьонноро биир иһиттэр. Чөккөөх диэн, мутаах диэн айылҕалаах иһиттэн үөскүүллэр. Оттон ити IT технология хомойуох иһин буолла итини барытын суох оҥорор. Ол иһин бу IT технология хайдыбыт омуктар аны сүүс сылын суох буолуохтара ити олох очевиднай. Оччо биһи халар хайда гынан диye бу хайдабыттан вопрос үөскүүр. Биллэн турар биһи IT технологияттан хайдах даҕаны арахсар кыахпыт суох. Бу мировой хайысха. Онно биһи хаалыахтаахпыт, хаалбаппыт даҕаны. Ол иһин маннык буолуохтаах, мен санаабар. Били талааннаах оҕо тыаҕа төрүүр. Ол иһин дьону тыаҕа олохсутуохха наада, күүһүнэн харчы төлөөн. Уонна төрүүллэр ити илиитинэн үлэлиир омуктар. Бараан көрөөччүлэр, yak көрөөччүлэр, сылгы көрөөччүлэр, таба көрөөччүлэр. Олор төрүүллэр. Оту куорат киирбиттэр төрөөн бүтэллэр. Ол иһин куораты куорат харчы оҥорор. Холобура, бу IT технологиянан дуу, тугунан дуу, сир баайынан дуу барытына харчы оҥоруман биһи ол харчыттан ботуччуну аҥаарын иҥин тыаҕа биэриэхтээхпит. Тыаҕа олорорун туһугар. Уонна тыаҕа дьон үлэ, илиитинэн үлэлиирин туһугар. Техниканан буолбатах. Бу дьэ билин биһи тыаҕа ити хайыннарабыт дии ити еврохотоннору тутабыт. Биллэн турар уонна тоҕо эрэ өйдөбүл үөскээтэ хайдыы диэн бу производственность труда үлэ таһаары түрдүөхтээх диэн. Үлэ таһаары түрдээтэҕин оҕо төрөөбөт буолуохтаах. Ити олох тулхадыйбат сокуон, ол иһин биһи төттөрүтүн тыаҕа илии үлэтин күүһүрдүөхтээхпит. Хаччы төлөөн турар. Хаччы төлөнүөхтээх ынах төбөтүгэр. Олору биир ынахха бу бачча тыһыынча диэн. Уон ынахтааххын эн олох үчүгэй толору үчүгэй олох. Уонна эн ынаххын илиигинэн барытын оҥоруохтааххын диэн. Үлэ үлэтэ баар буолуохтаах. Хайаан даҕаны. Үлэ үлэтэ баар буоллаҕына эн отчукка маччыкка наадыйаҕын уол төрөттүөҥ, ыанньыксыкка наадыйаҕын кыыс төрөттүөҥ. Ол суох буоллаҕына, барыта евро хотун буоллаҕына биһиэхэ эмиэ төрүөх түһэн хаалыа. Төрөөһүн түһэн хаалыаҕа. Чэ холобура маннык холобуру көрүөххэ. Бу улахан нэһилиэккэ биһи ыламмыт еврохотон түспүт. Дьэ бу маннык тыһыынча ынах туруон сөп, барыта автоматика, барыта компьютер, олох аҕыйах үлэһит баар. Оччо бу сүүс бу тыһыынча анаабыт көрөргө олох аҕыйах ыал наада. Аҕыйах тракторист наада, аҕыйах доярка наада, аҕыйах маннык технолог наада. Онон бүтэр. Оччоҕуна туох буоларый? Оччо дьон үлэтэ суох буоланнар куоракка көһөн хаалар. Дьон куоракка көстөҕүнэ детсад сабыллар, оскуола сабыллар. Оччоҕуна бу ферма эмиэ сабыллар. Европатын. Ким даҕаны детсада суох, оскуола суох үлэлиэ суох, үлэлээбэт. Ол иһин ити биһи наһаа тыа хаһаайыстыба ити уонунан миллиарды куттугу гынан баран ити барыта евро технология кутаннар биһиги төттөрү эппиэккэ кэллибит. Тыаттан дьон көһө турар. Ол иһин төттөрүтүн бу тыаҕа илии үлэтин элбэтиэххэ наада. Уонна ити хаката ити илиитин үлүүр буллаҕа киһи мэйиитэ хайдар дии. Ити үрдээх уус дьоннор бааллар. Аҕаларга ким да мөккүспэт. Уустар, тимир уустара, мас уустара, уопсайынан ити наһаа үчүгэй дьиэ тутталлар. Ити дьон барыта бу илии үлэттэн киһи мэйиитэ хайдар. Илии үлэтэ суох буоллаҕына чөлдү хайдыы барбат толору. Ол иһин хайаан даҕаны биһи ити илии үлэтиттэн биһиги арахсыахтаахпыт. Илии үлэтин тыаларга тутуохтаахпыт. Ол дьону төрөттөр, дьону үөскэтэр уонна дьон мэйиитин хайыннар. Билигин буоллаҕына мин аралдьыта таарыйа Кылайбыкы поло хомустуон хомус медитацията ыытыаҕым. Дьэ бука диэн өрөйөн көрөйүн, бэттэх кэлин. Көнөтүк олоруҥ. Көнөтүк олоруҥ. Хараххытын сабын. Хараххытын сабаат уонна олох холкутуйан биэриҥ. Өйдө холкутуйан биэриҥ. Билигин хомуһунан медитация оҥорбуппут. Мин кыратык хомус туһунан кэпсиэҕим. Мин дьааһыйан турку киирэбин. Турку киирэгэ хаһан да дьааһыйаҕын. Былыргы ойууттар сүрдээх тыастаахтык, уустаахтык дьааһыйаллар. Маны гынан киирэр сүрдээх олох. Мин куттанар гына дьааһыйааччыбын, этээччибин, эрэтэбин. Оччо биир дьэби чаахыран аһыллар, кутум сүгэн аһыллар, наайдахтана. Харахпыта хабан олоробут, расслабись буоллубут. Арҕаһыттан тэһииннэ хайыы хаан аймаҕа, көхсүттэн көнтөстө күн улуус дьонноро, бу дээн турар урааҥха сахалар олорор мас уораҕайдары мустаммыт, алларааттан хайыһан туран, хайбыт аар айыларбыт үрдүкүнүн күүстэрбитигэр улуу кырдьаҕастарга сүбэлэргэ сүөхтээ бэбит сүгүрэн, хоолдьуктаа бэбит хоҥкуйан, тоноҕостоо бэбит тоҥхойон, Укуйан улуу мэҥэ халлаантан уоттаах суһум түһэрэҥҥит, булуумҥа олорор урааҥха сахалары буор куттан ыраастаан, халгын куттарахан баар тэҥэ куттарын иитин диэммит, үгүрү-сүгү сүгүрүйэн тураммыт, алтан чуораан айахпыт амалтан көмүс күндү көмөбүтүн чөлөрүтэн, этигэн хонспутун дьүрүһүтэн, истиҥ иибитин, барҕа махталбыт, дык тапталбытын ыыттахпыт, махтаннахпыт, үгүрүйдэхпит, алгыстаатахпыт Буолуохтун дуу, пока олорон эрэ. киириҥ, аҕаллык тыыныҥ. Оо, хаарайыыларым, хаарыма хайаларым айыылара, улуу киһилээх хайатын айыылара, улуһата хайатын иччилэрэ. Уоймакаан уолчаан хайаларын кырдьаҕастара, улуу кырдьаҕастар бутаан ньукканы эһэкээм, улуу Ньыыканы эһэкээм, улуу Байбатаар саарын сүдү бүгүлэрбит, Сабыйа баай хотун саха саана тойон, үрдүкүрүн күүстэрбит бука бары ыраах да буоллаххына бэттэх көрөн мичик гынан күлүм аллайан, Улуу мэҥэ халлаан уоттаах суһум түгэрэҥҥит, бу мин дьууммар олорор урааҥхай дьонун буор куттан ыраастаан, халгын куттараһандаат, иитэҥҥит бэттэ аҕалан, дьол соргаартыыр, кый хоту олоҕун аартыгар сиэтэн, түһэрэн биэриҥ дуу. Сол туһугар алтан чуораан айпыт амалтан көмүс күндү көмөгүсүн чөлөрүтэн этигэн хооспутун дьүрүһүтэн Өйөмөн тиийбэт үрдүк ааппытыл суон сураххытын бараа төгүрүкүтүгэр үҥэн сүттүн ааттаһан көрдөһөн истиҥ илиитин барҕа махталбытын тыктапталбытын ыыттахпыт, махтаннахпыт, үгүрүйдэхпит, алгыстаатахпыт, ааттассахпыт, көрдөсөхпүт буолуохтун. Уруй буолун үрдүк үрүҥ айыыларга, айхал буолун үрүҥ айыы тойоҥҥо, тускул буолун тоҕус хаттыгастаах халлаан бука бары айыыларыгар, уруй буолун сүллэр үөстээх Өлүөнэ бэтэбит иччитигэр. Айхал буолун улуу Туймаада хочотун хотунугар, тускул буолун улуу Чочуммураан хоту соҕуруута халабыт иччилэригэр, Айхал буолун үс харыйа иччилэригэр. Улуу кырдьаҕастарбыт сүдэ бөгөлөрбүт өссө чугаһаан мүчүк гынан күлүм аллайан, улуу мэҥэ халлаан уоттаах суһум түһэрэҥҥит, бүгүн дьоммор олоро урааҥхай дьонун буор куттан ыраастаан, ойуун куттараһандаат, тыйы куттан иитэҥҥит бэттэ аҕалан дьол-соргу аартыгар, кыай хотолоҕун аартыгар сиэтэн Кыайыы-хотуу күн аттынан, үрүү-көтүү көтөллөнөн, ахсым айан атынан уктуран аартыгын өрө дабайан истиннэ, олох инники күөнүгэр үөрэ-көтөллүү хамсыырыттыннар, үөһэттэ үүтүүлээх буоллуннар, айылҕата арчылаах буоллуннар. Сылдьааттары кымнаастык көрдүннэр, өбүгэлэр өрүү көмөлөһөртүнэр диэммит. Тоноостооҕу хоҥкуйан, сүһүөхтээҕи сүгүрэн, хоолдьуктааҕы хоҥкуйан, өһүөмэн тиийбэт үрдүк ааккытыгар, суон сураххытыгар барааччы күлүккүтүгэр өссө төгүл үҥэн сүүрсэн ааттаһан көрдөһөн, этигэн хомуспутун дьүрүһүтэн, истиҥ илиибитин барҕа махталбыт, ытык тапталбытын ыыттахпыт, махтаннахпыт, үгүрүйдэхпит, алгыстаатахпыт, ааттассахпыт, көрдөссөхпүт буолуохтун. Буор кугут буомурбутун, бохсуру ылан утраах эрдэммит уматтахпыт буолуохтун. Алгын кукут саппаҕарбытын сыыйылан сытыран бараммыт хардаҕына хандаары таппыт улуу куккутун. Иилээн-саҕалаан иһирэхтик ииттэхпит дуу, күрүөҕүтүн хаһааҕытын түөртүү тутта кытаатыннаран бөҕөргөттөхпүт дуу, хардаайа хардаҕас бороҕор хара күүстэр. Мэһэй-таһай оһол-моһол ыарыы дьаҥыччылара, бу дьонтон таххан бардыннар кэр кэбилэйдиннэр, төннөрө сирдэрэ үөдэн түгэҕэр түстүннэр дуу. Орто дойду кырыы харахтаахтара бу дьону кыбыта көрбөтүнэ тумна хаамаһыраттыннар, аты иһин аастыннар дуу, татаар таймараас кырыыс тыллаахтар, куһааннаахтар таба тайаматыннар дуу. Үтүө санааларга түрүү-тунуу күн-күн үлэ-түллэ биллэ турдуннар. Кэтэх санааларгыт, айыыларга махтаммат, иччилэргэ үһүгүрүбэт санааларгыт сыыйа-баайа сииктии симэлэйдиннэр. Аар айыыларга халаллар махталлаах, алгыстаах сахалыы талгыт аартыга арыллан, сырдаан, чугаһаан угуйан истин. Бууру айыы тойон үрүҥ көмүс сардаҥа тугурук эһигини көмүскүү, ыраастыы, аччыы, харыстыы, араҥаччыы ыһырыттын. Аан дойдубут иччитэ, аан олох чуҥкутун бэттэх хайыс, мүчүк гын күлүм аллай. Үсүлэр үөстээх Өлүөнэ эбит иччитэ, Улуу Туймаада хочотун хотуна, Улуу Чочум мыраан хоту соҕуруута хайабыт иччилэрэ. Улуу кырдьаҕастарбыт сүдэ өбүгэлэрбит бэттэх кэлэн мүчүк гынан күлүм аллайан, улуу мэҥэ халлаан туоттаах суһун түһэрэҥҥит, бу миэхэ утары олорор Зум дьонугар күүстээх ардаҕа түһэрэҥҥит, буор куттан ыраахтаах, алгын куттарахан да, тыйы кутун иитэҥҥит, бэттэх аҕалан дьол суруга аартыыр, кыайыы хотолоҕун аартыыр, күн олох аартыыр, сиэтэн, киһирэн биэриҥ дуу. Махтал буолун аар айыларбытыгар, махтал буолун үрдүкүрүн күүстэрбитигэр, махтал буолун үрүҥ айыы тойоммутугар, махтал буолун аан дойдубут иччитигэр, аан олохчуппутунна. Махтал буолун үсүлэр үөстээх Өлүөнэбит иччитигэр, махтал буолун Улуу Туймаада хочотун хотунугар, махтал буолун Улуу Чочум Мыраан хоту соҕуруута хаалабыт иччилэригэр. Махтал буолун диэччитигэр тойон Дьэрэмэйгэ, махтал буолун ырыа-тойук иччитигэр Ытык Чыыбыстааҥҥа, махтал буолун аал уопут иччитигэр, махтал буолун бары кэлэн көмөлөһөн барбыт үрдүкүн күүстэрбитигэр, махтал буолун дьокутааттарга, махтал буолун сүбэ-билгэлэргэ. Дом! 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 Дьэ, хараххытын арыйыҥ, алгыстанныбыт, арчыланныбыт. Мин билигин дьэ ити бу алгыспар үс харыйа диэни аҕынным. Бүгүн үс харыйа туһунан кылгастык кылгастык кэпсиэҕим. Дьэ үс харыйа диэн бу туох ытык сирий? Бу кини Туймаада хочотугар баар. Мин дьиэбиттэн үс биэрэстэһэргэ баар. Итини быйыл мин сөргүттүм. Итиһирбитим. Дьэ бу туох үһү? Былыргы дьыллар быдан мындаалатын ааспыт дьыллар аарыма арҕастарыттан ойоҕостон ойон таххар көлөмүрдэс күннээх охтон бүтэр уктаах мастаах дойдуга олорбуппут соҕуруу ону баара улахан омуктар Алтай кытылыттан биһигини үтүрүйэн барбыттар көһүҥ диэбиттэр. Дьону туран Хомоҕой баай Хаҥалас оҕонньор ойууну кырдарбыт. Уонна көрдөспүт ити быһа холуйан тыһыынча сыллаата быһылаах. Үрдүкүнэн айылаттан таххан ыйытык ханна барабыт? Биһигини мантан үүрэн эрэллэр диэбит. Алтайтан үүрэн эрэллэр диэбит. Дьону ойуун кыыран үһэ айылага таххан ыйыппытыгар үһэ айылара эппиттэр. Үс үллэр үөстээх Өлүөнэ эбэтэ баар диэбиттэр. Кини Енисей баһыгар олордоҕо. Мантон илин диэки бардахха баар диэбиттэр. Онно ортотугар орто тардыытыгар үс хочолоох, ону ортоку хочо хочоҕо соҕуруу хайа аттыгар олорор үс харыйа иччитэ эһигини ыҥырда диэтэ. Дьонум сэргэм аҕыйаата сүөһүм аһан аҕыйаата миэхэ көһөн кэлин миэхэ олохсуйуҥ диэн бу Туймаада хочотун иччитэ ыҥырбыт, үс харыйа иччитэ. Инньэ омой баар оҥостон эһиилигэр дьэ сүөһүтүн аһан болуокка олордон бу Енисей баһынан ити Хатуун диэн өрүстэн быһылаах аллараа сүүрүк хоту бара Ол баран иһэн кини дьэ били аары биир эмит дьону көрсөр эбит, булчуттары уонна ыйытар эбит. Аллараа туох баарый, кимин бу Өлүөнэбэ хайдах тиийэбин диэн. Ону буоллаа биллэн турар ким даҕаны эппиэттээх бары кистииллэр эбит. Былыр бобуу баар, эн атын омукка сири-уоту иһиэхтааххын. Онно киһини өлөрөн кэбиһэллэр эбит. Ону буолла кини оччолорго биһи туох этибит? Сахалар европеец этибит. Нуучча курдук дьоһуннаах Ити олоҥхоттон да көстөр, тоҥоҕонноон уурдаах туйарыма кулкун көҥүл баттахтаах. Ослепительная белокожая девушка с солнечными золотистыми волосами диэн туйаарыма туолбут өрөбүөтэ. Үрүҥ уолан кини кэргэнэ эмиэ Күн көмүс баттахтаах. Онно токур муруннаах. Күн көмүс золотистые волосы, русые волосы диэн буолар. Ону да кини кыргыттарын били сирдьит киһи ойох диэн Талбыт кыыспын ойох ыл, бу уонча кыыс баар. Ону биэҕи күүтүк буолан барыс диэн. Биллэн турар, бу кырыһабай курдуктары көрөннөр эдэр уолаттар, тоҥус уолаттара сүрэхтэрэ хамсаан, уйулҕа хамсаан сөбүлэһэллэр эбит. Уонна бассаллар эбит, сири-уоту сирдииллэр эбит. Ити курдук кини түөрт кыыһын ойох биэрбит, түөрт тоҥус уолугар. Бу Мирнэй Тунгуска тиийбиттэр, онтулара туох эбит, Заполярьеҕа баар. Уопсайынан былыр көһүү ити хотунан барар Заполярьены. Ол иһин ити улуу өрүстэр Уоп, Енисей, Лена, Дааҥы, Индигир, Халыма бары хоту усталлар. Айылҕа оннук оҥорбут. Хоту устан тиийэн баран туундаранан илин диэки баран. Онтон биирдэ ханнык эмит өрүһүнэн үөһэ тахсан олохсуйан, оҕуһунан бардаххына иин кырган кэбиһэн, уру били дьон элбээбэт омук элбээбэт кэллэ. Кинигэ Нижний Тунгусскаҕа кыстыыр, атырдьах ыйыгар тохтоон оттуур, кыстыыр, онтон дьэ хаас өссө кыратык үөһэ тахсан баран Бүлүү өрүскэ түһэр. Нижний Тунгуска Бүлүү өрүстэн баар-суоҕа үс көс. Ити Туой хайата. Онон тахан хата хайатыгар таххан олохсуйар, кыстыыр. Онтон аҕыйах ый буолан бу туймаалаах көһөн кэлэр бу үс харыйаҕа. Ити үс харыйаччыта диэн сүрдээх улахан ытык сир хатастар былыр ити ыһыахтыыр сирдэрэ онно эргэ турар. Ону ити быйыл хайыны быһа алгыстааммын ытык сирбин сирбин көрбүппүн үллээтэ. Үрдээх күүстээх ытык сир буолла уонна эбии функция уктубут кини ковидтан көмүскүү турар. Бу үс харыйа иччитэ. Онон ити баҕалаах дьону үс харыйа диэммин алгыыбын, оччоҕуна биир сылга ковид ыарыыттан көмүскэл ылар. Ковидтан сүрдээх ыарахан ыарыы, ол иһин ити ковидтан буолла биһиги ити икки көмүскэли айдыбыт. Бастакы көмүскэл күөрдэммит иччилэргэ махтаныы хаама сылдьан, эбэтэр ити үс харыйа диэн алҕаан эмиэ көмүскэл туруоруохтаах. Курдук ити үс харыйа диэн ытык илбитин сөргүттүбүт. Уонна мин сүрүн темам бүттэ бэйим мен боппуруостарга эппиэттиибин баһаалыста. Эппиэттэргитин бэлэмнээҥ. Бэлэмнэн олорун мин бүгүн кыратык баран чөйүһэн кэлиэм. Дьэ, ыйытыылаах буоллаххытына микрофоҥҥутун холбооҥҥут дуу, уруйан дуу ыйытыҥ. Барыта өйдөнөр дуо? Туох быһылаах? Дорооболорун. Кэлэн иһэрсин. Саҥа сылынан. Билигин Кытай халандара наһаа балысханнык киирдэ. Киһи буоллаҕына олохтоохтор саха халандаарын хайдах сөргүтүөхпүтүн сөбүй? Ити һырдыктан иитэҕин дуу, уопсай иитэҕин дуу? Уопсай ыытабын, уопсайынан уонна бу дьоҥҥо холобура мин ити этэн баҕам диэн бу саха халандаарын дьоҥҥо-сэргэҕэ эмиэ ити билигин балысханнык айдыбыт Кытай халандаарын курдук биһи үүнэр көлүөнэ ыччаппытыгар тиэрдэр гына хайдах эрэ үөрэх барыахтаах курдук саныыбын уонна билиҥҥи бу одун хаан сыла этэргэ дылы инники хардыы буолар буоллаа дии олохпун көрүнүү саҥанан айыы ону буоллаҕына бу ыһыктан хайдах эрэ итини аанын арыйахпын баҕарабын хайдах гынан боростуой дьоҥҥут ини тиэрдэбит инди Ол гынан баран биир маннык моһуок бар кэнники кэмҥэ. Дьоҥҥо этэбин, алтынньыга кэлиэм диибин, этиннигэ билсээриҥ диибин. Ону толкуйдууллар, баһаастаах дьоннор эбит, алтуончалаайын дьон. Так, этинни диэн ханнык этэй? А, найаапто дииллэр. Ол Ити билбэппит билбэттэртэн таххаллар. Ону буолла биһи да итиннээхтигэ хотору. Аны мен этиим, ыйыппыт буоллаххына иһит. Аны мен этиим, ол аата биһи бэйэбит киэн ыһыаналаабаппыт билигин. Ис культура диэн тиийбэт, үчүгэйдик. Ол аата биһи сыаналыы үөрэниэхтээхпит. Бэҕэһээ биһи турга баран кэлбиппит, онно дьоҥҥо эмиэ бурдук туохтааммын хахалыы хаҥарыҥ диэммин тылы-эһи көйгөтүтүмэҥ ээ диэн. Нуучча тылын да көйгөтүтүмэҥ, саха тылын да көйгөтүтүмэҥ. Хайдах эрэ хахалыы хаҥара буоллаххытына нуучча тылын тохтотон кэбиһэн баран хайда эрэ хахалыы хаҥарыҥ. Оттон нууччалыы хаҥарар буоллахха киһи лоппааччы нууччалыы хаҥарыахтаах диэн. Иннэ буоллаҕына ити ис культура уһугуттан, ол аата биһи ис турукпут мөлтөҕүттэн таххар. Иннэ биһиги биллэн туран улахан үлэни ыытыахтаахпыт. Ол иһин ити мааҥҥы этиигэ эппиэтинэһи билигин бэйэбит ылыахтаахпыт. Туох эрэ хас биирдии киһи кыалларынан хамсанан бэйэтин иһигэр-уотугар, дойдутугар, чугас дьонугар тугу эрэ тиэрдэ сатаатаҕына оччоҕуна хамсааһын буолар. Уонна то түмсүүлээх буолуохтаахпыт. Этэргэ дылы билигин общественнай тэрилтэлэр, общественнай хамсааһыннар, дьон түмсүүтэ тэнийэн иһиэхтээх. Оччоҕуна биһи тугу эрэ хамсатыахпыт. Онтон кэтэһэн баран сылдьар кэм бүттэ. Онон дьэ бука диэн бу кэпсэтии эмиэ киэҥник тарханан, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийэн, дьон-сэргэ маннык буолбут эбит диэн билэн уонна сэҥээрэн, аныскыга мустарбытыгар холобура биһи сүүһүнэн буолбакка тыһыынчанан киһи муһуннахпытына уонна манна кытта олорор дьон билигин көрдүгүт-иһиттигит, эмиэ бэйэҕит этэрдээх дьон элбэх буолуохтааххыт, санааҕытын тиэрдиэххитин баҕарар дьон элбэх буолуохтааххыт. Онно эмиэ кэлэн кыттан, мин ордук эр дьон өттүттэн кэтэһэбин. Тоҕо диэтэххэ эр киһи син биир кини этэрэ-тыынара, кини сүбэлиирэ-амалыыра былыр-былыргаттан тоҕо эрэ оннук оҥоһуу быһыытынан, айылҕа быһыытынан ордук сыаналанар, ордук өрө тутуллар. Ол дьахтары көйгө түтүү диэн буолбатах, айылҕатын быһыытынан диэн. Ону биһиги хайдах эрэ өйдөөммүт, ылынаммыт, бу хамсааһыны кэҥэтэн иһиэхтээхпит. Ону бөлөх-бөлөх баран хаалбакка, секта-секта курдук биһи тус-туһунан сылдьыбакка бары биир кыһалҕа сылдьар дьоммут. Хахабыт тылын, хахабыт үгэстэрин, хахабыт көрүүтүн хайда эмэ хаалларбыт киһи диэммит бары ис сүрэхпититтэн ыалдьар дьоммут. Аны бэйэбититтэн бастаан хаалыаххайын, чахчы даҕаны тылбытын-өспүтүн көрүнэммит, хайда эрэ маннык хахалыы кинигэни ааҕан, олоҥхону истэн, тылы-өһү байытан, кэҥээн, дьиэ иһигэр Саха буоллаҕына биир дьикти идэлээх, майгылаах. Өскөтүн кэпсэтэр киһитэ кини этэрин өйдөөбөт буоллаҕына, ону өйдүү сатаан кини тылыгар көһөн хаалар. Холобура, кини буккуйа таккыйан хаҥарар буоллаҕына, бу тыа мээххинэ барахан тыла тосто сыһа-сыһа эмиэ буккуйа таккыйан оннук хаҥаран муҥнанаахтыр. Колготка сломалась дииллэр. Ону туохтааннар этэн тыынан бараллара элбэх буолар. Ону ытыктабыл диэн кыбыстыы бар биһиэхэ. Үрдээ дьикти буолар. Бу мин өрөкүйү көрөбүн. Маннык тас дьүһүннээх дьон нууччалыы хааннаах уонна үчүгэйдик сахалыы хаҥарар дьон олох кинилэргэ кыбыстыы суох. Наһаа үчүгэйдик лоппааччы сахалыы хаҥарар буолаллар. Саха киһитэ буоллаҕына тоҕо эрэ нууччаҕа сөп түбэһэ сатыыр хайдах дуу дьэ ол ытын кытта нууччалыы кэпсэтэр, оҕото кытта нууччалыы кэпсэтэр, сиэнин кытта нууччалыы кэпсэтэр, өйдөөтүн да өйдөөбөтүнэн сахалыы хаҥар. Оччоҕуна хаҥарыахтара буоллаа дии. Уонна өйдөөтүн да өйдөөбөтүнэн бэйэҥ тэтимҥинэн хаҥар. Киһи буоллаҕына киһибит бааһынайдыы хаҥарар буоллаҕына, бааһынайдыы диэн тас көрүҥүн эппэппин, ис, ис туругун этэбин эбит. Таһа бааһынай буолан баран иһэ саха киһи баар буолар, олох үс бүтүннүү. Ону таһа саха буолан баран иһэ олох бааһынай киһи баар буолар. Тоҥон хаалбыт. Бааһынай да буолбата иһэ таһа биллибэт. Ол киһим буоллаҕына буккуйа таккыйан олох саха да буолбатах, нуучча да буолбатах, нууччалыы хаҥараарына эмиэ хата хаҥарбат аны. Дьиктитэ ол баар. Эти билигин нууччалыы хаҥарар оҕолор мин дьиктиргии көрөбүн. Мен нуучча эйгэтигэр киирдэхтэринэ аны хата хаҥарбат буолан хаалаллар. Ол аата тылбыт мөлтөөтө. Тыл мөлтөөбүтэ, ол аата киһи туруга мөлтөөбүтэ. Былыр ол иһин тылы үчүгэйдик туттан хаҥарар киһини ытыктыыллар. Ол аата лоп-бааччы санаалаах киһибит диэннэр. Оттон тылыҥ тэйэн тиспэт буоллаҕына, ханаабытын кыайан хаҥарбат буоллаҕына, короче дии сылдьар киһи ол аата кини иһигэр эмиэ сааһыланыыта суох, укуллан хаалбыт. Ол онно сааһыланнахпытына, дьэ сахалыы бэйэбит эйгэбитин булунан киирэн бардахпытына, оччоҕуна ытыктыахпыт бэйэбит кин. Биһиги кутталбыт ааһа илик. Ол иһин элбэх алгыс этиллиэхтээх иннэ, элбэх үлэ барыахтаах ити өттүгэр ити чааһыгар. Биһиги иннэ түмсэммит бары эйгэнэн барытынан киириэхтээхпит. Мин иннэ дии саныыбын. Былаас да органнара буллуннар, билэн холоро тылга болҕомто уурулунна, ол гынан баран кистэл буолбатах. Саха тылыгар эмиэ били саха тыла арый даҕаны хайдыбыт тыл курдук көрөллөр, ол иһин буоллаҕына сорох былаастаах, былааска сылдьар игин кыахтаах оҕус дьоннор наар кымыныыс да кымыныыс диэн буол. Коренные малочисленные народы кинилэр туохтарыгар онно тиийэн онно сыстан ону өрө көтөҕө сатыыр биһиэнэ үчүгэй диэбит курдук. Биһиэнэ билигин оннуттан улаханнык хамсыы илигинэ турунаммыт, бука бары турунаммыт. Уонна мин биири көрдөһүөм этэ. Өскөтүн саха дьоно үрдэ улаханнык, сэниэлээхтик остановкаҕа туран, автобуска сылдьан, лоп бааччы кэпсэтэллэрэ эбитэ буоллар. Симик баҕайытык умуллаары гыммыт чүмэчи курдук буолбакка. Бу мин бэйэм дойдум, ол иһин буоллаҕына бу дорхоонноохтук сахалыы саҥарабын, бу чэйиҥ сыаната төһөнүй, бу кофеҥ сыаната төһөнүй диэн. Оны оҕобут ол атыылыы турар оҕобут 100 рублей дэтэ даҕаны бу киһибит нууччалаан киирэн барар. Бу өйдөөбөт эбит диэн. Өйдүүр ээ ол оҕон. Сахалыы өйдүүр. Кини кыайан баҕар да кыбыста саҥарбат. Ону эн сахалыы эппиэттэһэр буоллаххына, ол оҕон эмиэ сотору буолан баран эмиэ сахалыы саҥаран киирэр. Эйгэ суох. Эйгэ үһүтээр гынна. Тас эйгэ. Куоракка билигин улаханнык кэпсэтэр, сахалыы кэпсэтэр дьону көрбөппүн. Биирдэ эмэтэ кэлэн көстөн ааһаллар. Ону биһи бэйэбит дойдубут. Биһи бу аастаах дьон, төрдөнүттэн ааспыт дьон сахалыы улаханнык кэпсэтиэхтээхпит. Доргуччу, эрмээннэр кэпсэтэллэрин курдук. Урут төлөпүөнүнэн кэпсэтэр эрдэхпитинэ, переговорнайга биир эрмээн кэпсэтэр буоллаҕына, туох да иһиллибэт буолар этэ. Ох, да хаһыы да хаһыы кини кини эрэ баар курдук. Комплекстара суох. Атын атын дьон истэллэр игин диэн улаханнык культура суох диэн буолбатах, просто кинилэр комплекстара суох. Ол иһин тоҕо эрэ Кавказскай акцияны дьоннор төттөрүтүн нууччалар игин үтүктэллэр дии. Үтүктэллэр кинилэр хайдах эрэ маннык уастыр курдук көрөллөр. Кавказскай акценнаах буоллаҕына. Оттон сахалыы акценнаах буоллаҕына бу киһини хайдах эрэ бэйэбит кытта Александр Акимов игин сахалыы акценнаахтык наһаа үчүгэйдик хаҥаран киирэн бардаҕына ээ дьэ хайдах инник диэх курдук. Өссө кинини били кыбыстыбат иһин буолан өссө биһи киниттэн туохтаабаппыт сүрдээх үчүгэй иһиллэр диэн. Хатаан хаҥарбат эбит диэн буолар да. Хайдар оннук курдук кыбыстыы бар. Бу киһи ньуччалыы билбэт ту хайдах ту наһаа аксаннаах ат өһөрүн аксаннаах баайта хаҥарар. Ону кыбыстыы хуох буолуохта бэйэм киэнэ диэн. Оччоҕуна дьэ бэйэбит киэнин өрө көтөҕөн, сылбыт да бэйэбит киэнэ буолуо, туохпут ыйын итэҕэлбит эмиэ дириҥник киирэригэр бэйэбит иккардыыта мөккүһэ сылдьыбакка эйгэ үөскүөхтээх. Биһи бу куораппытыгар оннук эйгэ суох. Атах таҥаһа диэн биир маҕаһыын баар, онно мин көрдөхпүнэ омук ааттаах маҕаһыын. Таһыгар, таһыгар наһаа үчүгэйдик атах таҥаһа диэн улахан баҕата суруйбуттар. Киһи кэрэхсии сонургу көрөр. А так буоллаҕына туох араас маҕаһыын да ааттара буоллун, ол-бу тэрилтэ да ааттара буоллун, наһахалыы ааттара игин киирэн иһиэхтээхтэр уонна олор это автобуска бастаан биллэрэллэригэр дьон эмиэ дьик гына түһэллэр этэ. Дьэ дьиибэ баайта киһиллэр бу тоҕо эмиэ хахалыы биллэрэллэр ити. Это иһин үөрэннибит де. Иһин үөрэннибит, иһин ылынныбыт. Аэропортка эмиэ Сахалыы биллэрдэхтэринэ эмиэ дьэ дик гынар дьон баар буолаллар этэ. Билигин үөрэннибит. Государственнай тыл буоллаҕа дии. Суолталаах тыл. Олохтоох дьон тыла. Өрө тутуллуохтаах. Хаха киһи сахалыы билэринэн киэн туттуохтаах. Билигин ол нууччалыы билбэт киһи диэн уоҕун кэриэтэ. Ол иһин буоллаҕына киһи киһи барыта нууччалыы билэр. Ол хонум буолбатах. Урут хонум буолар этэ. Нууччалыы наһаа үчүгэйдик саҥарар диэн. Били хонум буолбатах этэ. Төрөөбүт төрүт тылын киһи үчүгэйдик билиэхтээх. Өссө ыйытыы баар дуу? Сырдыкка ыйытыылар бааллар. Маны тиэрийбиттэр. Куттал туругун суох гынарга хайдах үлэ ыытыаххытын сөбүй диэн. Бу буланы эдэр ыччакка билиҥҥи туругунан аһара элбэх нууччалыы эттэххэ информационное давление аһара күүһүрдэ диэн. Ону хайдах куттал туругун суох гынарга хайдах үлэни ыытыахха сөбүй диэн һэм. Ити бастакы ыйытыы, иккис ыйытыы буоллаҕына махтанар буоллахпына мин нөҥүө чугас дьоммор дьайар дуо диэн ыйыппыттар. Сөп аһа. Ити хаамай сөптөөх ыйытыы. Махтанар буоллаххына чугас дьоҥор дьайар уонна оҕор көмүскэл үөскүүр. Ол иһин ити омуктар бары мусульмандар эҥин оҕолор үрдээх көмүскэллээхтэр дии. Көрөҕүт хайдах олох. Мусульман оҕолоро маннык наһаа туохтук сылдьаллар. Аһаҕастык. Улахан маты хаҥараллар. Ити хара омуктары көрөҕүт улахан маты маннык дойдулар сылдьыбыт сылдьаллар. Ити кырдьаҕастар үҥэллэр. Кырдьаҕастар үҥэр буоллахтарына, махтанар буоллахтарына оҕолоругар барар. Халгын куттара ырааһырар. Эн ийэ кутуҥ ырааһырдаҕына оҕолоруҥ халгын куттара ырааһырар. Халгын кут ырааһа ити көмүскэл буолар, хаама күүстээх. Ол иһин ити омук барыта итэҕэл барыта махталынан барбыта. Барыта махталынан барда. Буддизм, христианство, мусульманство, Брахма, Брахма, Кришна бары махталга саталлар. Ол иһин махтанар ити барбытын көмүскүүр. Сөп, онтон кутталы куттал туругун суох гынарга хайдах үлэ ыытыахпытын Аты эмиэ туох төрөппүт махтаныахтаах иччилэргэ. Тоҕуна оҕо халгын кутар аһардаҕына төрөппүт махтаннаҕына кини ийэ кутар аһарар. Ийэ кут буоллаҕына оҕо халгын кутун ыраастыыр. Оҕо халгын кутар аһарда кини куттаммат. Куттал диэн ити халгын кута киттиэр. Тэстэр, алдьанар, били порча диэн диэн буоллаҕа ити. Махтал ити кутталы суох гынар ыччакка. Сөп, онно мин Арыгы испэт буолар. Оҕоҥ сүрдээх тулуурдаах буолар. Куора-маара хаампат буолар. Барытын көмүскүүр махтал. Ол иһин биһи махталынан барыахтаах. Ол бу сиэринэн туһунан буолбатах. Сөп, сүбэлэһэр курдук ыйытыы бар. Бу кулан эппитигэр сылбыт, ыйбыт бэйэбит киэнэ буолуохтаах, оны эйгэбитин кэҥэтиэхтээхпиттэн, ону биһиги бу саха тылын терминин бөлөҕө буоллаҕына кэрдиис диэн нэдиэлэ диэн ааттааммыт ааттары тарҕата сылдьабыт. Истибитин аахпытым буолуо. Куйаар ситимҥэ тарҕата сылдьабыт. Понедельник аан күн, вторник ханыы күн, среда орто күн, четверг чэбэр күн, чөл күн пятница, быыс күн суббота уонна өрөбүл күн диэн баскыһыанньа диэн. Ону булана бу тарҕатыыга сырдык ханаан ханаан үллэстиэн этэ. Бу холоро кэрдиис күннэр кэрдиис диэн ааттаатыбыт нэдиэлэни уонна кэрдиис диэн кэрдиис күннэрэ күн ахсын туттар хаха туттар буоллаҕына хахайга төссө кэҥэ диэммит баҕа ханааннан ити тарҕата сылдьабыт. Биллэн турар, кыалларынан барытыгар хахалы киириэххэ наада терминология барытыгар. Уонна билигин куоракка аҕыс бырыһан саха олорор. Куоракка. Уонна ити барытын биһэ эмиэ сахайыы нууччалыы хайыахтыбыт. Киһи били куоракка хааман иһэн нууччаны көрдөөн соһуйар этэ. Оннук буолла. Урут хас төрдүөн биэн сыллааҕыта саханы көрдөххүнэ соһуйар этим куоракка. Билин нууччаны көрдөххүнэ соһуйар. Көрөөрүҥ барыта саха буолла. Ол иһин ити сахалыы терминология таһынан ити ордук мультиктары сахалыы бэрибэттиэххэ наада. Оҕолор бары ютубка сыталлара. Сахалыы буолла биһи сахалыыны көрдүөтүк буолла. Оччону ити тыллара сүтүөх этэ. Мин ти омук сирин элбэхтик кэрийбит киһибин. Африканан, Американан, Япониянан ханан барыта сылдьыбытым. Бары мультиктары бэйэн тылларынан. Биир даҕаны маннык английскайы саҥарар тугу көрбөппүн да. Биһиэхэ да кыах баар, онно ити үп-харчы көрөн ду, хайаан ду ити хаамай мультиктара сахалыы тылга көһөрүөххэ наада. Иннэ сытар хаамай проблема. Оҕолор ити ютубка сыталлар. Ити курдук. Эти туох тыл өттүтүгэр өссө эбии этим этэ. Дьон эргэ истэрин курдук уонна билэрин курдук. Бу ааспыт сылтан тыл барылыгар 56 миллион көрүллүбүт, онно үлэ бара турар. Бу ахсынньыга эмиэ кэпсиэхпит ханнык хайысханан хаччы барбытын уонна аныгыскы сылга эмиэ 56 миллион көрүллэр. Ити иккиһэ. Үсүһэ буоллаҕына НВК-ны кытта кэпсэтэн билигин. Аныгыскы сылтан саҕалаан үбүлээһин көрөммүт туох оҕо канала тахсыахтаах. Күн ахсын ити карусель диэн көрөҕөппүт ити телевизорга тахсар диэн карусель диэн. Ол курдук оҕоҕо анаммыт туспа канал баар буолуоҕа. Хахалы. Үсүһэ, төрдүһэ буоллаҕына, билигин бу биһиги дьокутааттар эмиэ кэпсэтэммит саха тылын чөлүгэр киллэрэр уонна сайыннарар өтө көрүүнү, стратегияны хоруйан эрэбит. 10 сыллааҕы стратегияны. Итиннэ эмиэ хамсаныахпыт. Уонна бэсиһэ буоллаҕына тыл хокуонун хокуона бу олоххо хайдах туттулла сылдьар диэҥҥэ буоллаҕына эмиэ Ил Түмэн болҕомто ууран хас үс ый аайы туох министерстволар уонна олохтоох дьаһалталар отчуоттуулларын ситиһэргэ үлэ бара турар. Түтүрити кулан этте дит. Тула түбүтэ барта халыйга бар булуохтаах диэн ол түтүрүмэн киирсэ сылдьабыт. Онон һин хамсаныы барда диэн этиэхпин баҕарабын уонна бу биһиги сүрүн баҕабыт диэн омук дьоно саастаахтарбыт бу хахалы хаҕалаах дьоммут били кулан этэрин курдук чахчы аһаҕастык уонна дорҕоонноохтук хахалы этэллэрин кэпсэтэллэрин ситистэхпитинэ биһиги тылбыт эйгэтэ чөл буолуо дии саныыбын. Манна булана ыйыппыттар. Саха Иитим эрэ Байбалын ииттэ. Аха. Ити холобура эһиги туоххутугар залгытыгар депутаттар киэнигэр уонна те правительство залаларыгар. Инна синхронный перевод тылбаас тэрийэр кыахтааххыт тоҕолоро баҕалаах киһи хахалы этэн киирэн барар гына. Аха. Хоруйдубун. Хоруйдубун. Биһиги бу алтыс ыҥырыылаах Ил Түмэн дьокутааттара туруорсубутунан 2018 сылга кэпсэтии барбыта, 19 сылга биһиги синхронный тылбаасчыт баар буолбута. Ону ол эрэн балаана били үбүлээһин аҕайах буолан эрдэттэн хэрэтиэхтээхпит. Бу мунньахха мин хахалы этэбин диэн. Ол эрэ түгэҥҥэ биһиэхэ киһи кэлэр уонна онно кэтэһэн олорон ол эн тылгын тылбаастыыр этэргин һэп. Онтон бу бу 2021 сылга буоллаҕына эбии тылбаасчыт икки тылбаасчыт ылан эрэбит. Онно мин санаабар мунньахтарга уонна туохтарга ити кэмитиэттэрин мунньахтарын буолла даҕаны биһиги тылбаастырга оны хайыахтаахпыт ситиһиэхтээхпит диэн саныыбын. Хэрэтиитэ суох. Хэрэтиитэ суох. Технически барыта бэлэм. Барыта бэлэм технически. Эп ону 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 итиэһэ дьабыт. Лучше махтал. Та ыйытык киирдэ. Сахаҕа кырдьаҕаһы ытыктаабат буолуу баар. Ол иһин кырдьыыттан куттаныы баар дии тоҕо оннугуй диэн ыйыппыттар. Аны һырдык эмиэ хаҕалыыра буолуо дии хоруйун. Кырдьаҕаһы Дибин ити махтаны диэн олох универсальный метод. Киһи аан бастаан киһини көрүстэҕинэ уҥа мэйитилэр. Харах Уҥа мэйилэр бүтэхтиир. Уҥар киһи уҥар эн уҥар буоллаххына махтанар буоллаххына уҥа мэйин куруук хайыыр маннык ытыктабылы биэрэр. Билбэт да киһиҥ буоллаҕына бу үҥэр киһини чуустурдуу билэр. Эн үҥэр махтанар буоллаххына били сүр баттыыр кинилэри. Ол иһин дити киһи махтанар буолла итинник кырдьаҕастык киһини көрдөхтүн сүрдээҕин хайыыллар. Уступаайдыыллар, үчүгэйдик сыһаннаһаллар игин ити барыта уҥа мэйии маннык телепатия кэпсэтэ сылдьар. Хараан көрсө даҕаны телепатия бар уҥа мэйииттэн. Уҥа мэйии сүүс бырыһыан үлэлиир. Хаҥас мэйии киһи бэйэтэ туох 6-5-6 бырыһыан үлэлиир. Ол иһин бу уҥа мэйиибит бу суперкомпьютер куруук үлэлии сылдьар. Эн үҥэр махтанар буоллаххына эйиим дьон барыта убаастыыр. Ол иһин син ити махтаныа киириэххэ наада. Оччоҕуна дьон сыһыана уларыйар эмиэ. Махтал. Куланхан. Миннэ эбэн этиим хэп. Биһи бу кыра мукаатыраммыт туу хайдах туу уһун кэмҥэ били атын омук анныгар олороммут туу кутталбыт элбэх испитигэр. Ол кутталлар буоллаҕына били киһи иһигэр кутталлаах сылдьан депрессия эн киирэн хаалаллар дии. Мин оннук дьону кытта элбэҕи кытта үлэлиир буоламмыттан билэбин. Уһуннук стресстээн бараннар игин депрессия киирэн хаалаллар. Оны били туруктара мөлтөх буоллаҕына, кинилэр хайдахтаана махтанар кыахтара суох курдук буолан хаалар. Ону биир эмиэ ньыма бар. Киһи куттанартан куттаныа суохтаах. Маны өйдөөтүгүт? Киһи куттанарыттан куттаныа суохтаах. Ол аата биһи куттал туругун эмиэ уйа үөрэниэхтээхпит. Бу сүрүн туруктарбыт киһиэхэ куттал, таптал, махтал диэннэр. Үс сүрүн турук бар. Ону кутталы киһи уйа үөрэниэхтээх. Билигин дьон кутталларын уйбаттар. Эрдэ баҕа үөһэ таххан бараннар били интеллекка аҥардас өй туругар наһаа үөһэ таххан бараннар онон хаалан хаалалар иннэ тирэхтэрэ суох буолар. Инньэ гынан ол кутталлара кыайан ааспакка хаалар кинилэргэ. Ол иһин кутталы аһардар туһугар киһи кутталын тылыгар да баар дии кутталы аһардар туһугар дии. Бэйэҕинэн аһардыахтаах буолла, ньаханан аһардыаххыный уонна Кутталы буоллаҕына, нууччалыы эттэххэ чувство буоларын быһыытынан эн ону бэйэҕинэн аһардыахтаах. Өйдөрүгэр баран хаалбыт дьон тоҥон хаалаллар. Тоҥон хаалаллар даҕаны оччотугар кинилэр ол ис туруктарын үчүгэйдик билбэт буолаллар. Ис туруктара киирэ да сатаабаттар. Өйдөрүнэн наһаа үчүгэйдик быһаараллар, өйдөрүнэн наһаа үчүгэйдик кэпсииллэр. Ол гынан баран Били дьиҥнээх ис турукка тиийээри гыннахтарына онно кураанах курдук буолар. Үрэхпит арыллыахтаах, быарбы сымныахтаах, таалбы кырыыламмыта мүлүрүйэн биэриэхтээх, ноорбу босхо ыытыахтаах, хабахпыт тэнийиэхтээх. Ини сахалар наһаа үчүгэйдик билэллэр. Бу киһи үөһэ тэһэ барбыт, киһибит эмиэ үөһүрбүт, хаана хараарбыт, көхсө кыараабыт, таала кырыыламмыт диэннэр. Барытын наһаа үчүгэйдик. Туох даҕаны психосоматика диэн өйдөбүл суоҕардаҕына, саха киһитэ бу ханнык турукка киһи киирдэҕинэ хайа уоргана күүрэн хааларын наһаа үчүгэйдик билэр эбит. Уонна олох быһаччы этэн биһэрбит. Ол иһин алгыска этиллэр буоллаҕа дии. Нохтоллоох тойон үрэххин арый хайҕахтаах хара ыаргы һымнат, уордайбыккын уҕарыт, кыырбыккын кыйдаа диэн. Ол ата киһи ис туругун дьэ кыайа аһардына үөрэниэхтээх диэн. Бэйэн халайаҕын ону. Бастаан хаҕалааһынын бэйэн саҕалыыгын. Онтон дьэ кырдьык махтал туругар тиийбит киһи диэн. Араас ньымалар бөҕө бааллар. Арҕаа омуктар методика бөҕөтүн билигин айаллар. Ону сорох киһиэхэ үлэлиир, сорох киһиэхэ үлэлээбэт. Тоҕо диэтэххэ киһи ылынара араас буолар. Үрдээх чычаас дьон бааллар, нөө чычаас дьоннор кыраны да иһиттилэр даҕаны маннык эбит диэннэр өйдүү түһэллэр. Ол оннук дьону кытта үлэлиир үрдээх кэбэҕэс буолар. Орох киһи буолан аһа ыарахан буолар. Ити тылбытыгар эмиэ баар, үрдээх ыарахан дьон баар буолаллар. Өйдөөбүтүн иһин ылынан быстыбат, төһө даҕаны көстөн турар кырдьык буоллар өһөспүтүн ыыппат, Онно киһи бэйэтэ эрэйдэнэр, биллэн турар. Ол иһин буоллаҕына биһи иннэ чычаас көнө буоллар бэйэбитигэр ордук диэн өйдөбүлүнэн. Өһүргэнииттэ тахыахпытын наада хайаан даҕаны. Кыра оҕо өһүргэнэр, улахан киһи, сааһын сиппит киһи өһүргэнии диэни төрүт билиэ суохтаах. Биһи өһүргэс соҕуспут. Үгүс дьоҥҥо ол баар, туох эмит диэн тыл өссө кыратык этиллибит буолла даҕаны, таххан охсуһуохха диэххэ дылы бүттэ. Онно аһаастарын иһиппит дьон тугуй да оччо таххан хайсабыт дуо диэн буолар. Ол диэн олох табыллыбат буоллаа дии. Киһи өйүгэр-санаатыгар батан киирбэт дьыала. Киһи тыллаах, тылынан быһаарсыахтаах, киһи өйдөөх, өйүнэн наардыахтаах уонна киһи туруктаах, туругу уйуохтаах. Аны биһи турукпут уйбат. Ол иһин буоллаҕына, киһи иннэ дьэ бэйэтигэр үлэлэниэхтээх күүскэ. Өстөөх диэн баар. Ол өстөөҕүн буоллаҕына искэр олорор. Ол өстөөҕүн били нууччалыы эттэххэ гордыня диэн буолар. Ону кыайдахпытына. Сахалыы эттэххэ буоллаҕына хараҥаны, киһи бэйэтин хараҥатын. Хараҥата диэн Ол куттала, ол өһүргэһэ, ол күнүүһүтэ, ол иҥсэтэ, ол бараас ордук санааһына. Ити барыта киһиэхэ туох да туһана аҕалбат майгы көстүүлэрэ. Онон тэһин киһи бэйэтэ өйдүүр, ону өйдөөн баран чиэһинэй буолуохха наада. Кырдьыксыт бэйэн иэр. Кырдьаҕас буолар туһугар. Оҕонньор эмээхин буолан хаалбат туһугар. Кырдьыксыт диэн, кырдьык диэн тылтан кырдьаҕас диэн таххар буоллаҕа дии. Ытык кырдьаҕас диэн. Ол иһин старость диэн ити нууччаларга эмиэ баар, хахаларга эмиэ кырдьаҕас диэн өйдөбүл баар ити. Нууччалары кытта сүрдээх элбэх өйдөбүллэр сөп түбэһэллэр. Онно биһи эмиэ кырдьаҕас диэн, ытык кырдьаҕас диэн былыр оттон ойууттары игин олох эдэр дьону кытта ааттыыллар эбит. Кырдьаҕас туох диэбитэ эбитэ буолла диэн. Сааһынан буолбатах. Кырдьыы диэн дьигинэн буоллаҕына этэ хайдах эрэ арый атын өйдөбүл буолуон эбит. Онон буоллаҕына аны кылгастык эттэххэ үлэ. Үлэ. Киһи бэйэтигэр үлэтэ. Үлэтэ. Онно киһи олох тохтообокко үйэтин тухары үлэлиир. Элбэҕи. Бу мантыган хаамай дьэ. Улахан сыаналаах, улахан туохтаах буолар. Бэйэҕэр туһалаах. Ити курдук. Алексей Иванович, кэлэн кыттыбыккар улахан махтал. Ырдык. Истэбин туох диэтилэр? Аа. Махтал тиэрдэллэр. Кэлэ сылдьыбыккар, кэлэ кыттыбыккар, үрдэ улахан махтал диибит. Мин Уйбааҥҥа ыйытыктаахпын. Кимиэхэ? Уйбааҥҥа ойуур ойуурга. Байбал. Эр Байбал. Ити Уйусхаана наһаа үчүгэй биэриини биэрэр диэн саха итэҕэллэрэ оҕолорго. Ону сөргүтүөххэ сөргүтүөххэ сөп туһуохту. Онно кэпсэтии барбыта дуу? Оо, ол өттүгэр кэпсэтии барбатаҕа. Аны ол иһин ити наһаа үчүгэй передача этэ. Оҕолор онтон элбэхтик Ону сөргүтүөххэ баарта Уйусхаананы кытта кэпсэтэн хайаан. Сөп өйдөөтүм. Өйдөөтүм. Аха, сөп өйдөөтүм. Бу итэҕэл сүбэтэ тэриллибитэ диэн бу туох үүннүүр-тэһиинниир диэн буолбатах мин саныахпар оттон мин көрүүбэр бу Байбал түмээччи диэн. Кини буоллаҕына тэрийэн биэрээччи курдук. Мин мин эмиэ диэммин өйдүүбүн. Эйгэтин тэрийээччи, эйгэтин тэрийээччи, кыах биэрээччи. Тоҕо диэтэххэ мин бэйэм билэбин. Били айылҕалаах дьон, дьоҥҥо үлэлэһэр дьон Кинилэр бэйэлэрэ продюсер буолар кыахтара суох эбитэ. Аныгылыы эттэххэ. Кинилэр бэйэлэрэ тахханнар оннук аудитория тэринэннэр, игиннээннэр үлэлээн-хамсаан киирэн бараллара үрдээх уустук буолар. Уонна били айылҕатына сылдьар дьон үксүлэрэ бэйэлэрэ бэйэлэрин эйгэлэрэ сылдьалларын сөбүлүүллэр. Наһаа дьоҥҥо тахха-тахха оннук этэллэрин, тыыналларын, иҥнииллэрин сорох өттө ыарырҕатар буолар. Ону түмээри, ол дьоммутун туһанаары, ол дьоммутун Түмэр Байбал диэн бассар диэбиттэр. Ойуур Байбаллааҕар. Ол онно биллэн туран туох буолла? Тэрийии, тэрээһин үлэтэ буолла барыта. Тэрээһин үлэтэ, өй үлэтэ. Ол өттүгэр да кырдьык мин саныахпар бу Түмэр Байбал бассар. Ото ойууру ойуурун барыта эмиэ түмэр буолла. Ойуурга барыта бар, бара барыта бар буолла ойуурга. Эп, нарастан өйдүүбүт. Ойуурга кута хаалык эмиэ хэппиһи. Салгы барыкка. Салгы барабыт, аха. Уяр Никас. Николай Николаевич Сапранеев манна те биллэриигэ арый сыһа уруйбуппут Никас диэн Никас диэн хахалыы аатынан уопсайынан бу хахалыы аатытта биһи киллэрэн иһэбит мин бэйэм улар тус бэйэм бу ааппын эмиэ уларыттым хахалыы ааты ылынным олору ол туһунан кэнники чэ баҕар кэпсиэм чэ Уяр Никас Холбонно? Бар. Бардым да. Видеоң холбо. Видеоң холбо. Включить видео диэн аллара баара буолу хаҥас өттүгэр. А, холбонон турар. Көстүбэт Хабыс хаҥаҕа диye. Камера, камераҕын баар улар ирдиирэ буолу уларытара. Кап хара. Камерам диэн ханна баарый? Холбоотум. Ол көстүбэт. Хараҥа баҕайы. Билигин? Биир көрдөһүү барар. Безопасный специальный режим диэн бука баһаалыста уоххун эрэ, Байбал. Ото хирэйи хараҕа мэһэйдээн кэбиһэр. Включить мой микрофон диэн төгүрүйэн баран турар. Махтал. Тугу безопасность Акватта. Аквата көстүбэт. Турар. Бастаан үчүгэй баҕайы этэ. Ыраас экран. Өссө туох баарый холбонор? Понятно диэн баар да ону ара холбооччуну барыаҕа. Туох диэн? Камераҥ, камераҥ холбонуон наада. Включить видео диэн баар да? Видеота, видеота бара турар дигинэ. Э, бара турар. А, бара турар кынан баар технический то. Бу кэллэ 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 кэллэ. Кэллэ. Дьэ. Дьэ кэллэ. Бу. Иһирдьэ саһаа дьэрэбит. Хаҥа компьютер буолан билбэппин. Иһирдьэ саһаа дьэрэбит. Баттаатахха бэйэтэ ойон таххар эбит. Соннук. Үчүгэйдик иһиллэр да? Иһиллэр. Так, бастатан туран уһун күүтүүлээх буолла сыдааҥыттан барытыгар кэлэн иһэр Саҥа дьылынан бырааһынньыктарынан эҕэрдэ. Бүгүн Ньукуолун, кыһыҥҥы Ньукуолун диэн буолар. Бэйэм эмиэ Николай буоламмын эмиэ аҕам эмиэ Николай диэн сайыҥҥы сааскы Ньукуолуҥҥа төрөөбүтэ. Инньэ гынан эмиэ мин хайдах эрэ бэйэбин эмиэ ситиннээхпин дии саныыбын. Николайдары кытта. Бу чөл олох диэн бу теманы ылбытым. Өй-санаа киэҥ куйаарга этиэхтин иититтэн эт-сиин дьарыгыттан саҕаланар диэн. Бастаан туран эт-сиин өттүгэр көрүөххэ, бу бүгүн буоллаҕына бу Ньукулун күнүгэр, кыһыҥҥы Ньукулун күнүгэр дьэ халлааммыт быргыйа тымныйда, 5 градус буолбута өрүскэ ойбоммутугар. Сарсыарда ойбоҥҥо киирэн түлүүбэр 5 этэ, онно үс буола үлэлээбиппит, ол кэнниттэн биир Владимирскай областан кэлэ сылдьар ыалдьыт кэлин көрдөһөн уон чааска кэлэн ону өтүөлэттибит, ону кытта эмиэ атын моржтарбыт кэлэннэр өтүөлээтилэр. Онон бу хайыҥаттан хаҕылаан бу 5 градус өтүүлүү сылдьар икки киһи холобура бу 5 градуска өтүөлээтилэр бүгүн мин баарбына. Онтон баар дөссө эбиэккэ иҥин кэлбиттэрэ буолуо. Хайын хаҕылаабыт эдэр уолаттар бааллар. Ол олох кинилэр быыстарыгар чүөчэ баар, биончалаах. Бу холобура хайдах манна холобура кини бу 5 градуска кэлэн хөтүөлээтэ диэтэххэ ити хайыҥаттан барыта аргыый наллаан диэби курдук хайыҥҥы хөтүөттэн хаҕылаан итиилик аадьу-аадьу күн аайы хөтүөлээн-хөтүөлээн бу 5 градускалыы киһи хөтүөҕэ тиийэр диэн ити өссө төгүл этэбин. Кинилэр даҕаны бэйэлэригэр дакаастаатылар итини. Хөтүө тугу биэрэрий диэтэххэ, мин бэйэм эдэр ааспыттан хаҕылыахпын баҕарабын. Эдэр ааспар ахсыс кылаас кылын аһа ыалдьар оҕо этим. Дьэ, икки аастаахпар тымныппыт этилэр. инсуллаабыт эһээм аҥаар илиитинэн көтөҕө сылдьан дьонум онно үлэлииллэр ба. Ол көрө сылдьан оннук алҕаска оннук тымнытан кээһэн онтон аҕалаан ол иккис класстан аҕалаан балаһаны кэрийэр киһи булан аҕалбытым. Укуол бөҕө оччолорго үксэ пенициллин ба эмтиир ньымалабыт. Ол пенициллиниҥ былаана антибиотик буоларын быһыытынан биллэн турар иммуннай системаҕын дэлби олордон кэбиһэр. Инньэ гынан ол иммуннай системам дэлби олоро аҕалан наһаа ыалдьар буолаабытым. Кутургуйалар бөҕө хордууллар этэ. Сотору-сотору ангина, дэлби иҥэрэн, эрэ бөҕөнү көрөн, 39 градуска тиийэн, ити сылга үстэ түөртэн кииналыыр этим. Ол дьамын наһаа те музыкальный школа миин биэрбиттэрэ, ол дьамын ол наһаа эрчиллиэхпин наһаа баҕарар этим, тустуунан дьоннор дьарыктарын оҕолорум бииргэ үөрэнэр оҕолорум дьарыктаналларын көрө-көрө наһаа ымсыырар этим. Музыкальная школа бириэмэ баалар этэ. Инньэ гынан музыкальнай школаны бүтэрэн бараммын дьэ ол быыһыгар кыратык ол тустууну хаҕылаабытым эрээри алтыс кылаастан музыкальнай школаны бүтэрэн баран дьэ үчүгэйдик тустуунан дьарыктанан киирэн барбытым. Ол дьара иһин биир ангинам тохтообот этэ. Кылга үстэ-түөртэ ангиналаан ОРЗ диэн ол барыта доруобуйам Бу тоҕо мөлтүүрүй диэн кэлин арыый улаатан баран толкуй бөҕө түһэн ахсыс кылааска үөрэнэ сырыттахпына дьэ физкультура учуутала маннык хаарынан хаарынан хоттоннор доруобуйаларын доруобуйаларын көннөрөллөр диэни өйдөөн истибитим. Ол истэн бараммын дьэ дьарыктаныһыкпын диэммин бэйэбин доруобуйабын көрүнүөхпүн наада диэммин дьэ дьарыктанан киирэн барбытым. Ол хайыҥаттан хайыҥаттан хаҕалаан эмиэ курданарбар сарсыарда сүүрүүнэн дьарыктанан бараммын, гиирэннэн дьарыктанан бараммын, гантеллэринэн дьарыктанан бараммын таһырдьа тахсаммын курданарбар уһуунар этим. Оннук күһүн кэлэр, күһүн онтон хаар түһэр, кыстык хаар түһсүүтүгэр оннук таһырдьаттан имир таһырдьа ууна-ууна сылдьаммын хаарынан хоттон киирэн барбытым. Дьэ ол сылтан ырата ылата уже ангина диэн ОРЗИ диэн үһүдэн хаалбыта. Дьэ онно бу ахсыс кылаас оҕото дьэ өйдөөбүтүм. Бу маннык дьарыктанан киһи доруобуйатын көннөрөр эбит диэн. Ол онкайым төбөбөр улаханнык хаалан ити оскуоланы бүтэрэн баран оҕуруу үөрэнэ барбытым. Онно биллэн турар улаханнык хаар түспэт, сылаас соҕус дойду этэ. Онтон былаана бу дойдубар кэлэн бараммын иһин биир хаарбынан сылдьыбытым. Но биллэн турар Хайра кэмҥэ эмиэ ити үлэм авиатор этим, онон үлэ быыһыгар кыайан оннук дьарыктаммакка хаалар эмиэ түгэннэр бааллар этэ. Оччолорго дьэ аргы табаах диэн уже киһи эдэр киһиэхэ бу бырааһынньыктар диэн дьэ эмиэ айдаара оннук онно бырааһынньыктары көтүппэккэ билиҥҥи ити 60 сыллааҕылар туох диэн кэпсииллэр этэ диэн Брежнев аҕынааҕылар бары бырааһынньыктарынан сылдьыбыт дьоннор диэн. Ол курдук хайдах эрэ тэйэн киирэн бараммын эмиэ сорох кэмнэргэ эмиэ ыалдьан киирэн барбытым. Тымныйан, ОРЗ, пневмония, бронхит, оччолорго табаахсыт буоларбынан уже бронхит эмиэ аҕаламмыта. Оттон бэйэ бу Оччолорго дьэ төптөрү онкайбар төннүөхпүн наада диэн толкуйламмын бу кэлин тоҕуһун сылларга ити Порфирий Иванов туһунан истэн баран өссө бу ууннан куттуохха наада, өрүскэ хөтүлүөххэ наада диэн Ньурбаҕа олорор этим. Дьэ онно хөтүөлээн киирэн барбытым. Хайыҥаттан хаҕалаан, хайыҥаттан хаҕалаан эмиэ өтүөлээн күһүҥҥэ дылы муус өрүс туруор дылы өтүөлээн муус быыһынан өтүөлээн мууһа дьыта-дьыта өрүс мууһуна дьыта-дьыта киирэн өтүөлээн Онтон дьэ муус турбутун өрүс турбутун кэнниттэн туохха обливанияҕа уу куттарга көһөн оччолорго ойбон диэни билбэт этим. Ойбону алларан онно түлүүр диэни истибэт этим. Инньэ гынан ууннан куттар этим. Оччолорго хаамай тымныйа буола тымныйа дьыбыта мин градусынан көрөрбөр 62 этэ. 62 градуска тиийэ дьыбыта. Ити хас сыллааҕа эбитэ буоллар Ньурбаҕа. Ол онно бу киһи уу куттан таһырдьа иһин сылдьар эбит диэн оннук эмиэ өйдөбүл үөскээн киһи бу тулуура киэҥ эбит диэн өйдөбүл үөскээбитэ. Онно эмиэ доруобуйа көнөн киирэн барбыта. Онтон аргы табаах диэбит курдук оннук өссө театрга үлэҕэ киирэбин. Онно бырааһынньыктар билэн турар ол наһаа элбэх буолаллар оччолорго. Син биир хайдах эрэ онтон бэйэм испэр охсуһуу барар этэ хайдах бу маннык дьарыктана сылдьам хөтүөлүүбүн муустаах ууга хөтүөлүүбүн ууну куттабын уонна хайдах аргыйыахха эбии табааҕы бырҕыахха наада табаах эмиэ хайдах ылан кэбистэ диэн ол толкуйугар эмиэ ол охсуһуутугар эмиэ сылдьыбытым. Инньэ гынан тоҕон сылларга Ошо диэн просветленный маастар кинигэтэ миэхэ бастаан түбэспитэ. Ол кинигэтэ түбэспитигэр ол иннигэр мин наһаа көрдөнөр этим эмиэ ити элбэх биһи театрбытыгар даҕаны Айыы театра диэбит курдук эмиэ хайысханы ыламмыт ити үлэлэри оҥоро сатыыр этибит. Вот. Эмиэ ити оччолорго ити хаҥа ити ити направление ити ити хайысха хаҥа күөдьүйэн барбыта. Ол дьаман айыы үөрэҕин үөрэтэн, Библияны үөрэтэн, Кораны үөрэтэн, Бхагавадгита диэн ити восточная философия Индиялар кинилэрин үөрэтэн, Эми хайдара туора тиийбэт курдук этэ. Эми туора наада туора тиийбэт, туора тиийбэт диэн ону көрдөнөн-көрдөнөн баран, дьэ бу Ошу кинигэтин бастакы ааҕан баран дьэ бу дьэ маастар бу сылдьар эбит диэн кини кинигэлэригэр дьэ олохсуйан дьэ кини үөрэтэрин үөрэтэрин үөрэтэн киирэн барбытым. Медитациялар иһин диэннэри. Ол үөрэтэр кэммэр ол тоҕуон сыллартан аҕалаан хайдах эрэ наһаа түүллэнэн киирэн барбытым. Эмискэччига түүллэнэн киирэн барбытым. Бу олохтооҕу наһаа түһээн көрөр этим. Бытовой бытовойтан аҕалаан бу телевизор цветной оччолорго уһуата ол цветной телевизор атыылаһарбын Дириэктэрим, ол театрым дириэктэрэ кэргэниттэн арын, үс ыйыныттан түһээн. Ити курдук наһаа элбэх итиитик буолуохтаах буолуохтаах событиелар итиитик миэ түүлбүнэн наһаа кииртэлээн барбыттара. Онон толкуйга толкуйга түһэбин. Бу тоҕо буолар программа дуу, туох дуу, хайдах маннык киһи көрөн уларытар кыаҕа суох дуу, хайдах дуу диэн итини наһаа элбэхтик толкуйдаабыт уларытар кыахтаах туһуох дуу диэн. Ити толкуй кэлин бойдоотоххо хайдах эрэ бу программа хайдах даҕаны уларыйбат эбит, хайдах даҕаны буолуохтаах түһээбитиҥ иһин биир буолар. Бу чараас эйгэ уже ити ыйаах дьылҕан диибит, ыйаах диибит, ити восток өттүгэр карма диэн ааттыыллар, нууччалар судьба диэн ааттыыллар. Ити хуруллубут биһини кытта биһи төрүүбүтүгэр уже хуруллан кэлбит программабыт буолар эбит диэн кэлин өйдөбүлгэ кэлбитим. Онтон хайдах бу программаттан тахсыахха сөбүй диэн эмиэ улахан ырытыы, үөрэтии барбыта. Ону ырытан-ырытан бараммын өйдөөбүтүм киһи ис эйгэтигэр наһаа улахан сырдык, киэҥ куйаар баар диэн ол ити 2002 сыллаахха Оша ученицата Сатчит Ананда диэн нуучча чүөчэтэ кинини Ошону кытта 12 сыл бииргэ ол Пуна куоракка ити медитацияларга кини диэн куоракка Оша центрыгар кини олорсубут чүөчэ 2002 сыллаахха состояние просветления кэллэ диэн мин миа ити Оша центрыттан биллэрбиттэрэ үөрүү-көтүү бөҕө буолан ол онно хайаан да бу кинигэ кытта көрсөммүн кэпсэтиэхпин наада өйдүөх билиэхпин наада диэммин олох бэйэбэр маннык сорук болук курдук туруоруммутум көрсүөхтээхпин диэн бараммын көстүбүтүм Ол көстүүм иннинэ бу медитация диэн холобура дьиҥинэн ыллахха киһи бу биир сөкүүндэттэн анараа өттүн ылан быраҕан кээстэххинэ биирдэрэ арыллар эбит диэн өйдөөбүтүм. Ол буоллаҕына ааспыт кэми биһи ылан быраҕан кэбистэхпитинэ ыраастаннахпытына бачаа биирдэ эрэ эһиги бу сүкүндэҕэ бу миг диэҥҥэ киирэбит ол миг диэҥҥэ биирдэ эрэ онкөбүт арыллар диэн ити аһыллыы билиитэ кэлбитэ. Бу медитация киирэн олордоххо уу чумпуга эн утуйа да сытар буолбатаххын, эн уһуктаҕас да буолбатаххын, хайдах эрэ маннык наһаа интэриэһинэй состояние киирэҕин. Ол онно буоллаҕына эмискэччи баҕайы бу бу сүүһүҥ үрдүнэн бастаан буоллаҕына туора били хараҥа баҕайы занавес курдук аһыллан турара эмискэччи аһыллар курдук буолар. Ол аһылыннаҕына ол сырдык хайдах этиэххэ маны халлаан күөх наһаа сырдык халлаан күөх өҥ арыллан кэлэр ол онно күн тыган турарын курдук эн оройуҥ үрдүнэн туора маны күн курдук эмискэччи аһыллан кэлэр. Ол аһылыннаҕына эйигин хайдах эрэ электрическэй туогунан бэрдэрбит курдук сискинэн туора оххон ааһар. Ол оннук буолар этэ. Онтон булана бу просветленный мастер Сачитананданы көрсүтүм кэнниттэн Бу манна куоракка кэлэн баран медитациялыы олордохпуна ис эйгэ өттүттэн бу киин аллараа өттүнэн буолана хаара диэн ити 200 тарбах аллараа өттүнэн киинтэн 200 тарбах аллараа өттүнэн хаара диэн энергия мустар иһирэ баар. Ону ити японецтар харакири диэн итиннэ ол самурайдар итиннэ кинжалларын анньаллар эбит. Ол харакири диэҥҥэ хаара диэҥтэн Онтон уот улахан эстии курдук эстэн кэлбитэ. Ол кэнниттэн Мулана дьэ үс хонон баран ол 12 сылы быһа Оша кинигэлэрин мин аахтаҕым дии. Онно түүлбэр киирбэт этэ ол. Манна Улана ол үс хонон баран кинини түһээн көрдүм. Онно мин түүл диэн санаабытым. Оччолорго кэлин буолаана үөрэтэн ырытан билбитим ол Турия диэн төрдүс состояниены ааттыылар эбит. Мурсина киһиэхэ үс состояние бар. Бу уһуктаҕас, бу олорон кэпсэтэ олорор, бу олох олорор состояниебыт. Онтон утуйуу, утуйа сатаҥҥын түүл көрөҕүн, манна эттигиҥ утуйа сытар, но мэйииҥ үлэлии сытар, ол иһин түүл көрөҕүн. Уонна буоллаҕына үһүс состояние диэн дириҥ утуйуу. Дириҥ утуйууга ити эн сүтэн хаалаҕын. Вот да. Вот. Ити үс состояниеттан өссө турия диэн баар эбит. Төрдүс состояние диэн ити четвертое измерение диэн ааттыыллар. Турия диэн. Холонно ити билиилэр, ким кимиэхэ эрэ хаһан тимир оннук билии тутуура кэлэллэр. Хороҕор биһи өйдөөн көрбөппүт, өйдөөн онно болҕомтобутун уурбаппыт. Олор дьоҥҥо туора арыллан биллэрэллэр, туора оннук кэлээччи. Ол Турия диэҥҥэ дьэ ол Ошону түһээн көрдүм. Түһээн атын измерение буолла дии. Ол дьиннээх бу реальность курдук реальность курдук хубу көрөн олорор курдукпун дьэ тыыннаахтык көрдүм диэн наһаа үөрдүм аҕай. Ол түүлгэ Хайдара маннык туспа туохха олорор курдук этим, сыанаҕа олорор курдукпун, иннибэр булана кириэһилэ бөҕө турар, ким да суох, ол соҕотоҕун Ошер олорор ортотугар кириэһилэлэр ортолоругар. Онто кини миигин көрөр, тугу да саҥарбат. Уонна дьэ музыка тыаһа бөҕө. Ол музыка тыаһа арай тохтоото, тохтоон баран ити циркаҕа маннык барабан тыаһа баар буолар диye туора маны буолаары гыннаҕына дьэ барабаны тыаһаталлар диэн. Ол курдук барабан тыаһа барда. Барабан тыаһа барбытыгар буолан бэйэбин хайдары тас өттүтүнэн көрөн киирэн бардым, ол көрбүтүм буолан кэннибиттэн сэттэ өҥнөөх кустук таххан кэллэ, ол таххан баран үөһэ үөһэ таххан баран эргийэн баран төптөрү түс Уонна ол холбоноотун кытта дьэ олох дьэ нууччалыы эттэххэ экстаз диэн оннук состояние киирэ хааллым буола. Дьэ музыка тыаһа олох уот-күөс бөҕө буолла уонна уһуктан кэллим. Түүлбүнэн өйдөөтүм, бу туора мээнэҕэ буолбата диэммин. Онтон дьэ сыл аҥаара буолан баран дьэ ол Саччитананда бастакы семинаргар бардым Москваҕа. Ол сырыттахпына дьэ биир неделя буолла Саччитананда ол туга семинара. Ол семинарга дьамын элбэх арыллыбыта хайдах эрэ тулалыыр эйгэм барыта наһаа кэрэ буолан киирэн барбыта наһаа олох өҥө наһаа өҥнөнөн наһаа бу дириҥ өҥнөөх нууччалыы эттэххэ сочнай диэххэ маны наһаа бата кыһыл буоллаҕына хайдах эрэ ис иһиттэн умайан курдук кытарар курдук от күөх буоллаҕына иһиттэн эмиэ умайар курдук от күөх итили бата хайдах эрэ интириэһинэй баатык уларыйан киирэн барбыта онно сталкер диэн техникаҕа сылдьаммын биирдэ өйдөөбүтүм кэлин өйдөөбүтүм ойууттар манна көтөллөр эбит диэн сознание бу эппиттэн хааммыттан тэйэн хайдах эрэ үөһэттэн бэйэбин көрөн киирэн барбытым. Онтон дьэ хаамый хаамый интириэһинэй диэн икки күн бүтүннэ ол сиһим дэлби ыарыйда. Олох кыайан сүгүн олорбот буолаабытым. Онтон дьэ ол Дьэ тулуйа сылдьыахтаахпын диэн онно сырыттым, тугу да көтүппэккэбин. Уонна төһө күнүгэр сарсыарда биэскэ бүттүбүт. Ол түүнү быһа буолла семинар. Сарсыарда биэскэ бүтэн баран дьэ эбиэккэ лоутуйуҥ, эбиэт кэннэ буоллаҕына медитация буолуо, онтон буоллаҕына дьэ быраайдаахпыт. Уонна Москваҕа биир нэдиэлэ буолан баран көрсөммүт кэпсэтиэхпит диэн буолбута бу семинар туһунан. Дьэ мин утуйа бардым, утуйуохпун наада диэтим. Утуйа бардым, хоспор киирбитим уолаттарым, бииргэ түһэ сытар уолаттарым уже утуйа сытар утуйа сыталлар этэ. Сытарбар көрбүтүм бириэмэ алтаны көрдөрөр этэ. Дьэ утуйар бириэмэ баар эбит диэммин дьэ онно дьэ дьиҥнээх өй-санаа тохтооһуна дьиҥнээх Расслабление диэн дьэ онно киирбитэ дии саныыбын. Дьэ чуумпуран хааллым уонна ыһыттым. Дьэ барытын оҥордум, сиһим ыарыытын тулуйа-тулуйабын барытын иһитистим, оҥоруохтаахпын оҥордум дьэ бүттэ диэн оннук санаалаах дьэ полностью расслабиться гынан кэбистим. Эрэ ол ыһыттахпына ол ыһытаатым кытта хайдах эрэ лаппаахым кырдырынан сиһим тоноҕоһуттан туора маннык мээчик курдук ыгыллан таҕыста төкүнүк дэби уонна вибрациялаан барда ол вибрациялыы вибрациялыы кэтэхпин кэлэн охсор кэтэхпин кэлэн оҕустаҕына чалҕан бөҕөнү көрөбүн чалҕан көрөбүн уонна сварочный аппарат эмискэччи маннык сырдыырын курдук сып-сырдык буолан хаалар вот күөс оттон эмиэ хабыс хараҥа оттон эмиэ вибрациялыыр ол мээчик курдук лапаахыбар лапаахым кырдыгар онтон эмиэ кэтэхпин оххор маннык хайдар олох биэртэлиир маннык ол биэртэлээтэнэ эмиэ чалҕан көрөбүн чэт ити да уот күөс саҕаланна диэн өйдөөтүм онтон дьэ бэйэбэр эттим бу өлүү да буоллаҕына ылынабын диэтим бас бэринэбин диэтим онон оннук санаатым кытта оннук санаатым кытта бас бэринээтим кытта олох ол наһаа күүһүрэн барда ол күүрэн күүрэн баран бу ити дневной дневной уот лаампатын курдук сырдыкка көтөн хааллым сып-сырдык ол сырдыкка тиийэн баран будильник тыаһаабытыгар онтон харахпын арыйдым харахпын арыйбытым буоллаҕына будильник көрбүтүм тоҕус бу ити сырдык олох бириэмэтэ буолбут өйдөөтүм мин санаабар хайдары үс секунда ааһар курдук этэ. бириэмэтинэн онтукан буолана үс чаас ааспыт эбит. Үс чаас. Өйдүү биэрдим, бу уокка киирбиппин. Олоро биэрдим, олоро биэрэн бараммын сиспин бирбиэкэлэнэн көрбүтүм сиһим ханан да ыарыыта суох. Өтөн хаалбыт. Ким дэлби көнөн хаалбыт, баттаҕым ити мультфильмнарга көрдөрөөччүлэр ди туокка оҕустардахтарына баттахтара тураалар диэн. Ол ол курдук тураалбытын курдук бэйэбин хананным, баттаҕым тура сылдьарын курдук, тутан көрдөхпүнэ сытар курдук, онтон хайдары бэйэм чувствовар олох тура сылдьар курдук. Хамнаттахпына буолаана хайдары маннык хамныы сылдьар курдук. Туун дьиибэтэ диэн аатым, хууна барбытым Бэйэбин кэтээн көрбүтүм хайдах эрэ урут кэтээн көрөөччү хайдах эрэ бу өйгө-мэйиигэ баар курдук көрөр этим. Манна улаана кэтээн көрөөччү бэйэм кэтээн көрөрүм ханна эрэ олох атыыһыттан бэйэм кэтээн көрө сылдьарым курдук өйдөөтүм. Душтанарбар этим-хааным бэйэтэ үөрэ-көтө суунар. Мин булаана уу чуумпуттан ханна эрэ эйгэттэн бэйэбин кэтээн көрөр эбиппин өйдөөбүтүм. Онтон дьэ Ол уунан баран аһыы бардым, аһыы барбытым буоллаҕына оччолорго дылы холоро бэйэҥ эти иһиирыттаҕым дии. Бэйэҥ дылы эти эти иһиэбэтэхпинэ аһаабатах курдук сананар этим. Манна буоллаҕына хас ол кэнниттэн хасыардааҥҥы аһылыкпар ол тиийбитим, хасыардааҥҥы аһылыкка эт аҕалбыттар, көрбүтүм буоллаҕына өйдөөбүтүм эти сиир кыаҕым суох эбит. Наһаа ыарахан ас уонна хайдах эрэ бэйэм үөһээ ханнара сылдьар курдукпун, онтон аллараа баатардар ас эбит диэн ону өйдөөтүм. Ону өйдөөн бараммын эти хаҕыйан кэбистим. Ол хаҕыйан хаҕыйан баран ол икки үс сылтан эккэ чугаһаабакка сылдьабын, эти иһибэппин. Салааттарын иһэн баран, салаат иһэн бараммын күүлэйдии бардым. Дьэ манна күүлэйдии барбытым былаана дьэ кэрэ диэн манна аһыллыбытын дьэ онно өйдөөтүм. Бу кэрэ биһини өй-санаа саба баттыы сылдьар эбит. Манна улаана мин биир хонууга кыракый оҕус манна хонууга таххыбытым соһуйан хааллым, уолуйан хааллым. Арай ол от күөх баа, хойуу баа окко арай бриллиант бөҕө, алмаас бөҕө манна бриллиант ыһыллыатар. Бойдоотоххо сиик баа, от, от сиигэ. Ол көрүүбэр, ол состояниебар буоллаҕына бриллианнаар ордук араас өҥүнэн оонньуу сытар күн көрөрүгэр. Ону көрөн бараммын олох уолуйан хааллым, соһуйан хааллым. Бу маннык кэрэни миэхэ айылҕам, айылҕам арыйан көрдөрдө диэмин айылҕабар махтанан, айылҕабар сүгүрүйэн, хараам уута бэйэтэ онно сүүрэ турар. Оннук 15 сүүрбэччэ мүнүүтэ турдум быһыылаах. Онто хайдах эрэ миигин хойуу баҕайы хэбирдэхтээх хатыҥ бэйэтигэр тарта. Ол хатыҥҥа арай бардым. Арай чугаһаан истэхпинэ сиккиэр тыал саайа охсубутугар арай хэбирдэхтэрэ барыта илибирии түстүлэр. Ол илибирээбитигэр буоллаҕына мин испэр эмиэ тэҥҥэ туора илибирэстэ. Эмиэ хаҥа ощущение. Тыый диэн аатым, тугуй диэн аатым. Эмиэ тохтоон хааллым, эмиэ кэтэһэн турдум. Иккистээн эмиэ тыал охсубутугар, саай охсубутугар эмиэ хатыҥ хэбирдэхтэр эмиэ илибирээтилэр. Ол илибирээбитэ испэр эмиэ тэҥҥэ илибирэстэ. Дьэ онно өйдөөтүм. Дьэ онно бу хатыҥ мин эбиппин диэн өйдөөтүм. Мин Мин границам, мин бэйэбинэн эрэ буолбакка бу айылҕабын кытта батын ситимнэһэн биир буолан хаалбыппын диэн ол өйдөбүлэ миэхэ киирдэ. Үөһэ самолет көтөн ааһарын көрөммүн көрбүтүм самолет ааһан иһэр маннык буруо хаалар диэри активнай самолеттан. Ол буруота буоллаҕына эмиэ хайдах эрэ вибрациялатар эбит. Ол вибрацията эйиэхэ эмиэ бэйэҕэр хайдах эрэ маннык вибрация үөскэтэр эбит диэн ону өйдөөтүм. Бу хайдах эрэ бу халлаан, бу тулалыыр эйгэм барыта эн искэр баар курдук. Барыта эн искэр сылдьар курдук. Хайдах эрэ барытын кытта эн биир курдук хаалбыт курдук. Өйдөбүл үөскүүр. Ол онно өйдөөтүм бу таҥара диэн тугун, божественнай диэн тугун. Дьиҥинэн ол барыта биһиги түгүрүйэ билигин баар, барыта баар. Ол гынан биһиги өй санаабыт итини барытын сабаатар эбит. Оҕолор, кыра оҕолор икки хаастаах оҕо, икки аҥаар хаастаах оҕо өй тутуор дылы состояние сылдьар эбит. Ол иһин буоллаҕына кыра оҕоттон икки хаастаах оҕоттон ыйыттаххына Бу аатын кимий диэтэхинэ Петябын Петябын диэбэт, Петя бу баар диир. Петя ханна баарый? Петя бу баар диир. Ол аата кини бэйэтин эти сознание Киэҥ куйаар өттүттэн көрөн хайдара бу этин-сиинин кытта дөссө үчүгэйдик маннык ысталик сознаниета ити дух диэн ааттыыбыт, сознание диэн ааттыыбыт, кута. Инньэ гынан оҕо онтон көрөр эбит диэн кэлин өйдөөбүтүм. Онтон өй туппутун кэнниттэн дьэ он барыта хабыллан киирэн барар. Ити Библияҕа Адам и Ева райга сылдьаллара сады Эдема диэн ааттыыллара ити райга сылдьара ити икки аҥаар икки аһастаах оҕо состояниета эбит медитация состояниета. Онтон Библия туох дииллэрий бу искуситель туох с древа познания дал яблоко познания диэн ол аата өй тутта. Өй тутаатын кытта киһини ол эйгэтиттэн уже хабыллан хаалар. Ол эйгэттэн хабыллар. Уна Адам и Ева үүрүлэллэр диэн. Ол Адам сада Эдемова были изгнаны диэн ити Библия иннэ диир. Ол курдук балаана улаата өй-санаа тутта да биһи ити эйгэбититтэн тэйэ аалабыт. Дьэ онтон киһи көрдөммүтүнэн киирэн барар. Ол өйдүүр ол состояниетын эмиэ психология туохха ис эйгэҕэр хаалан хаалар. Ону дьэ ол көрдүүрүгэр буоллаҕына хайдара туох диэххэ бу оҕо икки аһастаах оҕо тирэхтээх. Кини бэйэтин айылҕатыгар тирэхтэнэ сылдьар. Бэйэтин айылҕатыгар. Онтон былаана ол айылҕатыттан тэйдэ даҕаны уже тирэҕин үтэн кэбиһэр тоҕо былаана бу мин диэн өйдөбүл бүөлээн кэбистэ даҕаны кини ити дьиннээх истинный я диэн ааттыыллар. Ити истинный яттан тэйтэн кэбиһэр уонна ложное я диэн ааттыыллар ити эго. Эго диэн бу мин диэн өйдөбүлү биэрэр биһиэхэ опыппыт, опыт олоххо олорор опыппыт биэрэр эгота биһини хам тутан киирэн барар. Уонна биһиги бу олохпутугар ити эго эго сирдьит буолан киирэн барар уонна эготтан биһиги ити киинтэн эго диэн киинтэн бу олохпутугар олохпутун олорон киирэн барабыт, үлэлээн хамсаан киирэн барабыт. Инньэ гынан бу эго диэн киин, мин диэн өйдөбүлү биэрэр киини биһиги үчүгэйдик өйдөөн ырытыахпытын наада. Бу барыта мэһэйи кини оҥорор. Ол иһин буоллаҕына ити духовнай хайдыы диэн, духовнай развитие диэн именно ити эготтан босхолонуу. Эготтан босхолонноххутуна биирдэ эрэ бу ник диэн бу хип билигин баар кэм арыллар. Ол арылыннаҕына дьэ реальность истина диирбит дьэ арыллар. Ол иһин буоллаҕына итини өйдүөххэ наада барытын мэһэйдиир өй-санаа. Өй-санаа мэлдьи программаланан иһэр. Программалыы турар биһитинэн. Бу биһи төрөөтүбүт даҕаны холобура ити ол өй-санаа биһини икки аҥаар үс сааспытыттан ол хам тутта даҕаны оттон хаҕылаан барытын мунньа турар опыт быһыытынан ол опыт быһыытынан мунньан-мунньан баран биһи сознаниебытыгар биһи киэҥ куйаарбытыгар кыайбыт киин оҥорон ол киэҥ куйаарбыт аччаан хаалар. Би уже киэҥ куйаар буолбаппыт, би уже ити киинтэн бу олохпутугар хамнанан киирэн барабыт. Ол хамнаныыбыт барыта биһиэхэ үөскэтэр конфлигы. Бу конфликт биһи олохпутугар мэлдьи ити сэриини аҕалар, семейнай скандалы аҕалар, соседтары кытта, ыаллыы дьоннорбутун кытта этиһиини, охсуһууну барытын аҕалар ити эго. Мин диэн өйдөбүл. Ол иһин буоллаҕына мин диэн түөһүнэн охсуна сылдьар киһи холобура ол мин эрэ диэбэккэ холобура мин хайара омукпун, мин маннык туохпун дии-дии холобура түөскүн охсуна сылдьар буоллаххына ити уже национализмҥа тириэрдэр, национализм сотору буолан баран фашизмҥа кубулуйар ити биһи тугу Украинаҕа көрөбүт дии ити буолар түгэннэри. Ол иһин буоллаҕына киһи бэйэтин киэҥ куйаартан көрөргө үөрэниэн наада. Ол киэҥ куйаартан көрөрүгэр үөрэнэригэр Ити айыы үөрэҕэ, айыы туобаты дьиҥинэн итиннэ суол маннык эһини аҕалар бу маны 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 оҥордоххуна маны маны тириэрдэр диэн на самом деле суох. Итиннэ суола суох суол диэхтээх. Ити итини ити туһунан ким үчүгэй баатык эппитэ баар Лао Цзы «Дао, произнесенное уже не дао» диир. Дао диэн киэҥ куйаар этэр кини. Киэҥ куйаарга биһи чуумпугара киирэр кыахтаахпыт. Киэҥ куйаарга биһи өй-санаа хааллаҕына биирдэ эрэ киирэр кыахтаахпыт. Ол аһылыннаҕына киһи тосту уларыйар. Ол аһылыннаҕына иһээччи иһэрин тохтотор, табахсыт табаҕын тотор, этиһээччи охсуһааччы ол барыта тохтуур. Хараҥа сүтэн хаалар. Тоҕо диэтэххинэ эн сирдьитиҥ, эн айылҕаҥ аһылынна, ол айылҕаҥ бэйэтэ сырдык. Ол сырдык хаһан даҕаны хараҥаны аҕалбат. Ити медитация диэн холобура дьиҥинэн техника игин буолбатах. Ити техника наһаа элбэх медитация техниката тас өттүттэн эһигини туох да кэлэн уларыппат. Эһиги бэйэҕит өйдөбүлгүт эрэ уларыйар кыахтаах. Бэйэҕит өйдөөтөххүтүнэ ким буоларгытын. Ол иһин буолаана киһи бэйэтин дириҥник ис эйгэтин хасыһан билиэн көрүөн наада. Ол көрдөххүнэ биирдэ эрэ итидик аадьы ис эйгэттэн аһыллыы кэлэр. Улемулана ол аһыллыы бэйэтэ таптал, ол аһыллыы бэйэтэ көҥүл. Бу өй үс функцията баар буоллаҕына, үс функция диэн улаата буоллаҕына, бастакытынан туран буоллаҕына, олох босхо булуохтаах өй. Туох да ханнык даҕаны холура мин өйүм ханна эрэ мин партияҕа сыһыаннаах буоллахпына, ханна эрэ итэҕэлгэ сыһыаннаах буоллахпына, ол да миигин бүөлээн кэбиһэр эбит. Ол иһин нууччалыы эттэххинэ абсолютная свобода. Ити бастакы функция баар буолуохтаах. Иккиһинэн буоллаҕына киэҥ куйаар. Улаата улаана бу эго диэн киин хуох буолуохтаах. Оччо буоллаҕына пространство үөскүүр, киэҥ куйаар. Ити иккис условие. Үһүс условие чуумпу. Өй чуумпуруохтаах. Ити үс условие баар буоллаҕына высший разум диибит, космический разум диибит, ким хайдах баар этэр итини элбэх айыы уота диибит, ханнара божественный таҥара дииллэр туох элбэх араһынайдык этиэххэ ол сырдык дьэ космический разум бу киһи нөҥүө бу киһи өйүн нөҥүө үлэлээбитинэн киирэн барар. Бу киһи олоҕун сирдээбитинэн киирэн барар. Ол иһин былаана өйдүөххэ наада, өй-санаа ити биһиэхэ чисто техническэй өттүнэн наада. Техническэй диэн ол аата холобура мин бу дьиэбиттэн таххан бардым даҕаны суолбун умнан кээһэбин диэн буолбатах буо. Мин өйдүүбүн буо. Бу хаччына ааҕабын, оскуолаҕа үөрэнэбин ити барыта бу чисто олоҕу олорорбор наада. Оттон психологическая память диэн баар. Ити память, ити ити өй, ити мэһэй, улахан мэһэй буолар. Ол иһин былаана ити киинтэн босхолоннохпутуна, эго диэн киинтэн, именно эго диэн ити психологическай киинтэн босхолонуу кырдыга аҕалар. Ити тирэхтэнии. Ити тирэхтэниигэ биһиги буолааны дьиҥинэн маннык ыллахха түүн аайы киирэбит, дириҥ утуйууга. Олоро бэйэҕитин ырытан көрдөххө дириҥ утуйууга мин кимини диэн билэбит ту бэйэбитин уһуохту. Уһуох буолбат да. Биһи бэйэбитин билбэппит. Небытиё диэн ааттыыллар. Небытиё. Сүтэн хаалабыт. Ол кэм биһи баарбыт. Олох өтө албаппыт, баарбыт. Ол иһин былаана бу дириҥ утуйуу хайдах эрэ өлүүнү кытта майгыннаһар. Аны былаана дириҥ утуйууга ырытан көрдөххө, Холобура, эттиккин дуу, эттиккин илиигин атаххын туоххун эмит өлөрбүт буоллаххына, дириҥ утуйууга ол ыарыыта баар да суох дуу? Дириҥ утуйууга ол ыарыыта суох. Ыарыыта баар буоллаҕына, эн уже дириҥник утуйбаккын. Ол ыарыыта сүтэн хаалар. Киһи балыыһа киирдэҕинэ, бастаатан эйигин бастаан утуталлар, утуйар эн биэрэллэр, эн утуйа сатаҥҥын ыарыыны билбэтин курдук. Амнезия диир курдук. Холоро эпэрээссийэ оҥороллоругар хайыыллар иһин биэрэн эйигин дириҥник утуталлар. Дириҥник утуттахтарына эйигин холоро сүрэх эпэрээссийэтигэр тиийэ сүрэххин тохтотон баран атын киһи сүрэҕин олордоллор. Курдук эпэрээссийэлэри араас эпэрээссийэни барытын оҥороллор. Ол иһин дириҥ утуйуу итиннэ физическэй ыарыы суох онно. Психологическай ыарыы диибит. Биһини атаҕастаабыт буоллахтарына, биһини үөхпүт буоллахтарына, ол ыарыыта дириҥ утуйууга баар да суох дуу? Баар буоллаҕына эн утуйбаккын, дириҥ утуйуу кэлбэт. Суох буолан эн дириҥник утуйаҕын. Дириҥ утуйууга психологическай ыарыы суох. Психологической боли нет диэн буолар. Ол ити физическай, психологическай ыарыы суох буоллаҕына, киһи хайдах эрэ дьоллоох состояние курдук буолар. Итини биһи бу уһуктан кэлэн бараммыт итини көрдүүбүт, уоскуйууну көрдүүбүт, итини баҕарабыт. Ким хайдах сатыырынан, хайдах өйдүүрүнэн була сатыыбыт. Ол гынан баран үксэ кыайан булбаттар. Тоойдохуна сыыһа көрдөрөллөр, сыыһа хайысханан бараллар. Төһөннөн эн тас өттүгэр көрдөнөҕүн, оччонон сыыһа бараҕын. Эн бэйэҕэр бар барыта. Ис эйгэҕэр. Ити баан кэпсээбитим, мээнэҕэ кэпсээбэтим. Ити арыл ити туох сырдык барыта эһи бэйэҕитигэр хас биирдии киһиэхэ барытыгар баар. Хайдах онно киирэри дьэ итини ыалай үлэ барар итиннэ. Мин итини киэҥ куйаарга кытта ситимнэһии диэн ааттыыбын, тирэҕи булунуу диэн ааттыыбын. Холобура киһи аргытын иһин тохтотуон баҕарар буоллаҕына, холобура ити киэҥ куйаары арыннаҕына, ол сүтэн хаалар. Бу аргы иһэр баҕата сүтэн хаалар. Тоҕо Аргы маны ырытан көрдөххө тугуй? Аргы диэн дьаат буолаа дии. Киһини акаары оҥорор. Ол кэмэ тоҕо киһи онно тардыһарый? Билигин холобура бу аҕыйах хонугунан хаҥа дьыл буолаары турар. Биллэн турар, элбэх киһи хампаанскайы баҕар кытаанах аргыны баар иһиэхтэрэ уһуо, но хампаанскайы элбэх киһи иһээри олорор. Хампаанскайы атыылаһаары сылдьаллар. Бу тоҕо иһэбитий аргыны? Бу маны эмиэ биһи дириҥник ырыппаппыт бэйэбитин. Бу программа эмиэ биһи программалана сылдьабыт. Үөрүү буоллун, хомойуу буоллун, остуолга аргы туруохтаах диэн. Аны эппиэтинэс. Холобура мин биир сылы быһа аргы испэппин, ол хаҥа дьылга хампаанскай көтөҕөр биир бакаалы иһэр буоллахпына, көтөҕөр буоллахпына, ол аата мин бу аргы программатын сир үрдүтүгэр бара турарыгар көмө оҥоро турабын. Аргыны тохтоппут киһи бэйэтэ тохтообот. Кини бу дьоҥҥо, человечествоҕа улахан көмөнү оҥорор. Ити курдук эппиэтинэс киһиэхэ үөскүөн наада. Бу мин аргы иһэр буоллахпына, мин оҕолорум эмиэ аргы иһиэхтэрэ диэн. Ол иһин ити аргы олох тохтообот. Бу билигин ити эмиэ күөдьүйэн барда арга тылааһына диэн айдаан бөҕө ватсапка ити айдаан бөҕө таххар үөхсүү бөҕө тахсар ону холобура ити ис эйгэни арыйдахха киһи бу хас киһи бэйэтигэр баар диэн ол онкебытын арыйдахпытына аргы иһэр санаа олох күүһүтэн хаалар. Оча ким да маҕаһыыҥҥа барбат буолар. Ким да маҕаһыыҥҥа барбат буолана аргы өр туруо дуо? Промышленность барыта эстэр, тохтуо. Биһи бэйэбититтэн тутулуктаах барыта. Атыылыыр дьоннортон буотах. Но атыылыыр дьоннор эмиэ ответственнай буолуохтаахтар. Ол аата холобура дэриэбинэҕэ бараммын бу манан арга тылааммын хаччы бэйэбэр киллэринэбин диир буоллаҕына харах уунан кэлбит хаччы үчүгэй оҥорбот. Итини өйдүөн тустаах. Итини өйдөөбөт туһуттан бу бэйэтин олоҕор, бэйэтин оҕолоругар бэйэтигэр куһаҕан оҥостор. Бу аргы атыылаан хаччы киллэринэр дьон. Тоҕо диэтэххэ, ол кини атыылаабыт аргытын иһэннэр дьоннор ол-бу буолаллар. Ким өлөр, ким кими кырбыыр, күһүлээһин барар, туох барар, туох куһаҕан элбэх таххар. Ол иһин бу билигин көҥүллэммит кэмҥэ тыа түөр баар коммерсаннар бу баҕар манна эмиэ коммерсаннар истэ олороргут буолуо ити аргыны атылыа уһуохха наада илдьэ барыа уһуохха наада өйдөтүөххэ наада Дьэ ити тирэх диэн итидик ис эйгэҕэ тирэхтэнии. Күүс барыбытыгар баар, бэйэҕитигэр баар барыта. Ол ити күүһү хатаан арынан туһаныахха наада. Ити күүс бу баарын ити куттал туһунан ыйыталлар этэ. Ити куттал киһи ис эйгэтигэр улахан тугу үөскэтэр? Энергияны ылар, энергияны аччатар. Куттал энергияны аччаттаҕына иммунный система эмиэ аччыыр. Иммунный система аччаатаҕына ковидка эмиэ кыайан утарыласпат буолан киирэн бараҕыт. Ол иһин буолаана холоро ити куттаммат буолууну улаханнык мойбон моржевание аҕалар эбит диэн ити билигин ити моржевание түөр көһүнэр эбит. Моржевание диэн тымныы ууга киирии ити мээнэ буолбатах. Манна киһи элбэх куттал хуох буолар. Өйдөөтүм. Уонна бэйэм хөтүүлүүр дьоннорбун кытта ыйыталаан көрдөхпүнэ, кэпсэтэн көрдөхпүнэ, кутталлара хуох буолан киирэн барар. Тоҕо диэтэххинэ эн айылҕаҕа эрэнэҕин, айылҕаҕар эрэнэҥҥин эн бу 5 градуска тымныыга, 5 градуска тымныыга хынньахтанаҥҥын куттаммаккаҕын ууга, муустаах ууга киирэҕин. Ол муустаах ууга киирдэххинэ эйигин хайдаары маннык бары өттө маннык хам тутан киирэн барар тымныыта. Онно эн куттанар буоллаххына утарылаһан киирэн барар. Организм оччоҕо буоллаҕына эн страдание диэн холура утарылаһыыттан таххар. Бэйэҕэр куһаҕан оҥостуоҕун. Онтон эн һымнаан биэрдэххинэ хайдах эрэ бэйэтэ үчүгэй баҕар наоборот хайдах эрэ тымныы эйиэхэ киһи кыайан кыайан да быһааран эппэт хайдара туоҕу биэрэр күүс улахан күүһү биэрэр диэххэ сөп улахан күүһү биэрэр улахан эрэли биэрэр мин маны тулуйар кыахтаахпын эбит диэн ону таххан баран аны буолаана ол тымныыга сыдьаҥҥын эн таҥнаргар олус диэн түргэнник таҥныахтааххын хамнаныахтааххын аны ол хамнаныыҥ барыта сөптөөх буолуохтаах сыыһа хамнанныҥ даҕаны сыыһа оннук маннык таҥаскар иҥнэн киирэн бардыҥ даҕаны эн тарбаххын онтун-мантын үлүтүөххүн сөп ол иһин эйигин өйгүн-санааҕын наһаа бу ойбон моржевание түмэр эбит улаханнык түмэр Инньэ гынан бу моржевание улаханнык түмэр, ону таһынан өссө медитацияны хатаан киһи оҥордоҕуна улаханнык духовнай өттүнэн хайдыы дириҥник барар эбит диэн ити мин кэлин бу моржеванияны медитацияны кытта холбооммун дьоҥҥо үөрэтэн өйдөтө сатыыбын. Итиннэ дьоннор түгэнник уларыйан түгэнник хамнаныы барар эбит уларыйыы. Биһини тас өттүттэн туох да уларыйбат. Ис эйгэҕэ сырдыга биирдэрэ уларытар кыахтаах. Билигин буллаҕына Махтал. Ыйытыылар. Ыйытыылар баар. Дьэ, ыйытыыларга барыаххара. Манна хоруйбуттар. Сөтүөлүүрү, тымныы ууну, куттууну туох да ыарыыҥ суох буоллаҕына саҕалыырыҥ буолуо дуо диэн ыйыппыттар. Ыарыылаах буоллаххына хаҕалыыр сэрэхтээх диэбит курдук эппиттэр. Оттоннук бөҕө буолла. Киһи Улем Улана ити маан эппитим курдук хайыҥаттан итии хөтүө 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 хааланыытыттан итии кэмнэртэн хаалыахха наада. Холобура итиидик сыыйа-баайа баран истэххэ киһи проблемалара бэйэтэ сыыйа-баайа сүтэн иһэллэр. Холобура мин ол оҕо сылдьаммын наһаа часто ангиналыыр буоллахпына ол хайыҥаттан хаҕылаан таһырдьа ол курданарбар лыһуунарым оннук үөрэтэн-үөрэтэн баран итидик хаарынан хоттон киирэн барарым холобура уже онно тиийэр буоллаҕа дии. Ол курдук эмиэ хайыҥаттан аһылыахха наада. Билигин ыллыҥ даҕаны билигин ыллан ойбоҥҥо киирээһин диэн буолбатах ити. 19 сыл айан киирэллэр дии тохсунньуга. Ити мин арыый сыыһа дии саныыбын. Үөрэтиэххэ наада. Кэлин иһин тохтоотулар быһылаахпыт да. Ото билигин пандемияны үөстээн тохтоотулар. Туһалаах диэ. Ата хайыҥаттан, хайыҥаттан алыахха наада. Палгы ыытабыт, ким ыытардааҕый? Никас маннык ыйытыы баар. Тээн сериалларга уһуллубутум. Хаста даҕаны. Манна мин эйигин холобура үрдээх эмиэ элбэх өрүттэрдээх киһи быһыытынан билэбин. Холобура авиация да үлэлии сылдьыбытын. Онтон артыыс эйгэтигэр билиэн холобура сылдьаҕын. Онно онно эмиэ Ньурба театрыгар үлэлээбитиҥ батта. Ньурба театрыгар уонча сыл үлэлээбитим. Ити Олору киинэ уһулларгар, араас оруоллары толороргор иннэ туох уратыны эн бэлиэтии көрөҕүнүй туруккар? Итиннэ буоллаҕына ити тоҕо урут холобура урут ыллахха хамнаһа кып-кыра этэ буоллаҕа дии артыыс киэнэ. Билигин арыый көтөхтүлэр быһыылаах. Но урут наһаа мин холобура порка үлэлиэ диэн 800 оччотооҕу хамнас 800 хоккуобайтан 800 аҕыс мөһөк буоллаҕа дии 800 соккуобайтан аҕуон хоккуобайга көһөн кэлбитим театрга хамнаһым. Хамнас кып-кыра этэ. Укаамалаҕына киһини тардара диэн ити медитация диибин. Ити артыыс сыанаҕа таххан баран оруол оонньоон киирэн бардаҕына кини этин-сиинин кэтээн көрөр киирэн барар. Кини этин-сиинин туһанан киирэн барар бу пластилин курдук холобура уларытан атын киһини оонньоон бэйэтэ буоллаҕына хонтуруол курдукка туох кэтээн көрөөччүгэ кэтээн көрөөччү курдук өйдөбүлгэ барар. Кэтээн көрөөччү буоллаҕына тугу да хаҥарбат, бэйэтин кэтээн көрө сылдьар. Ол команд этэ-сиинэ буоллаҕына атын киһи оруолун олоро оонньуу сылдьар. Ити буоллаҕына бэйэтэ медитация көрүҥэ диэххэ сөп. Дойдахна буоллаҕына медитация диэн эн бэйэҕин кэтээн көрүүгэ киирии. Биир секундэттэн ыла ааспыт кэмҥин бараҕан кэбиһэҕин уонна бэйэҕин кэтээн көрө сылдьаҕын. Онно улаана эмиэ бу артыыстыы диэн холобура киһи оруол быһыытынан холобура ытыахтаах буоллаҕына холобура оруол быһыытынан буоллаҕына бу ким эрэ өлбүт буоллаҕына сыана сыанаҕа өлбүт буоллаҕына бу киһи дьиннээхтик хараҕын уута дьиннээх үчүгэй артыыс буоллаҕына дьиннээхтик ытыыр дьиннээхтик хараҕын уута кэлэр Окуоннаан бу киһи буоллаҕына оонньууруттан бэйэтэ ис эйгэтигэр кэтээн көрө сылдьар буолан астынар. Бу дьиҥнээхтии олоххо страдайдыы сылдьар киһи курдук буолбатах. Олоххо улахан дьиҥнээхтик киһи өллөҕүнэ улахан страдание буоллаҕа дии. Улахан хомолто, улахан ити ити улаҕатын. Онтон буоллаҕына сыанаҕа оонньоон, но эн дьиҥнээхтии эмиэ ытыыгын дьиҥнээхтии эн ити состояние киирэҕин. хомолтоҕо. Ол гынан баран эн ис эйгэҕэр кэтээн көрөөччү кэтээн көрөөччү. Бэйэҥ ис эйгэҕэр. Ити тэйитии, ити тэйитии медитация диибин мин. Аны була манна кэмии ыйыппыттар. Оролго киириэ эмиэ туспа турук буолар эбит диэн. Ол эрэн ити куйаар тугар уйулҕаны хамсатар, күүркэтэр эмиэ дьайыылаах буолара буолуо. Туох дии саныыгын диэбиттэр. Бу наһаа интэриэһинэй эмиэ туохтар буолааччылар дии холобура ханныгы оруолу оонньоон баран ол киһи эмиэ ол оруолун курдук онно-манна түбэһэр, ол бу оннук буолан хаалар игин түбэлтэлэр эмиэ бааллар. Ити буоллаҕына мин санаабар буоллаҕына ити холобура артыыһыҥ итиитик эмиэ ылынан туохтаан хайдах эрэ ити кэтээн көрөөччүтэ арааһа хайдах эрэ ити туоттан тэйэн кини бээтигэр наһаа ылынан өй өй санаата эмиэ программалаан кэбиһэр гипноз диир курдук. Программалаата даҕаны кини итини ылынан холобура ол туга эмиэ дьэ программаланна даҕаны ол ката ситиспитинэн киирэн барар. Ол иһин буолаана холобура ол киинэҕэ туора булан өлбүт буолахтарына бу киһи артыыс эмиэ хотуругуламаан туора туххары оннук курдук событие түбэһэн өлөн хаалар, түбэһэн хаалар. Ити барыта өй. Кини ити хайдах эрэ ити оруолугар наһаа киирэн хайдах эрэ туоттан кэтээн көрөөччүтүттэн араарбакка хайдах эрэ ити медитация диэни дириҥник билбэт буолан наһаа өйгө санааҕа ылларан итидиккэ киирэн биэрэллэр диэн өйдүүбүн. Чэ махтал уонна өссө туох этэрдээххин? Олоххо диэн тот киһи проблема диэн буолунай буолар. Ол проблема буолааны дьоннор үксэ хайдах киһи ылынарый диэн проблеманы. Проблеманы буолаана биһи мэлдьи ааспыт кэм нөҥүө ити эго өттүттэн быһаара сатыыбыт. Ол быһаарыы буоллаҕына эго диэн туох буолла диэн. Ааспыт кэм уже өлбүт кэм. Ааспыт кэм, өлбүт кэм, хуох кэм. Ол хуох кэм бу өлбүт киин, киин курдук буолан биһи олохпутугар кини эго өттүттэн дьаһайан киирэн бардаҕына бу буолуохтаах бу буолар холобура проблемалары проблема диэн вызов бу хип билим бу кэллэ хубу кэмҥэ хубу кэмҥэ кэлбити эн урукку халыыбынан онно кэлэр уларытар кыаҕыҥ суох хаҥаҕа хаҥалыы киирсиэххэ наада хаҥа проблема проблема бу үөскээтэ онно булаана эн өйүҥ санааҥ ааспыт проблемалартан ааспыт туохтартан босхоломмут өйдөөх санаалаах ылыннахна биирдэ эрэ түргэнник ол проблеманы быһаараҕын Ити ити хатаммат дьоҥҥо. Ол иһин буоллаҕына ясновидение диэн эбэһээт бу курдары көрүү диэн буолбатах. Ясновидение диэн именно буоллаҕына бу бу көрөөччү уонна көрөрүн ыккардыгар ааспыт кэм мэһэйдэһэ уохтаах. Ол мэһэй баар буолла даҕаны киһи кыайан бу проблеманы кыайан көрбөт. Инньэ гынан ол ону быһаарыыны эмиэ кыайан сөптөөх быһаарыыны кыайан ылбаппын хаалар. Ол иһин сыыһа хитинтэн сыыһа эмиэ наһаа элбэх. Сыыһа үктэнии, сыыһа сыыһатык проблеманы быһаарыы. Онто билигин дьоҥҥо анаан медитациялары гэн оҥоттороҕун да? Билигин ити кабинан сибээстээн онтон пока миэстэм суох. Оттон биирдиилээн дьоҥҥо ити холобура ити ситимнэһии уһуктуу өттүнэн барыахтарын баҕарар буоллахтарына индивидуально онтон оҥороҕун ыҥырдахтарына индивидуальнай диэн баар миэхэ. Ол индивидуальныйга телефон эрэ нөҥүө зонаатахтарына биирдэрэ билсиһэн онно дьиэлэригэр дуу эбэтэр ханна эмит офиска оҥоруохпутун сөп. А так былаана уопсай маннык семинардары пока эти пандемиянан сибээстээн бопсоллор. Былаана пока ити өттө тохтоон турар. Ну, Ойбон, баһаалыста. Ойбоҥҥутур буоллаҕына хайдах өтүүлүгүтүй? Дьоҥҥо эмиэ кэпсээр аны. Анан баарый. Ойбоммутугар ойбоммутугар буолан ытымын күн аайы иһиттэҕэ киирэбин өрүскэ. Хэттэҕэ киирэн баран бастатан туран хаар күрдьүүтэ барар дьэ бэлэмнэнии мэлдьи кыраһалаабыт буолар эбэтэр элбэх хаар түспүт буолан дьэ ол хааргын барытын күрдьэҕин дьэ үлэ бөҕө буолар онтон дьэ ойбоҥҥун ыраастыыгын ойбоҥҥун ыраастаан баран бүгүн холобура уу кэлбит этэ уу наһаа түһэн испит этэ онтон бүгүн көрбүтүм уу кэлбит улаханнык тоҥмотох даҕаны ол аата ханнара тааннаабыта буолуо уу кэлбит былаана ханнара таанныыр бу быыс буолан таҕыстаҕына өрүскэ вот биһи ойбоммутугар арыы туолбут эбит көрбүтүм бүгүн инньэ гынан түргэмааты ыраастаатыбыт инньэ гынан элбэх уулаах ойбоҥҥо өтүөлээн астыныы бөҕө буоллулар дьоннорбут биллэн турар бу дьиэтэ-уота суох элбэх киһини тохтотор. Дьиэ-уот баара буоллар итиннэ былырыын биһиги уласта сылдьыбыппыт биир тэрилтэттэн балок. Ону итиппэккэ даҕаны ол балокка дьоннор киирэн иһин 58 градуска өтүүлүүллэр этэ. Мин буоллаҕына болуокка ханна да киирбэккэбин онно таһырдьа ылбытыйан хаалбыппын, үөрэнэ хаалбыппын. Инньэ гынан улаханнык наадыйбаппын. Но бэйэм дьолбор наада диэммин ити балок көрдүүр спонсор спонсордары көрдүү сатыы сылдьабыт балок ылынаары ити Минспорта министр хурукта хоруй киллэр диэбитэ ону киллэрбиппит да пока кэтэһэ сылдьабыт тымныылар кэллилэр сорох дьоннорбут тохтоон эрэллэр кинилэри эмиэ өйдүүбүн тойоха маннык тымныыга халлыылаах ба биир Дьиҥинэн, бэйэм баҕа санаабынан буоллаҕына, дом моржей курдук аны тутан, холобура, онтон маннык харбыыр сир, харбыыр сир хабыылаах бассейн, 25 метрэлээх бассейн оҥорор баҕалаахпыт, хабыылаах бассейн. Онно буолан холобура күрэхтэһиилэри да ыытыахха сөп. Билигин буоллаҕына ити зимнее плавание диэн спортка киирэн эрэр, спорт көрүҥэр. Онон сотору спорт көрүҥэр киирдэҕинэ, холобура ити закрытый бассейн муска киһи хабыылаах бассейн оҥоруон сөп диэммин ити оннук тугу туруорса сатыыбыт, ону киллэрэ сатыы этибит диэн. Уонна эбээт Итирик ойбоҥҥо үтүөлээн бараҥҥын тымныыгын таһаарыаххын наада. Эбэһэт дьарык. Олох дэлби итииэххэ дылы дьарыктаныахтаах. Ол иһин буоллаҕына итиилик дьиэҕэ эмиэ дьарыктанар иһир, сауна да буолуон иһэ дьарыктанар иһир, медитациялыыр иһир, итиилик туох итиилик баар буоллаҕына мин ити Медитацияны кытта ити моржевание холбоон дьону түргэнник уһугуннарыыга, түргэнник духовнай өттүгэр хамнаныы барыа этэ диэн эрэллээхпин. Мин бэйэм оттон үгүс дойдуга ник хөтүөлээһиҥҥэ кыттыбытым. Финляндияҕа хаһан эрэ аан дойду чемпионатыгар кыһыҥҥы харбааһыҥҥа эмиэ кытта сылдьыбытым. Онно ити кэтээн көрдөххө Мурманскай буоллун, Карелия буоллун, хотугу соҕус дойдуларга сылдьан Финляндия буоллун, бары дьиэлээхтэр. Уонна хаамай тыйыс дойду дьэ баһаха иһигэр дьиэтэ-уота суох өтүөһүттэр диэн дьэ бу салайааччылара Николай Николаевич бу кэлэн олорор. Мин кэмиттэ кэмигэр тиийэн кинилэргэ эмиэ өтүүлээччибин уонна үрдээҕи сөҕөөччүбүн дьэ бу үрдээ бэриниилээх киһи диэммин сырдаа иһиттэҕэ киирэн Ойбон да диэн киһи ааттаабат чардаат буоллаҕа дии. Ол чардаатын ылларан бэлэмнээн, онтон өтүөлээн бүтэн баран барыах буолбуппут эмиэ дьон тиийэн кэлэллэр оччоҕуна бу билигин өтүөлээбит киһим эмиэ дьонун көрөн эмиэ ол ойбонун аһан көмөлөһөн хайаан игиннээн аны дьэ сүрдээхтик сөҕөбүн. Уоннаттан биһиэхэ бу сахаларга Афанасий Дорофеев бу тымныынан өтүөлээһини Бу кинигэлэрин хаһан эрэ бииргэ алтыһардахпына бэлэхтээбитэ. Үс кинигэлээх маннык. Бу кинигэлэр кыралар гынан баран үрдээх дириҥ ис хоһоонноохтор. Кини ыалдьан баран олох мэйиитэ эргийэн охто сылдьар буолбут киһи манна дневнигэ баар биир кинигэтигэр. Эмиэ мэйим эргийдэ, эмиэ кыайан дьэ туохтаабат буоллум, амсамап өсөһө-өсөһө бара турар уонна. Иннэ ити иити киирбитэ ол иһин кэпсиибин. Киһи ыалдьар киһи олора киһи бэйэтигэр хааччах оҥорон кэбистэҕинэ, мин ыалдьабын диэн аннык санаатынан бүөлээн кэбистэҕинэ таххыбат буолар эбит. Мин Финляндияҕа аан бастаан ньиэмэс табаарыспар тиийэн баран кини киирэн сөтүөлээбитигэр мин үрдээн көрөн бараммын тоҕо санаабытым уонна тоҕо бу ньиэмэс кыайар мин кыайа уохтаахпыный диэн кэнниттэн ыламмын ыстанан испитим. Онно испин хам туттараммын олох бүтүннүү иһим хам тутан күүрүү бөҕөтө буолла. Айанны сылдьар киһи игин уонна бэлэм уһуох киһи хам туттараммын ытыы сыһа сыһабын. Мин биир санаам күүһүнэн кэнниттэн батыһыахтаахпын, кыайыахтаахпын диэн. Аны мин тоҕо ону кэпсиибиний диэн. Киһиргээн буолбатах. Киһиэхэ санаа баар буолуохтаах. Мин тоҕо маннык дьону ыҥырабыный? Дьон кыайарын киһи кыайыахтаах диэн. Киһи аатырын киһи аатыахтаах. Это Вим Хоф диэн киһи билигин икки чааһы быһа мууска олорор киһи мууһун бочка иһигэр киирэн баран кыраламмыт муус кырамталарын уктаран толору толотторон баран икки чааһы быһа олорор холобура уонна буоллаҕына кини этэр мин манна туох туратым суох диир бу киһини уникальный человек диэннэр дьэ үөрэтэллэр учуонайдар игин аны мин туох туратым суох мин көннөрү тыынабын диир тыыныы дьарыгынан дьарыктанаммын бу мин манныгы иһитистим диир ол иһин мин дьоммор сэргэбэр этиэхпин баҕарабын эһиги маннык истэн кэбиһимэҥ көннөрү ээ чэ ол кинилэр дьарыктаммыттар кинилэр сатыыллар онно мин буоллаҕына итэҕэспин быһаҕаспын Мин онтугам ыалдьар, мантыгым ыалдьар диэтэххинэ, хаһан даҕаны оччонтон өндөйбөккүн. Ол иһин киһи хаһан эрэ хаалыахтаах, киһи хаһан эрэ холобура тренажер буоллун, эбэтэр атын дьарык буоллун, эккэ-иһиҥҥэ буоллун, кукка-сүргэ буоллун, киһи хаһан эрэ хаалыахтаах, киһи хаһан эрэ дьарыктаныахтаах диэммин. Аны биир билигин биһиэхэ холоро бу биир тыыннаах холобур Уярникас бэйэтинэн сылдьар уонна итинник көҕүлээн тэрийэ сылдьар, онно Баҕар кырдьык көмөлөһүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, үп-харчы өттүнэн игин эмиэ билсэҥҥит көмөлөһөргүт буоллар, иннэ туох ойбоннорго хабыы да наада мин көрдөхпүнэ иннэ ити билиҥҥи аныгы материалынан ылан хабан биһэллэр эбитэ буоллар эмиэ кыһалҕата быдан кыччыа этэ. Уонна ити будка эмиэ ылаас будка баара эбитэ буоллар, оччоҕуна Мээнэхпэр маны энтузиаст өннөрү киһи өйүөхтээх уонна көмөлөһүөхтээх уонна бэйэтэ кыттыһан эмиэ тирэх оҥостон баран иһиэхтээх диэммин. Ити курдук. Сөп. Киһи элбиэтэ диэн баар. Э? Киһи элбиэтэ. Киһи элбиэтэ уонна чахчы даҕаны бу туругу кыайыы буолар. Үрдэ улахан били куттал туругун кыайыы буолар. Хасыарда эттэҕэ туран баран, бу хасыарда оҥороргут наһаа үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ, өй өссө уһукта илик. Улаханнык уһукта илик. Хайа баҕарар дьарыктарга хаста да туран баран өйү уһугуннарбакка эрэ бастаан хамсаныы диэн ол баар буолуохтаах. Аан бастаан этин уһугуннарыы диэн. Аха дьоно былыр-былыргаттан утуйан турдулар даҕаны сүөһүлэригэр ыстанан таххаллар, сылгыларын көрөллөр, мас киллэрэллэр. Оһоҕунан оттуллар дьиэлэргэ олордохпутуна ыстанан турдун даҕаны бастаан мас киллэрэбит. Уонна улахан толкуй суох, онтон сэргэхсийэн хаалабыт. Өй онно үллээбэт. Билиҥҥи киһи буллаҕына, утуйан турдаҕына, аан бастатан туран хайыырый төлөпүөнүн арыйан көрөр. Инньэ гынан бастаан өйө уһуктан хаалар, оннук гынан сыыйа-баайа өйгө баайыллан хаалар. Аны бу уһукта иликкэ мин төһө даҕаны массыынанан айаннаан тиийдэрбин иһин биир киһи били халла-халла тиийэн бараҥҥын онно тиийэн арыллан хааллаххына, олох букатын атын турук кэлэр. Бу соторутааҕыта аччыктаабытым, сүүрбэ биир хонук устата. Ол кэмҥэ эмиэ сөтүөлээбитим уонна дьиктитэ диэн баарата киһи ойбоҥҥо тиийэ сөтүөлээтэҕинэ, төттөрүтүн күүс кэлэр. Күүһүн арыллан хаалар. Онно дьэ көрөҕүн, киһи этэ-сиинэ хайдахтаах курдук күүстээҕин уонна өй хайдах курдук киһи этин-сиинин хааччахтыы сылдьарын. Ол иһин Ол иһин буоллаҕына дьэ олох айылҕатын талаҥҥыт мэһанныахпар ойон турда да киһи таһырдьа ыстанан таххыахтаах мэһандахпар биһи оннук үчүгэй дойду олоробут. Оччоҕуна ол эһэргэхсийэн онтон дьэ кыратык ыппыт киһи диэн бэйэни сүрэҕэлдьэтэн бэйэни аһынан уонна онтон түлүпүөн көрөн бүгүн тугу гыныахтаа этибиний диэн толкуйдаан өйгүн уһугуннардаххына өй киһитэ буолан хаалар. Оччоҕуна сыыйа-баайа уйан, истэнэн, уу мунньуллан, туораҕынан баран, онтон сааһыран хаҕана саахарданан, давлениеланан, туох аанньа буолуой? Бу Афанасий Дорофеев хоруйбутун мин наһаа ону сөбүлүү аахпытым биир этиитэ бар. Бу үчүгэй турук диэн миэхэ Хайа да бырааһынньыктаар ордук диэн. Мин үчүгэй турукка киирэрим. Мин ойбоҥҥо киирэн таххарым, үчүгэй туруктанарым. Хайа даҕаны кыайыытаар, хайа даҕаны өрөгөйдөөр миэхэ хаамай үчүгэйэ диэн этэр. Ону дьэ бу бэйэлэрэ амсайбыт дьон ону билэллэр. Чахчы билэллэр уонна дьону ол иһин тарда сатыыллар. Үчүгэйи биллиннэр диэн. Үчүгэйи биллиннэр, үчүгэйи арыйдыннар бэйэлэригэр диэн. Ол иһин дьэ дьоммо эргэбин ник ыҥырабын, ини дьарыктаныҥ, өссө тэрдээххин да Никас. Отон ыйытыктар бааллар да өссө? Ыйытар буоллаххытына бука диэн ыйытыҥ. Ону бүттэ буолаах. Хоруйбаттар. Сөп уонна Никас буоллаҕына бэйэтэ өссө гипноз сеансынан эмиэ үлэлиир. Да элбэх дьэ эргиччи киһи билсэн истэҕин аайы бииртэн биирэ таххан иһээччи. Ол иһин Үрдэ улахан махтал. Егас махтал. Бу туохпут тэрээһиммит түмүктэн итиэр үрдэ үчүгэй наҕыл холку туругу үөскэппиккэр наҕылыччы хайдары уоскуйан кэҥээн үрдэ астынныбыт. Барха махтал буоллун. Махтал. Махтал. Ити курдук, бүгүҥҥү улуустарына сылдьан билиигитин тарҕатарга буоллар диэн ырааһата бу манна кыттыбыт дьоҥҥо оннук туһааннаах буолуо. Мин бэйэм кэммэр да элбэх улууһу кэрийбитим. Онно кырдьык хамсааһын буолар уонна урукку кэмҥэ комитет семьи и детства диэн баар этэ. Олор наһаа үчүгэй үлэни ыыталлар этэ. Десант ЗОЖ диэннэр тэрийэннэр, улуус аайы ыытаннар. Билигин онно эмиэ сөргүтүөххэ баар этэ. Тоҕо диэтэххэ, дьон сороҕор бile үбэ хаччыта иҥин да кыайтарбат, аллайыха дьыбып биһиги онно проеһы гын даҕаны ыарахан сүрдээх. Оттон ол десант ЗОЖ буоллаҕына үбүн-харчытын көрөннөр, тэрийэннэр ыыталлара. Уонна нэдиэлэни быһа тиийэн үлэлээтэххэ түмүктээх буолааччы. Элбэх киһи били тэҥинэн тигинээн тиийэн кэлэн дэриэбинэлэр сэргэхсийэ түһээччилэр. Улуустар игин сэргэхсийэ түһээччилэр, хайдах эрэ дьон сэргэ сүргэтэ көтөҕүллүбүтэ биллээччи, саҥа тыын киирээччи. Ол иһин ити эмиэ сүрдээх наадалаах хайысха. Улуустарынан сылдьан үлэлээһин дьоҥҥо-сэргэҕэ тыыннаах, олох тыыннаах бу эйгэни тиэрдии. Манна манна миэхэ аналлаах ыйытыы баар этэ. Туох диэн бу ахсынньы 31 күнүттэн 91 күнэ саҥа дьыл дуо диэн. Мин көрдөхпүнэ маны бу киһи оҥорбут халандаарынан саҥа сыл диэн буолара бу. Саҥа дьылбыт биһи дьылбыт буоллаҕына дьыл хаамыытын быһыытынан Инна сахалар бэйэбит көрүүлээхпит, сахалар былыр-былыргаттан олохсуйан хаалбыт өйдөбүллээхпит. Ол иһин мин саныахпар бу халандаар хаамыытынан саҥа сыл буолуо. Иккис ыйытыы буоллаҕына, кэлэр сыл сахаларга туох сылай диэн ини эппиэттээбит эбит Байбал. Хаан сыла диэн. Итиннэ кырдьык этиллибитин курдук, оттон бэйэбит киэнин ким эрэ толкуйдаан оҥорбута диэн хайаабакка сыыйа-баайа ылынан истэхпитинэ олохсуйан иһиэн сөп курдук. Онто сүбэнээн игин чэнник киириэхтээх ол гынан баран хороҕор дьон ылыммата биэн эмиэ баар буолар. Оттон ити үрдэ улахан туох буоллаҕа дии. Эгрегор диэн нууччалыы эттэххэ үөскээн хаалбыта бар. Китайскай гороскоп киириитэ, китайскай ити зодиактар, знактара киириилэрэ ол өйбүтэ-санаабыта сүрдээх күүскэ киирэн хаалбыт эбит. Ону бэйэбит дьэ кыахтаах буоллахпытына хайдах эрэ гынан бу бэйэбит испититтэн таһааран толкуйун тобулан суолун-ииһин аһаан баран иһиэхпит дии саныыбын. Ону дьэ бу тэрээһин оттон бука барбытыгар туһалаах буоллун. Уонна хаама сүрүн туһата диэн биир өйгө-санааҕа киирэн Биир өйгө-санааҕа киирии диэн бары биир киһи курдук толкуйдааһын диэн буолбатах. Бу олорон эрэммит кэпсиир дьон кэпсэлин истибиппит, кинилэр сэһэннэригэр тэбис-тэҥҥэ сиэттиһэн киирбиппит, эйгэни хамсатыахтаах. Мин инньэ дии саныыбын. Хайаан даҕаны салгыҥҥа бэриллиэхтээх, сиргэ-уокка тиийиэхтээх, күнэ-дьыла даҕаны үчүгэй, билигин маһыныахпар. Онон дьон өссө алгыы кэрэхсээн, ылынан, кэҥээн, маннык тарханан, иннэ Өссө биһи элбэх киһини ыҥырыахпытын баҕарабыт, оннук баҕа баар. Дьон эргэ кэлэн, этэн-тыынан, кэпсээн-ипсээн, билиилэрин үллэстэн, биэрэллэрин биэрэн, оннук тархаталлара биһи куруук аһаҕаспыт, бэлэммит. Онно бука диэн дьэ биһиги күүтэбит. Бэйэҕит суруйуҥ, сибээстэһиҥ уонна маннык итэҕэл сүбэтэ диэн баар эбит, үлэлиир эбит диэн эмиэ билэн-көрөн хамсааһын буолан истэр ханнык диэн. Бу итэҕэл сүбэтэ биир итэҕэли тутан баран ону эрэ тутуохтаахпыт диэн буолбатах. Араас көрүү баар. Бүгүн бу биэс киһи киирэн эппитэ, хаҥарбыта барыта тус-туһунан курдук буолан баран хүннүнэн барыта биир дигинэ. Киһи дьоллоох буолуохтаах, киһи ис туруга холку буолуохтаах. Хахалыы хаҥабыт сайдан иһиэхтээх, биһи кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт кэскиллэрэ кэрэ үтүө буолуохтаах диэн барыта онно туһуланар буоллаҕа дии. Олохпут отуора дьаны уһуохтаах, барыта кэминэн буолуохтаах диэн хахалыы. Ол өйдөбүлүнэн. Ону хахаларга бу ис сүрэхтэриттэн Турутаата аһылык туһунан кэпсэтии буолбута. Хахаһын туһунан. Эмиэ маннык зумунан. Онно көрөммүн дьону өһөхпүтүм эмиэ. Дьону өһөҕөр наһаа үчүгэй. Дьону өһөҕөр дьону кэрэхсиир. Хайа баҕарар киһини кэрэхсээн, хайа баҕарар киһи ис кэрэлээх буолар. Дьиктилээх, туора биэрэрдээх. Ону ылынан, мин ону буолла өһөхпүтүм диэн баар, туох да наһаа да бэриниилээх дьон бааллар диэммин. Олох үйэлэрэ хаастарын тухары бу саха аһылыга диэн баран үлэлээбит дьон бааллар. Ону дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэ сатаан араас дьэ кыһалҕалары көрсө-көрсө, ол кыһалҕалары аахсыбакка, ким даҕаны көмөлөспөт игин дии ытаммакка, туох да сүрэхтэрин баҕатын олоххо киллэрэ сылдьар дьон бааллар. Онтон мин дьэ сүрдээҕин үөрэбин, астынабын, оннук буоллаҕына биһи иһин биир хайдах даҕаны туохтуохпут суоҕа. Баранан хаалыахпыт суоҕа, бытанан хаалыахпыт суоҕа, өлөн-быстан биэриэхпит суоҕа. Онон дьэ, билигин эмиэ холкутаан, уоскуйуҥ, ымнаан, уһун киэҥ кэпсэтии буолла. Ол үрдэ үчүгэй. Хайдах эрэ мин бу аҕыйах чаас буолбут курдук. Били киһи эргээн, хонурхаан иһиттэҕинэ, оло бириэмэ биллибэккэ ааһар эбит. Бастаан ханыыр этим, сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы олорон эрэн истэр, кылаалаах оҕус буолуо диэммин. Онтуон буоллаҕына, хайдар оло биллибэккэ ааста. Киһи бэйэтин кэрэхсиир эйгэтэ буоллаҕына, түргэнник хайдара киирэн, түргэнник баран биллибэккэ хаалар эбит. Оннук да буола турдун. Ону дьэ мин бу алтан ыйбыт туолан турдаҕына кыһыҥҥы кылгас күммүт кэлэн турдаҕына саха дьонугар манна мустубут кэлин даҕаны көрүөхтээх, истиэхтээх, уһуллубутун кэнниттэн дьоҥҥо тиийиэхтээх. Ону көрөр-истэр дьоҥҥо эмиэ бука барыгытыгар үүнэр сыл үтүөнэн Кэлэр сыл кэрэнэн, бары барыта сахалыы эттэххэ орун оннун булан, этэҥҥэ булан, эриэ-дэхси, сирдээҕи олох сиэринэн баран истин диэн. Оттон уонна үксүгүт һааскыты сиппит дьон буолуохтааххыт. Инньэ гынан кыра оҕолор курдук барыта үчүгэй буолуо диэн албыннанар кэмҥит ааспыт буолуохтаах. Эн биир орто дойду олоҕо одурууннаах, сир ийэ олоҕо араас киириилээх-таххыылаах, түһүүлээх-көтүүлээх. Онно бэлэм буолан, тымныыттан толлубакка, куйааста аһыллыбакка, буруоҕа даҕаны тумнубастыбакка, быйыл сүрдээх улахан хамсааһын буолла дьоҥҥо-сэргэҕэ. Сүрдээх элбэх эр киһи уоту кытта эристэ, уоту кытта өрүмөҕүстэ, Онно дьон-сэргэ тэҥҥэ сылдьаннар, үллэһэннэр бу хамаанда диэн хайдах хамсанарын, хайдах үлэлиирин эттэринэн-иһиннэринэн билбит эдэр дьон элбээтилэр. Ити дьоҥҥо өйдөбүл бөҕөтө үөскээтэ. Дьоҥҥо-сэргэҕэ бэйэ иһэригэр-уотугар бэриниилээх буолуу, бу таптал, таптал тыына, махтал тыына дьиҥ үлэнэн-хамнаһынан таххан кэлиитэ. Аҥардас ол тылынан эрэ буолбакка, дьиҥ-чахчы хамсаныынан. Ол эмиэ уһуйуллуу курдук уотунан, уунан айылҕа инник киһини куруук үөрэтэр, эрчийэр, тургутар. Ону дьэ туруктаах буолуоххайын, бука диэн. Күүстээх санаалаах буолуоххайын, кыраҕа кыһаллыбат, улахаҥҥа даҕаны уйулҕаны хамсаппат. Араас араллаан буоллаҕына айманан, ыһыллан хаалбат. Дьиҥ чахчы хоту дойду дьонун иһэринэн хотугулуу майгылаах, сиэрдээх, тулуурдаах, өбүгэбит биэрбит бигэ туругун ыһыктыбакка Бу өбүгэбит биэрбит үтүө-мааны үгэстэрин сиргэ-буорга тэпсибэккэ, ата ол оннугар дьэ өрө көтөҕөн, өйгө-санааҕа ырытан, үрэххэ-быарга киллэрэн, кэҥээн-хаҥаан иһиэххэйин. Оччотугар дьэ хайа да бэйэлээх хабыр тыын, хайа да бэйэлээх улахан хамсааһын биһигини огдолутуу уһуоҕа. Биһиги улаханнык эппэппин, баара этэбин, сир-сибиир хаама улахан ахсааннаах төрүт омуга буолабыт. Сибиир омуктарыттан ылан көрдөххө бу хахаймах диэн биһи хаама элбэх ахсааннаахпыт. Сорохтортон ыйыттахха, хаскытын диэн сорохтортон ыйыттахпына, баара уоҕа барааннарбытын кытта 70 тыһыынчабыт диир омуктар бааллар. Онно курдук аҕыйах ахсааннаахтар буолан баран санааларын түһэрбэккэ эмиэ Алтай аймахтарбыт, Тывалар, Хакастар эмиэ бу төрүт үгэстэрин тутарга үлэлэһэ уонна биир туга диэн баар биир сүрүн улахан уратыта диэн баар эмиэ көстүүтэ баар хахалары кэтэһэллэр кинилэр эһигиттэн туох эрэ таххыа диэннэр күүтэллэр ол аата ханна эрэ ис түгэх өйдөрүгэр ду куттарын куттарын сүрдэрин билиитигэр ду кинилэргэ инник күүтүү баар эбит ону дьэ биһи үчүгэй өттүнэн ылынаммыт бэйэбитин өрө тардынаммыт бу кэлэр сылга өссө күүһүрэммит ыарыы кэллэ диэн ытаспакка наһаа уһаата диэн аймаммакка туох да буоллар хайдах да буоллар иннибит диэки баран иһиэхэй онон дьэ бука бары дьоллоох буолуон этэҥҥэ буолуон тулуйан тэһэн истибиккитигэр уонна хаҥаны ылыммыккытыгар үрдээх үчүгэйдик бу ис культуралаахтык интеллигентнэйдик диэн нууччалыы эттэххэ истиҥник хахалыы эттэххэ ылыммыккытыгар бархахталым буоллун ити курдук Барыгытыгар махтал. Барыгытыгар махтал. Өссө төгүл махтал. Махтал, махтал, махтал. Ээ, бука барыгыта махтал. Махтал. Өссө көрсүөххэ дылы. Махтал. Махтал, махтал. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Бары доруобай Кэлэн иһэр саҥа аһылынан. Кэлэн иһэр саҥа аһылынан. Кэлэн иһэринэн баргытын. Кэлэн иһэринэн баргытын. Эһигини хаһан буоларый? Кэлэн иһэринэн. Махтанабын. Чэ, кытаатыҥ. Этэҥҥэ. Этэҥҥэ.